Николай Якутскай Алмааһы көрдөөччүлэр Сэһэн Маҥнайгы чааһа Маҥнайгы Кырдьык даҕаны Париһы хайгыахтарын хайгыыр, аатырдыахтарын аатырдар эбиттэр. Площадь барыта фонтан, статуя, обелиск киэргэллээхтэр. Олорго эбии 1889 сыллаахха манна аһыллыбыт аан дойду быыстапкатыгар анаан символ быһыытынан инженер Эйфель Александр Густав бырайыагынан тутуллубут 390 метр үрдүктээх оччотооҕу кэмҥэ уһулуччу үрдүк башняны көрө сөҕөҕүн. Бу башняны тула киэҥ сиргэ быыстапка павильоннара, сулууспа дьиэлэрэ тутуллубуттар. Бэйэтэ да үгүс киһилээх куорат бу күннэргэ киһитэ-сүөһүтэ өссө ордук хойдубут. Аан дойду үрүҥ хара сирэйдээхтэрэ дьэ манна мустубуттар. Гостиницалар, чааһынай дьиэлэр куортамнанар хосторо бары туолбуттар. Нуучча учуонайа Владимир Иванович Великанов бу Парижка буолар аан дойду быыстапкатын минералогическай комиссиятын састаабыгар киирэр буолан, киниэхэ эрдэттэн Гранд Отель Ла Пари гостиницаҕа биир хоһу бэлэмнээбиттэр. Владимир Иванович Великанов Парижка кэллэҕин маҥнайгы күнүгэр куораты көрөөрү күнү быһа кэрийэн таҕыста. Онон бэҕэһээ киэһэ хойутаан сыппыта. Сылайан бэрт минньигэстик утуйа сытар. Портье кэлэн бэркэ сэрэнэн хос аанын тоҥсуйар. Великанов уһукта биэрэр да да, аан аһыллар гостиница көрүдүөрүн сырдыгар портье көстөр. Мусье Великанов быыстапкаттан сурук портье Великанов кырабаатын аттытыгар турар остуолга суругу уурар уонна тыаһа суох үктэнэн төттөрү тахсар. Түннүк халыҥ таҥас бүрүөһүннээх, хос иһэ хараҥа. Владимир Иванович сыттыгын анныттан чаһытын ылан көрөр, хайыһахха 10 чаас буолбут. Оһо, Парижка даҕаны Петербургдааҕар итэҕэһэ суох утуйуллар эбит. Ойон турар түргэнник таҥнар. Түннүк сабыытын арыйа тардар, хос иһэ сандаара түһэр. Великанов суругу ылан ааҕар. Быыстапка минералогическай комиссиятыгар ыҥыртарбыттар. Дьикти, тоҕо бачча эрдэ ыҥыртардахтарай? Суунан бүтээт, портьены ыҥыран ылан кофе аҕалтарар. Сотору кини үгүс киһилээх уулуссанан быыстапкаҕа тиийэр. Минералогическай комиссия хоһугар киирэр. Манна соҕотох вице-председатель английскай учуонай Льюис Листон олороро. Олус итииргээбит көрүҥнээҕэ. Великанов киирэрин кытта Листон бэрт истиҥник мичээрдээбитинэн туран кэлэр. Абааһы эмиһэ да бэрт эбит, бу куйааска тулуйумуна дежурствотун солбуйтараары ыҥыртардаҕа буолуо дии саныыр Великанов. Листон утары хааман кэлэн киниэхэ илиитин уунар уонна саҥа көрөн эрэр курдук «Аһаа, мистер Великанов үтүө күнүнэн, коллега. Миигин бырастыы гын, манна эйиэхэ кыракый сюрприз баар» диэн баран эйэҕэс бэйэлээх да хайдах эрэ эккэлээбит курдук мичээрдиир. Льюис Листон Англия Африкатааҕы алмаастаах бириискэлэрин биир бас билээччи хаһаайына. Кини Великановы кытта бу иккис көрсүүтэ. Бэҕэһээ Владимир Иванович ханна манна кэлбитин биллэрэ киирэ сырыттаҕына шведскэй учуонай Берцелиус Иен, Иенс Якоб Великановы бу тойону кытта билиһиннэрбитигэр Листон аат эрэ харата илии тутуспута. Оттон билигин Владимир Ивановы ханна, олор, ханна олордуох сирин булбат. Туох буолан миэхэ бу курдук өрө көттөҕөй диэн Великанов таайа сатыы-сатыы олордо. Тойон вице-председатель туох сюрприһа баарый? Сип-сибилигин мистер Великанов дии-дии Листон Ыарахан сейфэни аһар, туох эрэ улахан бэйэлээҕи хостоон эрэр курдук бэрт өр аҕылаан, тиритэн-хорутан кыракый соҕус холбуйаны таһааран остуолга туруорар. Холбуйа үрдүгэр аадыстара английскай уонна французскай тылларынан суруллубут этилэр. Аллараа өттүгэр нууччалыы тылынан Россия, Сибиир, Лена өрүстээҕи Ньүүйэ сэлиэнньэтэ Кокорев Василий Васильевич диэн суруллубут. Тойон Листон бутугу ыыппыттарый? Оо, мистер Великанов хаһан даҕаны таайыаҥ суоҕа Листон күлэн чачыгырыыр. Сибиир киэҥ, онон онно туох көстүбүтүн мин таайа даҕаны соруммаппын. Оо, Сибиир олус киэҥ, мистер Великанов. Биирдэ эмэтэ урут сылдьарыҥ дуо? Сылдьыахтааҕар буолуох Сибииргэ төрөөбүтүм, мистер Листон. Листон дьиктиргээбит курдук көрүтэлиир. Суо, мистер Листон, эн дьиктиргээмэ мин кырдьык Сибииргэ төрөөбүтүм. Обь өрүс үрдүгэр Великанов төрөөбүт дойдутун санаан үөһээ тыынар. Кырдьыга дойдутугар сылдьыбатаҕа ыраатта, 5 сыл Петербурга университекка үөрэммитэ, 2 сыл Евграф Степанович Федотов академикка ассистенынан Горнай институкка үлэлээбитэ. Онон төрөөбүт Ново Николаевскай куоратыгар сылдьыбатаҕа. Ахсыс сылыгар барда. Мистер Великанов бу манна угулла сылдьааччы чахчы Сибиир буоруттан көстүү буоллаҕына туох баар баайбын Сибиир буоругар кутуо этим. Туох бэйэлээх кэлбитигэр тойон Листон ити курдук иэйэр-куойар бэйэтэй Великанов таайа сатыыр. Мистер Листоны Лена өрүстэн кэлбит буоллаҕына ханнык эрэ олус улахан кыһыл көмүс самородога буолаарай? Ээ, хе-хе, Листон иэрийэ-иэрийэ күлэр. Владимир Иванович тугу да саҥарбат. Кырдьыга ити кыһыл көмүс диэн таах саҥата суох олоруохтааҕар эрэ эттэ. Листон курдук коммерсант кыһыл көмүс туһугар итинник туттуон-хаптыан сатаммат. Да, Лена Рүс кыһыл көмүс баайдааҕа кырдьык киэҥник биллэр, оттон бу манна угулла сылдьааччы онно баара хаһан да иһиллибэт этэ. Онно баара дии-дии листон көлөһүн аллыбыт сирэйин соттор. Онтон кыайбыт киһилии дуоһуйа туттан олорон аргыый аҕай холбуйа хаппаҕын аһар. Холбуйа иһигэр толору аптека баатата бырдьаан сытара. Листон баатаны ороон ылар, тарбаҕын төбөтүнэн бигээн баата иһиттэн обургу соҕус дьэп-дьэҥкэй хурустаал кыырпаҕын курдук тааһы таһаарар. Великанов мэктиэтигэр тыыммакка, хамсаабакка көрөн олорор. Мистер Великанов, 45 карат. Алмаас? диэбитин Беликанов кулгааҕа эрэ истэн хаалар. Кини чахчы соһуйар. Өлөрүөхпүт да диэбиттэрин иһин таайыа суох эбит. Алмаас Россияҕа суоҕунан ааҕыллар ааҕыллара. Арай 1829 сыллаахха Урал хайатыттан Шувалов граф көмүстэтэн Крестово-Воздвиженка бириискэтиттэн 13 саастаах Павлик Попов биир кыракый алмаас кыырпаҕын булбута диэн баар. Хойут 1898 сыллаахха Енисей өрүскэ түһэр Мельничнэй диэн үрэх биир үрүйэтиттэн Николаевскай Хаһыаннай бириискэ рабочайа караат аҕыс гыммыт биэһэ ыйааһыннаах алмааһы булбута биллэр. Уралга уонна Енисей өрүскэ Евграф Степанович Федотов академик, нуучча биир киэҥник биллибит кристаллограба баран көрдөөн көрбүтэ да, алмаас баар чинчитин булбакка төннүтэлээбитэ. Онтон сылтаан Российскай академияҕа учуонайдар быһаарыылара икки аҥы хайдыбыта. Россия буоругар алмаас үөскүөн түктэри, Кини Африка, Индия уонна Бразилия курдук ичигэс климаттаах эрэ сирдэргэ үөскүүр таас диэн биир бөлөх быһаарара, оттон атыттара Евграф Степановичтаах Урал хайатыттан уонна Енисей өрүстэн көстүбүт алмаастар оччоҕуна хантан кэлбиттэрий? Хайаан даҕаны Сибииргэ алмаас үөскээбит сирэ баар буолар буолан кинилэр көстөллөр диэн мөккүһэллэрэ. Ол эрээри үгүс учуонайдар Урал хайатыттан уонна Енисей өрүстэн көстүбүт кыракый алмаастары Кембрийскэй периодунааҕы сир үрдүн үксүн уу саба халыйбыт кэмигэр сүүрүк аҕалан хаалларбыт буолуохтаах диэн түмүккэ кэлбиттэрэ. Онон тымныы сиргэ алмаас үөскүөн сатаммат диэн түөрүйэ үөскээн баһылаабыта. Владимир Иванович Великанов бу манна эрэ кэлэн Лена алмааһын көрүөм дии санаабатаҕа, онон кырдьык да улаханнык соһуйда. Чахчыта ол Лена өрүстэн көстүбүт таас буолуо дуо диэн санаа кииртэлээн тахсар. Тоҕо көстүө суохтааҕый? Көстүөн сөп. Ити санаатын бигэргэтээри хантан хайдах көстүбүтүн туһунан туох эмэ сурук баар дуо? Сурук? Сурук баар диэн баран Листон сейфэттэн кыракый соҕус кэмпиэри ылан Великановка уунар. Бу таас хантан көстүбүтүн ким булбутун дьэ билиэм диэн Великанов улаханнык долгуйар. Суругу арыйан ааҕыан иннинэ хантан кэлбитин билээри почта штемпелин көрөр онно Иркутскай көбүөрүнэ Иркутскай куорат киин почтата диэн штемпель ууруллубут этэ. Кэмбиэртэн кыракый суругу таһаарар, биир илиис кумааҕыга аҥара нууччалыы, аҥара английскайдыы суруллубут. Онно этиллибит: Парижтааҕы аан дойду быыстапкатын минералогическай отделыгар 1900 сыл. Мин Лена өрүскэ турар Ньүүйэ сэлиэнньэтин олохтооҕо Кокора Василий Васильевич атыыһыт бу күндү тааһы эһиги сыанабылбытыгар ыытабын. Кинини быыстапкаҕа ким атыылаһыан баҕарар баар буоллаҕына комиссия быспыт сыанатыгар ыларыгар көҥүллүүбүн. Владимир Иванович сурук сүрүн ис хоһооно итинэн бүтэн хаалбытыттан олус абарар. Таргаш. Атыылыырыттан атыны тугу да суруйбат. Бу гааһы ким хантан булбутун, хантан атыыласпытын тоҕо кистиирий? Оо, ону суруйбута буоллар. Великанов абаккаран да тугу гыныа баарай атыыһыт кыһалҕата учуонай кыһалҕатыттан букатын ураты. Мистер Великанов бүгүн күнүс икки чааска комиссия мунньаҕа буолар. Онно ити мистер Кокарев көрдөһүүтүн дьүүллэһиэхпит. Баһаалыста киир, кэлээр. Мистер Листон итини этээри ыҥыртарбытыҥ дуо? Мистер Великанов дойдугуттан итинник үтүө экспонат кэлбититтэн үөрбэккин дуо? Ити таас Лена өрүстэн көстүбүт буоллаҕа. Оо, Россия олус баай буолуо. Эн, мистер Великанов, итини туох дии саныыгыный? Ити таас кырдьык Лена өрүс буоруттан көстүбүтэ буолуо дуо? Лена өрүс туох кистэлэҥнээҕин биһи билбэппит, ол гынан баран онтон кэлбит буолла да онно үөскээбит диэххэ сөп. Хомотуон иһин атыыһыт чопчу хантан булбутун дуу, кимтэн ылбытын дуу туһунан тугу да суруйбатах. Да, ол эрээри миссия Великанов Лена өрүс хотугу тыымпы сиргэ тоҥ буорунан Илиҥҥэ Азияҕа баар. Онтон Онон, мин санаабар уонна биһиги коллегаларбыт учуонайдар быһаарыыларынан онно алмаас үөскүөн сатаммат. Итинник теория кырдьык баар диэн баран Великанов үөһээ тыыналлар. Ол эрээри биһиги нуучча учуонайдара сорохпут ити теорияны оннук чиҥ олохтоох дии санаабаппыт. Оо, мистер Великанов, наука быһаарбыт теориятын утарсарга сөптөөх дакаастабыл баар буолуохтаах. Оннук дакаастабыл эһиэхэ ол сорох нуучча учуонайдарыгар баар дуо? Листон мөккүһэрдии оҥостон дьиппиэрэр. Тойон Листон, алмаас хоту үөскээбит диэҥҥэ эмиэ дакаастабыл наада. Биһиги билэрбититтэн Биһи билэрбитинэн, оннук киһини итэҕэйэр научнай быһаарыы эмиэ бэриллэ илик. Алмаас үөскээбит кэмигэр билигин билигин тымныы хотугу сиргэ пальма, папоротник мастар үүнэллэрэ ичигэс этэ. Париж үрдүнэн күөх тумарык түһэн саба бүрүйэн турар олус куйаас күн. Аан дойду быыстапкатын минералогическай комиссията мустар хосторугар Льюис Листон Ленаттан кэлбит алмаас тааһы холбуйатын хаппаҕар кыра баархат үрдүгэр уурар. Хос киэҥ түннүктэринэн киирэр күн сырдык сардаҥата таас кырыыларыттан төһө тэйэн эркиҥҥэ кустук араас өҥүн түһэртиир. Ыраах Сибииртэн дьикти экспонат кэлбит сураҕа түргэнник уонна киэҥник тарҕанар. Ону көрөөрү ким хайа иннинэ быыстапка үлэһиттэрэ мусталлар, алмааһы көрбүт эрэ барыта олус хайгыыр, сөҕөр-махтайар. Икки чаас буолуута Льюис Листон көрө киирбит дьону таһаартыыр, быыстапка минералогическай комиссиятын чилиэттэрэ эрэ хаалаллар. Кинилэр алмаас ууруллубут остуолун тула олороллор. Комиссия бүгүҥҥү мунньаҕын Льюис Листон председателлээн ыытар маҥнайгытынан быыстапкаҕа кэлбит минераллары, күндү таастары туруортуур павильон тутуутун туругун дьүүллэһэллэр. Онтон бу кинилэр иннилэригэр сытар алмаас таас туһунан кэпсэтэллэр. Льюис Листон Кокорев атыыһыт ыыппыт суругун ааҕан иһитиннэрэр. Баһаалыста ким туох дии саныырын этэригэр көрдөһөбүн диир. Тыл этэргэ аан бастаан шведскэй учуонай минералог уонна кристаллограф Берцелиус Иенс Якоб көрдөһөр. Тойоттор, туох ханнык иннинэ бу биһиги иннибитигэр сытар алмаас тааска алмаас тааска аат биэриэх тустаахпыт. Кини ыйааһынынан даҕаны, ырааһынан даҕаны көстөр күндүтүнэн, кэрэтинэн да аан дойду улахан алмаастарын каталогар киирэр кыахтаах. Эһиги билэҕит ол каталогка суруллубуттара Великий Могол, 793 карааттаах, Коинур 116 карааттаах, Синий Хопе 44 карааттаах, Египетская Паша 4 карааттаах. Оттон бу кристалл 405 караат ыйааһыннаах. Кини ити этиллэр алмаастартан тугунан даҕаны итэҕэһэ суох. Онон каталогка киирэр кыахтаах диибин. Мин этэрим итинэн бүтэр. Комиссия чилиэттэрэ өр соҕус саҥата суох сөҥөн олороллор. Владимир Иванович Великанов атын омук дьоно туох дииллэрин кэтэһэр. Олорбохтоон баран буочука курдук суон бельгиец турар. Тойоттор ыйытыахха син дуо? Тугу ыйытар буоллаай диэбиттии Листон бельгиеһы одуулаһар чочумча сааран олорбохтоон баран ыйыт диир. Тойоттор Биһиги коллегабыт тойон Берцелиус этиитин мин бэркэ диэн болҕойон иһиттим буолан баран, бу алмааска аат биэриэхпит иннинэ мин санаабар кини хантан көстүбүтүн чуолкайдыах тустаахпыт. Ким билэрий кини хантан көстүбүтүй? Мин итини ыйытаары гыммытым диэн баран итинтигэр да бэркэ илистибит курдук туттан аҕалыы-аҕалыы олорор. Эн этиэҥ буолаарай диэбиттии Льюис Листон Беликановы көрбөхтүүр. Билгиэт ыйытыытыгар өр соҕус ким да хоруй биэрбэт. Листон көхсүн этиппэхтээн баран турар. Тойоттор, мин санаабар бу таас хантан көстүбүтэ ол иккис боппуруос. Мистер Вицелиус этиитин өйдөөбүппүтүнэн, билигин биһиэхэ бу тааска аат иҥэриэхтээхпит, ол кэнниттэн кини хантан көстүбүтүн туһунан кэпсэтиэхпит. Владимир Иванович Великанов хайдах даҕаны саҥата суох олорорун тулуйбат, илиитин өрө көтөҕөн тыл көрдөһөр. Тойоттор ити алмаас хантан көстүбүтэ биллэр буолбат дуо? Ол үрдүнэн тоҕо биһиги мунаахсыйабытый? Бу таа манна ыыппыт киһи суруйар Сибиир, Лена өрүс диэн. Биһиги Бельгиялатааҕы коллегабыт Сибиири уонна оннооҕу Лена өрүһү билбэт буоллаҕына, истэ илик буоллаҕына, миигин бырастыы гыныҥ, мин Россия представителэ буоларым быһыытынан оннук сир, оннук өрүс баар диэн бигэргэтэбин. Өскөтө биһиги Бельгиялатааҕы коллегабыт бу таас Атын сиртэн көстүүтүн билэр буоллаҕына, баһаалыста эттиҥ, ону истэргэ бэлэммит. Билгийэ сойон турар олус кыһыйбыт-абарбыт куолаһынан бопторо-бопторо төрүтэ биэртэлиир. Сибииргэ, тымныы сиргэ алмаас хайдах даҕаны үөскүөн табыллыбат. Бу таас Сибииргэ үөскээбэтэх таас. Онно атын сиртэн тиэрдибиттэрэ чахчы. Хантан онно тиэрдибиттэрин биһи билиэхтээхпит. Мөккүөр тахсыбытыттан мунаахсыйбыт комиссия үгүс чилиэттэрэ ууну омурдубут курдук олороллор. Тойоттор мөккүһүнү тохтотуохха Листон Великановка хайыһар. Мистер Великанов, эн бу тааска туох диэн ааты иҥэриэххин саныыгыный? Комиссия чилиэттэрэ Россия представителэ туох диирин кэтэһэллэр. Владимир Иванович турар. Тойоттор биһи коллегабыт бельгийский представитель төһө даҕаны утарыластар бу алмаас төрөөбүт сирэ Россия буора. Миигин баҕар сорохто итини дакаастаа диэхтэрэ. Маннык киһи дакаастыы сатыыра туох да суох. Алмаас Сибииртэн Лена олохтооҕуттан кэлбитэ чуолкай ол үрдүнэн биһиги оннооҕу алмаас буолбатаҕа буолуо диэн аҥардас уорбалыы санаанан салайтаран билиммэт буоларбыт олус сүөргүтэ бэрт. Онон алмаас Россия ыраах хоту муннугуттан кэлбитэ чуолкайын быһыытынан бу тааска Хотугу сулус диэн ааты иҥэриэххэ. Комиссия чилиэттэрэ Великанов этиитин ытыс таһыныытынан көрсөллөр. Хатыҥыр уһун уҥуохтаах американец ким эрэ кыһыппыт курдук кимнээҕэр да ордук күүскэ таһынар. Кини мичээрдии-мичээрдии Великановка «Оо, мистер Великанов, эн улахан патриоккун уонна бэрт араатар эбиккин. Олус бэркэттин. Ол эрээри мистер Великанов биһиги американецтар хотугу сулуһу эмиэ бэйэбит сулуспут диибит. Онон итини барытын эйиэхэ эһиэхэ эрэ туран биэриэхпит суоҕа. Саҥа-иҥэ күлсүү астарын кытта Билл Гейтс эмиэ туран кэлэр. Биһиги эдэр коллегабыт Россия представителэ этиитин бэркэ диэн болҕойон иһиттибит. Великановка анаан тоҥхох гынан бокулуоннаан ылар. Кини төрөөбүт дойдутун таптыырын мин бэркэ диэн биһириибин. Ол эрээри бу тааһы хантан эрэ хотуттан ыыттылар диэн хотугу сулус диэн ааттааһын олус чэпчэкитик сыһыаннаһыы буолуоҕа. Кини мантан көстүбүтүн, хантан көстүбүтүн, ханна үөскээбитин ким даҕаны билбэт. Ону тэҥэ кини тымныы Сибиир хотугу өрүһүгэр эмиэ хайдах тиийбитин ким да быһаарыа суоҕа. Историяҕа биллэринэн ханнык маннык эрэ кэрэ алмаастары уоруу үгүс. Баҕар бу биһиги иннибитигэр сытар ара ыраас алмааһы ханнык эрэ уоруйах кирдээх илиитэ ол Лена өрүскэ тиэрдибитэ буолуо. Баҕар бу алмаас суола хааннааҕа буолуо. Кинини ылар иһин үгүс киһи дууһата быстыбыт да буоллаҕына көҥүлэ. Холобур, аан дойду улахан алмаастарын каталогар киирбит Регент эбэтэр Питта диэн ааттаммыт 400 карааттаах таас итинник суоллааҕа. Итинник түбэлтэлэр биһигини сэрэхтээхтик сыһыаннаһарга күһэйэллэр. Онон мин бу сытар алмааһы Хотугу сулус диэн ааттыыртан туттунарга сөп диибин. Ол оннугар ханнык эрэ яркий факел эбэтэр радужный диэн эҥин курдук көрүҥэр сөп ааты иҥэриэххэ диибин. Балай да уһуннук эппититтэн уруккутутааҕар өссө ордук илистэн аҕалаан-мэҥэлээн Бельгия представителэ олорор. Владимир Иванович туран эмиэ Биргиэс этиитин утарсар, кини түмүгэр этэр: «Тугу барытын сатаммат өттүнэн, төттөрү варианынан ылан тойонноотоххо, бу орто дойдуга киһи үтүө баҕатыгар сөп түбэһээччи соччо суох да буолара буолуо. Хата биһиги дойдубутугар аан дойду оннук оҥоһуллубатах эбит. Итэҕэйбэт буоллаххытына, истиэххитин баҕардаххытына итинтэн Аныгы тэриллэр аан дойду быыстапкатыгар Сибиир алмааһын коллекциятын аҕалан көрдөрүөхпүт. Эмиэ ытыс тыаһа өрө хабылла түһэр французскай представитель аттыгар олорор киһини өттүгэр имнэнэр, имнэнэн кэбиһэр. Хорсун эрэн эрэннэрииттэн үөрүөххэ сөп, маладьыас. Комиссия чилиэттэрин үгүстэрэ Великанов этиитин өйүүллэр. Онон Кокарев атыыһыт ыыппыт алмаас тааһыгар Хотугу сулус диэн ааты иҥэрэллэр. Бу тааһы нуучча харчытынан 200 тыһыынчаҕа сыаналыыллар. Владимир Иванович төһө да мөккүө сатаабытын үрдүнэн таас хантан көһүнэ диэн графаҕа хантан көстүбүтэ биллибэт диэн суруйан кэбистилэр. Иккис. Владимир Иванович вагон аһаҕас түннүгүнэн немецкэй куораттары сэлиэнньэлэри готическай стиллээх цииркэ цииркэри, дьиэлэри одуулаһар. Бу да иһэн кини санаата ыраах Сибииргэ Ленаттан көспүт алмааска тиийэ турар. Кырдьык онно алмаас баара буолуо дуо диэн боппуруоска эриллэр. Ол эрээри билигин кини ыйытыытыгар ким даҕаны хоруй биэрэр кыаҕа суох. Киэҥ Сибиири чинчийиэххэ, үөрэтиэххэ наада. Онно биир-икки сыл кыра Уонунан, сүүрбэнэн сыл устата хас уон экспедицияны тэрийэн ыытыахха наада. Оччоҕо баҕар тугу эмэни булуллуо этэ. Владимир Иванович Парижтан эргиллэн кэлээт учууталыгар Евграф Степановичка киирэ чэйдии олорон Великана били Кокорев атыыһыт ыыппыт алмааһын ол кристаллы тула буолбут мөккүөрү сиһилии кэпсиир. Федотов учуонай Кокорев атыыһыт ыыппыт алмааһын бэркэ сэргэҕэлээн истэр Уонна күлэ-күлэ, Володя, ити алмаас хантан көстүбүтэ биллэр диэтиҥ дуу? Харса суох этии. Ха-ха. Лена өрүс ханна баарын билбэт буоллаххына, оннук өрүс Россия баара диэн чаҕылыннардын. Ха-ха. 16 үйэтээҕи кэм эбитэ буоллар, дуэль, хайаан да дуэль. Төһө өһүргэннэ? Суох соччо өһүргэммэтэҕэ. Федот баһын быһа илгистэр, тугу эрэ мичээрдээбитинэ Владимир Иванович сирэйин көрүтэлиир, онтон күлэн тоҕо барар. Киниэхэ Билгиэскэ истиэххин баҕардаххына аныгы тэриллэр аан дойду быыстапкатыгар Сибиир алмаан коллекциятын аҕалан көрдөрүөхпүт диигит. Олус быһаччы, олус эрэмньилээхтик этии. Аха. Алмаас коллекциятын аҕалан, саатар биир эмэ кристалл да буолбатах. Аха. Евграф Степанович абакката бэрт эбээт. Федоров ах барар, өр соҕус саҥата суох сүүһүн ытыһынан ньуххарыммахтыыр кини өйүгэр Сибиир киин щитин историята тиллэн кэлэр. Биһиги Сибиирбит кини киин щитэ сир атын щиттэриттэн туох уратылааҕый? Суох, уратылаах буолуон табыллыбат. Оттон алмааһы хайдах сиртэн булалларый? Былыргы үйэтээҕи сир саҥа сойон кытаатан эрэр кэмигэр үөскээбит шиптэртэн. Истэҕин дуо, Володя? Ол кэмҥэ геология быһаарарынан сир үрдүгэр бааллара Сибиирдээҕи киин щит эбэтэр Сибиир платформата, Африка киин щита, Америкаҕа Бразилия щитэ, Азия соҕуруу өттүгэр Индийскэй төрүт кытаатыы Итилэртэн Сибиир щититтэн уратыларыгар барыларыттан алмааһы булаллар. Дьэ итинник. Володя, ол Кокорев атыыһыт ыыппыт алмааһа аны Сибиир щититтэн алмаас көстөр суолун ыйан биэриэх таас буолла буолаарай? Евграф Степанович Кокорев ыыппыт алмааһа Лена өрүс буоругар үөскээбитэ чахчы. Евграф Степанович эмискэ тохтуу түһэр. Великановы супту көн турбахтаан баран Аргыый аҕай тиийэн улаханнык сылайбыт курдук кириэһилэтигэр олорор. Володя учуонай хаһан даҕаны тиэтэл быһаарыыны оҥоруо суохтаах. Баҕар оннук буолаарай диэн таайар эбит буоллаҕына, ону баран чинчийиэхтээх, үөрэтиэхтээх. Дьэ ол эрэ кэнниттэн кини таайбыта, сэрэйэ санаабыта табылыннаҕына биирдэ этиэхтээх. Таайыы, арыйыы буолбатах. Евграф Степанович, оттон эн сибилигин аҕай эттиҥ буолбат дуо? Сибиир киин щита ол кэмҥэ кытааппыт, Африка, Соҕуруу Америка, Индия щиттэрин кытта биир геологическай кэмҥэ үөскээбитэ диэн. Оччоҕо биһиги Сибиирбит щита тоҕо алмааһа суох буолуохтааҕый? Да, мин эдэрим эбитэ буоллар, хайаан даҕаны Сибиир киин щитин үөрэтэ чинчийэн көрүө үөрэтэн, чинчийэн көрүөм этэ, көрүө этим. Ону сааһым ааста, кырыйдым. Уонна ити учуонайдарбыт дэнээччилэр тымныы климаттаах сиргэ алмаас үөскүөн табыллыбат диэн быһаарылларын быһааралларын билигин көтүртэрэр күүс суох. Владимир Ивановиһы эдэр хаана хаҥыл санаата тулуппат. Евграф Степанович, мин ити сиргэ бара сырыттахпына сатаныыһы. Евграф Степанович балайда саҥата суох олорбохтуур, онтон эмиэ кэпсэтиитин салҕаан барар. Ол хайдах бараары гынаҕын сураһа дуу, экспедиция тэринэн дуу? Экспедиция тэрийбэтэхтэринэ бэйэм да бара сылдьыах бол сылдьыам буоллаҕа дии. Син биир тугу эмэ. Тохтоо эн олус омуннурума. Арай биһи бу курдук гыннахпытына, Парижтааҕы быыстапка минералогическай павильонун дьикти экспонаттарын туһунан Горнай департамеҥҥа эйигинэн дакылаат оҥорторуохха. Дьэ онно эн Кокорев атыыһыт ыыппыт алмааһын туһунан кэпсээ уонна бу алмаас хайаан да Сибиир киин щитгэр үөскээбит буолуохтаах диэн үчүгэйдик олохтоон, бэйэҥ таайыгын иһитиннэр, өскөтө онно үрдүк сололоохтор сэҥээрдэхтэринэ биһиги эһиил онно экспедиция тэрийэн ыытарга көрдөһүөхпүт. Биллэн турар, ылыннахтарына онно эн барсарыҥ чуолкай. Евграф Семенович олус бэрт идиэйэ сөбүлэһэбин. Чоччоҕо күн сарсыҥҥаттан мин Горнай департаменын кытта кэпсэтэбин. Евграф Степанович Горнай департамены кытта кэпсэтэн, Великанов дакылаатын туруортарар буолбута. Болдьообут кэмнэригэр Горнай департамеҥҥа Великанов дакылааттаабыта. Кини дакылаатыгар сүнньүнэн Сибииртэн Кукарев атыыһыт ыыппыт алмааһын кэпсээбитэ уонна били Евграф Степановичтыын кэпсэппит таайыыларын эппитэ. Онтон дакылаатын түмүктээбитэ. Тойоттор биһиги Сибиирбит киин щитин үчүгэйдик чинчийиэххэ, үөрэтиэххэ. Мин санаабар аан дойдуга баар алмаастаах щиттэртэн биир баайдара кини да буолуон сөп. Онон кэлэр 1901 сыллааҕы сайын экспедиция тэйэн ыытаргытыгар баҕа санаабын биллэрэбин. Сэрэммит курдук онтон-мантан ытыс сыыһа иһиллэр Горнай департамент үрдүк сололоох тойотторо бэйэ-бэйэлэрин кытта тугу эрэ сибигинэһэн кэпсэтэллэр. Түмүгэр тиийэн хаар маҥан баттахтаах Горнай департаменын тойоно туран эдэр учуонай тойон Великанов дакылаатын мин хайгыы иһиттим. Өскөтө кини этэрин курдук Сибиир киин сиититтэн алмаас көстөр буоллар, ыраахтааҕы коронатыгар улахан киэргэл буолуо этэ. Ол эрээри биһиги оччо ыраах сиргэ экспедиция тэрийэн ыытар үппүт суох. Арай ыраахтааҕы хааһынатыттан үп биэрэрэ буоллар. Мин государь ыраахтааҕыга күн сарсын киирэн дакылааттыам. Кини үрдүк ыйыта хайдах буолар, ону көһүтэрбитигэр тиийэбит диэн бэрт өр сылаалаахтык ээҕиргээн бүтэр. Горнай департаменын Великанов Евграф Степановы кытта бииргэ тахсаллар, аргыстаһан баран иһэн Евграф Степанович этэр: «Дьэ, Кэччэгэй даҕаны дьон аҕыйах киһилээх биир экспедицияны ыытыахтарын кэрэйэн дьиэти ыраахтааҕыга киириэх буоллулар дии. Ол да иһин бу биһиги Россиябыт хайа да омуктартан ордук хаалан иһэр. Чэ буоллун, баар тугу эмэ быһаарыахтара диир Великанов эрэмньитин өссө да сүтэрэ илик киһи быһыытынан. Ыраахтааҕынан сирэйдэнэн ити ыытымаары гынар быһыылара. Владимир Иванович үс ый устата көһүтэр да туох да быһаарыыны Горнай департамент биллэрбэт. Великанов да бэйэтин үлэтигэр ылларан иккистээн Горнай департамеҥҥа киирбэт. Ити курдук уһун кыһын ааһар. Нева өрүс мууһа устан Финскэй хомоҕо киирэр, хаар хараарар. Сайыҥҥы саадка үүнэр мастар сэбирдэхтэрэ тыллар. Биирдэ Владимир Ивановиһы уулуссаҕа көрсөн Евграф Степанович ыйытар: Горнай департаментан туох эмэ билиннэ дуо? Суох, Евграф Степанович тугу даҕаны биллэрбэттэр. Кырдьаҕас учуонай тугу да саҥарбат, санаарҕаабыт курдук сири көрөн турбахтаан баран, да, туох эрэ атын ньыманы толкуйдан сатанарыгар тиийдэ быһыылаах. Володя, билигин бу ханна баран иһэҕиний? Институкка лекциялаахпын. Оччоҕо бу киэһэ миэхэ киирэ сылдьаар эрэ, баҕар, тугу эмэ сүбэлэһиэхпит. Владимир Иванович лекциятын ааҕан бүтээт, Федотовтаахха барар, күн киэһэрэн бары-барыта санаарҕаабыт курдук чуумпуран турар. Таас тэлгэтиилээх уулуссанан хаа-дьаа чиновниктар, атыыһыттар фаэтоннара ааһар, арыт итирик мотуруостар ыллаан айдаараллара, городовойдар иһиирэн чырылаталлара иһиллэр, баай ыаллар ньээҥкэ дьахталлара Невскэй уулусса лааппыларыгар атыыланар кокууккалар курдук оҕолору күүлэйдэтэ сылдьаллар. Великанов кыра оҕолору олус таптыыр. Оҕолору көрүстэҕинэ кэпсэппэккэ төбөлөрүн имэрийбэккэ ааспат үгэстээх. Ол эрээри кини кэргэнэ суох, соҕотох олорор. Маҥнай дойдутуттан кэллэҕин утаа улахан куорат кыргыттарыттан толлоро, кэлин университеты бүтэрэн баран Евграф Степанович салайар лабораториятыгар ассистент ныылларыгар кыргыттары кытта көрсөр, кэпсэтэр бокуойа даҕаны суоҕа. Онтон Горнай институкка приват доцент буолан баран лекциялыырыгар үлүһүйэн билэрэ эрэ дьиэтэ уонна институт аудиторията буолан хаалла. Арай Парижка барыан аҕай иннинэ Смольный институт курсисткатын кытта көрсүспүтэ да, кинилэр икки ардыларыгар соччолоох истиҥ кэпсэтии тахсыбатаҕа. Ол кэнниттэн кыыһы төһө да көрсүөн баҕардар тоҕоостоох түбэлтэ көстөн биэрбэт. Икки мэндиэмэннээх кыра дьиэ аттыгар кэлэн Владимир Иванович тохтуур. Бу дьиэҕэ сылдьар буолбута ыраатта, кини үөрүүлээх буоллаҕына маннык кэпсии кэлэр, кыһалҕалаах, хомолтолоох да буоллаҕына эмиэ манна сүбэлэтэ кэлэр. Бу Российскай уонна хас даҕаны омук сирин академияларыгар талыллыбыт Евграф Степанович Федотов академик олорор үлэлиир дьиэтэ. Ааны горничнай аһан биэрэр. Володя, Мария Николаевна эйигин көһөппүтэ өр буолла диэн тоһуйар Евграф Степанович. Великанов сонун устар. Евграф Степанович кини хас хамсаныытын барытын ааҕа көрө турар, сонун ыйыырын кытта баһаалыста киир диэн гостиная хоско ыҥырар. Ойоҕос хостон Федотов кэргэнэ Мария Николаевна тахсар, бу кыра уҥуохтаах чороччу хаппыт эмээхсин Владимир Иванович ийэтин курдук ытыктыыра. Кэлин кини Мария Николаевна ытыһын көхсүн ууруур. Кэлин Володя Парижтан кэлиэххиттэн ыла аны биһиги курдук провинция дьонун кытта кэпсэппэт да, көрсүспэт да буоллуҥ, буоллуҥ ээ, дии-дии Мария Николаевна күлэр. Сотору кэҥэс хоско киирэн эбиэттииллэр. Эбиэт кэнниттэн Евграф Степанович кабинетыгар киирэллэр. Володя, мин Горчаков кинээс кээн тускунан уонна Кокорев атыыһыт булбут алмааһын туһунан кэпсээбитим. Кини кыыһа ыраахтааҕы хотунугар Фрейлина. Бу киэһэ княжна Горчакова миэхэ эйигин көрсө кэлиэхтээх. Эн Лена өрүстэн алмааһы булбут киһини билэбин диэхтээххин. Өскөтө царица Александра Федоровнаҕа ити сурах тиийэн, бриллианка ымсыырдар баҕар туох эмэ тахсыа этэ. Таһырдьа үс фаэтон кэлэн тохтуур, инники уонна кэнники фаэтоннарга флигель адъютаннар маҥан аскельбаннара көстөр. Ортоку фаэтоҥҥа баай мааны таҥастаах дьахтар олорор. Княжна Горчакова дии-дии Евграф Степанович көрсө тахса сотору соҕус икки флигель адъютан арыалдьыттаах Горчакова устан эрэр курдук долгуйан киирэр. Княжна Россия наукатын инники эрэнэ Горный институт приват доцена Великанов диэн Евграф Степанович билиһиннэр диир. Княжна Горчакова туох да солуута суох күлэ-күлэ кириэһилэҕэ олорор, сирэйин үөһэ өттүн барытын саба түһэрэ сылдьар хара буһаалын уҥа илиитинэн сэлээппэтин үрдүгэр быраҕар, маҥан мрамор таастан уран илиилээх уус киһи чочуйан оҥорбутун курдук кэрэ ньуура аһыллар. Владимир Иванович онно абылатан саҥата суох тонолуппакка одуулаһан турар. Княжна мичээрдии-мичээрдии Великановы чинчийэн эрэрдии көрүтэлиир. Тойон Великанов алмаас таас кутулла сытар сирин Билэр дииллэр дии, тоҕо бараҥҥын хомуйан кэлбэккиний? Княжна, Парижка быыстапкаҕа Лена өрүстэн Кокорев атыыһыт ыыппыт алмааһын көрбүтүм. Ол тааһа тааһы 200 тыһыынчаҕа ханнык эрэ бельгийскэй атыыһыт ылбыта. Флигель адъютаннар аксельбаннарын киистэтин төбөтүгэр баар харандаастарынан Великанов кэпсиирин бэлиэтинэн ылаллар. Императрицаҕа кэпсиэм, эппиэтин Горнай департаменынан биллэриллиэ диэн баран княжна кириэһилэттэн турар уонна хара сетка бэрчээккилээх илиитин уунар. Евграф Степанович уонна Великанов кинини фаэтонугар диэри атаараллар. Кырдьык аҕыйах хонон баран Великановы Горнай департамеҥҥа ыҥыртаран ылаллар. Туох эрэ диэн быһаардылар дии саныы-саныы кини кылаабынай кытаа ыстаап дьиэтин биир өттүгэр барар. Горнай департамент ыарахан дууп халҕанын арыйар. Кинини бүгүн уруккутун курдук көрсүбэттэр, департамент үрдүк сололоох чиновнигар киллэрэллэр. Урут тылыттан маппыт курдук олорор бэйэтэ тойон чиновник бүгүн тойон великана баһаалыста олор диэн көрдөһөр. Да. Улуу императрица Александра Федоровна дьаһалынан тойон Великанов биһиэхэ эн манныгы этиэҥ тустааххын. Этих Лена өрүскэ баран алмааһы булан кэлэргэр төһө сууммалаах харчыга наадыйаҕын? диэн баран тоҥхох гынар. Сибилигин суох төһө суума наадатын билигин этэр кыаҕым суох. Кырдьыга Великанов Лена өрүскэ баран кэлэр төһө буолуон суоттаан көрбөккө да сылдьара. «Даа» диэн баран чиновник тойон тарбахтарын төбөтүнэн күөх сукуну бүрүөһүннээх остуол сирэйин тоҥсуйан тобугуратар. «Да, бэрт сотору киһи төһө харчыга наадыйаргын чуолкайдаан, сметатын оҥорон биһиэхэ киллэр». Сотору Владимир Иванович Ленаҕа баран кэлэр ороскуотун суоттаан Горнай департамеҥҥа сметатын киллэрэр. Ол кэнниттэн өр соҕус эмиэ туох да биллибэт. Сайын ааһар, Петербург куораты намыһах былыт саба бүрүйэр, сайыҥҥы саат мастарын сэбирдэхтэрэ маҥнай саһараллар, онтон тыал хоту көтөн сиргэ саккырыы тохтоллор. Сэбирдэхтэрэ түспүт мастар лабаалара тымныы кыһын чугаһаан иһэриттэн куттанан ытаһан эрэр курдук ардах уутунан сууналлар. Бокуруоп быдан ааспытын кэннэ Горнай департамеҥҥа Великановы дьэ ыҥыраллар. Билигин харчы биэрэр даҕаны буоллахтарына Ленаҕа баран туһа суох дии саныы-саныы Владимир Иванович Горнай департамеҥҥа киирэр. Кырдьык, кини таайбытын курдук. Ленаҕа баран алмаас көрдүүрүгэр дьэ харчы биэрэр буолбуттар. Сибииргэ билигин кыһын, онно баран тугу даҕаны булуохха табыллыбат. Тойон Великанов императрица бэйэтин ити харчытын биэрэр, харчыны биэрэр, оттон бараргар эрэ, онон бараргар эрэ тиийэҕин, диир департамент үрдүк сылалаах сололоох тойоно. Хаар тымныы, тоҥ сир билигин онно баран көдьүүс суох Великанов кыккыраччы аккаастаан кэбиһэр. Тойон Великанов оччоҕо аны саас бара сырыт, оттон биһигиттэн императрица ыйыттаҕына барбыта диэхпит диэн тойон сүбэлиир. Ити сүбэни Владимир Иванович ылынар. Ол күн Горнай департаментан Лена өрүскэ алмаас көрдүү барар экспедицияҕа харчылар. Ленаҕа барар буолбутуттан кини олус үөрэр, киһини курдары охсор ардахтаах тымныы тыалтан күн көстүбэт хара былыттаах күһүҥҥү сиппэрэҥтэн кыһаммакка үөрэн атаҕа сири билбэт буолан Невскэй уулуссанан Казанскай собор иннинэн ааһан истэҕинэ ким эрэ саҥата тойон приват доцент диэн ыҥырбытыгар эргиллэ биэрэр. Парижка барыан иннинэ кэпсэппит курсистка кыыһа мичээрдээбитин көрөн турар эбит. Владимир Иванович сүүрэн кэлэн кыыс сып-сылаас нарын илиитин көх көхсүн ууруур. Эдэр дьон сэргэстэһэн Невскэй устун Гостинай эрээт диэки бараллар. Институт институккун бүтэрдиҥ дуо? Великана кэпсиини саҕалыыр. Бүтэрэн. Нина, бүгүн миэхэ олус үөрүүлээх күн. Хас көрсүбүт киһим барыларын кууһуохпун, ууруохпун баҕарабын. Туохтан ол курдук үөрдүҥ? Кыыс хараҕын кырыытынан Владимир Иванович сирэйин көрөр, миигин көрсүбүтүттэн оннук үөрэр эбит буоллаҕа дуу дии саныыр. Нина, аны саас, аны саас холбоһуох диэри гынар дуу диэн Нина сирэйэ ити, итийэ түһэр. Аны саас тугу көһүтэрин истэ охсоору тиэтэр, тиэтэтэрдии. Дьэ, дьэ, тойон приват, аны саас, аны саас, аны саас ыраах Сибииргэ Лена Лена өрүскэ экспедицияҕа барар буоллум. Кыыс сирэйэ дьэбин уоһуйа түһэр, онтон саҥата суох барбатахтан барбахтаан иһэн тоҥуй кулаһанын «Быраһаай тойон великанцы» диэтэ эмискэ куотан хаалар. «Нина, Нина Николаевна, тохтоо!» Үһүс Тыа булдун, уу балыгын батыһан Бүөккэ оҕонньор төрөөбүт нэһилиэгиттэн тэйэн Оччугуй Ботуобуйа үрэҕэр олохсуйан эрэр. Кини манна быһыт быһар, ардьа угар, кыһынын тииҥниир, кырынаастыыр солоҥдолуур. Арыт биэрдэҕинэ айатын саһыл да таба хаамар. Бүөккэ кэргэнэ да диэн эмээхсинэ Борускуобуйа уонна биир уол оҕо дуомнаахтар. Хас сайын аайы бултуур балыктарын үөлэн, дьууккалалаан, барчалаан кыһыҥҥыга хаһааналлар. Манна чугаһынан ыал суох, ыраах да олорооччулар бурдук ыспаттар, сүөһү ииппэттэр, син ити бүөккэ курдук балыгынан, булдунан олороллор. Ол эрээри үгүстэрэ көлүнэр, идэһэ оҥостор табалаах буолаллар. Бу диэки олорор дьонтон ордук кыахтаахтара, баайдара Баабылап диэн баар. Кини бэйэтэ бултаабат буолан баран түүлээҕинэн бэркэ эргинэр атыыһыттыыр этэ. Онуоха эбии кинини чарчыына оҥорбуттара. Баай төрүттээх буолан ханнык эрэ кыра үөрэхтээх, дьиэтин-уотун даҕаны нууччалардыы соҕус туттан олорор. Кини өссө улаханнык байыаҕын бу аҕыйах сыллаахтан бэттэх өрүстэн тахсан Нүүйэ атыыһыта Баһылай Кокорев Мухтуйанан, садынынан, чуонанан, бүрүүчээнинэн эргийэн икки ботуобайы олохтоох булчуттарын түүлээҕин хомуйар үгэстэннэ. Онтон ыла Баабылапка түүлээхтэрин дьон оччо туттарбат буолан эрэллэр. Чаччыына кинээстэрэ маҥнай утаа кыыһырар быһыылааҕа да, кини хантан ылан Кокорев атыыһыт курдук чэй, табах, бурдук таҥас биэриэ баарай, онон хата бэйэтэ киниэхэ түүлээҕин туттарар буолла. Арай биирдэ сааскы халаан кэнниттэн Бүөккэ, Бүөкэ оҕонньор иирэлээх төрдүн быһаары олорор үрэҕин тыынан өрө Өксөөн истэ, бэс ыйын саҥата бэрт чэмэлкэй чуумпу күн мутукча тыллан, хатыҥ сэбирдэхтэнэн, бэс мас саһархай куоластанан эрэр. Бу тыллан көҕөрөн эрэр от-мас сытынан аҥылыйар хойуу салгынынан тыынарыттан оҕонньор хайдах эрэ хараҕа сырдаабыкка, көхсө кэҥээбиккэ, этэ-хаана дьэгдьийбиккэ дылы буолар. Баҕар онтон буолуо, Эрдиитин салбаҕынан эрчимнээх соҕустук көҥүтэ дайбыы-дайбыы тыыта иэҕэҥнииригэр сөп түбэһиннэрэн көхсүн иһигэр киҥир-хаҥыр ыллыы истэ. Мөһүүрэлээх хонуулаах, бөлөх-бөлөх арыылаах, бүөмнүүрүгэ сирдэрдээх, мөлбөркөйдүүр сүүрүктээх бүтэй Бүлүү эбэккэм. Кини иирэлээх төрдүгэр чугаһыыр, эмискэ Бүөкэ ах баран хаалар, туох эрэ кутталлааҕы көрбүт курдук дыгдайан, дагдайан испит бэйэтэ ньыкыччы баттаппыт курдук буолан түһэр. Эрдэр эрдибэт курдук тыытын сүүрүк охсоруттан эрэ тохтотордуу эрдинэр. Иннигэр иирэлээх тамаҕар уу үрдүө туох эрэ сырдыктан сырдыга чаҕылыҥныыр. Ону тула төгүрүк кустук арылыйар. Бүөккэ төрүөҕүттэн ыла итинник дьиктини көрө илигэ. Кустук да диэн ким тиэрбэс курдук төгүрүк кустугу көрбүтэ баарай, халлаан кустуга кэлтэгэй, дуга курдук буолааччы этэ. Оттон бу уу үрдүгэр арылыйан көстөр кустук төп-төгүрүк сып-сырдык кииннээх. Туох эрэ хараҕа буоллаҕа дуу дии саныыр. Сүүрүгү өрө эрдэн иһэриттэн итийбит-кутуйбут этэ тымныы уунан саба ыстарбыт курдук дьар гына түһэр. Төгүрүк кустуктан хараҕын араарбакка эрэ эргийэ барардыы эрдинэр, төһө чугаһыыр да кустуга өссө ордук арылыйан кэлэр. Тугун баҕас дьиктитэй диэн оҕонньор уоһун иһигэр ботугуруур, тохтуу түһэн баран киириэх Тохтуу түһэн баран киириэх баҕайы дуу, туох эмэ тыынар тыыннаах буоллаҕына киэһээҥҥэ диэри дьалбарыйар ини дии-дии быһыт быһыах буолбут сиригэр тиийбэккэ төннөр. Бүөккэ дьиэтигэр кэлэн дьонугар тугу да көрдүм диэн кэпсиэн булбат. Сайыҥҥы уһун күн баранан биэрбэт. Күн халлаан оройугар тахсан хатаммыт курдук мэктиэтигэр биир сиргэ турарга дылы. Үөлбүт балыктаах чэйин иһэн баран оҕонньор эмиэ тыытыгар олорон иирэлээх төрдүгэр төннөр. Күн арҕаалаан эрэр. Иирэлээх тамаҕа көстөр, кустук эмиэ били миэстэтигэр сытар. Сарсыардааҥҥытынааҕар өссө ордук арылыйбыт. Күөх, араҕас, кыһыл саһархай өҥнөрө эбии дьэҥкэрбиккэ дылылар. Бээрэ, дьэ муокас, итаата туох буолуох тустааҕый дии саныы-саныы кытылга тиксэр. Кытыл маһын иһэ чыычаах ырыатынан кыынньан олорор, ханна эрэ хайа үрдүгэр кэҕэ этэн чоргуйар, хабыс саҥатыллыбыт хатыҥ сэбирдэхтэригэр лааҕынан сотуллуу курдук күн уотугар кылабачыһаллар. Айылҕа барахсан кэрэ сааһы көрсө тиллэн эрэрэ эчи кэрэтиин. Ол эрээри Бүөкэ хараҕа үрэх уутун үрдүгэр түһэн сытар кустуктан арахпат. Ити курдук киэһэ буолуор күн мас кэтэҕэр түһүөр диэри кэтээн олордо. Биирдэ өйдөөбүтэ кустуга мэлийэн хаалбыт. Оҕонньор кытылга олорбохтоон баран дьиэтигэр төннөр. Хайа, быһыккын быһа оҕустуҥ дуо? Боросковья ыйыта тоһуйар. Кини бултара алтара элбэх буоларыгар кэргэниттэн итэҕэһэ суох баҕарар. Билигин балыга балыгы хаһааммыт хаһаамматахтарына хаһаамматахтарына уһун кыһын устата туохтарын сиэхтэрин сиэхтэрэ баарай хас күннэтэ аайы бу киэһэ тугу күөстэнэбит диэн эрэйдэнээччи кыһаллааччы кини буолаахтаатаҕа дии Бүөкэ балай да саҥарбакка олорор Хамсалаах табаҕын эмэн соппойор, Борускуобуйа көһүтэн турар. Бүөкэ тииһин быыһынан чыырк гына силлээн баран, «Ээ, биир моһуокка мэһэйдэтэн көннөрү төнүннүм» диир. Борускуобуйа эрэйдээх сүрэҕэ барк гына түһэр. Туох эрэ кыыл буоллаҕа дуу диэн санаа элэс гынан ааһар. Ол тугуй? Тыа кырдьаҕаһын көрдүҥ дуо? Ээй, һуох. Оттон оччоҕо тугуй хайдах моһуоктаммыккын кэпсиигиний, киһини куттугун, туох үөдэнин таабырын оҥостон хааллаххыный? Этиэх буоллаххына киһилии да этиэххин. Бүөкэ өр соҕус саҥата суох олорбохтоон баран кэргэним Бороскуобуйаны оҕотун Баасканы көрөн ылар. Иирэлээх тамаҕар диэн саҕалаан кини бүгүн кустук курдук өҥнөөх улахан төгүрүк хараҕы көрбүтүн сиһилии кэпсиир. Бороскуобуйа олус дьиктиргиир да, дьиксинэ да истэр, туох да диэн быһаарсыан булбат. Балык буолуо диэн оннук харахтаах балык баарын урут истэ илик, арай туох эрэ иччи сылдьар буоллаҕа дуу диэх курдук санааҕа киирэн мунан хаалар. Урут дойдуларыгар олорор эрдэхтэринэ биэс оҕону көмпүттэрэ. Билигин манна үрэх баһыгар тахсан олохсуйуохтарыттан ыла биир оҕолоохтор. Оҕолорбутун сиэбит баҕайы Бороскуобуйа куттанар, онтон сибигинэйэ былаастаан кэбис, балык буоллар сырыттан аны онно барыма. Иирэлээҕи быспатахпына аны Кыһын туохпутун сиэхпитий, көрдөр көрө сытыа эбээт, сарсын баран быһыам. Барыма, тохтуу түс, ол баҕар туох эрэ иччи сылдьара буолуо. Ону туран, ону тугун билэҥҥин? Бүөкэлээх бу түүн утуйбатылар да диэххэ сөп. Арыт мөккүһэн, арыт кэпсэтэн, ону-маны ыы атаран таҕыстылар. Оҕонньор сарсыарда туран тугу да гыныан булбат, суох Кини иирэлээҕи субу билигин буспатаҕына хаарыан балыга куотар. Хойутуу соҕус тулуйан олорумуна «Ардьа угар сир көрө бардым» диэн Борускуобуйаны албыннаан баран эмиэ иирэлээх тамаҕар тиийэн кэлэр. Кини бу кэлиитэ күн хайыы сахха халлаан оройугар ыктыбытын кэннэ этэ. Күн баччатыгар манна от-мас хамсаабат уу чуумпута буолар. Икки кытыл иирэ талахтара харыйа тыа үрэх уутугар сиэркилэ тааска көрүнэр курдук көстөн тураллара. Ол ортотугар били бэҕэһээ көрбүт сиригэр кустук харах эмиэ син биир хамсаабакка арылыйан сытар. Бүөккэ эрдиитин Сылбаҕынан ууну таһыйан лабырҕатар, суох харах ханна да барбат. Арай уу талаана кустукка тиийэ тиийитэ хайдах эрэ эйэҥ-дэйэҥ гына хамсаан симириттэҥэлиир. Суох, араҕымаары булбут дии саныы-саныы көрөн олорбохтуур. Чэ, тугу гынар эбит диэт кустугу тумнан ойоҕолоон ааһар. Иирэлээх төрдүгэр уруккуттан быһыт быһар сиригэр тиийэн кытылга тиксэр. Кустук харах мантан эмиэ дьэрэлиэн көстөр эбит. Оҕонньор ону ол диэбэккэ чохороон сүгэтинэн иирэлэри быһыта охсон сэтир баайар, киирэн үрэҕин быспытынан барар. Быһытын ыкса киэһэ бүтэрэр, били хараҕым көстөрө буолаарай били хараҕым көстөрө буолаарай диэн кытылга тахсан туран эмиэ одуулаһар суох сүппүт. Кини бу түүн быһытын туутун манаан хонуохтаах этэ да дьоно суохтууһуктар. Тоҕо бачча өр буоллугут? Буоллуҥ Борускуобуйа куттаммыт куолаһынан ыйытар. Ээ, иирэлээҕи быһа сырыттым. Иирэлээҕи даас. Даа. Борускуобуйа мэктиэтигэр хараҕа кэҥииргэ дылы буолан ылар. Кини ити кэнниттэн өр соҕус саҥата суох турбахтаан баран «Бүгүн көстүбэтэ дуо?» диэн аны истиэ диэбит курдук бэркэ сэрэнэн, сибигинэйэн ыйытар. «Ээ, баар этэ бадаҕа. Бокуойа суох буолан илиинэн одуула илии илиини одуулаһа сатыыр да түгэн суох. Кинини то есть тыый уонна ол хайдах быһыккын быстыҥ кинини көстөр диэн быар куустан олоруом дуо чэ хата чэйгин кут дэлбэччиктаатым бу түүн Борускуобуйа кэргэнин кытта кэпсэппэт Бүөкэ даҕаны өлө сылайан төбөтүн сыттыгар уураат муннута муннун тыаһа хаһыҥыраабытынан барда барар. Оҕонньор сарсыарда эрдэ туран аһаабакка да быһытын көрө барар. Иирэлээх тамаҕар тиийбитэ кустук. Харах эмиэ көбөн тахсыбыт, Бүөккэ хараҕы аттынан чугас соҕуһунан ааһан, ууга туох да баарын көрбөт, маҥан чыычаах тибии кумах дьарҕалаах этэ. Итиччэ улахан харахтаах баҕайы соччо тимириэн сөбө суох да сиригэр дылы итиччэ улахан харахтаах баҕайы соччо тимириэн сөбө суох да сиригэр дылы эбит дии саныы-саныы быһытыгар тиийэр. Туутугар тымтайтан ордук күстээх, хайаҕас былаастаах бөдөҥ бэйэлээх сыа балык киирбит. Балыгын тыытыгар сүөкээт, Бүөккэ дьиэтигэр төннөр. Бороскуобуйа чэйин өрө сылдьара, Бааска өссө тура илигэ. Бүөкэ быһытыттан элбэх балыктаах кэлбититтэн Бороскуобуйа олус үөрэр. Чэйдээн, сынньана түһэн баран, оҕонньор эмиэ быһытыгар бараары турар. Бороскуобуйа мас сыыһын хомуйан тиэргэннэрин ортотугар кутаа оттон улахан алтан олгуйга сыа балыгы буһарар. Уоту тула күстэхтэрин, майаҕастарын үөлэ анньыталыыр. Кини оҕонньоро бараары гыммытын көрөн эмиэ ыйытар: «Хайа били көстөөччүҥ биллэр дуо?» «Баар, баар, оҕонньор эбэбит иччитэ үчүгэйдик бултуйаары гыммыккын көрдөрөр быһыыта буолаарай, хата, баҕар буолуо ээ» Маннык күрүлүүр күн ортото уонна онтон атын туох буолуон сөбүй? Борускуобуйа оҕонньоро бултуйбутуттан үөрэн уонна бэйэтэ үчүгэйдик тойоннообутуттан астынан күө-дьаа буолан барар. Эбэбит иччитигэр анаан салама ыйаабыт киһи дии саныыр. Ол эрээри салама ситимэ хатар сиэл даҕаны киэргэтэр араас дьэрэкээн ойуулаах өрбөх кырадаһына да суоҕа. Онон ити санаатын оҕонньоругар быктарбата. Чэ, быһыппын көрөн кэлиим, Бүөккэ эйэлээх бэйэлээхтик кэргэнигэр мичээрдиир. Бүөккэ быһытыгар баран иһэн ууга төгүрүйэн сытар кустугу мааҥы сарсыардааҥытааҕар өссө чугаһынан ааһар, туох да кинини тыыппат. Ууга да туох да суохха дылы, дьиктиргии-дьиктиргии ааһар. Быһытыгар тиийбитэ балык бөҕө быһытын иннигэр тоҕуоруйан турар эбит. Туута таһыттан көрдөххө үрүҥ көмүс курдук күстээх, сыа балык хатырыгынан кылбайан сытар. Кэргэним эрэйдээх, быһыыта кырдьык да сөпкө этээхтээбитэ, үчүгэйдик бултуйаары гыннаҕым дуу дии саныы-саныы Бүөккэ туутун кытылга үҥкүрүтэн таһаарар. Аҕыйах хонуктааҕыта уу ыла сылдьыбыт кумаҕыттан хабыс-саҥа Күөх от бытыгыраан эрэрэ, иирэ талах күлүктэриттэн сииктээх аппалартан кумаар бөҕө өрө кыынньан тахсан бүөккэ үрдүгэр саба түһэр. Сирэйин, моонньуун, илиитин атаҕын сиэн кутаа уотунан хаарыйаллар Бүөккэ дьиэтигэр төннүбэт, киэһэ туутун иккистээн көрөр, көрөн бараары көһүтэр, уот оттор, иирэ кур сэбирдэхтэрин хомуйан түптэ түптэлэнэр, иирэлээх устун хаппыт талах буруота Иирэлээх устун хаппыт талах буруота күөх солкуну соһо тарпыт курдук унаарыйан устар, киһи муннугар минньигэс бэйэлээхтик киирэр. Оҕонньор талах быстан үтэһэ оҥостон сыа балыгыттан үөлэн сиир. Бу кэмҥэ кини киниттэн ордук дьоллоох киһи суоҕун курдук сананар. Ол эрээри дьиксиммит курдук үрүйэтин тамаҕыттан хараҕа арахпат. Ити туох буолуон сөбүй диэн санаа өйтөн тахсыбат. Биир үтэһэ сыа балыгы сиэн баран Уу иһэ үрэҕэр киирэр. Кустук уруккута уруккутунан хамсаабакка сытар. Ытыһынан сомсон сылаас соҕус ууну омурдуталаан иһэр. Чачархай бытыга илийбитин ытыһын көхсүнэн туора-маары соттон кэбиһэр. Бээ-бээ киирэн көрбүт киһи сиэх буоллаҕына оттон сиэтэҕэ дии. Бүөккэ тыытыгар олорон дьара уулаах кумах арыы диэки анньынар. Чугаһаан истэҕин аайы кустуга уобуруччу курдук төгүрүйэн көстөр буолан барар. Күөх, араҕас, кыһыл саһархай курдуулар туох эрэ сирэлиэ сытар чап-чаҕылхайы тула иилии түһэн сыталлар. Тыытын эрдэр эрдибэт, тэҥнии тутан олорон кустук уобуруччу түспүт уутун түгэҕин одуулаһар. Туох да хамсыы харамай баара көстүбэт. Онтон саҥа тахсан эрэр кыракый кумах Арыыны көрө түспүтэ, били чаҕылыйан көстөр сырдыгы бу тахсан күндээрэ сытар эбит. Бүөкэ тугу да быһаарбакка балайда өр саараан олорбохтуур, онтон тыытын кумахха ойоҕолуу тутар, эрдиитин уунан бэркэ иһэринэн били чаҕылын инчэҕэй кумаҕы кытта түөрэ баһан ылар. Эрдиитин салбаҕын олорчу тутан олорон баспыт кумаҕын дьэ сирийэн одуулаһар көрбүтэ, муус тоорохойун курдук кыра баҕайы хас да кырыылаах таас сылдьара. Тааһын кырыыларыгар күн уота сытыы баҕайытык чаҕылыҥнаан ылар. Аны итии буолан илиибин сиэтээйэбиний диэх курдук бүөккэ сэрэниин-сэринэн тарбаҕын төбөтүнэн тааһы таарыйан көрөр. Суох, илиитигэр сылааһа биллибэт хата тымныыга дылы. Аны үс тарбаҕын төбөтүнэн тутан көрөр. Таас-таас курдук тыбыс-тымныы. Чэ бэйи, тыаҕа тахсан үчүгэйдик көрүллүө диэн баран ылан сиэбигэр түһэрэн кэбиһэр уонна быыһытыгар төннөр. Туута эмиэ хайы үйэ балыгынан туолан кылбайан көстөр буола охсубут. Бүөккэ киирэн туутун үҥкүрүтэн таһаарар, тыытыгар сүөкүүр, туутун киллэрэн эмиэ уган баран били кустуун көстөрө дуу дии санаан үрэх тамаҕын олоотоон көрөр да уу эрэ эриллэ-бурулла илибирии сытар. Бүөкэ илиитин сиэбигэр уган тааһы тутан көрөр, ханна да барбатах баар. Тыытын толору кэриэтэ балыктаах, туох эрэ дьикти таас булуулаах Бүөкэ дьиэтигэр төннөр. Борускуобуйа үөрүүтүн быһа-хото этэриттэн туттуна сатыы-сатыы көр эрэ эбэбит мичик гыммыт ээ дии-дии сыыдам-сыыдамнык кэлэр-барар. Маҥнай утаа тыыты тыыттан балыгы тыаҕа таһыы айдаана онтон уот оттон балык буһарыытын үөрүүтүн түбүгэ били Бүөкэ булбут тааҥ харааччы умуннаран кэбиһэр. Киэһэ күн киирбитин кэннэ Бүөкэ тааҕы булбутун дьэ өйдүүр, күлэ-күлэ кэргэнигэр кэпсиир. Дьэ били кустук диирим таас эбит ээ. Хайдах? Хайдах дии оттон бу таас эбит ээ. Бүөккэ сиэбиттэн муус курдук дьэҥкир хас да муннуктаах кырыылаах тааһы ылан көрдөрөр. Тыый, тугун ырааһай хата оҕоҕор биэрээр. Кэбис, баҕар күндү таас буолуо. Биһиги үрэхпитигэр эмиэ туох оннук күндү тааһа үөскээтэҕэ. Чэ буоллун, хата киллэрэн таҥара холоругар ууран кэбис. Куокарап кэллэҕинэ көрдөрүллүө. Куокарап атыыһыты булбуккун дии акаарыны. Ити эн тааһыҥ аайы аһын-таҥаһын кутумматах ини. Чэ, ылбатаҕына ылбатын, ууран кэбис, тугу да мэһэйдээбэт. Төрдүс. Сайын ааһар, маҥнай хатыҥ сэбирдэҕэ саһарар, онтон тэтиҥ мас тэлибирэс сэбирдэхтэрэ кытараллар, тиит мутукчата хагдарыйан көтөҕө буолан саккырыы тохтор, куобах өрөҕөтүн кутуругун түүтэ туртайар, кус-хаас кыстыыр сиригэр барар. Сайын икки саҥарыттан ыла түһэр буолбут хаһыҥнар күн үөһэ ойуор диэри ирбэккэ сытар буолан бараллар. Оччугуй Ботуобуйа уута быста түһэн хаалар. Саас Ыы тахсыбыт балык барыта Бүлүү өрүһүгэр дириҥ уулаах кыстыыр хомолоругар төннөр. Билигин Бүөкэ куобахха уларга туһахтаан бодьуустаһар. Борускуобуйа күнү быһа кур куобах тириитин имитэн оҕотугар суорҕан тигэн бурҕаҥнатар, кэргэнин кыһыҥҥы сонун нэк буолан хаалбыт иһин абырахтыыр, кээнчэ тигэр, этэрбэс улларар, арай кыһалҕата суох сылдьар киһи Бааска эрэ. Үһүн туолан, түөрдүгэр баран эрэр киһи тугу көрөрүн-истэрин барытын үтүктэр, оонньуур, арыт чороччу хатан хаалбыт куобах атаҕа киниэхэ таба буолан бырдааттыыр, ыт буолан үрэн ньаҕыҥныыр. Тус хотуттан тымныы, курас тыал түһэр, ыраах көстөр Өрө үллэн тахсыбыт хайалар быардарынан борооххой өҥнөөх былыттар сыналлар сөп буола-буола толон хаарынан ыһыахтанан ааһаллар. Биир сарсыарда турбуттара сири-дойдуну оту-маһы кыстык хаар саба бүрүйэн кэбиспит. Дьэ, мантан ыла Бүөкэ оччугуй Ботуобуйа тымырдарын сыдьааннарын кэрийэн, сис тыаларын быһыталаан саһыллыахтаах, тииҥниэхтээх, кырынаастыахтаах, солоҥдолуохтаах. Дьиэтиттэн сарсыарда хараҥаҕа туран тахсар, киэһэ хараҥа буолтун эрэ кэннэ төннөр. Күһүн хаар чарааһына, өрүү туох эмэ тутуурдаах киирэр. Онтон халлаан тымныйан, хаар хаҥаан, күн кылгаан истэҕин аайы өлө сылайан, бөҕүөрэ тоҥон, үксүгэр кураанах төннүтэлиир буолан барар. Биир күн Иирэлээх үрэҕин өрө батан иһэн оччугуй лөкөйдөөх тамаҕынан атыыр солоҥдо суола ааспытын булар. Сөмүйэтин төбөтүнэн баттаан көрбүтэ суола соччо тоҥо илик этэ. Саҥардыытааҕыта ааспыт быһыылааҕа. Булчут киһи оччону булан баран туруо дуо, сонордоон барар. Ол Күнү быһа батыһан солоҥдотун дулҕалаах толооҥҥо киллэрэн сүтэрэн кэбиһэр. Хараҥаҕа былдьатан дьиэтигэр төннөр, иккис күнүгэр солоҥдото бөөлүүн толоонтон тахсан барбыт суолун батыһар, солоҥдо киһи батыһарын билэн сис тыалары, сыбар ойуурдары быһыта түһэн киэһэ тиийэн үрэх сылбаҕар киирэн саһан хаалар. Эмиэ чааркаан да туруорбакка бүөккэ дьиэлиир. Сарсыарда эрдэ кэлэн көрбүтэ били обургута сылбах иһиттэн түүн тахсан сис тыа диэки бэкиҥнии турбут. Бүөкэ булчут буолуоҕуттан биир солоҥдону хас эмэ күнү быһа эккирэттэҕэ диэни билбэт. Дьэ, кырдьар сааһыгар сылайбыт атахтаах атах сылайбат атахтаах кыылы булла быһыылаах. Ити курдук сор-муҥ бөҕөнү көрөн, бэһис күнүгэр тиийэн көҥдөй маска киллэрэн нэһиилэ өлөрөн ылар. Дьэ уоскуйан солоҥдотун өлөрбүт дүлүҥэр олорон табахтардар куп-кугас халтаҥ соҕус түүлээх атыыр солоҥдону иннигэр хаарга бырахпыта унньуллан сытар. Куокара атыыһыт мантыбар 30 харчыттан ордугу биэрэрэ биллибэт дии саныыр. Оттон кини бу 30 харчыга эрэ турар солоҥдо иһин хас күн хаамта. Һэ, диэн Бүөккэ сонньуйан ылар. Өлө сылайбытын Бүөккэ дьэ өйдүүр. Табахтаан бүтэр, нэһиилэ туран дьиэтин диэки бөкөөрөр. Билигин ханнык да бэйэлээх кыыл суолун көрүүм айака, батыһа да барыам суоҕа диэн санаалаах баран испитэ. Арай ол иһэн оччугуй лөкөйдөөхтөн биэрэстэ курдук алын биир кырынаас суолун көрөр. Сөмүйэтин төбөтүнэн кырынаас суолун баттыалыыр, саҥардыы ааспыт. Ээ, батыһан да ситэр биллибэт дии саныыр. Ол эрээри хайа диэки барбыт эбит диэн суолун хайан көрөөрү батыһар. Арай сиһи быһа түһэр сөкүлээх толооҥҥо киирэр. Кырынаас манна кутуйах хороонун булан дэлби чүүччэйбит, онтон кутуйаҕы тутан санныга санныгар туора быраҕан барбыт, суола хаарга тырыыппайданан көстөр. Астыйбыт, бу дьаабал мантан ырааппатах буолуон сөп эбит ээ дии санаан Бүөккэ кырынааһы батыһар. Кырдьык чугас соҕус толоонтон эрэ тахсаат, кутуйаҕын соһон сытыгын дүлүҥ иһигэр киирэн хаалбыт. Тула эргийэр, кырынаас тахсан барбыт суола көстүбэт. Адьарай манна сытар дьаабал дуу диэн ботугуруу-ботугуруу дүлүҥ хайҕаһыгар чааркаанын туруоран баран, чохороон ончоҕунан дүлүҥ төбөтүн тоҥсуйар. Эмискэ чааркаана охтор, дүлүҥ доргуйарыттан оҕуттаҕа дуу дии санаан кэлэн иһэн көрбүтэ чааркаана хамсыыр. Бүөкэ сүүрэн тиийбитэ чааркаана кырынааһы тутан туора ытыран сытар. Кини бу кырынааһы суолун булуоҕуттан чаастан эрэ ордук кэм иһинэн бултаан ылла. Дьэ, түбэстэҕинэ итинник. Оттон атыыһыттар хайа булт төһө дөбөҥнүк, төһө эрэйинэн бултаммытын билиэхтэрин да баҕарбаттар. Бу солоҥдо тириитин 30 харчыта, бу кырынаас тириитин 25 харчыта харчыга сыаналыахтара дии саныы-саныы Бүөкэ кырынааһын чааркааныттан арааран солоҥдотун кытта биир туһахха иилэр. Сотору кыыдааннаах тымныылаах ахсынньы ый кыһайан тиийэн кэлэр, кырынаас солоҥдо тииҥ кыайан бултаммат буолар. Бу ый түптэлэс Тымныытыгар саха булчута арай сыһыыга айа эрэ тардар кыахтаах. Бүөккэ аҕыйах айалааҕын бэс тукулааныгар үөскүүр саһыллар ортолоругар тардан муҥнанар бу эмиэ бэрт эрэйдээх, сыралаах булт. Саһыл обургу айаҕа кииримтиэтэ суоҕа, сэрэҕэ диэн эмиэ муҥнаах кыыл. Дэҥ кэриэтэ эстэҕинэ даҕаны кини обургу уйумтуота, саһымтыата, дэлэлээх да булчукка сүгүн дьүгээр ылларбат. Ол эрээри Бүөккэ өҥнөһөн, сыралаһан быйыл ахсынньы, тохсунньу ыйдарга алта саһылы өлөрдө. Онтуларыттан алтыс саһылын киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук бултаата. Күнүс баран иһэн уурбут айата киэһэ дьиэтигэр төннөн иһэн көрбүтэ эстэн бурҕаллаһытара. Тыый, тугун дөбөҥөй кылыытын көмнөх таба түһэн Көмнөх таба түһэн эспит бэйэтэ дуу дии-дии айатыгар тиийэр суох саһыл эспит. Быһыыта киниттэн турбут саһыл таба үктээбит. Көрбүтэ бэртээхэй диэн уоттаах кыһыл саһыл ол курдук баран хаарга кытаран сытара. Көр Байанайым барахсан Бүөккэ сордоох тоҥорун-хатарын тиийиммэтин-түгэммэтин көрөн бу ханнаҕын, бу биэрдэҕин диэн хара тыатын иччитигэр баай Байанай тойонугар ис сүрэҕиттэн махтаммыта. Дьэ билигин кини Кокорев атыыһыт кэлэрин көһүтэн олорор. Көһүтээхтиэ суоҕа баар дуо? Бааска чараас таҥаһа суох буолла, Бороскуобуйа да сыгынньах кэриэтэ сылдьар, кутуу чэй, хамса табах да наада буолла. Сааска таҥараларга алаадьылаан сиэхтэрин бурдуктара да суох, ону барытын бу бултаабыт түүлээҕэр эрэ атастаһан ылыа этэ. Кокорев атыыһыт урукку дьылларга кэлэр кэмигэр олунньу ый элэйэ бүтүүтэ Бааска таһырдьаттан төбөтүн оройунан көрөн аҕылаан-мэҥилээн көтөн түһэ, чуораан тыаһыыр, «Бээ-бээ тоойуом, хайа диэкиттэн иһиллэрий?» Бүөкэ эмиэ өрө холоруктуу түһэр. «Манан, бу туһунан» дии-дии Бааска кэтэҕэриин түннүк туһунан ыйар. «Бээ-бээ» диэт Бүөкэ нэк сонун санныгар быраҕынан уолунаан таһырдьа тахсан иһиллиир. Кырдьык, ыраах соҕус хобо тыаһа иһиллэрэ. Кини буолуон сөптөөҕө Кокорев атыыһыт. Киниттэн атын бу эргин ким даҕаны чуорааннанан айаннаабат этэ. Бэрт тиэтэлинэн дьиэлэрин сиппийэллэр, уот оттоллор, чэй өрөллөр, утаакы соҕус буолан баран сэрэйбиттэрин курдук кэтэспит атыыһыттара күлэн-салан көтөн түһэр. Бэйэтэ Лена умнаһын олохтоох нууччата буолан сахалыы хайдах баҕарар кэпсэтэр киһи. «Дорообо, Үөккэ кырдьаҕас, хайа олоруу булт-алт хайдаҕый?» диэбитинэн киирэр. Ханнык эмэ. Былырыыҥҥы кэмҥэ кэннэ хайдах олордугут? Этэҥҥэ олоробут. Дьиэлээхтэр чэй куталлар, хаппыт балык, кумах барча туруораллар. Кинилэр мантан ураты ордук тутах астара суох даҕаны. Суох дьон. Атыыһыт килиэ бирээнньик киллэрэн маҥнай Бааскаҕа онтон дьиэлээхтэргэ бэрсэн амсатар киэһэ эт буһартаран иһит аҥара арыгы иһэллэр. Бу киэһэ атыы туһунан тугу да кэпсэппэттэр. Хоноһолоругар ороннорун туран биэрэллэр. Атыыһыт табаларын лабыкталаах чагдаҕа таһааран Бүөкэ ыыталаан киирэр. Сарсыарда Бүөкэ эрдэ туран хоноһолорун табаларын тутуталаан киллэртиир, чэйдииллэр. Дьэ ол кэнниттэн түүлээх көрүүтэ, табаарга мэнэйдэһии буолар. Кокорев саһыл тириитин биир аҥы тииҥнэри, солоҥдолору, кырынаастары эмиэ тус-туспа наардаталаан уурталыыр, онтон тумустааҕынан ахсааннарын ааҕар, дьэ ол кэнниттэн бэйэтэ билэринэн сыанатын быһар. Саһылларын тириитин аҥар кырыытыттан алталыы солкуобай, Солоҥдолоргун отуттуу харчы, кырынаастаргын 25-тии, тииҥнэргин 15-тии харчыга ылабын. Бүөкэ саҥата суох мутук хамсатын эмэн соппойо туран били биэс күн сонордоон өлөрбүт солоҥдотун тириитин ороон ылар. Чэ бу тирииттэн уратытын ыл диир. Тоҕо ити тириини биэрбэккиний? Кокорев дьиктиргээн ыйытар. Эрэйдээбитэ оччо этэ, сыттын диэн баран хаҥас диэки эритэн кэбиһэр. Ээ, чэ-чэ, ыллын оҕонньор ити соҕотох тириини ордорунан туох сон саҥыйах гынаары гынаҥый Бороскуобуйа уот тымта түһэр уонна солоҥдо тириитин аҕалан атыыһыт иннигэр сытар тириилэргэ холбуу быраҕар. Бүөкэ тугу да саҥарбат, арай дьахтар хаһан бултаан киһи эрэйдэнэрин билиэй дии саныыр. Хайа Бүөкэ, Онон хайыыбын, солоҥдон тириитин ылабын дуу, суох дуу? Чэ, ыл, диир Бүөккэ саараан турбахтаан баран. Ол эрээри ити солоҥдом тириитигэр алта солкуобайда төлөө. Куокура бу киһи тугу-тугу туойан барда диэн бэркэ соһуйа истэр. Ол оннугар бу саһылы 30 харчыга биэрэбин. Кинини туох да улахан эрэйэ суох бултаабытым диир Бүөккэ. Сөп буоллаа дии Кокорев сөбүлэһэр. Сөбүлэһиминэ, тугун очооттонон сөбүлэспэт буолуо баарай. Бүөккэ кэнэн киһирэйдээх илиитигэр да эрэйин төлөппүт курдук сананар. Итинтигэр да эрэйин төлөппүт курдук сананар. Атыыһыт бэйэтэ ааҕан, суоттаан, табаардарын сыанатын бэйэтэ быһан биэрэр, үөрэҕэ суох тыа хараҥа булчута хантан билэн аахсыай, атыыһыт тугу дук гынар да ону барытын сөп диэн иһэр. Халлаан лаппа сырдаан, дьиэ муус түннүктэрэ көҕөрөн көстөр буолуулара атыылаһан мэнэйдэһэн дьэ бүтэллэр. Кокорев табаардарын чэйин, табаҕын, бурдугун баайталыы туран, о си буолуохтааҕар ити кэннэ тугу атыылыырдааххыный диэн ыйытар. Ээ, уонна тугум кэлээхтиэ дии-дии Бүөккэ кэтэҕин тарбанар. Онуоха Борускуобуйа оҕонньорун диэки көрбөхтөөн баран, «Хайа оттон били кустуктаах тааскын көрдөрбөккүн дуо? Дьэ, көрдөрүөх ахан буолан уурдарбытыҥ дии. Туох эрэ улахан сыанаҕа туруоруох киһи курдук. Ыы, кыдьык даҕаны оннуктаах этим дуу диэн баран Бүөккэ таҥаратын холоругуттан сайын иэрэлээх тамаҕыттан булбут тааһын ылар, ырбааҕытынан соппохтуур. Көрдөр эрэ ол туох ааттаах таастааххытын кэпсиигитий. Кокорев илиитин Бүөккэҕэ уунар, тааһы ылан уот аттыгар кэлэн кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы одуулаһар, Бүөкэ ойоҕун маһын тиксиһиннэртээн уотун күөдьүтэн биэрэр. Таас кырыылара күөх, кыһыл араҥас уоттарынан чаҕылыҥныыллар. Дьэ, төһө эрэ диир диэн Бүөккэ кэтэһэн турар. Атыыһыт тааһы төттөрү уунар. Ким билэр, туох таас эбитэ буолла. Биллэн турар, Бүөккэ көрдөөн да, буору да хаһан эрэйдэнэн булбатах тааһа. Ол эрээри, баҕар, туһаҕа туруо диэн уурбут тааһа туохха да турбатаҕыттан иһигэр хомойор. Тааһын ханна да гыныан булумуна тутан турда, таҥаратын холоругар төттөрү ууруон туох да туһаҕа турбатах буоллаҕына туох гынаары Бааскаҕа оонньото биэрээри уунуохча аҕай буолан эрдэҕинэ Кокорев тахсан бараары аҕай туран «Чэ, үс муунта табахха аҕал тааскын» диир. Бүөккэ үөрэн дэгдэс гына түһэр. «Ыл-ыл» Кокорев үс муунта сэбирдэх табаҕы ыйаан биэрэр. Манан атыылаһыы мэнэйдэһии дьэ бүтэр. Атыыһыт бу эргин олорор булчуттар түүлээхтэрин хомуйа ааһа турар. Бүөккэ атыыһыт барбытын кэннэ атыыһыт барбытын кэннэ тааһыгар ылбыт табааҕыттан хамсатын толору симэн, уотун иннигэр дьоһуннанан олорон табаахтыыр дьэ дьикти дии саныыр. Туох даҕаны эрэйэ суох булбут тааспар атыыһыт үс муунта табаҕы биэрдэ. Ити туох буолбута буолуой? Араа, кини обургу туох эрэ наадалааҕын билэн ыллаҕа буолуо ээ, туох эрэ күндү таас буолуо. Аны аптаах таас эбитэ дуу? Дьэ дьикти. Бэһис. Баһылай Кокорев Бүөкэ көрдөрбүт тааһын туох да күндүтүн билбэтэр да ылбыта, көннөрү көстүүтэ үчүгэйэ бэрдин, кырыылара уокка наһаа оонньуур өҥнөнөллөрүн эрэ иһин ол си сылдьыахтааҕар үс муунта табах ханна барбатаҕай диэн ылбыта. Итиннэ кини туох буолуо баарай хас сырыытын аайы түүлээхтэн улахан барыһы киллэринэр. Кырдьык маҥнай эргин атыыһыттаан сырыттаҕына буоллар итинник сиэдэрэйдиирэ биллибэт этэ. Аҕыс сыллааҕыта маҥнай бу дойду дьонуттан түүлээх хомуйарыгар биир эрэ турку табаардааҕа. Онтун даҕаны Маачаҕа олохтоох Шалаев уонна Шарапов атыыһыттартан иэс ылан эргинэ тахсыбыта. Билигин бэйэтэ туспа лааппыланна. Быйыл аҕыс турку табаардаах таҕыста. Онтон биир кутуу чэйи, биир хамса табаҕа, биир арсыын өрбөҕө кимтэн да иэс ылбатаҕа. Барыта бэйэтин киэнэ. Быйылгы сырыыта былырыыҥҥытынааҕар өссө быдан ордук барыстаах буолсу. Кини түүлээҕин былырыын Иркутскайга илдьэн атыылаабыта, онтон олус барыһырбыта. Онон быйыл даҕаны Шараповтаах Шалаевка туттарбакка ол сиригэр илдьэр санаалаах. Аны харамыгар үрэх тааһын хомуйар буолбуттуу диэхтэрэ диэн Кокорев Бүөкэттэн ылбыт тааһын кимиэхэ даҕаны көрдөрбөтөҕө, кэпсээбэтэҕэ даҕаны, оннооҕор кэргэниттэн кистээбитэ. Биирдэ кэргэнэ ыалларыгар тахсыбытын кэннэ хотун киэргэлин уурар холбуйатыттан бриллиант таастаах биһилэҕи ылан Бүөккэттэн ылбыт тааһын кытта тэҥнээн көрөр. Кини бу биһилэҕи былырыын Иркутскайга бара сылдьан куорат улахан уулуссатыгар турар ювелирнай маҕаһыынтан атыыласпыта. Онно маҕаһыыннаах еврей Гершфельд бу биһилэҕи хайҕаабытын Эриэхсий, туох үчүгэй бэһилэхтээххиний, кэргэммэр бэлэхтээри гынабын, сыанатын кэрэйиэм суоҕа, туолка албына суох, диэбитэ ювелирнайга киирэн Кокорев. Гор Гершфельд мичээрдээн баран остуойкатын аллараа дьааһыгыттан таастаах кыһыл көмүс биһилэҕи таһааран уурбута. «Чыыстай бриллиант» диэн баран, «Көр хайдах курдугуй?» диэбиттии тутан турбута. Мантыҥ ол туох ураты үчүгэйдээх тааһый, инньэ дии-дии Кокорев биһилэҕи ылан эргитэ-урбата көрбүтэ. Гершфельд Кокорев бриллиант диэн тугун билбэтиттэн өһүргэннэ да, сиилии-сэмэлии да барбатаҕа, хата бэркэ диэн дьоһумсуйан баран бриллиант диэн кырыылаан чочуллубут алмаас тааһы ааттыыллар. Оттон алмаас таас диэн аан дойду үрдүгэр көстөр таастартан саамай бастыҥнара буолар. Кини кэрэтинэн да, кытаанаҕынан да тэҥнээҕэ суох. Ол эрээри таас бииһин ууһугар тас көрүҥнэринэн киниттэн итэҕэһэ суохтар баар буолааччылар. Көр холобур бу бааллар диэн баран биир холбуйаттан хас да кыһыл көмүс биһилэхтэри таһааран остуойкатын үрдүгэр уурталаабыта кырдьык бу таастар били бриллиант диэн көрдөрбүт тааһыттан сорохторо дьүһүннэринэн өссө быдан ордук көстүүлээх этилэр. Бу Раухтопаз диэн таас. Ити дымчатай кварц тааһы 400 кыраадыска диэри ититтэххэ маннык өҥнөнөр, көрүөххэ кэрэ дьүһүннээх. Оттон бу кытарымтыйан көстөр Таас аата аметист диэн. Кэл, көр эрэ, дии-дии электричество лаампатын сырдыгар илдьэн эргитэ-урбата тутан көрдөрбүтэ. Тааһын өссө өҥө хаан курдук кытара түспүтэ. Гершфельд остуойкатыгар төннөн кэлэн бриллиант таастаах биһилэҕи чороччу тутан туран, ол эрээри ити таастар хайалара да алмаас курдук сыаналамматтар диэбитэ. Алмаас уһулуччу кытаанах бөҕө таас. Хайа да бэйэлээх таас ити чааһыгар кинини кытта тэҥнэһиэн сатаммат. Кининэн ханнык баҕарар кытаанаҕы, өстүөкүлэ да буоллун, ыстаал да тимир буоллун, барытын үүттүөххэ, быһыахха сөп. Ол иһин кинини алмаас диэн ааттыыллар. Ол аата кыайтарбат, хотторбот диэн аат буолар. Алмааһы бэйэтин атын алмааска аалан кырыылыыллар, чочуйаллар, онтон ураты туох да кыайбат. Кокорев ювелир кэпсээнигэр абылатан бу биһилэҕи биэс мөһөөххө атыыласпыта. Хойут санаатаҕына кырдьык сыаната олус ыарахан эбит. Оттон бу тутан турар тааһа арай алмаас буоллун, төһөҕө туруон сөбүй? Биһилэххэ олордуллубут тааска тэҥнээтэххэ сүүһүнэн улахан. Бэйи, сайын Иркутскайга киирэ сылдьан Гершфельгэ көрдөрүөм, туох диир эбит дии санаан баран Кокорев тааһын бэккэ диэн кичэйэн кистээн кэбиһэр. Аҕыйах хонуктааҕыта үйэ-саас тухары сытыам диэбит курдук кылбайа үллүктэнэн сыппыт хаар эргэнэк суорҕан курдук илдьирийэн, киртийэн баран охсор. Лена өрүс кууһа мууһа көҕөрөн көстөр өҥнөнөр хобордуур, онтон сотору сотору тоһуттан кыдьымах буолан күрүлүү устар. Кыдьымах ааһарын кытта өрүс дохсун сүүрүгүн өрө өксөйөн таҥнары устан борокуот ааллар кэлэллэрэ, бараллара, үөгүлүүллэрэ-хаһытыыллара үксээн барар. Кокорев кыһын хомуйбут түүлээхтэрин атыылыы Иркутскайдыыр. Ньүүйэттэн Соболь борокуотунан өрө өксөйөн Верхоленскайга тиийэр. Онтон олохтоох бааһынайдартан ат эллэһэн, эттэһэн барар. Иркутскайга тиийээт, туох ханнык иннинэ түүлээҕин батарар. Манна саһыл тириитэ үрбэ биэс сүүһүгэр тиийэ турара, солоҥдолорун тириитин ортотунан үстүү солкуобайга батарбыта, тииҥнэрин тириитэ солкуобайдыыта солкуобайдыыга барбыта. Кырынаастара иккилии үһүүс биэс уоннуу харчыга. Дьэ ити курдук Кокорев чыыстай барыһа ыраатар. Хачыгырас харчыны сиэбин муҥунан симинэн баран били былырыын сайын биһилэх атыыласпыт ювелиригэр кэлэн киирэр. Ювелир оҕонньор Кокорев киирбитин көрөн «Оо, Лена тыыта хайа бу сырыыгар тугу ылаҕын? Мин бэртээхэй диэн ытарҕаны ууран сытыарабын» диэн баран Кокорев көрдөр да дии илигинэ остуойкатын алын дьааһыгыттан кыракый хоруопкалаан бриллиант таастаах дьахтар ытарҕатын таһаарар. Кокорев ытарҕаны суолтатыгар эрэ ылан көрөр уонна остуойкаҕа төттөрү уурар. Сиэбин түгэҕэр кистээн илдьэ сылдьар тааһын саҥата суох таһааран Гершфельгэ уунар. Ювелир өс киирбэх тааһы ылан эргитэ-урбата көрөр, онтон муннукка турар дьааһыктан кыракый соҕус бытыылканы ылан бэрт сэрэҕинэн таас бүөтүн аһар, биир таммаҕы тааска түһэрэр, кыҥастаһа-кыҥастаһа кэтиир. Онтон таммаҕын бэрт сэрэҕинэн сотор, өстүөкүлэ тааһы ылан хас даҕаны сиринэн уһаты-туора сотуталаан хачыгыратар. Дьиҥнээх алмаас! Тутан турарыттан куттаммыт курдук ювелир сибигинэйэн Кокоревка этэр: «Маны хантан буллуҥ?» Ээ, биир балыксыттан атыыласпытым, Кокорев билигин даҕаны тааһын алмаас эрэ таас буолуо диэн итэҕэйимнэ турара. Ленаҕа? Эһиги олорор сиргититтэн көстүбүт таас дуо? Гершвель аны туора киһи истиэ диэн сэрэммиттии ыйытар. Онтон ювелир тааһы кистээн эргитэн сылдьан көрөр, чинчийэр, тугу эрэ уоһун иһигэр ботугуруур, ачыгытын арыт тааска даҕайыах курдук чугаһатан көрөр, арыт ыраахтан одуулаһар. Дьэ, Дьааһыгын иһиттэн сүр улахан улаатыннарар луупа тааһы таһааран аны онон көрөн кыҥастаһар. Туох да саарбаҕалааһына суох, аламаас диир уонна үөһээ тыынан ылар. Хаска атыыласпыккыный? Үс муунта табаахха ылбытым диэн кэрэйэн саҥата суох турбахтаан баран, миэхэ атыылата биэрбитэ диир. Хас тиигиний, баһаалыста атыылас. Суох, миэхэ итини атыылаһар кыах суох. Кокорев хайдах-хайдах тыллаһарый дии санаан Гершфельд сирэйин-хараҕын одуулаһар, онтон атыыһыт атыыһыта киирэн таас бэрт улахан сыаналаах буолуохтааҕын өйдүү охсор туох да диэн булбакка турбахтаан баран бэйэтэ хардары ыйытар төһө диэххэ сөбүй бэйэ эрэ диэн баран Гершфельд ыскаабыттан кып-кыракый ыйааһыны ылан ыйаан көрөр 45 харах. Ити аата сүүстэн тахса тыһыынчаҕа туруон сөп. Кокорев сүрэҕэ итийэ түһэр. Сүүстэн тахса тыһыынча! Суох, бу еврей кинини күлүү гынан этэрэ буолуо. Туох аатай ханнык эрэ таҥас, таас иһин, бэйэ ол эрээри кырдьык алмаас буоллаҕына оччо даҕаны сыаналаах буолуон сөп. Ити биһилэххэ сыһыарбыт таастарыгар биэс мөһөөҕү көрдүүллэр дии. Онно дуоннаах таас олордуллубатах этэ. Оттон бу таас олус улахан. Кокорев туттуна сатыы-сатыы тааһын сыанатын өссө чуолкайдаан ыйытар. Дьэ, онон чахчыта бу таас төһө сыаналааҕа буолуой? Эн син билэн эрдэҕиҥ дии. Мин сыанатын быһар буоллахпына, эрэйбэр соболоҥ төлүөхтээххин, диир Гершвельд. Соболоҥ да, Кокорев соһуйа истэр. Сокуон быһыытынан сыанатын 20 гыммыттан биирэ сыанатын быһааччыга. Сөбүлэһэр буоллаххына быһыам. Кокорев саҥата суох турбахтыыр. Сыанатын 20 гыммытыттан биирин, ити аата солкуобайтан биэс харчыта биир курдук Канаатахха эмиэ да улахана суох харчыга дылы чэ, сөбүлэһиикпин диэн быһаарар. Сөп буоллун, харчытын тааспыт хаһан атыыга бардаҕына оччоҕо үллэстэбит, сөбүлэһэҕин дуо? Гершвельд мичээрдии-мичээрдии биир лиис почта, почтовай кумааҕыны уурар. Баһаалыста сөбүлэһиитэ суруй. Тоҕо? Эмиэ туохпут суругай Кокарев сурук түһэрсэртэн куттаммыт курдук туттар. Суох, суруга суох мин сыанатын быспаппын. Манна 5-6 сүүстээх кэпсэтии буолбатах 100 тыһыынча. Бу таас өссө 100 эрэ тыһыынчаҕа туруо суоҕа. Ити курдук сүбэлэһии диэн докумуон оҥоһуллар, сөбүлэһии. Иккиэн илии баттыыллар, онон бу кумааҕы сокуоннай сиилэлэнэр. Бу таас сыаната сүүстэн тахса тыһыынчаҕа турара туох даҕаны саарбаҕалааһына суох диир Гершвель. Ону таһынан кини кэрэтигэр биир оччо сыһа сыана эбиллиэхтээх. Суох-суох эн миэхэ чуолкай сыанатын быс уонна ким бу тааһы оччо харчы ылар кыахтааҕын ыйан кулу. Манна Иркутскай куоракка эн тааскын атыылаһар ким даҕаны суох. Өскөтө атыылаһаллара да эбитэ буоллар, кини сыанатын аҥарын эрэ биэриэхтэрэ. Онон мин сүбэлиибин. Быйыл сайын Париж куоракка аан дойду быыстапката аһыллар. Ол быыстапкаҕа күндү таастар эмиэ туруоруллуохтаахтар. Өскөтө күндү таастар хаһаайыннара сөбүлэһэр буоллахтарына, онно сыаналара быһыллыахтаах уонна ким сөбүлэһээччигэ атыыланыахтаах диэн суруйбут этилэр. Онон бу тааспытын ол Париж быыстапкатыгар ыытыах. Бүөкэ оҕонньор булбут тааһа ити курдук ыраах Париж куоракка быйыл аһыллар аан дойду быыстапкатын минералогическай комиссиятыгар тиийэр. Онно кинини нуучча государствотын представителэ Владимир Иванович Великанов көрбүтэ. Бу таас хантан көстүбүтэ ыһыллыбатаҕыттан мөккүөр тахсыбыта ыйыллыбатаҕыттан мөккүөр тахсыбыта ону ааҕааччы билэр Тааһын Парижка ыытан баран Кокорев атыыһыт Иркутскайга өр буолбатаҕа нөҥүө күнүгэр дойдутугар Ньүүйэҕэ төннөр. Били үс муунта табахха ылбыт тааһын төһө да Гершфельд еврей күндү таас диэбитин үс харчыга туруо диэн эрэннэрбитин үрдүнэн Кокорев букатын эрэммэтэҕэ, итэҕэйбэтэҕэ. Иркутскайга да, аара суолун устатыгар да тааһы Парижтааҕы быыстапкаҕа ыыппытын кимиэхэ да кэпсээбэтэҕэ. Оннооҕор дьиэтигэр кэлэн да баран, кэргэнигэр ити туһунан эппэтэҕэ. Тааһым атыытын илиибэр эрэ туттахпына биирдэ итэҕэйиэм диэн иһигэр быһаарыммыта. Аһаан-сиэн баҕарбыт албын еврей ону-маны туойбутун итэҕэйэн кэпсээн оҥоһуннахпына аны саакка киириэм. Күһүөрү соҕус Лена өрүс уутуттан үүт маҥан туман өрүкүйэ көтөр буолбутун кэннэ Кокоревы Иркутскайга ыҥыртараллар. Кини кэргэнигэр да, чугас дьонноругар да тааһы Париж куоракка ыыппыттарын кэпсээбэтэҕэ, онон туохха да ыҥырбыттарын билбэт киһи курдук этэн барар. Лена уута быһа түһэн хаалан Жигалова дэриэбинэтиттэн Иркутскайга диэри атынан айаннаан тиийэр. Сэрэйбитин курдук Иркутскай баана ыҥыртарбыт этэ. Бэрт өр кини кимин, ханна төрөөбүтүн, туох дьоннордооҕун барытын ыйыталаһан, докумуоннарын барытын бэрэбиэркэлээн баран, эн быйыл Парижка буолбут аан дойду быыстапкатыгар алмаас таас ыыппытыҥ дуо диэн ыйыталлар. Ыытан, ыыппыт докумуонум бу баар. Ол тааһыҥ атыыт эн ааккар 200 тыһыынча солкуобай харчы кэллэ. Ону Кокорев итини истээт олох бөтө бэрдэрэн хаалар, уҥуох-уҥуоҕа барыта халыр босхо барар, тугу да этиэн булбакка биир кэм тэпсэҥнии турар. Баан чиновнига Кокорев сирэйин дьиктиргээбит курдук одуулаһан баран өйдөөтүҥ дуо, 200 тыһыынча, ону барытын билигин илиигэр ылаҕын дуу, сороҕун манна хааллараҕын дуу диэн ыйытар. Итиннэ туох даҕаны алҕаһа тахсыбатах дуо, мин соҕотох тааһы ыыппытым ээ. Туох даҕаны алҕас суох, чахчы 200 тыһыынча. Бу харчыгын барытын билигин ылаҕын дуу, манна бааҥҥа хааллараҕын дуу? Барытын. Суох, сорҕотун, Кокорев буккуллар. Биһиги тиэтэппэппит, баран онно олорон уоскуй, өйгүн бул диэн Кокоревка сүбэлииллэр. Кокорев олорор, итиччэ харчы кини санаатыгар хайдах да баппат. 200 тыһыынча. Билигин мин баайбын, дьэ бу харчыбын ханна туттарамыный? Бэйэ эрэ ювелирга харчы биэрэрдээҕитим буолбат дуо? 200 тыһыынчаттан 20 гыммытын гыммыттан биирдэһин 10 тыһыынча чыыстайынан. Тугун иһин мин киниэхэ 10 тыһыынчаны кутан биэрэбиний? Суох, 10 тыһыынчалаах туһаны кини оҥорботоҕо чахчы. Кини көмөтө диэн баара-суоҕа Парижтааҕы быыстапкаҕа ыыт диэбитэ. Кырдьык онно ыытарбытыгар суругун суруйбута. Ити чахчы. Ол киһи ытыһын саҕа лоскуй кумааҕыны суруйбутугар биирдэ мөһөөх сөптөөх сыана буолуо этэ. Түөкүн миигин акаарыны отуойкатыгар олордубут, бэйи мин даҕаны кинини тугу гыныахха сөбүй, бэйэ эрэ кини 100 тыһыынчаҕа холуйан сыаналаабыта эбээт. Аҥарын кистиэхэ, 100 тыһыынчаттан төлүөххэ. Суох, 5 да тыһыынчанан кутан биэрэр олус элбэх. Өскөтө 50 тыһыынчаны эрэ ыыппыттар диэтэхпинэ, ол эрээри еврей түөкүн өйдөөх абааһы буолуо. Аны манна кэлэн баантан ыйытан билэн ол сааты, саата буолаарай. Бэйи, ити тойонтон ыйытыым. Кокарев турар, чиновникка тиийэ мичээрдии-мичээрдии ыйытар. Тойон, атын киһи кэлэн мин төһө харчыны мантан эһигиттэн ылбыппын ыйыттаҕына Этиэххит дуо? Суох, кимиэхэ да ону эппэппит, ол чааһыгар эрэн. Чэ, оччоҕо миэхэ билигин 50 тыһыынчатын аҕалыҥ, онтон ордугун хойут ылыаҕым. Баһаалыста. Биир чаас курдугунан Кокорев ювелир лааппытыгар тиритэн-хорутан киирэр. Тойон ювелир биһиги алҕаһаабыппыт, били тааспытын олус үрдүктүк сыаналаабыппыт. 100 тыһыынчаҕа туруо диэн эрдэтинэ үөрбүппүт сыыһа буолан таҕыста. 50 эрэ тыһыынчанан тардыбыт. Кокорев ювелир остуойкатын үрдүгэр 50 тыһыынчаны пачка харчынан өрөһөлүү кыстыр. Бу баар. Гершвельд мичээрдии-мичээрдии баһын быһа илгистэр. Суох, аҥардас ыйааһынын эрэ тардыытынан 100 тыһыынчаҕа туруохтааҕа. Оттон ону таһынан көрүҥэ кэрэтигэр уонна ырааҕар кырата 50 тыһыынчаны тардыахтааҕа. Суох, мантан ордугу ыыппатахтар. Тойон Кокорев чековай кинискэҕэ төһөнү уурдуҥ? дии-дии Гершфельд мичээрдиир. Ээ, һуох, мин хаһан даҕаны албыннаабатах киһибин. Тугу ыыппыттарын баантан барытын ыллыҥ дуо? Тугу да хаалларбакка чыыстайынан, харчы мин сиэппэр сытара быдан ордук, астык даҕаны. Буор босхо 50 да тыһыынчаны ылар үчүгэй. Оттон эйиэхэ тойон ювелир тугу да оччо эрэйдэммэккэ эрэ 2 тыһыынча 5 мөһөөҕү даҕаны ыларыҥ үчүгэй буолбат дуо? Кокорев 2 тыһыынча 5 мөһөөҕү ааҕар уонна Гершфельгэ уунаары туран тойон ювелир били биһиги сөбүлэһии сурукпутун аҕал эрэ диир. Кокорев биир илиитинэн Гершфельд харчы биэрэр, атын илиитинэн сөбүлэһии суруктарын ылан хайыта тыытан кэбиһэр. Кокорев Иркутскайга өр буолбат, дойдутугар төннөр. Аара Киренскэй куоракка тохтоон икки дьиэни атыылаһар, биирдэрин лааппы гына уларытарга уустары булан кэпсэтэн харчы биэрэн ааһар. Ньүүйэҕэ кэлэн киниэхэ даҕаны, кимиэхэ даҕаны эмискэччи байбытын кэпсээбэт, эмиэ урукку дьыллар курдук тымныы муоһа тостубутун, күн ыраарбытын кэннэ түүлээх хомуйа Бүлүү баһыгар олорор булчуттары кэрийэ тахсар. Ол гынан баран Кокорев бу сырыытыгар биир улахан соруктаах этэ. Кинини билигин түүлээх соччо умсугуппат. Кини Бүөкэ булбуттааҕын курдук алмаас тааһы сураһыахтааҕа, ким хайа иннинэ Бүөккэҕэ сылдьан үлэһиэхтээҕэ. Ити санаатын икки атахтаахха биллэрбэт кистэлэҥ оҥостубута. Алтыс. Бүлүү өрүһүн Садын үрэҕин салааларыгар олорор сахалартан, тоҥустартан Кокорев түүлээхтэрин атыылаһа сылдьан хас да кырыылаах муус курдук дьэҥкир күн уотугар кустугуран көстөр тааһы булбуккут буолаарай диэн ээр-сэмээр ыйыталаһар да ким да оннук тааһы буллум диэбэт. Чэ, бэйи Бүөккэни кытта кэпсэтиллиэ. Обургу оҕустук кэһии илдьэн бэриллиэ, оччоҕо ол киһи суоҕу даҕаны баар гыныаҕа диэн иһигэр олус эрэнэ саныыр. Дьэ ити курдук санаа. Ыһыктанан Бүөкэлээххэ тиийэр. Билсэр атыыһыта кэлбититтэн Бүөкэ үөрэр, ол эрээри быйыл түүлээҕэ балыга суох буолан бэрт хобдохтук олорор дьыллар этэ. Кокарев уот иннигэр аргынньахтаан олорон дьиэлээхтэр хайдах олороллорун туох бултаахтарын ыйыталаһар, Бүөккэ быйыл хайа да дьыллааҕар кыайан бултуйбатаҕын бэркэ суланан кэпсиир. Суоҕун да кэриэтэ, быйыл хара тыаҕа кыыл төрүөҕэ тахсыбатах, тииҥ, олоруоҥ, Сайын эрдэ түспүт хаһыҥ мас туораҕын үлүтэн кээһэн туорах сыаламмата, оннооҕор ойуурга толооннорго кутуйах даҕаны сүппүт, саһыл, солоҥдо, кырынаас кутуйахтаах эрэ дьылга баар буолааччы, кыыллар даҕаны айахтарын, аһылыктарын батыһа сылдьааччылар. Онон саһыл, кырынаас күһүн саҥа суоллара көстөн иһэн баран хааллылар. Бүөккэ ити да күн кэннэ үгүһү булчут киһи буола булда суох дьыллааҕы кыһалҕатын кэпсиир дьыллааҕы. Борускуобуйа уокка туруорбут чаанньыга оргуйан ыһыахтанар хаппаҕынан кыыран барар. Атыыһыт Бүөкэни күлүү гыммыттыы мичээрдиир. «Бүөкээ, туох булуулааххын барытын көрдөр эрэ» диир. «Хайа, хоммокко ааһаары гынныҥ дуо?» Бүөкэ соһуйа истэр, урут Кокарев куруутун кинилэргэ хонон ааһар буолара. Эрдэтинэ ылыаҕы ылан биэриэҕи биэрэн кэбиһиллиэ этэ. Хайа, сулумах да буоллар саатар чэйдэ, итиитэ киллэрий. Кырдьыга биһи ыалдьыты аһатар аспыт да суох, урут балыктаах буоларбыт наар аанньа, ааспыт сайын үрэхпитигэр балык даҕаны тахсыбатаҕа. Ылыаҕы ылан, биэриэҕи биэрэн баран биирдэ наҕылыччы чэйдиэхпит дии-дии Кокорев мичээрдиир. Бүөккэ уһун күһүнү, кыһыны быһа ичигэстэһэн-ичигэстэһэн тугу булбутун сыыһын атыыһыкка көрдөрө. Дьэ сэгэриэм, мантан ордук тугу да суох олорор киһибин, урукку булталт суох, онон тойонум тугу дук гынаҕын, ону бэйэҥ билиэҥ. Ытаама соҥоомо оҕонньоор, дьыала үчүгэй буолуо, бу түүлээххин суулаа, барытын ылабын дии-дии атыыһыт түүлээхтэри тутан да көрбөт. Тойону оттон аахпаккын, сыаналарын быспаккын дуо? Биллэрин курдук быйыл түүлээх сыаната урукку дьыллардааҕар улаханнык түһэн турар, ол эрээри бэйэ икки ардыгар быһа аахсыахпыт буоллаҕа дии. Дьэ доҕоор, Бүөкээбили былырыыҥҥы тааһыҥ син туһалаах таас буолан биэрдэ ээ. Дьиэлээхтэр ыалдьыппыт тугу-тугу кэпсээн барда диэбиттии атыыһыты көрбөхтүүлэр. Чэ, Тахсыах мин кэһиибин киллэрис дии-дии Кокорев Бүөккэ саннын таптайар. Тахсаллар, атыыһыт 12 турку таһаҕастаах этэ, онтон кэнники икки туркутугар Бүөккэни аҕалан баран, «Чэ, бу икки турку таһаҕаһын дьиэҕэр тас» дии-дии мичээрдиир. Бүөккэ тугу да өйдөөбөтөр да туруо дуо таһаҕаһы сүгэн көтөҕөн ньахчарыйан барар. Ол таһа сылдьан сорох таһаҕастарын бигээн көрөр, Миэстэ чэй, икки дьааһык монополка арыгыта, хас да куул курупчаакы бурдук, түөрт куулу толору арсыынай таҥас бааллара. Бачча элбэх малын таһаҕаһын барытын тоҕо тастарар бэйэтэй дии саныыр Бүөккэ. Таһаҕаһы таһан бүтэрэн дьиэҕэ киирэллэр Кокорев таҥаһын сыгынньахтана сыгынньахтана «Бүөкэ, дьэ, бу малы барытын эйиэхэ кэһии аҕаллым» ыл диир. Бүөкэ үөрүөн да өйдөөбөт, ытыан да билбэт, бачча элбэх табаары, чэйи, таҥаһы, арыгыны барытын атыыһыт киниэхэ кэһии аҕалбыт. Баһылай атыыһыт бу туох буолла, кини урут хамса да табаҕын, кутуу да чэйин атыыга суох биэрбэт, атыыта суох биэрбэт бэйэтэ бачча үлүгэр элбэх малын миэхэ буор босхо кэһиим диэн биэрэр. Оттон Борускуобуйа туох да диэн бириминэ төбөтүгэр баана сылдьар эргэ өрбөх былаатын сүөрүнэр икки баанар икки буола турар. Тойон атыыһыт бачча үгүс табаары кэһии диэн ылар кыаҕым суох, төһө да кэһиитин иһин биһиги хардатын биэрэр кыаҕа суох ыалларбыт диир Бүөкэ кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан. Суох, мин эһигиттэн тугу да көрдөөбөппүн. Кэһии дэнэрин кэриэр буоллаххына бэлэх диэн буоллун. Мин балары барыларын эһиэхэ бэлэхтиибин. Бүөккэ, өйдөөтүҥ дуо? Бэлэхтиибин. Бу киэһэни быһа Бүөккэлээх арыгылааһын буолар. Бүөккэлээххэ. Ол арыгылыы олорон Кокорев ыйытар, «Дьэ, Бүөккэ, били былырыын булбут тааһыҥ ханыытын көрбүтүҥ буолаары?» «Ээ, һуох, үчүгэйдик болҕойон да көрбүт суоҕа. Эн булбут тааһыҥ күндү таас эбит. Онтун миэхэ улаханнык туһалаата диэххэ сөп. Ити онтум махталыгар бу бэлэх кэһии аҕалбытым. Тойон атыыһыт ол таас төһөҕө турда, Бороскуобуйа быһа түһэн ыйытар. Бүөкэ кэргэнин диэки хатыылаах баҕайытык көрөн кэбиһэр. Оккоору дьахтар диэн сэмэлээбит буолуохтаах. Оттон Кокорев дьиэлээх дьахтар ыйыппытын истибэтэх курдук Бүөкэҕэ «Дьэ кытаат, ол таас ханыытын көрдүү сырыт» диир. Кыра да буоллун, син биир хомуй, мин ону аны уруккум курдук сыллата кэлбэтим буолуо. Ньүүйэттэн аны Кииренскэй куоракка көһөр буоллум. Онон иккилии-үстүү сыл буола-буола таарыйарым буолуо, эбэтэр киһи да ыыта сылдьыам. Баһылай атыыһыт эрэн мин хайаан даҕаны ол тааһы булуом, кинини баҕас сорук оҥостон көрдөөбүт киһи Бүөкэ итиригэр тэптэрэн киһиргээн барар. Ээ, ону-маны сымыйанан ахсыйбакка олор диир Борускуобуйа. Мин тааһы булуом, хайаан да булуом, Бүөккэ өссө сэтэрэн өрө сүргэллэн турар. Бүөккэ өссө атын дьонтон билэр дьоҥҥуттан сурас, кинилэр булбут буоллахтарына атыылаһан ыл, Кокорев өссө өлүмнээх сакаас оҥорор. Ол тааһы миигиттэн ураты ким даҕаны билбэт. Мин эрэ билэбин. Бүөкэлээх аһынан-таҥаһынан итинник эмискэ дэлэйбиттэрин чугас олорор дьонноро ыаллара суох буолан ким да билбэт. Арай биирдэ хаар хараарыан аҕай иннинэ ыраахтааҕы суолун хомуйа сылдьан нэһилиэктэрин кинээһэ Баабылап киирэр көрбүтэ бу ыал уруккуларыттан адьас атын олохтоммуттар Бүөккэ урут илдьирийбит сонноох буолара билигин саҥа түрүкүө сонноммут, урут сайыннары-кыһыннары сарыы ыстааннаах сылдьара билигин сабыс-саҥа билиис ыстааннаммыт, урут хаһан да ыраас ырбаахыламматах бэйэтэ саҥа сиидэ сырбаахыламмыт, оннооҕор куруутун дьиэтигэр олорор Борускуобуйа дьэрэкээн ойуулаах сиидэс халадаайы кэппит. Уолчааннара эмиэ сабыс-саҥа таҥастаах, урут сулумах ууну оргутан иһэр буолаллара билигин хоп-хойуу чэйдэммиттэр, кинээстэригэр курупчаакы бурдук лэппиэскэтин тоһута тутан туруораллар. Аны туран өссө сөхтөрүөн иһин Бүөкэ биир иһит арыгыны аҕалан остуол ортотугар туруорунан кылбатан кэбиһэр, туруоран. Баабылап дьиэлээхтэр күндүлээһиннэригэр бэркэ үөрбүт курдук туттар, мэнээк күлбүтэ-аһылбыта буолар, аһыы олорон бу дьон туох кылаатын булан бу курдук дэлэйдэхтэрэй диэн ыйытара да, сөҕөрө да биллибэт курдук тыл быктарар. Кини кырдьык бу ыал хантан бачча элбэх астаммыттарын, таҥастаммыттарын билиэн олус баҕарар да хайдах диэн дьиэк ылан билиэн булбат. Биир иһит арыгыны кураанахтыыллар, иккиэн холуочуйаллар, саҥалара элбиир. Бу оҕонньор итирэн хаалан ити саһыл албын, албыҥҥа аны били тааһын этэн биэрии диэн Борускуобайа куттана олорор. Баабылап кинээс аны Бүөкэлээхтэн ордук үчүгэйдик саныыр дьон дьоно бу нэһилиэккэ суоҕун этэр. Үйэлээх сааһыгар маннык бастаах дьонтон хайҕал диэни бистибэтэх Бүөккэ эрэйдээх холуочуйбутугар тэптэрэн тэлээрэ түһэр. Атаспыттан, кинээспиттэн тугу харыстыахпыный, аны биир иһит арыгыта иһиэх диэн айдаарар. Арыгы уһуох бүппүтэ, Борускуобуйа мэлдьэһэн көрөр. Хайдах суох, хаһан бүппүтэй, сымыйа, арыгы баар дии-дии Бүөккэ туран тэлээскэйдэнэр. Хантан эрэ биир иһит арыгыны сулбу таһыйан аҕалар, өр гымматтар маны эмиэ кураанахтаан кэбиһэллэр. Саҥалара-иҥэлэрэ уруккуларынааҕар ордук хойдор, аны куустуһан олорон кэпсэтэр дьон буолаллар. Ол эрээри Баабылап төһө да итирдэр бэйэтин наадатын умнубат. Кини Бүөкэни кууһан олорон «Бүөкэй, эн бааргын, мин үтүө доҕорум» диир. Аһынан-таҥаһынан байбыккын көрөн хайдах курдук үөрдүм. Бүөкэ баһа бох босхо барбыт. Өрдөөҕүттэн кырыллыбатах баттаҕа кыыран иилгистэ сылдьар ойуун баттаан курдук ыһыллан хаалбыт, тыла бөлүөстүбүт, хараҕа ымдаан курдук мээнэ кини тугу кэпсиирин тугу этэрин бэйэтэ да билбэт, кэпсиэх баҕалаах, киһиргиэх санаалаах. Ама дуо, кинээс кинини кытта урут хаһан да бу курдук кэпсэппитэ, үтүө доҕорум диэбитэ баарай. Оттон Борускуобуйа эрэйдээх бу оҕонньор итирэн хаалан тааһы атыытынан киһиргэнэргэ тиийдэ диэн ыксаан тугу да гыныан булбакка олороохтуур. Ичигэс буолан Бааска таһырдьа оонньуу сылдьар чаачар саанан кукаакылары бултаһа сатыыра. Кукаакылар киниэхэ ыттарыахча ыттарбакка, олоруохча олорбокко мутукта мутукка ыстаҥалаан, титириктэн титириккэ түһэн тугу эрэ көрдөөн саргынаһаллара. Борускуобуйа итирик дьон ортотугар өр тулуйбат. Сиэхсит итирэн баран эмиэ ону-маны көрдөөн сулуйуо диэн таһырдьа тахсан барар. Баабылапка итинник быыс тахсар эрэ наада этэ. Кини Бүөкэни кууһан олорон «Мин кимиэхэ да кэпсээн оҥостуом суоҕа. Бүөкэ, эн туохтан маннык көннүҥ?» кинээс аргыый наллаан ыйытар. Бүөкэ уоһун мүччүччү туттар, абына-табына үүммүт бытыктара биир сиргэ мустан хойдо түһэллэр. Күрдьүөттээбит курдук хараҕын муҥунан көрөр уонна эмискэ өрө уһуурар. Дьоҥҥо кэпсиир букатын сатаммат, онон бүтэр. Бүтэр, дии-дии Бүөккэ баһын быһа илгистэр. Бүөккэ, атаһым, бачча элбэх аһы, таҥаһы хантан ылбыккын дьон уорбалыы көрүөхтэрэ, аны уорбут диэн тылга иҥиннэрэ сылдьыахтара. Мин ити эйигин үөлээннээхпин сөбүлүүрүм туһуттан итинник этэбин. Кинээһиҥ буолбаппын дуо? Бүөккэ эмискэ Баабылап илиитин Төлө охсор, өрө сүгүллэн турар, абарбыт-сатарбыт курдук кинээһин диэки көрүтэлиир. «Миигин Бүөкэни уорбута буолуо дии саныыгын дуо?» Бүөкэ хаһан да уорбатаҕа, уоруо да суоҕа. Бүөкээ, доҕор, кэл манна олор. Оттон уорбатах, алдьаппатах буоллаххына, тугун кистиигиний, этиэххин. Миэхэ истиэххин баҕарар буоллаххына, куокара батыыһыт маны барытын бэлэхтээн ааспыта. Ха-ха, Баавылап күлэн бэлэстэтэр. Кэпсээмэ, Бүөкээ, куокарабы миигиттэн ордук билбэккин. Хата күндү да чэйи босхо ыһыктыбатах кырдьаҕас ини. Итини Бүөкээ ким да итэҕэйиэ суоҕа, кэпсээмэй. Мин, мин тугу туһанаары сымыйалыахпыный? Кырдьыгын этэбин, Бүөкэ хаһан да сымыйалаабат. Чэ-чэ Бүөкэ, хата, чыыстайынан кэпсээн кулу, мин кинээһим буолбаппын дуо? Чахчытын иһиттэхпинэ, кимиэхэ да кэпсиэм суоҕа, оттон кэпсээбэтэххинэ, тугун хоргутуоххунуй, мин кулубаҕа биллэрэрбэр тиийэбин, оччоҕо хайа куһаҕан буолаарай, өйдөө, кулуба илиитэ уһун, куокарап да атыыһыты булуохтара. Тиийдиннэр, мин онтон куттаммаппын, миэхэ Бэлэх биэрбитин мэлдьэһиэ суоҕа. Бүөккэ киниэхэ туох оннук үтүөнү оҥорбуккар бачча үгүс аһы-таҥаһы бэлэхтиэхтээҕий? Хаата ити курдук ыйыт, Бүөккэ төбөтүн остуолугар түһэрэр. Бэйэ эрэ Бүөккэ, иһиппит түгэҕин көрүөх эрэ, дии-дии Баабыла парыгытын тобоҕун кутар. Чэ, үөлээннэҕиэм, эн үчүгэй буолбут үөрүүгэр мин эмиэ олорустаҕым диэн баран чааскытын Бүөккэ чааскытыгар охсуһуннарар. Билэҕин дуо, Куокара Патыыһыт тоҕо миэхэ бэлэх биэрбитин? Билиэҥ да суоҕа, Бүөккэ солуута суох күлэр, баһын булкуйан ылбахтыы «Көр эрэ, мин балыктыы сылдьан маннык» чэрдээх сөмүйэтин төбөтүн көрдөрөр кыракый тааһы булбутум. Ону үс муунта табахха ылбыта. Суох, эн билбэккин. Кырдьыга, билиэҥ да суоҕа. Дьэ-дьэ-дьэ, онтон Павлов истэн охсоору тиэтэтэн биэрэр. Ол тааһы үс муунта табахха атыылаһан баран, Эн биэрбит тааһын улаханнык туһалаата, онтун манньатын маны барытын ыл диэн баран миэхэ икки туркут таһаҕаһын барытын кутан биэрэн ааспыта. Бэйэ эрэ Бүөккэ ол хайдах дьүһүннээх туох диэн таас этэй? Эн билбэккин, билиэҥ да суоҕа. Ол таас кыракый, бачча эрэ этэ, кини кырыылардаах, муус курдук дьэҥкир. Ааһа, ахтараҥта үрэҕин тааһын дьаабылыыгын буолбат дуо, Баабылап сапсыйан кэбиһэр. Суох, ахтараҥта тааһа буолбатах, мин булбут тааһым күндү таас үһү. Эн билбэккин, билиэҥ да суоҕа. Куокара батыыт ол тааһынан улаханнык туһаммыт үһү. Баабылап дьэ өйдөөбүтэ быйылгы сырыытыгар Кокорев киниттэн хас да кырыылаах күн уотугар оонньуур тааһы булбутуҥ буолаарай диэн ыйыппытын. Ол аата Бүөкэ булан атыылаабыт күндү тааһын курдук тааһы ыйыппыт эбит буоллаҕа. Доҕоор, Бүөкэ хантан ол күндү тааһы хата таба хаампыккыный? Эн билбэккин, билиэҥ да суоҕа хантан буолуой бу үрэхпиттэн буллаа дии. Ээ, Бүөкэ, бэйэ икки ардыгар эмиэ тугун кистэннэх Кистээтэххиний? Суох, кистээбэппин, чахчыта бу үрэхпиттэн булбутум. Үрэхпиттэн диигин? Бу Ботуобуйа үрэҕэ уһун ээ. Ол хайа тоҕойуттан булбуккун этэҕин? Эн билбэккин, билиэҥ да суоҕа, мин ол тааһы иирэлээх төрдүттэн, кумахтан булбутум. Бүөкэ былаат курдук сэниэтэ суох буолан хаалбыт илиитинэн далбаатанар, онтон тэмтэрийэн оронугар охтон түһэр, бэрт сотору мунна хаһыҥыраабытынан барар. Сэттис. 1910 сыл Верхоленскай куорат олунньу ыйа ааһар, күн уота сырдыыр ылааҥытыйан барар. Биир итинник ылааҥы күн куорат уулуссатыгар Хачыма бүрүһүөннээх бобуоска киирэн кэлэр. Бобуоскаҕа көрүллүбүт икки ат бэркэ илистибит көрүҥнээхтэр соҕурууттан Иркутскайтан уонна хотуттан Дьокуускайтан нэдиэлэ аайы манна ити курдук дьаам кэлээччи. Онон бу куорат олохтоохторо кэлэр-барар сырыыны оччо-бачча сонурҕаабат дьон. Бобуоска дьаам дьиэ олбуоругар кэлэн киирэр, куучар ойон түһэр. «Эй, паря, дьаамҥа кэллибит» диир. Дьаам дьиэ дьаам дьиэ аана аһыллар, күн сырдыгыттан хараҕа саатан чарапчыланан көрө-көрө дьаамсык киһи туоһулаһа тоһуйар. «Хайа анухри хастарый?» «Эй, соҕотох, туох чыыннаах сололоох тойонуй?» Үрдүк хололоох, улахан үөрэхтээх киһи үһү. Владимир Иванович турар уһуннук бобуоскаҕа сыппытыттан уҥуох-уҥуохтара ыалдьыбыттар хаанын тарҕатаары, уҥуохтарын ыарыытын таһаараары туран дьаам дьиэтин тэлгэһэтигэр төттөрү-таары хаамыталыыр. Төһө тиэтэлэй? Тиэтэлий? Маннаа дьаамсык аттарын көлүйэ бараары туран ыйытар. Атыттар курдук буолбатах соччо тиэтэппэт. Великанов өр тохтообот эмиэ айанын салгыыр. Дьаам дьиэтиттэн сырыынньа соҕус эниэни түһэллэр сотору аттарын туйахтарын тыастара хас мас күргэҕэ киирэн табыгырыыллар. Владимир Иванович өндөйөн көрөр били Лена өрүһүн туора быраҕыллыбыт күргэҕэ киирбиттэр. Лена өрүс кылба маҥан хаарынан бүрүллэн сытара. Итинтэн сиэттэрэн Великанов өйүгэр били кинилэр үһүө буолан бу күргэҕэ киирэн турбуттарын санаата. Да, Федул Семенов Уралга көмүс бирикээс бириискэтигэр үлэлиир буолуохтаах оттон Иван Игнатьев кини ханна эрэ сыылкаҕа сылдьара дуу, хаатырга үлэтигэр үлэлиирэ дуу, куруутун мичээрдээбитинэн сылдьар сүрдээх наҕыл характердаах уол этэ эбээт. Ол гынан баран хайдах оннук преступник буолбута буолуой? Итинтэн салгыы Владимир Иванович өйүгэр били дьалхааннаах 1905-7 сыллар киирэллэр. Бэрт үгүс нуучча интеллигеннэрэ, студеннара ол дьылларга ыраахтааҕы хара батталлаах былааһын утары турарга норуоту ыҥыраллара. Иван ол дьылларга хаайыллыбыта буолуо, бэрт өйдөөх үчүгэй киһи этэ. Күргэни туорууллар, суоллара өрүс кытылы кыйа барар. Великанов сыҕат тыаһыгар бигэтэн нухарыйан бара-бара урукку сырыытын эмиэ уһатан-кэҥэтэн санаан кэлэр. Хоту ыраах Лена өрүскэ барар үс киһиэхэ Евграф Степанович кэлэн наставление биэрбитэ. Эһиги геологтаргыт урут биир да геолог үктэммэтэх сиригэр баран эрэҕит. Тугу көрбүккүтүн булбуккутун барытын бэлиэтэнэн иһиҥ. Эһиги бэлиэлэргит хойут наукаҕа улахан туһалаах буолуохтара. Эдэр дьон кырдьаҕас учууталларын этиитин умнубатахтара. Иркутскайтан Верхоленскайга диэри атынан айаннаан иһэн аара үрэхтэр аппаларыгар, хайалар сирэйдэригэр тугу көрбүттэрин, тугу булбуттарын барытын бэлиэтинэн испиттэрэ. Верхоленскайга кэлин биир суукка курдук тохтообуттара. Куораты тула туох баарын кэрийэн көрө сылдьан Лена өрүһү туора быраҕыллыбыт мас муостаҕа тахсыбыттара. Онно муоста үрдүгэр туран ама маннык кыракый киһи эпчиргэлээн туоратар үрэҕи үрэҕэ аатырар Леналара буолуо дуу диэн дэһэн кэпсэтэ туран кугас бытыктаах хотуур сүгэһэрдээх нуучча бааһынайа кэлэн ааһан эрэрин көрөннөр «Папаша, бу Лена өрүс дуо?» диэн Игнатьев ыйытар уутун ыйытар бааһынай кинилэр аттыларыгар кэлэн тохтуур өрүс уутун кырдьык бу Лена өрүс дуу диэбиттии одуулаһар бу дуо бу Лена өрүс диир тугун аатырбыттарай кыракый да эбит буолбат дуо аны Великанов иккис аргыһа Федул Семенов тыл кыбытар Паря сыыһа тыллаһаҕын биһиги өрүспүт кыра буолбатах эн бу баранар баһын синньигэһин көрүмэ Папаша эн манна төрөөбүтүҥ дуо Игнатьев ыйытар манна буолумна төрүт бу өрүс олохтооҕобун төрөөбүт Өрүскүн үчүгэйдик билэрим буолуо, баһаалыста биһиэхэ кэпсээрэ диэн Великанов көрдөһөр. Баана күргэҕэ эргиллэн тииһин быыһынан чыыр гына силлиир, туохтан эрэ мичээрдээн кугас бытыга кэтирээн ылар. Паря, биһиги өрүспүт туһунан кэпсээтэххэ син уһун кэпсээн буолуоҕа. Эһиги бу манна саҥа кэллигит дуо? Субу бүгүн эрэ кэллибит, урут сылдьыбат этибит диир Великанов. Биһиги өрүспүтүн ким манан аан бастаан көрбүт эрэ барыта мыынар, суох паря ол сыыһа. Мин биирдэ бу өрүс төрөөбүт тааһыгар тиийэ сылдьыбытым. Кини хантан оччо мантан оччо ырааҕа суох. Быйыл күөлү кылдьыылыы сытар күлбэ таас хайыттан түһэр аппа баар. Ол аппа ортотугар балаҕан саҕа таас сытар. Ол таас анныттан уу моҕотой хороонун эрэ саҕа хайаҕастан сып-сылаас уу төлө мөҥөн тахсар. Ол буолар бу Лена өрүс төрөөбүт төрдө. Ол аппаттан сыккыраан түһэр сүүрээни киһи туора атыллаан ааһар. Ону эмиэ Лена өрүс диэн ааттыыллар. Оттон хантан хантан алын кини үгүс үрэхтэри, өрүстэри холбонон улам кэҥээн барар. Киниэхэ кута өрүс киирэн холбоһор. Киирингэ Киринга киирэр, Пеледуй эбиллэр, Өлүөхүмэ диэн сүҥкэн өрүс уутун кутар. Өссө бэттэх Витим диэн бэрт улахан өрүс киирэн холбоһор. Өлүөхүмэ төрдүттэн ыла өссө кэҥээн барар. Икки кытылын киһи хараҕын иһиил ылар. Суох, паря, өссө онон эрэ бүппэт. Алын өссө улахан өрүстэр холбоһоллор. Сиинэ, Буотама, Алдан, Бүлүү Эһээ, чэ, ааҕан сиппэккин. Дьэ ол диэкинэн бу эбэни тыаллаах күн киһи туораабат, дохсун долгуннанар. Ахсаана биллибэт арыылардаах буолан барар. Паря, киһи баһыгар үүнэр биир баттаҕыттан ол киһи төһө улаханын, күүстээҕин быһаарбаккын. Син ол кэриҥэ өрүс саҥа үөскээн эрэр сиринэн көрөн мыынар, сэниир сыыһа. Чэ, этиэхпин эттим диэбит курдук туттан баанай үлэтигэр ааһа турар. Верхоленскайтан Жигалова дэриэбинэҕэ диэри Великановтаах оҥочонон усталлар. Хас тоҕой аайы тохтоон сир араҥаларын көрөллөр. Бу сир хайалара меловой эпохаҕа үөскээбит хайалар, үгүстэрэ вулканическай төрүттээхтэр эбит. Бу Сибиир төрүт щитин кытыыта буолуохтаах. Жигаловаттан Соболь борокуотунан айаннаан сайын ортото Ньүүйэ сэлиэнньэтин анныгар кэлэн түһэллэр. Манна кэлэн истибиттэрэ Кокорев атыыһыт Киренскэй куоракка көһөн хаалбыт эбит. Ньүүйэ сэлиэнньэтигэр бэрт өр аллараттан үөһэ ааһар борохуоту көһүтэн олорбуттара. Кинилэр маннааҕы олохтоохтортон алмаастаах сир ханна баарын ыйытыах, ыйыталаһыахтарын баҕараллара да, Горнай департамеҥҥа кимиэхэ да ити туһунан биллэриэ суох буоланнар баппыска биэрбиттэрэ. Бэрт өр көһүтэн баран Кушнарев борокуокка олорон эмиэ үөһэ төннүбүттэрэ. Күн-дьыл күһүҥҥүтүйэ майгытыйан барар, сайыҥҥы геологическай үлэ тоҕоостоох кэм эмиэ ааһан хаалар. Ити курдук күннэрин-дьылларын Лена өрүс төгүргэннээх тоҕойдорун, бараммат батыыларын өрө таҥнары сыыйа Сиир. Маннааҕылар өс номохтоохтор. Ленаҕа уон көс ыраах буолбатах диэн. Великанов итиннэ Ленаҕа үс ый бириэмэ буолбатах диэн бэйэтинэн бэйэтиттэн эбэн биэрбитэ. Киринскэйгэ тиийэн кэллилэ кинилэр Василий Васильевич Кокоревы дьэ көрсүбүттэрэ. Кокорев маҥнай олус куттаммыта кини алмааһы Париж быыстапкатыгар ыытан атыылаппытыгар дьыалаҕа Иҥиннэрээри көрдүү сырыттахтара дии санаабыта. Онтон ити сэрэххэ тиийбитэ сыыһа буолбутуттан үөрэн Великановка ол таас хайдах киниэхэ түбэспитин сиһилии кэпсээн биэрбитэ. Хойут элбэхтик эргитэ сатаан баран ити итинтиттэн бэркэ кэмсиммитэ да кэпсээн кэбиһэн баран хайыах эппит тылы төннөрө кыах суоҕа. Великанов дьэ итинтэн Хотугу сулус диэн ааттаммыт алмааһы саха булчута Бүөкэ диэн оҕонньор булбутун билбитэ. Күһүн бу тиийэн кэлбитэ, онон ол ханна эрэ Бүлүү өрүһүн баһыгар олорор булчуту көрдүү барар кыахтара суох буолан, Великановтаах төннөллөр. 1904 сыллааҕы тохсунньуга Японияны кытта сэрии саҕаламмыта. Сэрии буолбута биир сылын туола илигинэ ыраахтааҕы Зимнэй дыбарыаһын аттыгар рабочайдары ытыалаабыттара. Ахсынньы ыйга Москваҕа рабочайдар бастаанньалара саҕаламмыта. Россия киэҥ таһаатыгар революция төлөнө күүдэпчилэммитэ. Горнай институт көрүдүөрдэрэ, аудиториялара студеннар миитиннэринэн дуораһыйбыта. Профессордар хас көрүстэхтэрин аайы мөккүһэллэрэ. Великанов ол мөккүөрдэргэ төһө да кыттыспатаҕын иһин СД уонна СР Р партиялар мунньахтарын кэрийэ сылдьан истэрэ. Туругурдун көҥүл, баһа-таҕа суох баһылааһын суох буоллун. Эрэйгэ сорго олорор нуучча норуотугар көҥүл наада диэн хас араатар эҥин этэрин ис сүрэҕиттэн сөбүлүү истэрэ. Онон бу кэмҥэ кини хайалара үчүгэйин, хайалара куһаҕанын араарбакка Эсдиэктэри, эсиэрдэри, кадеттары барыларын сөбүлүү истэрэ. Революция долгуна намтаан уҕарыйан барар, дэриэбинэлэргэ рабочайдар олорор бөһүөлэктэригэр куораттарга нагайкалар куһургуур саабылалар иэдэстэрэ килбэҥниир кэмэ кэлэр. Били көҥүл, баһа-таҕа суох атаҕастаабыт атаҕастаабыт эрэйгэ муҥҥа олорор нуучча норуота диэн тыллар иһиллибэт буолаллар. Великанов табаарыстара ууну омурдубут курдук саҥата суох ньимийэн хаалаллар. Кинини кытта Сибииргэ барса сылдьыбыт студент Иван Игнатьев сүтэн хаалар. Аны кини аата студеннар испииһэктэригэр көстүбэт буолар. Бэрт кистэлэҥинэн Великановка эппиттэрэ Игнатьев революционнай хамсааһыҥҥа кыттыбытын иһин хаайыллыбыт. Маҥнай ытарга ууруллан баран, өлүөр диэри хаатырга үлэтигэр сылдьарга оҥоһуллан Сибииргэ барбыт үһү диэн. Горнай институкка аны биир да чып диир саҥа иһиллибэт буолбута. Ол эрээри Великана бу буолан ааспыт долгунтан үгүһү өйдөөбүтэ. Эмиэ үс сыл ааһар. Владимир Иванович кэргэннэнэр, ыал аҕата буолар, кини институтугар туох да бокуойа суох үлэлиирэ. Ол эрээри кини өйүттэн-санаатыттан Сибиир алмааһы хаһан да Симиир алмааһа хаһан да арахсыбат этэ. Эмиэ Евграф Степанович көмөлөспүтэ Российскай Академия учуонай советыгар Великанов Сибиир киин щитин туһунан дакылаатын истэр буолбуттара. Великанов дакылаата бэрт үгүс кэпсэтиини мөккүөрү таһаарбыта. Бу кэпсэтии түмүгэр кэлэр 1910 сыллааҕы сайын Россия географическай обществотыттан уонна Российскай академияттан Сибиир кини щитин чинчиттэрэ. Георгий институт институт приват доценын Владимир Иванович Великановы ыытарга уураахлыммыттара. Киһи хараҕа төһө ыларынан биир кэм хаар да хаар, хаарынан саба бүрүллүбүт хайалар уонна тыалар. Ханна да дэриэбинэ ыалын дьиэлэрин хоруобуйата көстүбэт, буруолара унаарыйбат. Бу дойду киин Россия курдук хойуу сэлиэнньэлэрэ дэриэбинэлэрэ суох. Дьаамсыктар даҕаны Россия дьонуттан ураты майгылаахтар, тугу да кэпсэппэт, саҥата суох дьоннор. Айаннаан иһэн саатар ырыа ыллаабаттар. Саатар дугаларыгар чуораан байбаттар. Кытаанах олохтоох кыраай, тыйыс майгылаах дьон. Киэһэлик соҕус дьаамҥа тиийэллэр ити курдук дьаамтан дьаам аайы саҥа акка, саҥа дьаамсыкка солбулсан солбуллан Владимир Иванович Лена өрүс устун тус хоту түстэр түһэн истэ. Өрүс баһыттан айаннаабыттара хаһыс да хонугар Киренскэй куоракка тиийэллэр. Бобуоска икки мэндиэмэннээх кыһыл кирпииччэ дьиэ ааныгар тиийэн анньыллар. Дьиэ аттыгар улахан лааппы баара, ол лааппыга киирэр аан үрдүгэр торговый дом купца Кокорева В.В. Колониальная торговля, торговля, китайский чай, заморские кофе и другие товары и мелочи диэн суруктааҕа. Дьиэтин ааныгар бобуоска тохтообутун көрөн Василий Васильевич Кокорев тахсан кэлэр. Кини биллэ кырдьыбыт этэ, хаһаламмыт, чанчыктар лаппа кыырыктыйбыт кыырыктыйан көстөр буолбуттар. Билигин кини Киренскэй куорат биир бастыҥ баайа атыыһыт. Владимир Иванович бобуоскаттан туран эрэрин көрөн Кокорев билбитэ, улахан үөрүүнэн көрсүбүтэ, дьиэтигэр киллэрээт ас таттарбыта, арыгы арааһын туруортарбыта биллэн турар. Петербург курдук куораттан кини ханна хас күн этэ аайы ыалдьыттаабаттар. Билигин Киренскэй куорат үрдүнэн Кокорев атыыһыкка Петербургтан улахан үөрэхтээх киһи кэлэн түспүт үһү диэн сурах тарҕаныаннаҕа. Василий Васильевичка ол да улахан. Ону таһынан бу киһи хайаан да ыраахтааҕы сорудаҕынан кэлбит буолуохтаах. Онон алты чааска киһини үчүгэйдик күндүлээтэҕинэ, үчүгэйдик көрдөҕүнэ ыраахтааҕыга да Кокорев туһунан сибис гынан этэр кыахтаахха дылыта. Үрдүк сололоох тойон миэхэ олор төһө баҕарар олор дии-дии Кокорев тоҥхоҥнуур. Эн биһиэхэ олороргун үрдүк чиэс курдук көрөбүн. Мин дьиэм барыта эн бас билиигэр. Баһаалыста суолга аччыктаабытыҥ буолуо, таҥара тугу биэрбитинэн күндүлүүбүн, мыыныма, үрдүк сололоох. Великанов икки илиитин утары уунар туохтан эрэ көмүскэнэн эрэрдии сапсыйа-сапсыйа өр тохтуур кыах суох Василий Васильевич уонна баһаалыста миигин ааппынан ааттыыр буол мин чиновник буолбатахпын диир хайдах көҥүллүүргүнэн мин эмиэ ону-маны өйдүүбүн государственнай дьыала кистэлэҥнээх только миэхэ кыыһырыма мин Эбиэттэппэккэ эрэ дьиэбиттэн таһаарбат үгэстээхпин. Биһиги Сибиир дьоно үгэспит оннук. Василий Васильевич Великанов соруктанан иһэр соругун быһаччы ыйыталаспытынан барар. Бүөкэни көрсүбүтүҥэр буолла дуо? Бүөкэни дуо? Даа, алта сыл кэриҥэ буоллаҕа дии. Кинини мин көрсүөхпүн, кэпсэтиэхпин баҕарабын, онно көмөлөһөр кыахтаах буолуоҥ дуо? Кокорев мичээрдиир уонна аргыый аҕай тииһин быыһынан сыыйан тоҕо көмөлөспөт буоллуй көмөлөһүөххэ сөп буоллаҕа дии эн бу сырыыгар эмиэ били алмаас таас туһунан соруктаах сылдьар быһыылааххын ээ дьиҥэр туох да туһата суох кураанах дьыала мин ол тааспын кыратык туһаламмыт үөрүүбэр бүөкээ биэс мөһөөх кэриҥэ сыаналаах аһы таҥаһы бэлэхтээбитим алмааска алмааста көрдөө кыра да буолуо Буоллун, кэрэйимэ, барытын хомуйан мунньан ис, буллаххына, аны ыраахтааҕы тойонтон бэйэтиттэн бэлэх ылыаҥ тугу да кистээмэ диэбитим. Кокорев ыраахтааҕы иннигэр кыһана-мүһэнэ сылдьар киһи курдук кэпсиир. Тугу эмэ булбута дуо? Ээ, суох тугу да булбатаҕа. Ол да буоллар мин Бүөккэни көрсүөхпүн баҕарабын. Мин ону сибилигин ыйан биэрэр кыахтаахпын. Эһиги үрдүк хололоох Владимир Иванович өскөтө тоҕоостоох түбэлтэ баар буоллаҕына мин туспунан күн ыраахтааҕыга хайдах эмэ тыл тиэрдэриҥ буоллар Кокорев атыыһыт кини туһугар куруутун чыыстай дууһатынан сулууспалыырын туһунан биһиэхэ эргиэнинэн идэлэнэн Иитиллэн олорор дьоҥҥо үрдүк сололоох тойоттор күн ыраахтааҕы үчүгэй да сыһыаннаахтара олус көдьүүстээх. Итини истээт Великанов санаабыта: «Дьэ, киһи да бөҕөлөөх эбит. Биллэн турар, миигин ханнык эрэ үрдүк сололоох чиновник сылдьар дии саныыр быһыылаах. Баҕар, оннук да буоллун, хата туһалаах буолуо. Сөп-сөп этиллиэ. Чэ, оттон Бүөкэни хайдах мин булабыный?» Итини истэн Кокорев өссө ордук ньылаҥныы түһэр, ньылаҥныс түһэр. Олус үөрбүт куолаһын «Аа, вот, баһаалыстаан бастаан Мухтуйа дьаамыгар тиийэҥ, онно Доропуун диэн киһини сурас, кинини булан мин ааппыттан эт Василий Васильевич сирдьиттиир, эн миэхэ сирдьит буолуоҥ үһү» диэн. Кини мин тылбын быһа гыныа суоҕа. Дьэ ол баран Лена уонна Бүлүү өрүстэрин Икки ардаларынааҕы арҕас хайаны туораан, улахан Ботуобуйа үрэҕэр түһүөххүт. Онно таас үрэх холбоһор тамаҕар Павлов диэн кинээс олорор буолуохтаах. Ол киһи онно олорор булчуттары барыларын бэйэтин биэс тарбаан курдук билэттэлиир. Кини ол дьонтон булбут түүлээхтэрин миэхэ хомуйар, атыылаһар. Мин билиҥҥи агеным диэххэ сөп. Хайаан да ол Алексей Павлович Бүөкэни булуоҕа, эйигин кытта көрүһүннэриэ. Ханна кими көрсүөхтээҕин, ол дьон ааттарын-суолларын барытын Владимир Иванович бэлиэтэнэн ылар. Кини Кокорев атыыһыкка хоно-өрүү барбакка ол күн дьаамынан Мухтуйаҕа ааһар. Эмиэ дьаам Атын бытаан айана, сыарҕа ыллыгын сыналҕаннаах ырыата Лена өрүс чоҥкуйа тоҥмут кытыла, халлаан арҕааҥҥы саҕаҕар саҥа үүммүт ый ылтаһын кырадаһын курдук кылбайан көстөр. Ол эрээри саас кэлэн иһэр бэлиэтэ син биллэр. Суолтан туллуктар көтөн тырыбынаһаллара кынаттарын төбөтүн харата салгыҥҥа дьирибинии оонньуур. Күнүс дьэргэлгэн түһэн өрүс уута сүүрүгүрдэн долгуннара турарын курдук дьиримниир. Кокарев атыыһыт сүбэлээбитин курдук Мухтуйа дьаамыгар кэлэн Великанов Дороппууну булларан көрсөр. Дороппуун түөрт уончалаах саха этэ, кыратыттан Тайҕа көмүсчүттэрин ортотугар улааппыт, сылдьыбыт буолан нууччалыы хоп курдук билэрэ. Ол киһини Великанов сөбүлүү көрөр. Туох да уһун кэпсэтиитэ суох, Дороппуун сирдьит буоларга сөбүлэһэр. Кини соболоҥун бысыһан сөбүлэһэн, икки турку табанан Великановы улахан ботуобуйа үрэҕэр олорор Баабылапка тиэрдэн биэриэх буолар. Владимир Иванович Мухтуйа дьаамыгар икки эрэ хонор уонна таһаҕастарын тиэнэн Доропууннуун айаҥҥа тураллар. Маҥнайгы күннэргэ сынньалаҥ табалар муҥ кыраадыстарынан айанныыллар. Кинилэр суоллара Лена өрүстэн туора тус хоту сис тыалары быһан барар. Кырдьыга бу суолу киһи суол да диэн кэрэйэ курдук суола этэ. Кыһын биир турку эрэ суола ааспыт омооно көстөрө. Киэһэрик соҕус үрэххэ киирэллэр, манна табаларын сынньатаары дороппуун тохтуур, туркуларыттан түһэллэр, ыраас хаартан киһи хараҕа саатар. Бу хайа үрэххэ кэлэн тохтоотубут? Великанов ыйытар. Бу Ньүүйэ үрэҕэ диэн, сотору бу үрэххэ түһэр улахан Мурбай диэн үрэх тамаҕар тиийиэхпит, онно олорор ыалга бу түүн хонон ааһыахпыт. Владимир Иванович төрүөҕүттэн ыла бу аан бастаан табанан айаннааһына. Атынан айанныырдааҕар табанан айанныыр кырдьык да хонун, хайдах эрэ ордук курдук, ат сыарҕатыгар сууланан баран наар сытан тахсан, онтуккуттан ордук сылайар курдуккун. Оттон таба туркутугар киһи сыппат, Куруутун хамсыы-имсии, иэҕэҥнии, куоҕаҥныы иһэр, ол да буоллар тоҕо эрэ итинтэн киһи сылайбат эбит. Сотору ыалга тиийэллэр. Дороппуун дьиэлээхтэри кытта сахалыы кэпсэтэр. Кинилэр тугу кэпсэтэллэрин Великанов хантан истиэ баарай, дьүлэй киһи курдук олорор. Дьиэлээхтэр чэй өрөллөр, чэй кыынньар диэри Дороппуун тахсан табаларын ыыталаан киирэр. Сарсыарда туран Дороппуун табаларын тута тахсыбыта да күн ортотугар чугаһыар диэри киирбэт. Великанов дьиэлээхтэри кытта кэпсэтиэн тылларын билбэт. Олоро сатыыр, тэһийбэт, таһырдьа тахсар. Күн уота сып-сылаастык тыгар буолбут, дьиэ таһыгар чалбах тахсан эрэр. Икки тураах кэлэн үрдүк соҕус мас төбөтүгэр дааҕырҕаһа олороллор. Маҥнай утаа төһө да ичигэскэ дылытын иһин чараас таҥаһынан тахсыбыт киһи дьагдьайан барар тоҥ хаар тыына тымныы эбит. Табаларын хаайан аһаппакка тоҕо да ыыталаан кэбиспитэй дии саныы-саныы Владимир Иванович дьиэҕэ киирэр. Дьиэлээх дьахтар Владимир Ивановичка чэй кутан биэрэр, Великанов олоруохтааҕар чэй иһэн эрдэҕинэ Доропуун дьэ кэлэр, киирэр. Чугаһынан аһылыга суох буолан ыраатан хаалбыттарын нэһиилэ булаттаатым диир. Кини улаханнык илистибит көрүҥнээҕэ. Тоҕо хаайан аһаппатаххыный сэмэнирдии этэр Великанов. Тугу? Дороппун өйдөөбөт. Табаларгын. Ээ, кырдьык эн итинник ыйытыаххын сөп, Дороппун сонньуйан ылар. Таба көлө үчүгэйэ диэн кини бэлэми аһыыры эрэйбэт, бэйэтэ атаҕынан хаар анныттан хаһан аһыыр. Биһиги мантан антах өссө олох ыала суох сиринэн айанныахпыт, сиргэ хонуктуохпут, онно да табаларбытын мээнэ ыыталаан аһатыахпыт. Баран хаалбаттар. Суох, барбаттар. Барбыттарын да иһин соччо ырааппаттар. Арай куттала диэн бөрө түбэһэн кыылларынан кыыллар талаан кэбиһиэн сөп. Дьэ оччоҕо кырдьык быстарабыт. Чэйдээн бүтээт тахсан эмиэ айаннарыгар тураллар. Маҥнай улахан Мурбай үрэҕин мууһунан тэптэрэллэр. Үрэх Икки өттө эркин курдук туруору суорба таас хайа эбит. Онно сорох сирдэринэн вулканическай магмалар тахсан иһэн тоҥмуттара көстүтэллэр. Оннук сирдэргэ Великанов сирдьитин тохтотон түһэн түһэн чинчийэн көрөр. Хас тыһыынча сыл устата улахан мурбай уута суурайан таас дьаптаны дьаптаны хайа солообута буолла. Ону туох билиэй, учуонай-геолог сурунар киниискэтигэр бэлиэтэммитэ. Улахан Мурбай үрэх кини Сибиир киин щитин хайа солоон суолламмыт таас дьапталларыттан көрдөххө былыргы археическай эрэ кэмигэр эра кэмигэр кытааппыт дьапталлары хайа суурайбыт. Ол дьаапта үрдүнэн Палезойскай эратааҕы муора уута бу щиты саба сылдьыбыт бэлиэтэ көстөр. Ыкса киэһэ бүгүн күөл үрдүгэр олорор булчукка тиийэллэр. Ыалга кэлээт дороппун табаларын эмиэ чэҥкээйи баайталаан баран ыыталаан кэбиһэр. Бу ыал дьиэлэрэ да диэн бэрт кыракый үүтээн сыыһа. Дьиэлээхтэр бэйэлэригэр. бэйэлэрэ үһүөлэр. Аҕалара Мөкүрдээн оҕонньор уонна уоллаах кыыс. Кинилэр икки-үс ынах сүөһүлээхтэр. Чэй өрөн өрөллөр, эһэ этин киллэрэн буһараллар. Астара буспутун кэннэ хоторон остуолга туруоран баран хоноһолор кэлиҥ аһааҥ диэн ыҥыраллар. Владимир Иванович Доропууннуун остуолга кэлэллэр. Буспут эһэ этэ хап-хара эһэтэ хап-хара этэ. Великанов хаһан да амсайан көрө илик этэ аһа суох кини санаата буолан бу эти сиэ суох. Ол эрээри дьиэлээх дьон күндүлүүр астарын аһаабатаҕына хайдах эрэ да табыгаһа суох буолуох курдук. Кини саараан эти ылбакка олордоҕуна Дороппуун хайы-сахха тииһим тыаһа кырдырҕаабытан барар. Киһи туораттан көрөн олорон аһыан баҕарыан курдук сыпсырыйар-сапсырыйар. Хайа бу нуучча киһитэ хоноһобут бу аһы сөбүлээбэт быһыылаах дуу дьиэлээх оҕонньор тылыһыктар. Тоҕо аһаабаккыный Дороппун Владимир Ивановичтан ыйытар. Эһэ этин урут аһаабатах аһым буолан хайдах эрэ санаам барбат. Аһаа, Владимир Иванович мантан антах эһэ да этин биһиэхэ буһаран биэрэр ыал көстүө суоҕа. Бу кырбаһы ылан амсайан көр эрэ. Дороппун биир кырбас эти ылан Великанов иннигэр уурар. Владимир Иванович олорбохтуу түһэн баран этиттэн быһан амсайар, хайдах эрэ минньигэстиҥи соҕус амтаннаах, сыата төһө да көстүбэтэр эмис эт курдук. Мухтуйаттан турдахтарын үһүс киэһэтигэр Айаан ыалыгар тиийэллэр, бу ыал олорор сиринэн улахан мурбай үс салаа буолан арахсара. Кинилэр Айаан ыалыгар хонон баран улахан мурбайы өрө баталлар. Дьэ мантан ыла суола суох чөл хаарынан айанныыллар. Аара сиргэ үстэ хонон мас төрдө улаханнык иэччэхтээбитин кэннэ улахан ботуобуйаҕа түһэр таас үрэх төрдүгэр олорор ыалга тиийэллэр. Оо, төһө да саас кэлэн истэр Великанов урут сиргэ хоно үөрүйэҕэ суох буолан, ойуурга тоҥуу хаарга үрдүгэр аһаҕас халлаан анныгар хоноруттан олус саллыбыта, дьиэ көстүбүтүгэр тугу эрэ көрбүт курдук наһаа үөрбүтэ. Күн эрдэ буолан бу ыалга хоммокко, Баабылаптаахха үрдьү ааһаллар. Киэһэ эрдэ соҕус тиийэллэр. Тэлгэһэ чигдитигэр уонча турку таба сытара. Ампаар айаҕар саха ыйааһыныгар дьиэлээх тойон тугу эрэ ыйыыр быһыылааҕа, кинини тула хас да киһи тураллара. Ити аата Өлөксөй Баабылап булчуттар уһун кыһыны быһа бултаабыт бултарын бэйэтэ билэринэн дьаһайан, таптыырынан сыаналаан ыла биэрэ турар быһыыта. Урут Кокорев сылдьарын саҕана Баабылап түүлээҕи хомуйбат этэ. Оттон билигин кини Кокорев бирикээччитэ буолан олорор. Киниттэн ураты маннааҕы дьон бултаабыт түүлээхтэрин ким да туппат. Великанов Фтах тэлгэһэҕэ киирэн иһэллэрин көрөн Баабылап маҥнай туой хайалар түүлээх туттара кэллэхтэрэ дуу дии санаабыта, онтон туркуттан нуучча киһитэ турбутун көрөн эмиэ ханнык эрэ атыыһыт кэллээ быһыыта, хантан эмиэ дьөлө көрөн кэллэхтэрэ диэн абааһы көрө саныыр. Түүлээх туттарааччылар ортолоругар биһиги билэр киһибит Бүөккэ эмиэ баара. Билигин Кини туттарар уочарата кэлэн турара, ону Баабылап тохтотон «Бүөкэ тохтуу түс, баран кимнээх кэлбиттэрин билиим» диир. Тойонуом Өлөксөөй күн да хойутаата хаһан мин ол иирэлээх төрдүн буларым ыраах бэйэтэ да бэрт кыра миэнин тутан да бараҥҥын. Дороппуун Баабылапка кэлэн дорооболоһор. Кини урут Кокорев атыыһыттыын манна сылдьар этэ. Онон кинилэр билсэр дьон курдук көрсүһэллэр. Дороппуун, ити туох нууччатын аҕаллыҥ? Атыыһыт дуо? Суох доҕор атыыһыт буолбатах, хайа тааһын чинчийэ сылдьар үөрэхтээх киһи үһү. Баабыл ону истэн сирэйэ сырдыы түһэр, ыйаанын тула эргийэр. Доропуун, атаас, ол киһини киһигин дьиэҕэ киллэр, мин сэбилигин бу дьон түүлээхтэрин ылан баран киириэм. Кэлэн Бүөккэ тутан турар халаа быһыттан түүлээҕин сүөкүүр саһылын солоҥдотун кырынааһын уонна тииҥнэрин тириилэрин араартыы уурталыыр ааҕан ботугуруур уонна ылан ампаарын иһигэр аһаҕас аанынан элитэлиир Бүөккэ хаарыан эрэйим түүлээхтэрим диэбиттии батыһан көрөн эрэ хаалар икки буут мээккэ бурдук уон арсыын таҥас икки кирпииччэ чэй биэс муунта табах биир иһит арыгы диэн баран Баабылап Бүөккэ сирэйин көрөн кэбиһэр Хайа тойонуом олус чэпчэки дуу, Бүөкэ тыл ыһыктар. Чэпчэки диир буоллаххына, ыараханнык ылар атыыһыккар баран атыылаа. Мин ким да түүлээҕин күүспүнэн ылбаппын. Павлов сибилигин ампаарыгар быраҕаттаабыт тириинэн төттөрү хомуйан таһаарар. Тойонуом мин биэрбэппин диэбэппин ээ, чэпчэки дуу дии санаан эрэ этэбин. Бүөккэ ааттаһан барыах курдук буолар. Ааттаһымына, түүлээхтэрин батыыһыт ылбатаҕына ханан ханна илдьэн батарыай туга аһаан таҥнан олоруой. Чэ, ылар буоллаххына бурдуккар бурдуккар иһиттэ аҕал. Ити курдук дьонтон түүлээхтэрин босхону эрэ үрдүнэн ылаттаан баран Баабылап дьэ дьиэтигэр киирэр. Киэһэ аһыы олорон Владимир Иванович кини манна кэлэн иһэн Кокорев атыыга сылдьыбытын, ол атыыһыт бу кинини Баабылабы ыйан ыыппытын бэйэтэ манна туох соруктаах кэлбитин сиһилии кэпсээн биэрэр. Онтон салҕаан этэр: «Кокоревка алмаас булан атыылаабыт Бүөккэ диэн булчут баар дуо? Ол киһи баар буоллаҕына мин кинини көрсөн, ол тааһы хантан булбутун сураһар санаалаах этим. Алмаастара диэн кырдьык да улаханнык улахан сыаналаах таас эбит буоллаҕа. Петербург курдук ыраах сиртэн үөрэхтээх киһи ону эрэ сорук оҥостон бачча айылаах ыраах сиргэ кэлэрэ диэн. Бэйэтинник буоллаҕына биһиги атыннык кэпсэтиэхпит эбээт. Мин ол соҕуруу дойду дьоно кэлэн булар алмаастарыттан туһанарым биллибэт. Ити курдук санаан баран Баабылап үөһэ тыынан ылар тугу эрэ толкуйдуурдуу туттар. Да, бэл өрдөөҕүтэ оннук сурах баара истибитим ол гынан баран тааһы булбут балыксыт өлбүтэ өр буолла. Павлов төһө да харамын албынын иһин сибилигин аҕай түүлээҕин ылбыт киһини өлбүтэ өр буолла диирин улаханнык саарыы-саарыы эппитэ. Да, табыллыбатахпын, Великанов улаханнык мунаахсыйар. Хайа ол киһи хантан алмааһы булбутун бу дойдуга биир эмэ билэр киһи баара буолаарай? Ээ, ким билээхтиэ баарай суох буолуо, дии-дии Баабылап килэп-халап көрүтэлиир. Ол киһи олорбут бултаабыт сирэ баар буолар ини, Великанов алмааһы булбут киһи өлбүтүн да иһин кини сылдьыбыт, бултаабыт сирэ биллэр буоллаҕына эмиэ онно көрдүөххэ сөп диэн санааттан ити курдук ыйыппыта. Манна чугас, ситэ эппэккэ эрэ эмиэ харан ылар. Бүөккэ олорор сирин ааттаатахпына бу нуучча аны онно барабын диэн туруо. Онно бардар эрэ Бүөккэни булбаттаах буолуо дуо булар оччоҕо мин аатым алдьаннаҕа ол дии кэбис дии саныыр. Олорбут сирэ биллиминэ манна чугас Чуона өрүһүгэр олорбута диир. Дьиэлээх тойон Бүөкэ туһунан хайда эрэ түҥ-таҥ кэпсээн барбытын төһө да нууччалыы үчүгэйдик билбэтэр өйдөөн, кэргэнэ чэй кута олорон тулуйумна тыл ыһыктар. Хайа Бүөкэ чуона олорбутун кэпсиигиний? Баалап хатыылаах баҕайытык кэргэнин диэки кынчарыйталаан ылар уонна чааскыттан чэй куттара ууммута буолар. Мэ, чэйгин кутаргын бил, тылыҥ айаххар баппат буолбут быһыылаах. Аны бэр дьахтар мин оннубар нэһилиэк кинээһэ буоларыҥ буолаарай? Дьахтар ах баран хаалар. Туохтан эрэ санаарҕаабыт курдук бары саҥата суох олорон аһыыллар. Ахсыс. Итирик Бүөккэттэн тугу истибитин кистэлэҥ оҥостон Баабылап кимиэхэ да кэпсээбэтэҕэ. Кини иирэлээх, Оччугуй Ботуобуйа үрэхтэрин тааһын 7 сыл тухары сэмээр кэтээн таҕыста. Ол тухары тугу даҕаны булбата. Арыт ханнык эрэ кырыылаах таастары син булара ол гынан баран олоро сорохторо хара, сорохторо күөхтүҥү өҥнөөх буолаллара. Онтон Бүөккэ кэпсээбитин курдук күн уотугар кустугуна кустугурар аҕыс кырыылаах муус курдук дьэҥкир таас киниэхэ көстүбэтэҕэ. Ол эрээри хара муҥнаах ханнык эрэ дьэҥкир соҕус таас буолла да, Баабылап олору барытын хомуйара, онтун аҕалан Бүөккэ, Бүөкэҕэ көрдөрөр кырдьыга Бүөкэттэн ураты бу эргин алмаас тааһы көрбүт да, булбут да киһи диэн суоҕа. Бүөкэ билэр баҕайы киһи курдук дьоһумсуйан олорон Баабылап аҕалбыт таастарын эргим-ургум тутан көрө-көрө «Ээ, бу алмаас буолбатах» диэн кэбиһэрэ. Оттон ол алмаастар диэн оччоҕо хайдаҕый, туох уратылаах баҕайыный? Баабылап абатыйбыт куолаһынан хас сыртаҕын аайы ыйытара. Алмаас диэн күндү таас буоллаҕа дии, оттон ити таастарын борустуой үрэх таастара буолбаттар дуо? Өскөтө итинник таастар сыаналаахтара буоллар мин тыы тыы муҥунан мунньуо этим буоллаа дии. Алмаас буоллаҕына күн уотугар кустугуран көстүөх тустаах. Эн онон бэлиэтиир буол. Билэр киһи быһаарбытын кэннэ хайыай Павлов муспут таастарын иирэлээх оччугуй ботуобуйа ууларыгар төттөрү тамнааттыыра. Биирдэ Павлов түүлээх атыылаах Якутскайга киирэ сылдьыбыта. Ол сылдьан түспүт ыалын хотунугар мунду Хараҕын саҕа таастаах биһилэҕи көрбүтэ. Биһилэххэ олордуллубут таас кырыыларыгар күн уота кустуга оонньуура. Биһилэҕиҥ тааһа тугун үчүгэйэй? Ити туох диэн ааттанар тааһый? Павлы бэркэ диэн кыҥастаһа-кыҥастаһа ыйытар. Бу күндү таас бриллиант диэн ааттанар диир дьиэлээх хотун. Һэ, аны оннук күндү таас баар буолар эбит дуу, Павлов дьиктиргии истэр. Алмаастааҕар эмиэ күндү буоллаҕа дии. Оттон алмаас аата ээ ити бриллианы алмаастан чочуйан оҥоһоллор диэн аны дьиэлээх тойон таһааран биэрэр, быһааран биэрэр. Ити биһилэҕи мин былырыын Иркутскайга бара сылдьан биэс мөһөөххө атыыласпытым. Маннык кыракый тааска биэс мөһөөҕү биэрдиҥ, Баабылап таас кыратын мыыммыттыы ыйытар. Дьэ итинник ыарахан сыаналаах буолааччы. Көрдөрүҥ эрэ тутар Оннук ыарахан сыаналанар тааһый дии-дии Баабылап биһилэҕи ылан көрөр. Ол одуулаһа туран алмаастара диэн маннык буолар эбит буоллаҕа. Дьэ билигин мин кинини көрдүм, Бүөккэ кырдьыгы этэр эбит. Мин бултаабыт таастарым кырдьык көннөрү таастар. Манна тугунан да маарыннаабат этилэр. Дьэ аны алҕаһаабатах баҕайым ини дии саныыр. Дороппуун үйэтигэр төннөр. Владимир Иванович манна Баабылаптаахха хаалар, дьиэлээх тойон Великановы олус күндүтүк тутар, ас бастыҥын аһатар, биир хоһун туран биэрэр. Дьэ, ити курдук Великанов 1910 сыллааҕы сааһы Улахан Ботуобуйа кытылыгар көрсөр. Бу хотугу кыраайга саас кэлэрэ түргэнин көрөн олус сөҕөр. Бэҕэһээҥҥэ диэри оччо хотторбокко сыппыт хаар биир ичигэс күн эмискэ күөгэс гына түһэр, сүүрээн буолан чырылыыр-чарылыыр. Иирэ талах үнүгэстэрэ кыһыллыҥы саһархай өҥнөөх хаха хахатарын хайыта тэбэн, үрүҥ көмүс хахтарын хайыта тэбэн, үрүҥ көмүс чопчу буолан кылбаһаллар. Хатыҥнар лабааларыгар болоорхой өҥнөөх туораахтар тыллаллар, уһууллар, салгыҥҥа хамсаан, ытарҕа курдук илибирииллэр. Ханна эрэ ойуурга улар охсор саҥата иһиллэр, куобах ытаан ньааҕыныыр, ыарҕалаах толооннорго курупааскылар хабдьыгыраһаллар, онтон сотору соҕус улахан ботуобуйа уута хаатын таһынан халыйар, кус-хаас кэлэн барар. Дьэ, саас кэллэ Владимир Иванович миигин кытта кустаһа барсыаҥ буолаарай диир Баабылап. Хаһан да сааламматах киһибинэ, арай оҕо эрдэхпинэ биирдэ эрэ бултаһа сылдьыбытым да тугу да өлөрбөтөҕүм. Көтөр булда диэн судургу буолааччы начаас үөрэниэн. Олоруохтааҕы барса да сылдьыахха сөп. Сөп чоччоо бу киэһэ барыахпыт Өлөксөй Баабылап киирэр-тахсар, сааларын сууйар-сотор. Киэһэ кустуу бараллар. Биир киэҥ толооҥҥо киирэн уу халыйбыт куоһаҕын аттыгар дурда тутталлар. Ол кэннэ уот оттон чэй өрүнэллэр. Аһыы олорон Баабылап ыйытар: «Дьэ ити алмааһы көрдүүбүт диигин. Ол тааһы хайдах көрдүүр буоллаҕытый?» Биһиги дойдубутугар Россияҕа алмаас баара билиҥҥэ диэри биллэ илик, арай маннааҕы Бүөккэ булчут тааһа эрэ билэр биллэр. Онон алмаас тааһы хайдах көрдүүр ньыма да билиҥҥэ диэри Россияҕа суох. Өскөтө мин Мантан арай алмааһы булуум, дьэ оччоҕо оҥоһуллуо этилэр буоллаҕа дии, араас тээбириннэр. Суох, бу киһини букатын атын сиргэ илдьиэххэ, онно алмааһы хайдах көрдүүрүн көрүөхтээхпин. Онтон кини барбытын кэннэ оччугуй Ботуобуйаҕа баран бэйэҥ көрдөөн көрүөм, арааһа итиннигэр табыллыы диэн быһаарыммыта Баабылап. Улахан Ботуобуйа сааскы уута тардар сүрүн хаатыгар түһэр Великановы кытта Өлөксөй Баабылап бу сайын алмаас көрдөһүөх буолар. Кинилэр тэринэн улахан ботуобуйаттан Чуона өрүһүгэр ыҥыыр атынан түһэллэр. Дьэлиҥдэ үрэҕин тамаҕар олорор ыалга кэлэллэр. Бу дуо Бүөккэ олорбут сирэ Великанов ыйытар. Дьэ субу буолар диир Баабылап. Кинилэр тугу кэпсэтэллэрин дьиэлээхтэр өйдөөбөттөр. Хантан өйдүөхтэрэй нууччалыы биир тылы билбэт дьон. Манна чугаһынан биир да киһи нууччалыы билбэтин Баабылап билэр. Онон кини тугу баҕарар туойара көҥүлэ. Дьэ Дьэкиҥдэ төрдүттэн инньэ Бакрем таас хапчааныгар диэри Чуона өрүһүн кытылын бөдөҥ таастарын ылгыы-ылгыы уутун кытыытынааҕы кыра кыырпах таастаах кумаҕын лотуогунан сомсон күнү быһа ыйы-ыйынан сууйан. муҥнаммыттара. Маҥнай утаа Владимир Иванович сатаабаккын диэн Баабылапка лотуогун туттарбат, кумахтаах тааһы сууйтарбат этэ. Онтон хойут бэйэтэ сылайдаҕына киниэхэ сууйтарар, хайдах сууйарга үөрэтэр буолбута. Туох лотуоктарын түгэҕэр туох лотуоктарын түгэҕэр сөтөн сөҥөн хаалбыты ыраас таҥаска тарҕатан куурдаллара уонна великанов улаатыннарар тааһынан тыктаран көрөрө. Туох да суох диэн баран таҥаһын тэбээн кэбиһэрэ. Ээ, алмааһы ити курдук көрдүүллэр эбит. Ол да иһин били акаары бүөкэни итэҕэйэммин өрүс таастарын кэтии сылдьыбыт эбиппин. Владимир Иванович ыкса күһүҥҥэ диэри Чуона өрүһүн кумаҕын сууйа сатаан баран тугу да булбакка төннүбүтэ. Кини бу Бүлүүгэ сырыттаҕына Петербурга саамай ытыктыыр киһитэ учуутала Евграф Степанович Федоров академик өлөн хаалбыта. Билигин Великанов Сибииргэ алмааһы көрдүүрүн өйүүр киһитэ суох буолбута. Ол эрээри 1910 сыллаахха Бүлүүгэ алмаас көрдүү бара сылдьыбыт отчуотун академияҕа түһэрбитэ. Онно суруйбута: Бүлүү өрүһэ Сибиир киин щитын эбэтэр Сибиир платота диэн ааттанар былыргы кытаатыытын син Африка уонна Бразилия эбэтэр Индиятааҕы плато курдук структуралаах кытаанах кытаа кытаатыыны соҕуруу уһугун хайа сүүрэн ааһар эбит. Бүлүү өрүһэ киниэхэ түһэр атын өрүстэр, үрэхтэр хайыта суурайбыттарыттан көрдөххө, син атын былыргы платаларга көстөллөрүн курдук лакколиттар, дайкалар, баталиттар уонна штоктар бааллар. Бүлүү өрүһүн үөһэ Сибиир киин щитын хайа суурайбыт сирдэригэр көрсөҕүн эффузивнай боруодалары ити туоһулуур Сибиир киин щита син алмаас көстөр Африкатааҕы уонна Соҕурууҥҥу Америкатааҕы былыргы кытаатыылартан туох да уратыта суоҕун, онон Сибиир киин щитигэр хайаан да алмаас баара туох да саарбаҕалааһына суох дакаастанар. Бүлүүгэ алмаас хайаан да баар, онон улахан экспедицията тэрийэн көрдөтө ыытыахха диэн түмүктээбитэ. Великанов суруйбут отчуотун академияҕа да, ыраахтааҕы горнай департаменыгар да аахпатахтара, аахпыттар даҕаны туох да өйдөбүлү оҥорботохторо. Кини отчуота умнууга хаалбыта, кини этиитин кулгаахтарын таһынан аһарбыттара. Ити кэнниттэн үгүс дьалхааннаах да түбүктээх да сыллар тиһиллэн киирэн барбыттар маҥнай 1914 сыллаахха саҕаламмыт аан дойду империалистическай сэриитэ, онтон олунньутааҕы революция, ыраахтааҕы бүрүстүөлүттэн уурайыыта, ити кэнниттэн Октябрьская пролетарская революция. Бу кэмҥэ Бүлүүгэ алмаас ыһылла да сытара буоллар, ону барытын хомуйар кыах суоҕа. Октябрьская революция кэнниттэн Владимир Иванович Великанов Горнай институт директорынан үлэлээбитэ, онтон киниэхэ профессор аатын иҥэрбиттэрэ, наука доктора буолбута. Советская Россия хас сылын аайы социализм тутуутун хардыытын кэҥэтэн, норуот олоҕо тупсан, үөрэх сайдан барбыта. Бу дьылларга Владимир Иванович үгүс дуоһунастары сүкпүтэ. Аһыыр да бокуойа суох буолуталыыра, массыыналары оҥорор массыыналар оҥоһууларыгар саҥа мааркалаах хатан ыстааллар туттуллар буолбуттара. Кинилэри чочуйарга ол ыстааллардааҕар быдан кытаанах резецтэр наадалара тирээн кэлбитэ. Оннук резец алмаастан эрэ оҥоһуллуохтааҕа. Онон биһиги дойдубутугар алмаас олус наада буолбута. Онтон сиэттэрэн Хотугу сулус алмаас көстүбүт Бүлүүгэ Владимир Иванович өйүттэн эмиэ арахсыбат буолан барбыта. Дьэ ити бириэмэҕэ аны Гитлеровскай Германия биһиги дойдубутугар сэриинэн саба түһэр. Эмиэ туох барыта умнуллар дьалхааннаах, кыһалҕалаах сэрии күннэрэ саба сатыылыыллар. Сэрии суостаах дьылларыгар Владимир Иванович Уралга уонна Арҕаа Сибииргэ бэрт үгүс саҥа рудниктары астаран үлэҕэ киллэрбитин иһин киниэхэ академик бочуоттаах аатын иҥэрбиттэрэ. Аан дойду иккис сэриитэ бүтэрин кытта американскай империализм Советскай Союз экономическай сайдыытын мэһэйдэһэр кыра да түгэни барытын туһана сатыыр соругу туруоруммута. Инньэ гынан аны биһиги урут атыылыыр алмааһын биэрбэт буолан хаалбыта. Итинник балаһыанньаттан олуйтаран Владимир Иванович Великанов былыр Уралтан алмаас көстүбүт сураҕын өйдөөн Ленинградтааҕы горнай институкка үөрэппит студенын Федул Николаевич Семеновы Уралга алмаас промышленноһын тэрийтэрэ ыытар. Ол эрээри Урал элбэх алмааһы биэрэр кыаҕа суоҕа. Владимир Иванович өйүгэр эмиэ Бүлүү алмааһа көбөн кэлэр. Кини ити дойдуну чинчийэргэ экспедиция ыытарга советскай правительствоҕа этии киллэрэр. Федул Николаевич Семенов салайар экспедицията Красноярскай куораттан Енисей өрүһүнэн устан алын Тунгускаҕа Тура куоракка тиийиэхтээҕэ. Онтон Ербогачааҥҥа диэри чинчийэн көрүөхтээхтэрэ, мантан туох да көстүбэтэҕинэ Чуона өрүһүнэн Бүлүүгэ тиийиэхтээхтэрэ. Владимир Иванович онно барсаары правительствоттан ыйыппытыгар көҥүллээбэтэхтэрэ. Ол оннугар экспедиция үлэтин Москваттан олорон быһаччы дьаһайарыгар ыйыы биэрбиттэрэ. Бу Илин Сибииргэ барар экспедиция кистэлэҥ экспедицията. Онон кини тугу көрдүүрүн, тугу чинчийэрин ким да билиэ да, сэрэйиэ да суохтааҕа. Иккис чааһа. Тыһыынча тоҕу бастакы. 1948 сыл сайына. Алын Тунгуска өрүһүнэн үөһэттэн оҥочолоохтор иһэллэрин көрөн олохтоохтор кытылга тахсан тоҕуоруһаллар. Бу дойдуга туораттан кэлэр киһи хонун. Алын ааһардыы иһэллэр. Суох, уҥуоргу кытылы тутуһардыы эрдинэллэр дии. Манна, манна иһэллэр, кытылга турар дьон кэпсэтэн чаҕаарыһаллар. Дьон мустубут эҥэригэр оҥочолоохтор тиксэллэр. Олохтоохтор бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан тугу эрэ кэпсэтэн айдаараллар, кэлбит дьон кинилэр тылларын өйдөөбөт, билбэт быһыылаахтара. Оҥочолор толору таһаҕастаахтара, дьааһыктар, сууламмыт бириһиэннэр, кэлгиэлээх таҥастар, толору симиллибит рюкзактар көстөллөр. Ону көрөн маннааҕы дьон Агитбиригээдэ кэлбит, хата оонньууну көрүөхпүт үөрсэллэр. Кэлбит дьонтон олохтоохтор тылларын билэр киһи баара биллибэт этэ. Маннааҕы эбэҥкилэр ортолоругар саҥардыытааҕыта армияттан кэлбит нууччалыы син хоп курдук кэпсэтэр киһи баара. Кэлбит дьон нууччалыы саҥарсалларын истэн кинилэри кытта аҕыйах тылынан кэпсэтэн баран дьонугар эппитэ. Артыыстар буолбатахтар, геологтар үһү диэн дьонугар иһитиннэр. Кытылга турар кырдьаҕас эбиэн уоһун иһигэр ботугуруур дьуолактар. Ол эмиэ туохтарбытый? Атыттар даҕаны дьиктиргээбит дуу, өйдөөбөтөх дуу курдук көрүтэлииллэр, манна геологтар диэн урут көрө-истэ илик быһыылаахтара. Кэлбит дьон оҥочолоруттан кууллары, рюкзактары, бириһиэн балааккалары, тимир оһохтору, улахан дьааһыктары кытылга таһаллар. Федул Николаевич балааккаларбытын туруортуубут дуо диэн сааһыра барбыт хойуу хара бытыктаах симмит курдук сонос соҕус киһиттэн ыйыталлар «Туруоруҥ!» диир Федул Николаевич. Геолог диэн ааты дьиктиргии истибит кырдьаҕас эбэн Федул Николаевичтан кэлэн тугу эрэ ыйытар курдук кэпсэтэ сатыыр. Онтон Федул Николаевич буоллаҕына тугу да өйдөөбөт. «Табаарыс, эй, табаарыс, бу кырдьаҕас тугу ыйытарый?» диэн кинилэри кытта нууччалыы кэпсэппит киһиттэн тылбаастаан биэрэригэр көрдөһөр. Оҕонньор ыйытар «Ханна баран иһэр дьонноргутуй?» диир. Аа, тыаҕа баран иһэбит, тыаҕа. Байыаннай таҥастаах киһи Федул Николаевич туох диэбитин оҕонньорго тылбаастаан биэрэр. Амака диэн оҕонньор улаханнык соһуйбут дуу, дьиктиргээбит дуу курдук саҥаллайар. Мустан турар эбэҥкилэр ортолоругар амака дэһэ дэһэ күлсэр саҥалар хойдоллор. Амака диэн ити тугу этэллэрий? Федул Николаевич били киһититтэн эмиэ ыйытар. Амака диэн маннааҕы олохтоохтор тыатааҕыны, эһэни ааттыыллар. Оҕонньор ити эн тыаҕа баран иһэбит диэбиккин истэн эһэҕэ ыаллыы истэхтэрэ дуу диир. Дьон ити онтон күлсэллэр. Федул Николаевич күлэр. Оҕонньор кырдьык да бэркэ эппитэ эһэ, эһэҕэ ыаллыы диэн. Бултуу баран иһэр дьон диэҕи булчуттарга ханан да маарыннаабаттара, таһаҕастара да үксэ бэрдэ, онон кырдьыга кимиэхэ эрэ ыаллыы дуу, ыалдьыттыы дуу иһэр дьон курдуктара. Олус бэркэ эппит. Тыаҕа бултуу барбат буоллаххына, ыалдьыттыы эрэ тахсар буолуохтааххын. Олус бэркэ эппит Степан Владимирович, диир кини аттыгар турар уһун хатыҥыр нууччаҕа. Истэҕин дуо, биһиги эһэҕэ ыаллыы кэлбит үһүбүт дии. Истэн-истэн, чэ оннук да буолуоҕуҥ, биһиги онтон тугу да сүтэрбэппит. Иһит эрэ, хата биһиги ити тылы аат оҥоһуннахпытына Амака диэн дуо? Суох, Амака диэн иһиллэрэ оччото суох. Амакинская экспедиция диэн буолуохха сөп. Амакинская экспедиция? Ол аата эһэ экспедицията диэн тылбаастанар буоллаа дии. Чэ, ол эрээри Амакинскай диэн истэргэ куһаҕана суохтук тахсар эбит, диир Степан Владимирович Белкин экспедиция кылаабынай инженерэ. Сарсыарда эрдэ туран аһаат прорабтар дьоннорун хоту, соҕуруу илдьитэлии бараллар, онон-манан тэһитэ түһэн өрүс кумахтарын хаһаллар, таастаах кумахтары лотуоктарыгар кутан сууйан көрөллөр. Лотуоктан маҥнай ууну кытта кумах сууйуллар, онтон бөдөҥ таастары ылҕаан кэбиһэллэр, дьэ ол кэнниттэн туох хаалбыты хомуйаллар. Геологтар ону ыраас таҥаска тарҕатан баран луупанан улаатыннаран одуулаһаллар, рабочайдар дьэ тугу эрэ булар диэбиттии саҥата суох көһүтэн тураллар. Кэлин тиһэҕэр геолог үөһэ тыынан баран туох да суох диир уонна өрбөҕүн кумахха тэбээн кэбиһэр. Рабочайдар саҥата суох эмиэ иккилии-үстүү лаппаахыны лаппаахы кумахтаах тааһы лотуокка кута-кута сууйбутунан бараллар. Ити курдук бэһис, алтыс, онус да лотуоктан туох да көстүбэт. Алын Тунгуска өрүһүн кумахтарын батыһан сайын ортото Иногли үрэх төрдүнээҕи сис кумахха тиийбиттэрэ. Алмаас Табаарыстар алмаас диэн бу кумахтан ылбыт маҥнайгы боруобаларыгар испиискэ маһын төбөтүн саҕа ып-ыраас дьэп-дьэҥкир алмааһы булан Григорий Харлампьевич Фанин инженер айдарбыта. Экспедиция дьоно бары Фангины тула мусталлар, аан бастаан көстүбүт алмааһы илиилэригэр тутан-хабан көрүөхтэрин бары баҕараллар. Кырдьыга даҕаны бу экспедиция үлэһиттэрэ алмааһы булаайабыт диэн төһөлөөх эрэйи эрэйдэннилэр, үлэни үлэлээтилэр, кумаар бырдах аһылыга буоллулар этэй. Алмаас туох ханнык дьүһүннээҕин үгүстэрэ урут харахтыы да иликтэрэ. Аан бастаан көстүбүт таас илииттэн илиигэ барар Мефодий оҕонньор алмааһы ылан ытыһыгар түһэрэн бурдук туорааҕын билээри баанай киһитэ имэрийэрин курдук имэрийэ-имэрийэ «Ааһаа, кыракый да буолаахтыыр эбит» диэбитэ. Аны Мефодий оҕонньортон ылаары Симаков илиитин уунар. Бу кэмҥэ Федун Николаевич дьонун сэрэтэн «Сэрэниҥ, аны мүччү тутан сүтэрэн кэбиһээйэҕитий» диэбитэ. Сонно тута соруйан оҥорбут курдук Симаков алмааһы кымаахтаан иһэн мүччү тутан түһэрбитэ. Төлө тутан кэбистим, сүтэрдим дии-дии түһэрбит алмааһын кумахтан булаары төҥкөҥнүүр. Доҕотторо бары Симаков тулатыгар үмүөрүһэллэр, ким кумахха тобуктуур, ким быардыы түһэн сытан кумаҕы имэрийэр көрө көрө-истэ сатыыр. Кинилэргэ Фанин инженер кэлэн «Хайаҕыт да мантан барымаҥ, хамсаамаҥ» дии-дии сүр улахан луупанан кумахха даҕайан одуулаһар. Симаков ыйан кулуханан түспүтэ. Манна турбутум, бу курдук Мефодий Трофимович ытыһыттан кымаахтаан ылбытым уонна субу манан мүччү тутан кэбиспитим. Фанин луупатын кумах үрдүнэн бэрт бытааннык сирийэн көрөр, сотору соҕус кини саҥата «Бу сытар, көһүннэ» диэбитигэр экспедиция дьоно бары үөһэ тыыммыттара. Оо, өскөтө бу бастаан кылах гыммыт алмаастарын Симаков төлө тутан түһэрбитэ, сүппүтэ көстүбэтэҕэ буоллар, кини бу экспедиция дьонун ортотугар аны биир да күн хаалбата чахчы этэ. Хата ити сүтэрбит алмааһа көстөн кинини сонно улаханнык саҥарбатахтара, буруйдаабатахтара. Симаков аны сэрэн, алмааһы тута да, ыла да сорунума дэһэ-дэһэ дьон уоскуйан, ким хамсалаах хамсатын, бөппүрүөскэлээх онтун уматтыбыта. Табаарыстар бу кумаҕы барытын сууйабыт, Федул Николаевич дьонугар дьаһал биэрбитэ. Кини саныыра, алмаас көстүбүт сиригэр хайаан да ханыыта баар буолуохтаах диэн. Ама дуо, дьоно үөрүүлэрин кытта бу сис кумаҕы лотуоктарынан сууйан бараллар. Ол эрээри эбии биир да алмааһы булбаттар. Экспедиция дьоно бүтүн сайын устата төһөлөөх үгүс тааһы кумаҕы хаспыттара сууйбуттара буолуой. Ол тухары булуулара диэн 200 кыырпах кристалл. Хотуттан Куотуй өрүс тардыыттан күннэтэ аайы тымныы тыал үрэн куһуйар, тараҕай төбөлөөх таас хайалары бытархай былыт сабар, түүнүн хаһыҥныыр арыт хаар кыырпахтара ыһыллан ааһаллар, от-мас хагдарыйан барар, куобах курупаас көтүүтэ маҥхайар. Өрүс кумаҕар эһэ суола көстүбүт көстүбэт буолар. Оҥхой сиргэ баһыллыбыт уу өстүөкүлэ таас курдук ып-ыраас мууһунан суорҕаннанар. Кыыдааннаах кыһын иһэрэ илэ чахчы кэлэн барар, биллэн барар. Да, алмаас суох диэн баран Федул Николаевич кылаабынай инженерин диэки көрөн кэбиһэр. Кыһын кэллэ, алмаас суох. Да, суох. Суоҕу баар гынар кыах суох. Белкин үөһээ тыынан кэбиһэр. Суоҕу баар гынар Федул Николаевич абарбыттыы туран төттөрү-таары хаамыталыыр. Суоҕу баар гыныҥ диэн биһигини манна ыыппыттара буолбат дуо? Киэһэ инженердэри, горнай техниктары, маастардары хомуйан сүбэлэһэллэр. Эһиги билэргит курдук, диир Федул Николаевич дьонугар. Биһиги советскай ийэ дойдубутугар алмаас олус наада. Кини биһиэхэ симэххэ киэргэлгэ эрэ туттарга оннук наада буолбатах, норуот хаһаайыстыбатыгар ураты улахан наадалаах. Ол иһин биһигини манна эһэ-бөрө ыыра дойдуга алмаас көрдөтө ыыппыттара. Онтон биһиги ол тааһы буллубут дуо? Суох да диэххэ сөп. Ол эрээри алмааһы манна да манна суох диир кыахпыт суох баара билиннэ. Ити биһиги үлэбит саамай үчүгэй түмүгэ. Федул Николаевич төһөлөөх үгүс кумаҕы тааһы сууйдубутуй, ол тухары диэн биир рабочай саҥаран эрдэҕинэ аттыгар олорор доҕоро ойоҕоско анньар. Симаков тохто эрэ. Онон быйыл манна кыстыаҕыҥ, саас хаар хараарда да сууйбутунан барыахпыт. Итини эһиги туох дииргитин истээри ыҥырбыппыт. Федул Николаевич дьонун эргиччи көрөр. Хас да сыл устата Федул Николаевиһы кытта Уралга бииргэ үлэлээбит кырдьаҕас маастар бытыгын имэриммэхтиир онтон Федул Николаевич миэхэ көҥүллээ эрэ диир. Баһаалыста Мефодий Трофимович. Биллэн турар, да, биһиги кыстыырга туох да бэлэммит суох, да кыстыырга кытаанах. Да. Ол гынан баран биһиги кэлбит сүрүн сорудахпытын толоро иликпит. Ону толорбокко төннөрбүт эмиэ да сүрэ бэрт буолара буолуо. Да, эһиги бэйэҕит да билэҕит, нуучча киһитэ ылыммытын толорбокко төннүбүтэ, чаҕыйбыта диэн суох. Да, онон бу дойду төһө да тымныытын иннигэр оннооҕор эһэ арҕахха кыстыыр, биһиги да землянка хастан кыстыахпытын сөп. Да, ити курдук. Оттон ити курдук быһаарынар буоллахпытына биир да күнү хойутаабакка дьэ ол кыстыыр тэрили оҥостууга киирдэхпитинэ сатанар. Мефодий Трофимович сөпкө этэр. Итинник эрэ тэринэргэ тиийиллэр. Кыстыырга сөп. Сайын устата кумахтаах тааһы сууйан тахсыбыт дьон аны буор хаһан, мас кэрдэн киллэрэн землянка оҥостор түбүгэр түһэллэр. Манна урут болуотунньуктаабатах дьон болуотунньук буолаллар, урут буорунан оһох симмэтэх дьон оһохчут буолаллар. Сайыҥҥы чараас балааккалар оннуларыгар үрэх сыырын сирэйигэр биир эрээт хас да землянка аана кэккэлиир Симии оһохтор турбаларыттан инчэҕэй буор сыттаах буруо унаарыйбытынан барар. Сайыны быһа үлэлээн булбут 2-3 кристалын илдьэ Федул Николаевич кыһын Москвалыыр геология министиэристибэтигэр сылдьан аан бастаан Владимир Ивановичка киирэр. «Аа, Амака!» дии-дии Великанов кэлэн Семенову кууһан ылар. Федул Николаевич алын Тунгускаҕа кэлэн баран министерство коллегиятыгар суруйан турардаах. Биһиги экспедициябыт нүөмэринэн ааттанарын таһынан урукку практикаларга да туттуллар үгэһинэн условнай ааттаах буолара сөп. Онон биһиги Амакинская экспедиция диэн ааты ылынныбыт. Итинтэн салгыы кини ити тылы быһааран, туохтан сылтаан итинник ааттаммыттарын сиһилии суруйан баран, аны мантан ыла биһиэхэ Амакинская экспедиция диэн ааты иҥэрэргитигэр көрдөһөбүт диэбитэ. Дьэ ону өйдөөн Владимир Иванович ити Амака диэн тылы туттубутунан көрсөр. Нуус Батенька тайҕа киһитэ хайдах сэбэрэмэлэммиккин көрүүм эрэ. Икки илиитин Федул Николаевич санныгар ууран туран Владимир Иванович одуулаһар даас кырдьык Амаканы маарынныыр буолбуккун дии-дии күлэр. С кем поведешься, от того и наберешься дииллэр буолбат дуо, Владимир Иванович дии-дии Федул Николаевич эмиэ күлэр. Оннук-оннук, нуус, дьэ туох булуулаах тиийэн кэллиҥ? Федул Николаевич били үс кыракый кристалын арыйар, Владимир Иванович өр соҕус кыҥастаһар, одуулаһар, эргитэ тута сылдьан луупанан көрүтэлиир, онтон үөһээ тыынар. Суох, маннык кыра, маннык аҕыйах буолуон сатаммат. Владимир Иванович биһиги күүспүтүн харыстаабатахпыт, ити да уһун сайыны быһа көрдөөн булбут булуубут. Хайдах эрэ толоостук этэн Киһитин хомоппутун Владимир Иванович өйдүү биэрэн Федул Николаевич саннын таптайа-таптайа «Батенька, өһүргэнимэ, хата кэпсээ, хантан ити кристаллары булуталаатыгыт?» Иногли үрэх төрдүнээҕи сис кумахтан уонна ол үрэх тоҕойуттан. Иногли ити ханна баар үрэҕий? Хайа өрүскэ түһэрий? Алын Тунгуска салаата, букатын кыракый үрэх. Алын Тунгуска хайа өттүттэн түһэрий? Хайа өрүһү кытта уу араар сарый? Бүлүүгэ түһэр Чуона өрүһүн. Чуона өрүһэ? Да-да, мин Чуона өрүһүгэр баран алмаас көрдүү сылдьыбытым. Да-да, Чуона өрүһүгэр. Эһиги алмааһа суох сиргэ өр буолумаҥ. Ол Парижка мин көрбүт алмааспын Бүөкэ диэн балыксыт хантан эрэ Чуона өрүһүттэн булбут этэ. Эһиги онно барыҥ, ол өрүһү үчүгэйдик чинчийэн көрүҥ. Владимир Иванович, эн онно бара сылдьан тугу да булбатаҕыҥ булбат дуо? Да, мин тугу да булбатаҕым, бэрт үгүс сири көрбүтүм буолан баран булбатаҕым. Оннук буолуон сөп да этэ, оччотооҕуга мин биир кубометр кумаҕы сууйар тэрилим да суоҕа. Оттон алмаас кристалла сир үрдүгэр мээнэ көстөн сытара диэн бэрт дэҥҥэ эрэ түбэһэр түбэлтэ буолуохтаах. Ол оччотооҕу Миэхэ холоотоххо эһиги экспедицияҕыт бэрт үгүс тэрээһиннээх, техникалаах сылдьар. Федул Николаевич сотору алын Тунгускаҕа төннөр, кини бэйэтин кытта хас да рентген оператордары илдьэр. Билигин экспедиция сууйуллубут кумахтан алмааһы рентген көмөтүнэн арааран ылар кыахтаах. Саас хаар хараарарын кытта Амкинская экспедиция хас да аҥы арахсан тус-туспа партия буолан бэрт киэҥ сиринэн Сибиир ким щитин чинчийэн барар. Экспедиция алын Тунгускаҕа бу саас бэрт кылгас кэм устата үлэлиир, тугу да булбакка биирдэ Федул Николаевич дьонугар туох да кэпсэтиитэ суох быһаччы дьаһал биэрэр. Аны мантан уурайабыт бары партиялар Чуона өрүскэ барыахтаахтар. Иккис Чуона өрүһүн салааларыттан кыырпах да алмааһы булбаккалар, Федул Николаевич аны сорох дьонун Марха умнаһын уонна кини салааларын чинчийэргэ ыытар. Бу дьон Маалыкай сэлиэнньэтин аннынааҕы сис кумахтан биир обургу соҕус алмаас кристаллын булаллар. Бу Бүлүү өрүһүн салааларыттан аан бастаан көстүбүт алмаас этэ. Онтон сотору соҕус аны Оччугуй Ботуобуйа Бүлүү өрүһүгэр түһэр тамаҕын алын өттүнээҕи сис кумах диэн сиртэн биир кристалл көстүбүтэ. Маалыкай айаныттан бастакы алмааһы булбут партия дьон аны Хоруулаах күрүлгэнин аннынааҕы кумахтан иккис алмаастарын булаллар. Амакинскай экспедицияҕа быйыл саҥа кэлбит геолог Фанин бу икки алмааһы тэҥнии тутан олорон бэрт өр луупанан одуулаһар, онтон кристалларын туппутунан кылаабынай инженергэ киирэр. Степан Владимирович диир, алмаастарын инженер иннигэр уурар. Көр эрэ бу икки алмааһы Степан Владимирович бу кристаллар көстүөхтэриттэн ыла кинилэри хаста-хаста көрдө буолла. Фанин киирэн ити курдук эппититтэн бастаан тугу да өйдөөбөт. Степан Владимирович, көр-көр дии-дии Фанин луупатын уунар. Белкин алмаас кристалларын ылан луупанан одуулаһан көрөр да тугу да быһаарбат. Степан Владимирович бу икки кристалл кырыылара мүлүрүйбүтэ атын атынын көрөҕүн дуо? Белкин өйдөөбүтэ кырдьык хоруулаах анныттан көстүбүт алмаастааҕар Маалыкай анныттан көстүбүт таас кырыылара ордук элэйбит курдуктар эбит. Да, бу кристалл кырыылара ордук элэйбиттэр эбит, диир Белкин. Вот-вот, мин итинтэн саныыбын, өскөтө хоруулаах күрүлгэниттэн Маалыкай анныгар диэри өрүс устатын кээмэйигэр тэҥнээн ити таастар кырыылара элэйиитин Кээмэйин быһаарбыт киһи бу алмаастар ханна үөскээбиттэрин чопчу булуо этэ диэн. Да, пожалуй, эн сөпкө эттэҕин буолуо. Ол гынан баран ити микрон ханнык эрэ бэрт кыракый долятын саҕа элэйиини быһаарарга олус точнай прибор наада. Оннук прибора суох итини хайдах да быһаарбаккын. Оннугун оннук буолан баран өскөтө кыһаммыт киһи дии-дии Фанин кэтэҕин тарбанар. Өскөтө оннук прибордаах буолуоҕуҥ даҕаны ити газ кырыыт, ити таас кырыыты Кырыыта эрэйбитин быһаарыаҕыҥ даҕаны. Ол гынан баран хоруулаах күрүлгэнин үөһээ өттүнэн Марха өрүһүгэр төһөлөөх элбэх үрэх, сыдьаан, сүүрээн холбоһоро буолуой? Олортон хайаларыттан бу кристаллар киирбиттэрин хайдах билиэххиний? Дьэ, оннугу быһаарар прибору оҥорбут киһи ол буолуо этэ, кырдьык, кыах диэн. Кырдьыга Фанин ити туһунан санаабатаҕа. Бу кристаллар төһө ыраахтан уу сүүрүгэр үҥкүрүйэн, кырыылара элэйэн кэлбитин быһаарар төһө да уустугун иһин, ону син тумуһурдуохха сөп. Оттон кинилэр хайа салааттан дуу, сүүрээнтэн дуу киирбиттэн кырдьык да туох Прибора ыйан биэриэ баарай, Фанин ити өттүн өйдөөбөтөх эбит. Бу сайын Амакинскай экспедиция киинэ Сунтаарга олохсуйбута, билигин кини партиялара Чуона, Улахан Ботуобуйа, Ахтараҥда, Марха, Ыгыатта өрүстэрин үрэхтэрин кумахтарын сууйа сылдьаллара. Онон кинилэри салайарга Сунтаар сэлиэнньэтэ хайдах эрэ киин сир курдуга. Федот Николаевич манна партиялар салайааччыларын ыҥыртаран ылбыта. Кинилэри кытта Фанин эмиэ ыҥырыллыбыта. Федот Николаевич быйыл сайын булбут үс кристалларын остуолга кумааҕы үрдүгэр уурбута. Сайын бүтэн эрэр, оттон биһиги үлэбит түмүгэ олус кыра. Бу сытар кристаллар кинилэр көрдөөһүннэригэр тахсыбыт үп-ас Үлэ ороскуотун ханан да саппаттар, кинилэри суолталара диэн Бүлүү өрүһүгэр Марха салаатыгар алмаас баарын кэрэһэлииллэр. Ити өттүнэн биһиги кырдьык улахан ситиһиилээхпит. Ол гынан баран алмаас чопчу үөскээн сытар сирэ ханната биллибэт. Онон билигин биһиги сүрүн сорукпутунан буолуохтаах. Аҥардас ыһылла сытар алмааһы көрдүүрүнэн эрэ муҥурдаммакка, алмаас үөскээбит кимберлитовай туруупкатын буларга диэн. Биһиги эһигини ити туһунан кэпсэтээри ыҥырбыппыт. Федот Николаевич ыһыллаҕас далмааһы кыайан булбакка сылдьаммыт кимберлитовай туруупканы көрдөөһүҥҥэ киирэрбит эрдэ буолбатаҕа буолуо дуо диир ким эрэ. Туруупканы да таба хаамтарбыт тумнуо суох этибит дэһэллэр сорохтор. Иккиһинэн, диэн Федот Николаевич кэпсэтиитин салгыыр. Урут олохтоох дьону алмаас көрдөөһүнүгэр кытыннарар бобуулаах этэ. Оттон билигин саҥа Ыйыы кэллэ, олохтоох дьону туох ханнык иннинэ булчуттары, холкуос бастыҥ үлэһиттэрин үлэҕэ ыларга диэн. Ити саҥа ыйыыны бары биһирии истэллэр. Хата итибэр сөптөөх дьаһал кэлбит, олохтоох дьонтон сирдьит наада. Итини тэҥэ, диир Федот Николаевич уонна Фанин диэки көрөн кэбиһэр. Григорий Харлампьевич Фанин алмаастар кырыылары эрэ элэйбитинэн кинилэр көстүбүт сирдэриттэн алмаас үөскээбит сирэ төһө ыраах баарын билиэххэ сөп диирин биһиги улахан суолталааҕынан ааҕан туран, кинини Москваҕа лабораториялаах сиргэ ыытарга геология министерствотыттан көҥүллэттибит. Федот Николаевич мин итинэн алмаастар төһө ыраахтан кэлбиттэрин эрэ быһаарыахха сөп диибин. Оттон кинилэр Марха өрүһүн хайа салаатынан дуу, сүүрээнинэн дуу киирбиттэн ол лабораториянан да син биир быһаарбаккын. Итини өссө эн бэйэҥ эппитиҥ буолбат дуо? Григорий Харлампьевич өскөтө ити алмаастар көстүбүт сирдэриттэн кинилэр үөскээбит сирдэри төһө ырааҕын билэрбит биллэрбит, аара тохтообокко ол кээмэйдэрэ быһаарыллыбыт сирдэринэн эрэ чинчийэ этибит буоллаҕа дии. Ол биһиги үлэбитигэр улахан көмөлөөх буолуох этэ. Чэ, онон сарсын самолет барар, ол самолетунан көтөргө бэлэмнэн диир Федул Николаевич. Бу кэпсэтии кэнниттэн экспедиция партияларыгар олохтоох сахалартан сирдьиттэри, үлэһиттэри ылаттаан бараллар. Ол дьон ортотугар Улуу Тоҕой холкуоһуттан Бүөкү оҕонньор сиэнэ Өлөксөөс үлэһитинэн киирэр. Кини Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыта онно хорсуннук сэриилэспититтэн иһин сэриилэспитин иһин икки Кыһыл Сулус орденынан уонна хорсунун иһин медалынан наҕараадаламмыта. Армияҕа барыан иннинэ Сунтаар орто оскуолатыгар ахсыс кылааһы бүтэрбитэ. Сэрииттэн кэлэн баран оскуолаҕа киирэн хайдах эрэ кэрэйбитэ. Ол кэриэтэ эһиил Бүлүүгэ биитэр Дьокуускайга баран педучилищеҕа дуу, ханнык эмэ техникумҥа дуу үөрэниэм дии саныыр. Онон колхуоска үлэлии сылдьара. Дьэ ол сырыттаҕына ити экспедицияҕа ыллылар. Табаарыс Васильев биһиэхэ экспедицияҕа үлэҕэ киир диэбитэ Федул Николаевич. Үөрэнэ барар санаалаах этим ээ, диэбитэ Өлөҥкс Өлөҥ Өлөксөөс. Биһиэхэ олохтоох дьон сири үчүгэйдик билэр киһи наада, онно эйигин сөп буолуо диэбиттэр. Ол гынан баран, ол үөрэнэ барар буоллаххына, биллэн турар, ону мэһэйдэһэр табыллыбат. Биир эрэ сыл үлэлииргэ кэпсэтиэххэ син сөп этэ, диир Өлөксөөс. Биһиги оннукка да сөбүлэһэбит. Ити курдук Өлөксөөс Марха өрүһүгэр сылдьар партияҕа сирдьитинэн анаммыта. Кини мантан Улуу Тоҕойтон Марха таһыгар баран хас да сыл бултуу сылдьыбыт буолан, ити диэки сири син билэр этэ. Марха партията бу сайын устата Моркуока үрэҕин тамаҕар эрэ тиийбитэ, хаар түспүтэ, сир тоҥмута. Итинтэн партия Сунтаарга төннүбүтэ. Иккис сайыныгар да Өлөксөөс экспедициятын бар экспедицияттан барбатаҕа. Кини бу дьону бэркэ сөбүлээбитэ. Экспедиция үлэһиттэрэ бары да көрү-нары кытта сылдьар эдэркээн дьон этилэр. Үһүс. Өрүһү кыйа абына-табына мас дьиэлэр кэккэлээн тураллар. Сэлиэнньэ хотууһугар Амакинскай экспедиция хонтуората кыракый соҕус хоруобуйалаах саҥа дьиэ. Дьиэ иһигэр киирдэххэ уҥа начальник кабинета, кабинет иһигэр бэрт үгүс сиринэн чэрэниилэ тохтубут, онон-манан Бөппүрүөскэ уота тэһитэ сиэбит ыскаатарынан сабыллыбыт хаптаһын остуол, кырааската суох үс олоппос, кабинет ис тэрилэтинэн бүтэр да диэххэ сөп. Арай аан аттынааҕы истиэнэҕэ икки мас көхө саайыллыбыт. Федул Николаевич Белкины кытта табахтыы-табахтыы кэпсэтэ олороллор. Таһырдьа сайыҥҥы ичигэс ыраас күн чэмэлийэн турар. Ити олордохторуна экспедиция радиоһа көтөн түһэр, лоскуй кумааҕыга суруллубут радиограмманы начальникка биэрэр. Радиограммаҕа суруллубут этэ, эһиэхэ Великанов академик көттө көрсүҥ диэн. Федул Николаевич мичээрдээбитинэ радиограмманы Белкиҥҥэ уунар. Ну, быраат, дьэ ыал буолар дьон буолбуппут. Көрөн кэбис, Великанов академик иһэр. Да, диэбитинэн Белкин радиограмманы эһэ охсон ылар. Кырдьык даҕаны, кини киһи бэйэтинэн буола-буола тоҕо кэлэр буоллаҕай Федул Николаевич үөрэ да саныыр туох эрэ суһал дьаһал тахсаары гыннаа дуу диэн тугун да билбэтэр. Эмиэ да дьиксиниэх курдук буолар. Итинник саныы олорон түннүккэ хаайтарбыт күлүмэн дыыгыныы түспүтүгэр гына түһэр. Үһүс күнүгэр самолет кэлэн түһэрин көрсө Федул Николаевич главный инженериниин Сунтар аэродромугар киирэр. Сүүрбэччэ мүнүүтэ ааһыыта икки мотуордаах күөх кырааскалаах самолет кэлэн түһэр. Федул Николаевич Белкинниин массыынаҕа олорон самолет тохтообут сиригэр бараллар. Кинилэр тиийиилэрэ дьон самолеттан түһэн эрэллэрэ Великанов көстүбэт этэ. Хайа бу самолеттан Самолетунан кэлбэтэх буоллаҕа дуу диэн мунаахсыйа турдахтарына самолет ааныгар хаар маҥан бытыктаах Владимир Иванович көстө түһэр. Владимир Иванович диэбитинэн Федул Николаевич самолет ааныгар сүүрэн кэлэр. Аа, Федул Николаевич, дорообо, дорообо. Владимир Иванович тутургун аҕалар ээ миэхэ Федул Николаевич кырдьаҕас академик тутан турар кыра чымыдаанын уонна саквояһын ылар. Һуу, кырдьыбыппын самолет айана илиһин илиһиннэрэр буолбут дии-дии Валикана Федул Николаева санныттан кууһар. Дьэ, төһө бэркэ олороҕут? Владимир Иванович олох үчүгэй да үлэ, үчүгэй да үлэ куһаҕан. Чэ, баһаалыста массыынаҕа олор, дьиэҕэ-уокка наҕылыччы кэпсэтиэхпит дии-дии Федул Николаевич академигы массыынаҕа илдьэр. Кыахтаныахха диэри техническэй ньыма ситэ-хото сайдыар диэри Бүлүүгэ алмаас көрдүүр экспедицияны сабыахха диэн министерствоҕа да, министр сэбиэттэригэр да кэпсэтэр буолан барбыттара. Ити аата Владимир Иванович үйэ аҥарын устата санаа эрэл оҥосто сылдьыбыт дьыалата хааларыгар тиийэр. Холобур, ити этэллэрин курдук үөрэх, техника сайдан кэлин бу үлэни салгыыр да буоллахтарына, ол кини үйэтин баттаһара да биллибэт. Киин Сибиир алмааһын тус бэйэтинэн сылдьыһан чинчиспэтэҕиттэн улаханнык кэмсинэр. Таах атын үлэҕэ аралдьыйан хааламмын дии саныыр. Ол атын үлэҕэ үлэтэ диэн эмиэ биир ураты суолталаах үлэтэ. Сэбиэскэй Союз саҥа геологическай картатын оҥорор комиссияны салайара. Дойду бары муннуктарыгар аэро геодезическэй тэрилтэлэр тэриллэн үлэлииллэр. Кинилэртэн күннэтэ аайы сүүһүнэн ахсааннаах аэрофотоснимоктар кэлэллэр. Ону таһынан бэрт үгүс геодезическэй партиялар, топографическай этэрээттэр үлэлэрэ мустар. Ону барытын комиссия көрөр, быһаарар эбээһинэстээх. Бу үлэ 20 сыл устатыгар оҥоһуллар болдьохтоох. Кини суолтата өссө кэлин үчүгэйдик биллиэҕэ. Великанов академик бу күннэргэ үксүн алмаас кимберлитовай туруупкаларын булуу проблематынан дьарыктанан тахсар, атын омуктар геологическай карталарын, аэрофотоснимоктарын үөрэтэр, онно улахан болҕомтотун Конго алмаастаах сирин картатын чинчийиигэ уурар. Ити чинчийиитигэр кинини биир маннык суол интэриэһиргэтэр. Конго кимберлитовай трубкалаах учаастагын кини көстө илигинээҕи да снимогыттан ханан баарын барыллаан да буоллар киһи билиэх курдук эбит. Итинник буоллаҕына аэрофотоснимогынан сирдэтэн көрдөөһүнү холоон көрбүт киһи дии саныыр. Аны Якутскайтан кэлбит аэрофотоснимоктар чинчийэр. Итиннэ Далдын үрэҕин биир учаастагар Е-12 диэн нүөмэрдээх квадракка туох эрэ төгүрүк баарын бэлиэтии көрөр. Конго пленкаларын бул эрэ диэн лабораҥҥа сорудахтыыр. Лаборант Конго алмаастаах сирин аэрофотоснимоктарын киллэрэр. Владимир Иванович ону ылан иккис стереоскопка угар сэргэстэһиннэрэ тутан улаатыннаран көрөр. Көрөрө бу манна эмиэ итиннэ маарынныыр баар буолбат дуо? Кырдьык хайда эрэ бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаһар төгүрүктэр көстөргө дылылар. Ра. Өссө улаатыннар, хас биирдии маас ыарҕа оннооҕор дулҕалар үчүгэйдик көстөр буолаллар. Аны кунга учаастагын ити курдук улаатыннар, лаборант улаатыннарар мэктиэтигэр улкумахха ханнык эрэ үөн сыылбыт суола кытта көстөргө дылы. Геологическай картаны оҥорор комиссия лабораторияларыгар үлэлиир дьону хомуйан киллэрэллэр. Эмиэ ити икки бэйэ-бэйэлэриттэн ыраах сытар сир учаастактарын сэргэстэһиннэрэ улаатыннаран көрөллөр. Владимир Иванович экран аттыгар туран указканан ыйа-ыйа Көрүҥ эрэ диир, бу төгүрүк көстөр булбат да бу Кунка сириттэн, бу төгүрүк көстөр сириттэн алмаастаах кимберлитовай трубканы булбуттара. Оттон билигин Далдын үлэҕин бу учаастагын көрүҥ эрэ, бу квадрат иһинээҕи төгүрүк эмиэ итинниккэ маарынныыр буолбат дуо? Дьэ, итинтэн сыаллаан мин бу точканан чинчийэн көрбүт киһи диэри гынабын. Баҕар кимберлитовай трубка сытара буолаарай диэри гынаҕын дуо? Да, баҕар оннук буолаарай диэри гынабын. Ким билэр, Владимир Иванович кимберлитовай трубка диэн хайдаан биһи билбэппит ээ. Кимберлитовай трубка диэн тугуй? Аны иккис лаборант ыйытар. Ааһа, бырастыы гынан, эһиги кырдьык геологтар буолбатаххыт, ити сир иһиттэн тахсар алмаастаах тааһынан туола сытар трубка аата. Бэрт былыр алмааһы Индияттан булаллара диэн биллэр, онно кинини кумахтан сууйан сөҥөрдөн ылаллара үһү. Кэлин уон ахсыс үйэттэн Бразилияттан булар буолбуттара, онно эмиэ үрэх таастаах кумаҕын сууйан ылаллар эбит. Кэлин Африка соҕуруу өттүттэн Бельгия колониятыттан Конго диэн сиртэн булбуттара. Бастаан онно эмиэ кумаҕы сууйан ылаллара, ол курдук биир кыракый үрүйэни бата сууйан испиттэр. Ол иһэн Кимберли диэн сэлиэнньэ анныгар кэлэн үрүйэ кумаҕыттан алмаас көстүбэт буолан хаалбыт. Иккиһин төннөн сууйаллар эмиэ ол сэлиэнньэ аттыгар кэлэн быһа баттаабыт курдук алмаастара сүтэн хаалар. Дьэ ол курдук сэлиэнньэни тула алмаас көрдөөн чүүччэйэ сылдьан күөхтүҥү өҥнөөх сомоҕо таас түөлбэлээн сытарын булаллар. Сүтүктээх дьон туох породаны булаллар да барытын сууйан көрө сылдьаллара. Онон бу булбут таастарын эмиэ үлтүрүтэн сууйан көрбүттэрэ дьэ алмаас бөҕө манна симиллэ сытара көстөн тахсар. Онон дьэ ити күөхтүҥү тааһы хостуур үлүскэнигэр түһэллэр, ол таастара кэбиһиилээх от түгэҕин курдук төгүрүк этэ, кини аллара түстэр түһэн бара турара. Ол тааһы кини көстүбүт сэлиэнньэтин аатынан Кимберлит диэн ааттаабыттара. Оттон ити кимберлиттээх дьөллүгэһи кимберлит трубката диэн ааттыыр буолбуттара. Ити кэнниттэн маннык трубкалар Конго атын да миэстэлэриттэн көстүтэлээн барбыттара. Өрүс, үрэх, таастаах кумахтарыттан көстөр алмаастар кимберлит трубкаларыттан суураллан тарҕаналлара биллибитэ. Сотору Геология министерствотын тыттан салайар үлэһиттэри, коллегия чилиэннэрин ыҥыртаан Владимир Иванович эбиэтикки пленкалары кэккэлэһиннэрэ улаатыннаран көрдөрө-көрдөрө бэйэтин сэрэйиилэрин быһааран биэрэр. Ити кэнниттэн Великановы Саха сиригэр Далдын үрэҕинээҕи аэрофотоснимок Е-12 квадратын чинчиттэрэ командировкалыыллар. Төрдүс. Хайа дьэ, Федул Николаевич төһө элбэх буллууланныгыт? Владимир Иванович хоско киирээт кэпсэтиитин итинник саҕалыыр. Туох да киһи киһиэхэ өҥнөр булуута суоҕуттан Федул Николаевич дьиҥэр улаханнык кыбыстар. Киһитэ тута хардарбатаҕыттан тулуйбакка биэлкин көхсүн этитэн ылар. Онтон алмаас көстүбэт, дэҥ эрэ кэриэтэ кылак гынар диир. Ити кэнниттэн эрэ суол аһыллыбытын нан туһаныахха диэбит курдук Федул Николаевич дьэ муҥатыйан киирэн барар. Үлэ, эрэй элбэх да барыта халтай сырыы хас сүүс километр сири хаампыппытын, төһөлөөх кубометр кумаҕы тааһы суйбуппутун, төһө көлөһүммүт тохтубутун, төһө элбэх хаамыытын бырдахха Хааммытын бырдахха сиэппиппитин бэйэбит да билбэппит. Да, Владимир Иванович бу дойдуттан туһалаах алмаас көстүбэтэ. Владимир Иванович, эн кэлбиккинэн туһанан бу экспедицияны сабарга сөп буолла диэри гынабыт биһиги. Туох да түмүгэ суох үлэҕэ государство үбүн ороскуоттуур табыллыа суох. Экспедиция кылаабынай инженерин баһа быһаарын быһаарыныытыттан Владимир Иванович сонньуйан ылар, бытыгын имэриммэхтиир. Мин эмиэ 40 сыллааҕыта манна алмаас көрдөөн мэлийэн баран туох да суоҕар таах эрэйдэнэбит быһыылаах диэн саарбахтыыр санааҕа сылдьыбытым. Ол мин тугу да булбатах киһи саарбахтыырым сөп этэ. Оттон эһиги итинник санааҕа кииргит киһи өйүгэр баппат дьыала. Эһиги аҕыйах да буоллар алмаас кристалларын булбуккут. Оҕонньорбут үлэбит түмүгүн мыынан. оннугар аны онтубутун өрө күүркэтэн биэрээри гынна дуу диэн экспедиция салайааччылара Владимир Ивановиһы дьиктиргик истэллэр. Чэ, холобур, эһиги ойууртан бэс биир туорааҕын булуҥ. Ол туораах сытар сириттэн бэс ханна үүнэн турара төһө да көстүбэтин иһин, хайаан да онно чугас бэс мас баар буолан, кини туорааҕын эһиги булаҕыт. Син ол кэриэтэ алмаастаах туруупка ханна эрэ баар буолан эһиги ол кристаллары булаҕыт. Оннук, даа, Марха өрүһүттэн биир эмэ кристалл көһүннэ дуо? Көстөн Владимир Иванович уонна аҕыйах кристаллы оччугуй Ботуобуйа төрдүттэн булан турабыт. Онтон атын сиртэн туох да көстүбэтэ, диир Федул Николаевич. Ол аата мин сыбаҕалыырым сөп буолуохтаах, диир Владимир Иванович. Ол Марха өрүһүн кумаҕыттан көстөр алмаастар ханна эрэ Далдын үрэҕэр баар кимберлитовай туруупканы сүүрээн суурайарыттан кэлэр буолуохтарын сөп, диэн баран Великанов Далдыынтан тиийбит аэрофотоснимоктан көрбүт төгүрүгүн туһунан дьэ сиһилии кэпсиир. Федул Николаевич икки, Степан Владимирович икки урут хаһан да истибэтэхтэрин истэннэр олус сэргэҕэлииллэр. Кимберлитовай туруупка үөһэттэн биллэр курдук оннук бэлиэтик көстөрө буолуо диэн өйдөрүгэр даҕаны суоҕа. Сирдьиттэ булуҥ диир Великанов кэпсээнин түмүктүүрүгэр. Маҥнай самолетунан баран үөһэттэн көрүөхпүт, кырдьык туох эмэ көстөр эбит дуу, суох дуу. Ол кэнниттэн онно тиийэн көрдөөн көрүөхпүт. Сарсыарда эрдэ Владимир Иванович Федул Николаевиһы кытта По-2 самолетунан Далдын учаастагар көтөллөр. Былыта суох ыраас күн этэ. Маннык дьэҥкэ халлаан хоту эрэ баар буолар. Самолет аэродромтан көтөөт намыһах соҕуһунан Бүлүү өрүһүн таҥнары сыыйар. Сунтаар сэлиэнньэтин чугаһынан өрүс кытылыгар утум ситим алаастар, күөллэр төгүрүһэн ньолбоһон сыталлар. Кинилэр халдьаайы өттүлэригэр эргэ өтөхтөр оннулара туруорбах балаҕаннар элээмэлэрэ көстөн ааһаллар. Манна олорбут ыаллар ханна эрэ бараахтаатылар дии саныы испитэ Великанов. Өлөн быстыбыт дьон буолуо ээ, Өлүмүнэ да, олус да кыһалҕалаахтык кырыымчыктык олороохтууллара. Владимир Иванович били былыр 1910 сыллааҕы сайын кэлэ сылдьан саха дьадаҥылара хайдах эрэйдээхтик аччыктык хараҥатык олороллорун көрбүтүн өйдүүр. Самолет тоҕойу быһа түһэн эмиэ өрүс кытылын үрдүнэн истэҕинэ ойоҕолото соҕус улахан сэлиэнньэ көстөр. Ити ханнык сэлиэнньэ көстөрүй диэн Великанов саппыыска суруйан пилокка биэрэр. Жданов аатынан колхоз бөһүөлэгэ диэн пилот эмиэ суруйан көрдөрөр. Сахалар урут онно-манна бытанан оттуур күөллэрин сүөлэн уулатар алаастарын балыктаан сиир сирдэрин аайы сир сирдэрин аайы ыһыллан олороллоро. Оттон билигин бары биир сэлиэнньэҕэ биир колхозка түмсэн олорор буолбуттар эбит буоллаҕа. Ити аата онно көһөн бырахпыт балаҕаннарын көрбүт эбиппит дии саныы-саныы Великанов сири одуулаһар. Сотору-сотору киэҥ нэлэмэн бааһыналар, үгүс элбэх бугуллаах ходуһалар көстөн хаалаллар көстө хаалаллар. Эмиэ ханнык эрэ сэлиэнньэни үрдүнэн ааһаллар. Бу хайа сэлиэнньэний? Владимир Иванович аны Федул Николаевичтан ыйытар. Элгээйи. Элгээйи даа, Великанов Элгээйи диэн сиргэ былыр сылдьыбыта. Онно биир таҥара дьиэтэ, аҕабыт олорор ампаар дьиэтэ уонна үс-түөрт саха балаҕана эрэ баара. Оттон билигин улахан сэлиэнньэ уонна уһун турбалаах ханнык эрэ предприятие көстөр. Ити уһун турбалаах туоҕуй? Массыына тыраахтар станцията, ол тыраахтардар көстөллөр, дии-дии Федот Николаевич ымтыгы солбуурун иһигэр көстөр трактордары ыйар. Ыгыатта төрдүттэн өрүстэн арахсан тараҕай төбөлөөх бэрт үгүс аппалардаах хайаны туораан Марха өрүһүгэр тиийэн кэлэллэр. Марха өрүһүн кумаҕын тоҕойугар Маалыкай сэлиэнньэтэ хаалар. Кинилэр аны Марханы өрө сыыйа хоту туһулууллар. Сорох сиргэ маҥан балааккалар көстөллөр. Федул Николаевич ону көрдөҕүнэ Великанов кулгааҕар уоһун даҕатан даҕайан олорон ити биһиги дьоннорбут диир уонна ханнык партия сылдьарын ааттаталыыр. Марха өрүһүн хаҥас кытыла үрдүк, уҥа өттүн намыһах өттө. Үрдүк өттүн хайаларын сирэйигэр мезозийскай эраҕа Триас, Юра, Мер кэмнэригэр үөскээбит дьапталлар дьапталар көстөллөр. Сорох сиргэ ол хайалар алын өттүлэригэр палеозойскай протерозойскай уонна архейскай эраларга үөскээбит былыргы породалар эмиэ баарга дылылара. Бит төрдү диэн соҕотох үүтээн турар сириттэн самолет тус арҕаа хайыһар пилот планшетыттан лоскуй кумааҕы ылан Е-12 квадракка киирдибит диэн суруйан биэрэр. Владимир Иванович Федул Николаевич уҥа-хаҥас өттүлэригэр сири одуулаһаллар аллара абына-табына мастаах туундара көстөр. Пилот самолетун өссө намтатар Е-12 квадраты кистээн эргийэллэр. Билигин оннооҕор дулҕалар, ыарҕалар, охтубут мастар көстөр буолаллар. Ол эрээри ханна да төгүрүк баара биллибэт. Бу сири фотографиялаабыт самолет 500 метр үрдүктэн устубутун өйдөөн Владимир Иванович пилотка сурук биэрэр. 500 метр үрдүккэ таҕыс диэн. Самолет аргыый аҕай үөһэ салаллар высотометр маҥнай икки сүүһү, онтон икки сүүс биэс уону, үс сүүһү, үс сүүс биэс уону ыйар, тиһэҕэр биэс сүүскэ тиийэн тохтуур. Владимир Иванович хараҕын ара сиртэн араарбат. Иннилэригэр туох эрэ төгүрүккэ маарынныыр көстөргө тылыта буолан баран үчүгэйдик ара араарыллыбат. Онтон самолет чугаһаан истэҕин аайы ол көстөр төгүрүк хайдах эрэ били фотографияҕа көстөрү маарынныыр буолан барар. Онтон уһуннук биир сири одууласпытыттан уонна самолет салгына да охсоруттан хараҕын уута ыгыллан тахсарын сотто-сотто Владимир Иванович били сири бэркэ сирийэн көрө сатыыр. Онтон самолетун бу точка үрдүнэн иккиһин эргитиннэрэр, аллара төгүрүк баарын көрөҕүн дуо? Көрөҕүт дуо диэн пилот эмиэ саппыыска уунар. Кини маннык точка көрдөнөрүн билэр буолан ону буларга бэйэтэ эмиэ интэриэстээх этэ. Владимир Иванович кини көрөр төгүрүгүн атын киһи көрбүтүттэн олус үөрэр, ити курдук өссө иккитэ эргийэллэр, дьэ онтон самолет тус соҕуруу туһулуур. Аҕыйах чаһынан Сунтаар аэропорт аэродромугар кэлэн түһэллэр. Самолеттан тахсаат Владимир Иванович пилот уонна Федул Николаевич илиитин ыга тутан бастакы ситиһиитинэн эҕэрдэлииллэр. Летчиктэр хас да күн устата Далдын үрэҕин чугаһыгар самолет түһүөн сөптөөх сирин көрдүүллэр. Тиһэҕэр үрэхтэн ыраах Сарын хайа аттыгар самолет түһүөн сөптөөх сирин булаллар. Бэһис. Биирдэ Дьэлиҥдэ төрдүттэн Өлөксөөһү Сунтаарга ыҥыртараллар. Вот, товарищ Васильев, диир Федул Николаевич хаар маҥан баттахтаах, хаар маҥан бытыктаах кырдьаҕас нуучча оҕонньоругар. Кини Марха баһын үчүгэйдик билэр биһи кинини сирдьитинэн ылабыт. Үчүгэй-үчүгэй диир кырдьаҕас нуучча. Товарищ Васильев бүгүн сынньан сарсын самолетунан Сарын хайаҕа барыахпыт. Федул Николаевич мин сылдьар партиям Сарын хайатыттан ыраах ээ. Да-да, билэбин, биһиги туспа барабыт. Бу Владимир Иванович Великанов академик салалтатынан Далдыҥҥа барабыт. Но, ол аата, чэ сөп. Чэ, тахсан сынньан. Өлөксөөс тыыннаах Академигы бу аан бастаан көрбүтэ, кырдьык да дьоһун оҕонньор учуонай көрүҥнээх кырдьаҕас эбит дии саныы-саныы Өлөксөөс хос иһиттэн тахсар. Самолет сарын хайа анныгар аҕалан Великанов салайар партиятын дьонун кинилэри туттар малларын, аһыыр астарын түһэрэр. Ити күн Өлөксөөс тулалааҕы сирдэри кэрийэ сылдьан кута хараҕар түһэн тахсыбыта. Нөҥүө сарсыардатыгар турбута баһа ыалдьара сөтөл киирбит этэ, ону дьонугар эппэтэҕэ ааһар ини дии санаабыта. Партия дьоно айаннарыгар тураллар, сирдьит быһыытынан Өлөксөөс инники барар, кини кэнниттэн Великанов академик ити курдук бэйэ-бэйэлэрин батысыһан субуруһа айанныыллар. Күнүс биир обургу соҕус кэҥэс үрэҕи туорууллар, онно балайда өр буолаллар, күөс өрүнэн аһыыллар. Өлөксөөс баһын ыарыыта сөтөлү бэргиир, этэ умайар уҥуохтара тыыталлар. Бу тохтобултан барар туһаайыыларын ыйдаран баран атыттар бастыыллар. Өлөксөөс академик оҕонньорунуун аны кэнникилииллэр. Киэһэнэн нэһиилэ саллаҥнаһар буолан бараллар. Ыкса киэһэ хантан эрэ буруо сыта кэлэрэ биллэр. Буруо сыта баар. Манна оччо киһи сылдьыбат сирэ буолуохтаах этэ ээ. Хантан буруо сыта кэлэр буоллаҕай Өлөксөөс дьиктиргиэр. Сотору соҕус үүтээҥҥэ кэтиллэ түһэллэр. Нэк буолан хаалбыт бороҥ куобах бэргэһэлээх лэкээчэк курдук намыһах уҥуохтаах тирии таҥастаах кырдьаҕас киһи үүтээнтэн тахсан кэлэр. Соһуйбут дуу, куттаммыт дуу курдук кэлбит дьону көрө-көрө көрөр-истэр. «Дорообо хаһаайын, туох кэпсиэ баар?» диир Федул Николаевич. «Здравствуйте, здравствуйте, туох да кэпсэл суох, чэ ыанньык, Ыалдьытынан буолуҥ, баһаалыста мин дыбарыаспар киириҥ. Дьиктиргэтиэн иһин оҕонньордоро нууччалыы куһаҕана суохтук кэпсэтэр киһи буолан биэрдэ. Оҕонньор дыбарыаһым диэн ааттыыр ордуута устата түөрт хаамыы, туората үс хаамыы буор сыбахтаах хатырык үүтээн эбит. Муҥур төбөлөөх хаппыт тиит анныгар кыракый баҕайы хоспох турар. Ол эркинигэр хас да айа өйөннөрү ууруллубут үүтээни былыргылыы туоска аттаран тигиллибит түннүктэрдээх. Бэйэ бу олус үгүс киһи киирбэт дыбарыаһа быһыылаах. Онон сөрүүкүү таарыйа бастаан манна да олорон сынньаныахпытын сөп дии-дии Федул Николаевич рюкзагын түһэринэр. Ити курдук бастаан кэлбит дьон сүгэһэрдэрин түһэрэн, рюкзактарын олоппос оҥостунан таһырдьа итиннэ-манна чөкөһөн олорунан кэбиһэллэр. Оҕонньор эргиллэ түһээт хоспоҕун хатырык аанын аһа баттыыр, киирэн өр соҕус хаһыспахтаан баран уонча үтэһэ үөрүллүбүт күстэҕи таһаарар. Баһаалыста аччыктаабыккыт буолуо маны хабыалаан өллө киллэриниҥ дии-дии экспедиция дьонугар биирдии үтэһэни туттартаан кэбиһэр. Баһыыба дэһэ дэһэ дьон сонун аһа сиэн хачыгыратан бараллар. Дьон олорор сириттэн бачча ыраах хайдах тэһийэн олорор кырдьаҕаскыный? Федот Николаевич ыйытар. Ээ, билигин кырдьан хаалбытым кэннэ миэхэ эмиэ туох дьону-сэргэтэ наада буолаахтыай? Бу эһиги курдук эдэрим эбитэ буоллар, ол ыаллаах-көстөөх, кыргыттардаах, дьахталлардаах сиргэ наадыйа эбитим буолуо дии-дии оҕонньор мичээрдиир. Оччоҕо кырыйдым диэн манна өрүү бадараан баһылыга буолан соҕотоҕун олороҕун дуу, экспедиция уолаттарыттан ким эрэ хаадьылаах тыл кыбытар. Бадараан, бадараан баар буолан мин курдук кыаммат түгэммэт буолбут оҕонньоттор олордохпут эбээт. Ол бадараантан тугу туһанаҕыный? Бадарааннаах сиргэ үрэҕинэн балык тахсар, кыһын манна куруппааска кыыл мустар, олору эмиэ айалаан туһахтаан аһыыбын. Ити курдук кэпсэтэ олордохторуна Владимир Иванович Өлөксөөстүүн тиийэн кэлэллэр. Хайа доҕоттор, аны ыалга тиийэн кэллибит дуу дии-дии Владимир Иванович өрө уһут, уһута уһуутаталыыр. Кини олус сылайбыт көрүҥнээҕэ уолаттартан биирдэстэрэ Владимир Ивановичка олоҕун туран биэрэр. Оҕолор өссө биир олохто туран кулуҥ эрэ, бу проводникпыт доруобуйата мөлтөх, диир Владимир Иванович. Бэҕэһээ ууга түһэ сылдьыбытым диир, онтон сыыстарбыт быһыылаах. Өлөксөөһү олордон уоскуталлар. Хаһаайын бу биир киһибит ыарытыйар дьиэҕэ киллэрэн сытыарыаҕы сөп буолуо дуо диэн Федот Николаевич дьиэлээх оҕонньортон көрдөһөр. Баһаалыста дии-дии оҕонньор үүтээнин аанын аһар, биэлсэр Өлөксөөһү өйөөн үүтээҥҥэ киллэрэр. Үүтээн иһэ төһө да кыараҕаһын иһин сөрүүн эбит, ханнык эрэ түүнүгүрбүт сыт биллэр дьиэлээх оҕонньор оронун оҥорон тайах тириитэ тэллэҕин арыйан биэрэр. Чэ, манна сытынан кэбис, бу туохтан ыарыйдыҥ, көрдөххө эдэр да доруобай да буолуоххун сөп киһи эбиккин, дии-дии Өлөксөөһү оҕонньор оронугар сытыарар, ханнык эрэ өрбөҕүнэн сабар. Таҥхай күөлүн аттыгар муустаах ууга түһэ сылдьыбытым, онтон сыыстардым дуу ханнык дуу. Чэ, оччоҕо манна кыратык сахалыы эмтэнэ түһүөхпүт ааһыаҕа дии-дии оҕонньор көхөттөн тирии халаабыһы ылан хасыһар, туох эрэ мурчуйа хатан хаалбыт хап-хараны ылан быһаҕынан кыһар уонна ылтаһын куруускаҕа тарыйан түһэрэр. Чаанньыктан сылаас уу кутар, быһаҕын төбөтүн өр соҕус буккуйан баран Өлөксөөскө уунар. Мэ маны иһэн кэбис, сиргэнимэ, туох да куһаҕан буолбатах эһэ үөһэ, сарсыардааҥҥа диэри ааһыаҕа. Өлөксөөс өс киирбэх ылан иһэн кэбиһэр. Чэ утуйан хаал дии-дии оҕонньор таһырдьа тахсан барар. Оҕонньор Владимир Ивановиһы эмиэ үөлүллүбүт күстэҕинэн күндүлүүр, уот кэриэрдэ сиэбит дьэс чаанньыгар чэй оргутар, Экспедиция дьоно улахан солуурга бэйэлэрэ эмиэ чэй өрүнэллэр, үүтээни тиэргэнэ төһө да кыратын иһин сылайан кэлбит дьоҥҥо син дьиэ-уот курдук буолар, тото-хана чэйдииллэр, дьиэлээх хаһаайыны астарыттан күндүлүүллэр, оҕонньор килиэби амсайбатаҕар ааппыт быһыылааҕа сотору-сотору муннугар даҕайан сыллаан көрөр. Аһытыылаах килиэп барахсан сыта үчүгэйэ диэн диэмэхтиир. Аһаан бүтэн экспедиция дьоно аны хонор тэриллэрин оҥостоллор, балаакка туруоруналлар. Хаста да турбуттара дьиэлээх оҕонньор хайыы-хахха туран тууларын көрөн кэлбит тымтай быһаҕаһын кэриҥэ күстэхтээх. Доҕоттоор, маны буһаран биэрэбин дуу, үөлүллүбүтүн сиргитин ордороҕут дуу? Буһаран. Ээ, үөлүллүбүт ордук. Буһар-буһар, диир Федул Николаевич. Оҕонньор обургу соҕус обургу соҕус солуурчахха көстөҕүн сорҕотун буһарар, оттон үөрүллүбүт балыгы таптааччылар бэйэлэрин ирээттэрин ылан үтэһэҕэ үөлэн мучумааннаһаллар. Биэлсэр киирэн Өлөксөөс температуратын мэрайдээн эмпиэрэн тахсар. Хайа киһиби хайдаҕай? Температурата кыайан түспэтэх, ойоҕостоппут быһыылаах. Да, оччоҕо биһиги моһуогурар дьон буолбуппут ээ, төһө өр сытыаҕай Федот Николаевич биэлсэттэн ыйытар. Аны 200 хонуга суох турара биллибэт. Хайа ыалдьааччыбыт доруобуйата хайаһан эрэрий? Биэлсэртэн аны Владимир Иванович кэлэн ыйытар. Ойоҕостоппут быһыылаах кыайан туруо суох, температурата үрдүк. Бэйэр, оччоҕо биһиги эмиэ тохтуурбутугар тиийэбит ээ, ыалдьыбыт киһини быраҕан хайдах барыахпытый Владимир Иванович Федот Николаевичка хайыһар. Хайыахпытый күүтэрбитигэр эрэ тиийэбит. Дьиэлээх оҕонньор күстэхтэрин хоторон аҕалар. Балык буста, аһааҥ. Дьэ, кырдьаҕас, биһи сирдьиппит ыалдьыбыт ээ, онон эйиэхэ өссө да квартирант буолар дьон буоллубут, диир Федул Николаевич. Ээ, көрбүтүм, тымныйбыт быһыылаах. Оҕонньор, бу диэки сирдэри төһө үчүгүйдүк билэҕиний? Владимир Иванович өй ылбыт курдук ыйытар. Билиминэ, олорор ыырым буоллаҕа дии. Билэр буолуохтаахпын. Федул Николаевич арай бу кырдьаҕаһы сирдьитинэн туһанар буолуо хайдах буолуой? Тэрилтэттэн мэктиэтэ суох буоллаа дии, мэктиэтэ суох ыларбыт бобуулаах ээ. Оҕонньор эн холкуостааххын дуо? Великанов туоһулаһан барар. Эй, суох буоллаа дии, бу мин курдук кырдьыбыт баҕайыны эмиэ туох холкуоһа ылан айах адаҕата гыннаҕай дии-дии оҕонньор мичээрдиир. Бэйэ эрэ бу киһини мин урут ханна көрбүппүнүй дии саныыр Великанов. Урут бу диэки Кини хаһан да үктэммэтэҕэ онон көрбүт буолуох туһа суох. Ол эрээри санаата батарбакка кырдьаҕас аатын ким диэҥҥиний? диэн ыйытар. Великановы Владимир Иванович диэн ыҥырылларыттан уонна бу сылдьар экспедициятынан сыаллаан арааһа били былыр Ботуобуйаҕа кэлэ сылдьыбыт нуучча кырдьыбыта буоллаҕа дуу диэн оҕонньор сэрэйэ санаабыта да ыйыппакка кэтэһэ сылдьыбыта. Ол иһин түгэн көстүбүтүнэн туһанан билсэргэ санаммыта. Мин Павлов Алексей Павлович диэн этим. Алексей Павлович, батенька, эн таас үрэх төрдүгэр олорбутуҥ дуо? Да, былыр онно олоро сылдьыбытым. Миигин, миигин өйдөөбөккүн дуо? Великанов ойон турар. Дьэ, ити өйдөөн эрэбит. Петербургтан кэлэн миэхэ олорон таас көрдүү сылдьыбытыҥ. Батенька мой, вот Так, дьэ бу көрсүһүү Владимир Иванович Павловы кууһан ылар. Федул Николаевич били мин кэпсиир Павловым бу сылдьар эбит дии. Хайа Алексей Павлович били былыргын курдук оттон дьэ биһиэхэ сирдьит буоллааҥ дии. Сирдьит? Бэй оттон мин ол ханна сирдиирбин билбэт буоллаам дии. Ону хайдах диэн. Биһиги Далдыҥҥа баран иһэбит, Далдын үрэҕин билэр инигин. Билиминэ, мин бу дойдуну биэс тарбаҕым кэриэтэ билэбин диэххэ сөп. Далдыҥҥа буоллаҕына сирдиэххэ да син. Бу мин олорор үрэҕим Мархара диэн. Онтон Марха өрүһэ кэлэр, кинини туораабыт кэннэ Арҕаа Салаа үрэҕэ диэн кэлэр. Бу дойду сирин-уотун итинник билэр киһи түбэспититтэн экспедиция дьоно сүрдээҕин үөрэллэр. Онуоха эбии түбэлтэтигэр бу киһи Владимир Иванович былыргыттан билсэр киһитэ буолан биэрдэ. Чэ, биһиэхэ сирдьитинэн киир, хамнаскын баттыахпыт суоҕа, диир Федул Николаевич. Сирдьитинэн киир диэхтиигин буолан баран мин холкуоһа да хомунууһа да суох кырдьаҕаспын ээ дии-дии мичээрдиир. Оннук киһини ылаҕыт дуо? Ылымына, ол туох да мэһэй буолбат, диир Федул Николаевич. Оннук буоллаҕына оттон сөбүлэһэн эрдэҕим дии, диир Павлов. Ол гынан баран мин бастаан маннааҕы бултуур сээкэйдэрбин эһиим, хомунуум уонна оттон ити биир киһигит ыалдьан хаалла дии. Онон бүгүн манна өрөөн сынньанаргыт дуу? Павлов ити күн тууларын, туһахтарын эһитэлиир, онтон киэһэлик эргиллэн кэлэн сээкэйин хомунар, этэрбэс улластар. Кини аттыгар олорон Владимир Иванович былыргыны сэлэһэр урукку сырыыларын санаан ону-маны ыйыталаһар. Алексей Павлович дойдугар Олорумуна тоҕо манна кэлэн хааллыҥ, урут бэркэ олорор этиҥ буолбат дуо? Аа, билигин кырдьыбыт кэннэ хайдах да диэн ханна айахпар аһыыр ас көстөр буолла да, онно олохсуйар буоллаҕым эбээт. Кэргэниҥ Варвара Иосифовна диэн этэ дуу? Өлбүтэ өр буолла диэн баран Баабылап үөһээ тыынан ылар. Суох ити кини кэргэнэ өлбүтүн санаан, кэргэнин аһыытыгар үөһээ тыымматаҕа, ааспыт олоҕун ахтан онтун сүтэрбит кутурҕаныгар үөһээ тыыммыта. Саха сиригэр буолан ааспыт 1922-23 сыллардааҕы аймалҕаҥҥа кини ырааҕынан уруута Бүөтүр Тэрэппиикэбис Баабылап диэн баай советскай былааһы утары дьону туруортууругар бандьыыттааһынын тэрийэригэр Өлөксөй баар эрэллээх көмөлөһөөччүнэн буолбута. Ол дьыл төрөөбүт дойдутугар бэрт үгүс киһи хаанын тохсуспута. Бүөтүр Тэрэпиинэбис Баабылап тэрийбит бандьыыттара хотторбуттарыгар Өлөксөй кэм өйдөөҕүн өйдөөх төрөөбүт төрүт буоруттан билэр дьонноруттан тэскилээн бу манна кэлэн бадараан баһылыга дулҕа тойоно буолан олороро. Кини сыл баһыгар-атаҕар Ньурба сэлиэнньэтигэр киирэн сыл устата бултаабыт, булбут түүлээҕин киллэрэн лааппыга туттарара. Ол түүлээҕин атыытыгар аһыыр аһын, иһэр чэйин, таҥнар таҥаһын булунара, тэринэрэ. Ньурбаҕа кинини ким да бандьыыттаан сылдьыбытын билбэт буолан, туох оҕонньоро сыл баһыгар-атаҕар тыаттан түүлээх киллэрэн туттарарын аахайбат этилэр. Алтыс. Ааҕааччыга билиһиннэрээри ааспыта аҕыннахха, уруккуну ырыттахха маннык баара. Бүөкэ олоҕор Иирэлээх үрэх сааскы халаанын сүүрүгүн курдук күн-дьыл ааһан элэгэлдьитэн испитэ. Уола Бааска улаатан киһи буолбута. Кини аҕатын курдук эмиэ булчут идэлэммитэ. Эдэр буолан аҕатынааҕар быдан ордук. кыайа-хото сылдьара, сүүрбэччэтин туоларыгар Тойбохойго киирэн бэйэтин курдук биир дьадаҥы ыал кыыһын кэргэн кэпсэтэн сүгүннэрэн аҕалбыта. Уол кэргэннэммитэ иккис сылыгар аҕата киниэхэ этэр: «Бааска, эһиги эдэрдэргит бэйэҕит туспа майгылаах, туспа бэрээдэктээх дьон буолан эрэҕит, онон хайатын биһигини кырдьаҕастары кытта мучумааннаһа олоруоххутуй биир таптаабыт сиргитигэр дьиэ туттан туспа да олорон көрүө этигит. Ол саас Бүөкэлээх олохторуттан биэрэстэ аҥарын курдук сиргэ туруорбах балаҕан туттан күһүн эдэрдэр онно көһөллөр, туспа буруо таһаарыналлар. Ити кыһын Бүөкэ кэргэнэ Борускуобуйа ыйтан ордук ыалдьан баран өлөн хаалар. Оҕонньор сайыҥҥа диэри өтөҕөр соҕотоҕун олорор. Кырдьыга кырдьа Кырдьаҕас киһи бачча тухары олорбут дьиэтиттэн сириттэн-уотуттан арахсыан баҕарбат да этэ. Манна олорорун эмээхсинин да кэриэстиир курдук саныыра, төһө да дьадаҥытык кырыымчыктык олордоллор, кинилэр бэрт эйэлээхтик олорон арахсыбыттара. Саас оччугуй Ботуобуйа халааннаан, хаатын таһынан бычылыйа турдаҕына Бүөкэ үрэх хааһыгар киирэн көхсүн күн уотугар угуттаан нуктуу олорбута. Ол олорон кэннигэр киһи атаҕын тыаһа сырдырҕаан кэлбититтэн соһуйан ходьох гына түспүтэ көрбүтэ, Бааска кэлэн турара. «Аҕаа, Сүөкүлэ уолланна». «Уолланна даа, көр бу оҕолорбун, аны сиэннэммиппин дии, киһи эһэтэ буолбуппун. Били ийэбит эрэйдээх баара буоллар төһө эрэ үөрээхтиир этэ, оҕонньор бөтө бэрдэрэн хараҕыттан уу хаар баһар. Үөрээхтиэ этэ, Бааска үөһээ тыына тугу эрэ этээри гына-гына тыла тахсыбат курдук туттар. Онтон аҕаа эн хаһааҥҥа диэри бу курдук олорооххунуй, биһиэхэ көһүөххүн, Сүөкүлэ да соҕотоҕун оҕотун көрөрүгэр дьиэтин дьаһайарыгар тиийиниэ суоҕа диир. Ээ, дьэ мин да ол сиэн киһи кэлбит буоллаҕына манна өр тэһэйэн олорбот киһи буолуом ээ, чэ тоҕойуом, сотору тиийиэм. Уола кэлэн ыҥырбытын кэннэ уонча хонон баран Бүөкэ утуйар таҥаһын сүгэн уолун аахха тиийэр. Бу күнтэн ыла сыл ааһар, биирдэ кыһын бултаабыт түүлээхтэрин атыылыы Бүөккэ Баабылапка барар, тиийбитэ Баабылап тимир тириитин кэтэн олороро. Хайа бу тоҕо кэллиҥ? Кыра түүлээхтээхпин, ону аҕаллым. Суох, мин аны түүлээҕи атыыласпат буолан турабын. Бассабыыктарга атыылаа. Бэйэ ол аата хайдаҕый? Ол бассабыыктар диэн саҥа атыыһыттар кэллилэр дуо? Үрэх баһыгар бүгэн сытар үөдэн баччааҥҥа диэри өрөбөлүүссүйэ буолбутун истэ иликкин дуо? Эчи суох тойонум, ол өрөбөлүүссүйэҕит диэн тугуй? Өрөбөлүүссүйэ диэн биир тылынан эттэххэ аны ыраахтааҕы суох, кинини, диэн баран Баабылап илиитинэн киэр хаһыйан кэбиһэр. Бүөкэ дьэ итинтэн өйдүүр ыраахтааҕыны устубут буоллахтара диэн. Бэйэр оттон ол ыраахтааҕыта суох хайдах олоробутуй? Ол курдук олоробут, олоробут да диэн, аны эн бассабыыктар былаастарыгар олоруоҕуҥ. Оттон биһиги түүлээхпитин кимиэхэ атыылыыбытый? Бассабыыктарга атыылаа диэбэппин дуо? Билигин ыраахтааҕы харчыта хаалбыта. Миэхэ кинилэр харчы, харчылара туох буолуой? Миэхэ кутуу чэй, хамса, табах, арсыын өлбөх наада. Бүөккэ саҥата суох олорбохтоон баран оҕом уоллам оҕом уолламмыта. Ол сиэммин да таҥыннара этим, туох да таҥаһа суох. Ол мин сыҥалыы сатыыр түүлээҕим да диэн дуона суоҕа. Аны кырдьыбыт сырыыны кыайа-хото сылдьыбат буолбут кэннэ туох улахан бул булда тосхойуо баарай дьоҕойон ол сиэним дьоло эбитэ дуу арай бу кыһын биир ороххо түбэһэн айа тарпыппар бу барахсан таба хаампыт этэ дии-дии Бүөккэ хара саһыл тириитин халаабыһыттан таһааран салыбыратар өтөрүнэн Маннык үтүө тириини Баабылап көрө илигэ. Атыыһыт атыыһыта өтөр. Саһыл тириитин ылан бэрт өр өрө таҥнары сахсыйан имэрийэн көрөр үөһээ тыыммахалыыр тыыммахтыыр. Дьэ итинэн Баабылап бу саһыл тириитин кэрэтигэр ымсыыран туох да үгүс торгуйдаһыыта суох атыылаһан ылар. Баабылап ити кэнниттэн дьэ санаата кэлэн ону-маны кэпсээн иһэн этэр. Бассыбыыктар урукку тойоттору барыларын имири сотоллор үһү. Тугун сүрэй доҕор, диир Бүөкэ. Кини төһө да бэйэтэ тойон буолбатаҕын иһин баай тойот дьону ытыктыы, бас-көс оҥосто үөрэнэн хаалбыта бэрт буолан, кинилэр куһаҕан буоллахтарына туох эрэ алдьархай буолуох курдук саныыра. Ол диэн кыра, сотору эһиэхэ да тиийиэхтэрэ. Уопсайынан, сахалар сүөһүлэрин, астарын, баайдарын, малларын барытын тутан ылыахтара үһү диэн баар. Оннук быһыылаах ол туох ороспуойдарай? Бүөкэ итинник сонуннаах дьиэтигэр төннүбүтэ. Эмиэ эрэ сыл курдук кэм ааһар, үөс сирдэргэ туох буоларын Бүөккэлээх истибэттэр, кинилэргэ ким да сылдьыбат. Арай биирдэ Бүөкэ уолунаан Нэлби баһыгар тардыбыт айаларын көрө баран истэхтэринэ ыттара тохтуу биэрэр, ырдьыгыныы-ырдьыгыныы арҕаһын түүтүн туруорар. Ойуурдааҕы сылдьар буоллаҕа дуу дии санаан, булчуттар сааларын ылан Санааннар булчуттар сааларын ылан бэлэмнэнэллэр. Бүөккэ уолугар итиннэ тур диэн сапсыйан баран кинини инники барар, аҕыйахтык хаамаат хас да турку суола ааспытын көрөр. Ити аата сибилигин аҕай дьон ааспыттар эбит. Бүөкэ уолун ыҥыран ылар, кинилэр бу суолу батыһаллар, былыр манан арай Ленаттан тахсар атыыһыттар сылдьар буолаллара. Булчуттар ити курдук баран иһэн эмискэ чугурус гына түһэллэр. Төрөөн кэлэн хаһан да түбэспэтэх суолларыгар кэтиллэ биэрэн хайдах да буолуохтарын булбакка биир сиргэ тэпсэҥнии тураллар. Кыра өндөл тахсыытыгар хас да киһи өлөн сыталлара. «Бу туох алдьархайай буолбутай?» диир Бүөкэ. Өлбүт дьону таҥастарыттан-саптарыттан сабаҕалаатахха саха дьоно буолбатах быһыылаахтар атыыһыттар да атыыһыттарга да маарыннаабаттар бары бороҥ суппуунтан тигиллибит уһун сонноохтор. Ол соннорун уолугар хастыы да сиринэн туора кыһыл сукуна тигиллибит этэ. Аҕаа, бу туох дьон буолуохтарай? Бүөкэ бу дьону көрөн, били Баабылап киниэхэ кэпсээбит бассабыыктарын өйдүү биэрэр. Нокоо, бу бассабыыктар быһыылаахтар. Ити курдук кэпсэтэ турдахпына өлө сытар дьон ортотуттан киһи ынчыктыыр саҥата иһиллэр. Хайа тыыннаах киһи баар дуу дии-дии Бүөккэ ынчык хоту барар. Кырдьык биир киһи тыыннаах этэ. Бүөккэ кэлэн киһини өйөөн олордор хатыгыр нуучча киһитэ эбит, кэпсэтэр өйө суох быһыылаах. Нохоо, бу киһини дьиэҕэ илтэхпитинэ табыллыыһы ээ, бачча тыыннаах киһини хайдах быраҕан быраҕыахпытый диир Бүөкэ. Былыр-былыргыттан ойуур суруллубатах сокуоннаах. Ол сокуон этэринэн быстарбыкка түбэстэххинэ ким да буоллун, туох да кыахтааххынан көмөлөһүөх тустааххын. Бааска өлө сытар дьонтон төһө да куттаннар, тыыннаах киһини манна хааллараллар табыллыбатын бэркэ билэр. Аҕатыгар кэлэн көмөлөһөр. Икки Титиригинэн наһыылка оҥостон киһилэрин онно ууран дьиэлэригэр киллэрэллэр. Таҥаһын сыгынньахтаан саанан, саанан курдаттаппыт баастааҕын буланнар туос чараас сарадаһынынан саба баайаллар, айаҕын ньуосканан атытан итии чэй куталлар, киһилэрэ ыйыстан да көрбөт чэйдэрэ дьабадьытынан тохто турар. Онтон биирдэ хайдах эрэ эҕэрис гынан биир ньуоска чэйи ыйыстар. Онтуттан сэниэ киллэриммит курдук чочумча буолан баран хараҕын көрөн кэлэр. Кини нууччалыы тугу эрэ саҥаран сибигинэйбитэ. Ону ким истиэ баарай, чэй истэҕинэ сэниэлэниэ эбит ээ диэннэр аны чааскыга чэй кутан аҕалаллар, киһилэрин айаҕар даҕайаллар. Киһилэрэ бэрт кыратык ыйыстар, онтон тохтоон оҕонньору көрбөхтөөн баран кимҥиний доҕоор диир. Хайа доҕоор, сахалыы билэр эбиккин дуу, Бүөкэ үөрэ түһэр. Хата үчүгэй мин Бүөкэ диэммин, эн кимҥиний? Мин мин Игнатьев Иван уута Бүөккэ киһитигэр эмиэ чэй кутан биэрэ-биэрэ мин эһигини бу оҕобунаан булбуппут диир. Эн табаарыстаргыттан эйигиттэн ураты тыыннаах киһи суоҕа арай соҕотох эн эрэ. Бэйэ эһиги бу туох алдьархайгар түбэстигит кимнээх Тар диэн буолаҕытый туох дьоҥҥутуй? Игнатьев өр соҕус Бүөккэни одуулаһар онтон мин көрдөхпүнэ эн дьадаҥы киһи быһыылааххын оннук оннук диир Бүөккэ. Саха сиригэр сэбиэскэй былаас диэн саҥа былаас тэриллибитин истибитиҥ буолуо. Суох, арай былырыын биирдэ маннааҕы Баабылап атыыһыт былааһы бассабыыктар диэн дьон ыллылар диэн кэпсээбитин истибитим. Даа, бассабыыктар ылбыт Олохтообут сэбиэскэй былаастарын ол Павлов курдук баайдар утары туран эрэллэр. Эһигини саха дьадаҥыларын мэлдьи көлөһүннүү олороору кинилэр ыраахтааҕы уонна Колчак кэминээҕи эписиэрдэрин холбоон саа тутан утары сэриилэһэн эрэллэр. Игнатьев уһуннук саҥарарыттан сэниэтэ быстан эмиэ хараҕынан хараҕын симэн барар. Доҕор, оттон бассабыыктар урукку тойоттору барыларын имири сотон иһэллэр, өлөртүүллэр үһү диэн кырдьык дуо? Игнатьев хараҕын аһан кэлэр кини эмиэ Бүөкэ сирэйин одуулаһар. Эйиэхэ ким итинник кэпсээбитий? Ото ол Баабылап тойон кэпсээнэ этэ дии. Суох, сымыйа, биһиги тойон буолла да барыларын имири сотон иһэр дьон буолбатахпыт, утарсар буоллахтарына. Оттон сахалар баайдарын малларын барытын былдьыыллар диэн кырдьык дуо? Эмиэ Павлов кэпсээтэ ини. Кини «Суох, Бүөкэ, биһиги оннук дьон буолбатахпыт, биһиги кыра-хара норуот үчүгэй буоларыгар баҕарабыт. Сэбиэскэй былаас оннук былаас, онон ол Павлов курдуктар сөбүлээбэттэр, утарсаллар». Бүөккэ истэҕин дуо, биһигини ити кини тоһуйан бу дьаабылаата, ону өйдөө. Оо, Оксиэ, тоҕо сүрэй тугун дьулаанай, дьэ киһи да киһи Киһи да бөҕө буолар эбит. Дьэ оннук. Кини ол эйиэхэ кэпсээбит кэпсэлэ барыта баһааҕырдыы, эһиги өйгүтүн-санааҕытын булкуйар быһыыта, Игнатьев ынчыктаан ылар. Тойон Ыкынаачайап эн бассабыык буоллааҥ дии. Даа, бассабыыкпын. Бүөкэ миигин тойон диэн ааттаама, мин тойон буолбатахпын, доҕорбун, табаарыспын. Миигин көнө табаарыс Игнатьев диэн ыҥырар буол. Табаарыс Ыкынаачайап. Бүөкэ. Игнатьев эппитин үтүктэр. Игнатьев Бүөкэлээххэ икки ыйтан ордук сыппыта маҥнай олус ыарахан туруктаах киһитэ хаста да өйүн сүтэрэн сүтэртээн сылдьыбыта, онтон ыарыыта улам мүлүрүйэн, бааһа оһон туран олорор кэпсэтэр буолбута. Бу кэмҥэ сааҥҥа хааман саллаҥнаан эрэр Өлөксөөһү кытта оонньуур идэлэммитэ. Ол эрээри манна хаайтара сытарыттан тэһийбэт буолан барбыта. Суолтан ыраах үрэх баһа дойдуга ким да сылдьыбат этэ, онон ханна туох буола турарын истибэккэ олорор олус чуҥкуга бэрдэ. Бүөкэ, манна эйигиттэн атын Бүөкэ диэн ааттаах киһи баара дуо? диэн биир киэһэ Игнатьев оҕонньортон ыйытар. Суох, диир оҕонньор дьиктиргээбит курдук. Бу эргин ыал да диэн мин эрэ, чугаһынан оннук ааттаах киһи баара да биллибэт. Суох, суох, оннук ааттаах биир өлбүт киһи баар сурахтааҕа, ону эн билбэт этиҥ дуо? Табаарыс Ыкынаачыйап, маннык Бүөкэ өлбүтүн, ханнык Бүөкэ өлбүтүн этэҕиний? Мин бу дойдуга былыргыттан олорор киһибин диэхпин да сөп. Ол тухары манна миигиттэн ураты Бүөкэ диэн олоро сылдьыбытын билбэппин. Бэйэ эрэ, ханнык эрэ Бүөкэ Кокорев диэн атыыһыкка алмаас тааһы булан биэрбит сурахтаах эбээт. Ото ол Бүөкэ бу мин баарбын диэ. Бэйэ эрэ эн атыылаабытыҥ дуо, Кокорев атыыһыкка алмааһы? Мин бу маннык кыракый тааһы дии-дии Бүөкэ ылгын тарбаҕын төбөтүн быһа тутан көрдөрөр. Кини миэхэ маҥнай үс муунта табаҕы биэрбитэ, онтон кэлин бэрт үгүс аһы-таҥаһы биэрээхтээбитэ. Быһыыта ол тааһынан улаханнык туһаммыт чинчилээҕэ хойут биллибэт буолан хаалаахтаабыта. Ол мин булбут күндү тааһым курдук тааһы манна көрдөө диэн үлэспитэ да, кэлин биир да оннук таас көстүбэтэҕэ. Дьэ дьикти, ото ол эн булбут тааһыҥ сураҕын истэн, Петербург куораттан биһиги Великанов диэн үөрэхтээх киһилиин Ленаҕа кэлэ сылдьыбыппыт ээ. Ол кэлэ сылдьыбыппытыгар Сылдьыбыппыт 19 сыл буолла. Онтон кэлин ити дьыаланан дьарыктамматаҕым. Дьарыгым атын да буолан барбыта. 1907 сыллаахха хаайыллан баран Саха сиригэр сыылкаҕа кэлбитим. Чэ, ол туһа туспа. Ол учуонай 1910 сыллааҕы сайын иккиһин эмиэ манна кэлэ сылдьыбыта ээ, сылдьыбыт этэ. Суох, сайын буолбатах, саас кэлбитэ. Саас кэлэн баран сайын барбыта, билэбин, оннук киһи кэлэ сылдьыбыта. Мин Баабылапка түүлээхпин туттара сырыттахпына, ол киһини Ньүүйэ Дороппууна диэн киһи аҕалбыта. Баабылапка аҕалан түһэрбитэ, ону баҕас чуолкай өйдүүбүн. Бэйэр, оттон ол учуонай эйигин көрсүбүтэ дуу? Суох көрсүбэтэҕэ. Дьиэ, дьикти, ол мантан тиийдэҕин утаата Великанов учуонай миигин көрсөн турардаах. Онно кини кэпсээбитэ алмааһы бастаан булбут киһини көссүбэтим, өлөн хаалбыт эбит диэн. Биир Павлов диэн сири-уоту үчүгэйдик билэр киһилиин көрдөөн көрдүбүт да тугу да булбатыбыт диэбитэ. Ити аата ол эйигин өлөрө сылдьар эбит буоллахтара дии. Тугун дьиибэтэй? Айыы даҕаны бэйэ ол хантан ылан оннук кэпсээннээх тиийбит бэйэтэй ол үөрэхтээх киһи. Ол кэннэ хойут алмаас булбатаҕыҥ дуо? Суох, көстүбэтэҕэ, Баабылап да көрдүү сатаабыта да булбатах быһыылааҕа. Павлов эмиэ алмаас көрдүүр этэ дуо? Ээ, ол мин булбуппун истэн баран хас да сыл көрдөөбүтэ. Да, диир Игнатьев уонна тугу эрэ толкуйдуурдуу өр саҥата суох олорбохтуур. Оттон эмиэ кэпсэтиитин салҕаан барар. Кэм кэлиэ сир кистэлэҥ баайын да арыйар буолуохпут эн бу сиэннээххин дии. Туох билиэй, эн ситэ булбатах алмааскын баҕар бу киһиҥ булар киһи буолуо. Ким билэр, туох киһи буолаахтыыр, кини оннук киһи бу буоларыгар сорох баҕас хаһан тиийэр үһүбүөн. Биир сарсыарда туран Игнатьев Бүөкэҕэ этэр: «Бүөкэ, мин Сунтаарга киирдэхпинэ сатаныыһы. Билигин үтүөрдүм, сөбүн сынньанным, онон хайатын манна бүгэ сытыамый? Саҥа үтүөрэн эрэҕин ээ, доҕор, билигин да ситэ үчүгэй буола иликкин уонна сураҕын иһиттэххэ Сунтаарга бандьыыттар баар курдуктар. Игнатьев хайаан да киирэргэ быһаарыммыта, ол эрээри сэрэхтээх ханна туох буолбутун билиһиннэрэ Бүөкэ уолун Хордоҕой ыалыгар ыыппыта. Бааска нөҥүө күнүгэр киэһэ эргиллэн кэлбитэ кини кэпсээнинэн Сунтаарга кыһыллар олороллор үһү, оттон Буойака, Куокуну, Тэҥкэ уонна Тойбохой диэкинэн маннааҕы Баабылаптаах тэриммит этэрээттэрэ сылдьар курдук үһү. Игнатьев итини истэн баран, доҕоор, Бүөкэ, хайдах эмэ гынан миигин Сунтаары буллар, онно мин доҕорум киһи Крамер диэн баар буолуохтаах, хайаан да мин киниэхэ киирэн холбостохпуна табыллар диэн көрдөһөр. Бүөккэ уолунуун өр соҕус сүбэлэһэн баран си, сиһинэн быһан арҕаа дьэли үрэҕинэн түһэргэ быһаарыммыта. Аҕаа, оттон мин барыстахпына хайдаҕай диир Бааска. Ээ, суох, атаспын мин бэйэм тиэрдэн биэриэм буоллаҕа дии диир оҕонньор. Икки табаны тутан биир туркуга көлүйэллэр дьонноро айаҥҥа бэлэмнэниэхтэригэр диэри Игнатьев ыраас ис ырбаахытын көхсүгэр тугу эрэ суруйбут этэ. Бүөккэ киирбитигэр ырбаахытын көхсүн хайа тардан лоскуй суруктааҕын киниэхэ уунар. Доҕоор, Бүөккэ, маны кистии уктан кэбис. Баҕар, суолга бандьыттар көрсүөхтэрэ, баҕар, Сунтаарга эн соҕотоҕун киирэр буолан хаалыҥ. Оччоҕуна онно Иосиф Крамер диэн киһини булуохтааххын уонна бу суруктаах өрбөҕү ол киһиэхэ биэриэхтээххин өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөтөхпүнэ сатанар буоллаҕа дии. Өйдөөтөххүнэ сатанарын билэбин. Оттон ону эн өйдөөтүҥ дуу суох дуу? Өйдөөн өйдөөн. Оттон этэҥҥэ иккиэн Сунтаарга киирдэхпитинэ суругу бэйэм төттөрү ылыам. Тахсан биир туркуга иккиэн олороллор ити курдук сиһи быһан, киһитэ, сүөһүтэ суох сиринэн айаннаан Бүлүүчээн үрэҕэр тиийэллэр. Бүлүүчээн үрэҕинэн Ньүүйэ салаатыгар Бээтинчэҕэ түһэр суол баара. Онно айан дьоно хонон ааһар үүтээннэрэ баара. Биһиги дьоммут онно хонон ааһарга быһаарыналлар. Кэлэн тохтууллар үүтээҥҥэ киһи-сүөһү баара биллибэт. Доҕоор, эн киирэн уотта отун, мин баран табаларбын ыыталаан кэлиим. Сөп-сөп дии-дии Игнатьев үүтээн аттыгар туран хаалар. Бүөкэ табаларын ыраах соҕус бэс чагдаҕа таһааран таһаарар. Мас быһан чэҥкээйи оҥорон мүлүктэһэр, ол сырыттаҕына үүтээн диэки саа тыаһа иһиллэр. Тыый, саа тыаһаата дуу, Ыкынаачайап саата суох этэ дии, Бүөккэ өр соҕус иһиллиир, суох туох да иһиллибэт. Ээ, тугу эрэ алҕас иһиттим дуу, үөдэн дуу. Оҕонньор бэйэтин бэйэтэ уоскутунар, ол эрээри тиэтэйэ-саарайа табаларын чэҥкээйилээн ыыталыы охсон баран үүтээнигэр харбыалаһар үүтээнэ көстөр сиригэр кэлэн көрбүтэ үөлэһиттэн буруо да тахсыбат, түннүктэринэн уот да көстүбэт, бэйи бу туох буоллаҕай? Бүөккэ хайдах эрэ дьиксинэ саныы-саныы үүтээнигэр тиийэн кэлэн эрдэҕинэ балаҕан кэнниттэн киһи утары тахсан кэлэр. Хайа доҕор, уоккун отто иликкин дуу диир Бүөккэ ол киһини Игнатьев сылдьарын курдук көрөн. Бүөккэ иннигэр таба саҥыйахтаах киһи ааны бүөлүү турунан кэбиһэр. Саһыл тыһа бэргэһэтин сирэйэ сирэйэ көстүбэт гына тууна бааммыт. Бүөккэ соһуйан хаалан кимин өйдөөбөккө көрөн турбахтыыр. Хараҕыттан туттан турарыттан Бүөккэ дьэ өйдүүр Баабыла киһитэ күлэн ымайар. Хата Бүөкэ миигин билэр эбиккин дуу? Эйигин букатын бассабыык буолбут буоллаа дии санаабытым ээ. Эмискэ Баабылап куолаһа кытаата түһэр. Бу туох киһитин илдьэ испиккиний? Этэ тарат, эт диибин дии. Дии-дии киһини ынан киһитэ ынан кэлэр. Бүөккэ ыксыыр барыах кэлиэх сирин булбат. Ээ, бассабыыгы күрэтэ сылдьар эбит дии. Оччоҕо эн эмиэ бассабыык буоллааҥ дии, Баабылап аны өттүгүттэн туора кылгас саа курдугу сулбу таһыйан таһаарар. Бүөккэ хараҕа хараҥара түһэр туох да үгүһү-элбэҕи толкуйдуу барбакка Баабылап үрдүгэр түһэр түҥнэри садьыйан түһэрэр, тиэрэ баран түспүт киһини саба баттаат хабарҕатыгар түһэр. Баабылап тыына хаайтаран хардьыгыныыр хараҕын муҥунан көрөр, Бүөкэни түөрэ халбарыйа сатыыр. Мин Бүөкэбин, бассабыыкпын, бассабыыкпын диибин ээ, бас! Эмискэ саа тыаһа өрө хабылла түһэр Бүөккэ Баабылап хабарҕатын хам туппут илиилэрэ куҥ босхо буола түһэллэр, хаарга сирэйинэн умса хоруйа түһэр. Баабылап турар хабарҕатын имэринэр, хааны хаанынан силлиир, онтон дьэ өй ылан атаҕынан Бүөкэни тиэрэ эргитэ тэбэр. Төҥкөйөн Бүөкэ сиэбин хасыһар. Биир сиэбигэр удьурҕай хамсата уонна табахтаах саппыйата эрэ баара. Онтон хоонньун хасыһа туох эрэ хаартылыы сууламмыт өрбөҕү сулбу тардан таһаара көрбүтэ ол өрбөҕө туох эрэ суруктаах этэ. Онтун туппутунан үүтээҥҥэ киирэр. Уот оттунан ол сырдыга суруктаах өрбөҕү тэниччи тутан туран ааҕа сатыыр. Ааҕа сатыыр да тугу да өйдөөбөт. Хайдах эрэ нуучча тылыттан атын тылынан суруллубут курдук, кум-хам тутан сиибэр уктан кэбиһэр. Тахсан Бүөккэ өлүгүн үүтээн иһигэр соһон киллэрэр, Игнатьев өлүгүн кытта сэргэстэһиннэрэ быраҕан баран оһоххо умайан бачыгырыы турар хардаҕастары ылан үүтээн иһигэр тамнаттыыр. Айан дьоно тэллэх оҥостубут отторо умайан багдайа түһэр. Сэттис. Бүлүү уокуругар борокуотунан кыһыллар тахсан иһэр сурахтарын истэн, аҕыйах киһилээх этэрээтин ыһан баран Өлөксөй Баабылап саһан хаалар. Итинтэн ыла суоллуун сүтэр, халлаанаан да көппүтэ, сирдээн да тимирбитэ биллибэккэ барар. Кэнникинэн итинник киһи баара умнуллан-тэмниллэн да барар, дэҥ кэриэтэ кини туһунан ахтыһыы буоллаҕына ээ өллө ини диэн буолара. Суох, Баабылап өлө илик. Кини бу киһитэ-сүөһүтэ суох Мархарыкаан үрэҕин баһын булбута 25 сыл буолла. Онтон ыла ханна да халбарыйбакка бу иччитэх тыаҕа соҕотоҕун бүгэн сытар. Кинини ким да тыыппат, ким да баайгын, бандьыыккын диэн хараҕын аалларбат. Бу хара тыа хаһаайына соҕотох кини эрэ. Биирдии-иккилии сыл буола-буола Ньурбаҕа киирэн түүлээҕин туттаран, ас-таҥас атыылаһан тахсар. Дойду сиргэ олох-дьаһах быһыы-майгы хайдах буолан турарын онно киирдэҕинэ эрэ истэр. Биирдэ 1942 сыллааҕы кыһын киирэ сылдьан ньиэмэс сэриитэн киирбит бэрт үгүс сири былдьаабыт сураҕын истэн бэркэ үөрэн тахсыбыта. Манна баҕас кэлбэттэр ээ, чибэйи аны биир-икки сылы тулуйбут киһи баҕар ону-маны көрүө этэ диэн күүтүмдьүлээх сылдьыбыта. Ити кэнниттэн Ньурбаҕа сыллата аайы киирэр буолбута, хас киирдэҕин аайы сэрии хайаан турарын бэркэ сэргээн истэ, билэ сатыыра. Онтон 1995 сыллааҕы сайын киирэ сылдьан Сэбиэскэй Армия кыайда диэн сураҕы истэн бэркэ самнан тахсыбыта. Эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ көстүбэккэ бүгэн хаалбыта. Дьэ ити курдук олордоҕуна экспедиция дьоно таба хаамаллар, маҥнай ол дьонтон олус куттаммыта, дьэ буллулар дии санаабыта. Онтулара олох атын суруктаах, соруктаах сылдьалларын билэн кэҥээбитэ. Дьоно кинини атыҥырыахтааҕар хата сирдьит оҥостор буолбуттар. Ол гынан баран Баабыла бу дьону Далдыҥҥа сирдээн тиэрдиэхтээҕин бастаан сүрэҕэр ыттара истибитэ. Ол манныктан этэ: 1925 сыллааҕы саас кини Далдыҥҥа тиийэ сылдьыбыттааҕа. Ол сылдьан биир ураһа тоҥустары кырган кэбиһэн баран туох баар түүлээхтэрин барытын көтөҕөн барбыта. Билигин дьэ ол хара суоллаах сиригэр барар буолбуттан хайдах эрэ этэ тардыбыта. Онтон эмиэ уһуну-киэҥи оҕоруктаан толкуйданан Владимир Иванович тугу көрүөхтээҕин сэрэйэн эмиэ былыргы иҥсэтэ көбөн барсарга аны бэйэтэ баҕалаах буолбута. Кини туох ханнык иннинэ алмааһы көрдүүр ньымалары хайдаҕын билиэх санаалааҕа, онтон алмаастаах сири булларара булларбата ол туһа туспа, сүбэтэ көстөн иһиэҕэ. Сарсыарда эрдэ туран экспедиция этэрээтэ Баабылап үүтээниттэн хоҥнор. Баабылап сирдьит киһи быһыытынан дьон иннигэр киирэн аа-дьуо хааман холтойор. Өлөксөөс кыайан өрүттүбэтэр да хайыай эмиэ барсар, дьон кэнниттэн бэрт нэһиилэ хаамар. Агдатын иһэ хайыр тааһы симмит курдук кураанах сөтөл сэниэтин быһар, ыарыытын кытта охсуһуутугар буолан хайа диэки баран иһэллэрин да оччо аахайбат. Киэһэ ханнык эрэ кыракый үрэххэ тиийэн тохтууллар. Баабылап көлөһүнүн соттоһотто. Айыы эйэ дьэ бу далдыммыт үрэҕэр киирдибит диир. Кыра сүгэһэрдээҕин түһэрэ-түһэрэ. Бу далдын үрэҕэ дуо? диэбиттии бука бары кыараҕас соҕус үрэҕи одуулаһаллар. Үрэх сыырын хааһыгар үүнэн турар намыһах соҕус иирэ бөлкөй киэһээҥҥи сөрүүн Сиккиэргэ күөх лабааларынан күөгэлдьиһэр үрэх хаҥас кытыла намыһах, уҥа кытыла үрдүк соҕус. Тас көрүҥүттэн атын үрэхтэртэн туох даҕаны уратылааҕа көстүбэт. Этэрээт дьону сүгэһэрдэрин сиргэ түһэртииллэр, сорохтор үрэххэ киирэн ытыстарынан сомсо-сомсо уу иһэн сыпсырыйаллар. Федул Николаевич Владимир Ивановичтыын сыыр хааһыгар кэлэн олороллор. Федул Николаевич планшетыттан сир картатын таһааран тэниччи уурар. Бу аата биһиги Далдын үрэҕэр ханан таҕыстыбыт дии-дии картатыгар Далдын үрэҕин харандааһынан өрө сыыйар. Онтон Алексей Павлович диэн сирдьитин ыҥырар. Ээ диэбитинэн ол-ол курдук өттүгэстүү түһэн сытан Баабылап олоро түһэр. Кэл эрэ манна. Оҕонньор атаҕа көһүйэн аа-дьуо бакаалаан туран сирэйин дэйбииринэн сабыт охсунан кэбиһэ-кэбиһэ кэлэр. «Алексей Павлович, эн сир картатын сатаан ааҕааччыгын дуо?» «Ээ, суох, билбэппин», Павлов килэрчи мэлдьэһэн кэбиһэр. Кырдьыга да хантан билиэй саха киһитэ хаһан сир карталаммыта баарай. Алексей Павлович көр эрэ бу Далдын үрэҕэр соҕурууттан икки сүрэх холбоһор ээ. Биһиги ол үрэҕи үөһээ өттүнэн таҕыстыбыт дуу, аллараа өттүнэн дуу? Бээ-бээ ханнык үрэҕи этэргит буолла дии-дии Баабылап бытыгын тарбанар. Туора үрэҕи оҕонньоор диир кинилэр чугастарыгар балаакка таҥаһын тэниччи бырахпыттарыгар сытар Өлөксөөс. Ээ, туора үрэҕи дуо, туора үрэҕи үөһээ өттүнэн чэ оччоҕо үчүгэй, мантан чугас буолуохтаах, диир Федул Николаевич. Алексей Павлович Манна ханна эрэ улахан соҕус тоҕой баар буолуохтаах этэ. Ол төһө ырааҕа буолуой? Аны Владимир Иванович ыйытар. Ээ, ол тоҕойгут бу буоллаҕа дии. Ити аата ол тоҕойго тиийэр наадалаах эбит буоллахтар дии санаан Баабылап өссө бигэргэтэн биэрэр. Дьэ, ол тоҕойгут утарытыгар кэлэн турдахпыт буо. Федул Николаевич кырдьаҕас учуонайдыын тураллар тоҕой тоҕойу одуулаһаллар. Кырдьык, уҥуор улахан тоҕой көстөрө. Кини били самолеттан көрбүт тоҕойдорун эмиэ да маарынныыр эмиэ да отунан-маһынан атыҥҥа дылыта. Баабылап сыыр хааһыгар олорон иһигэр саныыр: «Ити аата Далдын үрэх били туора үрэх тамаҕын үөһэ өттүнээҕи тоҕойун этэр эбит буоллахтара. Чэ бэйи ол тоҕойу көрдүүр буоллахтарына билигин бу диэки тохтуурдуу тэриниэхтээхтэр оннук, оннук баҕас буоллар. Табаарыстар чэ туруҥ, үрэҕи туоруоҕуҥ диир Федул Николаевич. Экспедиция дьоно бары туран адаарыһа түһэллэр, таһаҕастарын хомуналлар, сүгэллэр. Алексей Павлович ханна туоруохха сөбүй? Семенов ыйытар. Чэ, бэйи билигин көрүөхпүт дии-дии Баабылап чарапчылана-чарапчылана уҥуоргу кытылы одуулаһар. Дириҥ быһыылаах, болуотта охсунан туоруоҕуҥ. Этэрээ дьоно сүгэһэрдэрин эмиэ түһэрэн, сүгэлэрин ылан, аны болуот охсунар түбүгэр түһэллэр. Кытылга үүнэн турар намыһах тииттэри, хаппыт мастары охсортоон, хомуйан холбуу баайаллар, болуот үрдүгэр таһаҕастарын тиэнэллэр. Өлөксөөһү, Владимир Ивановиһы, Баабылабы, Баабылап оҕонньору болуокка олордоллор. Атыттар болуотунан тутуһа-тутуһа анньан үрэҕи кэһэн туорууллар. Уҥуоргу кытылга хараҥа буолбутун кэннэ уот оттон балааккаларын туруортаан хоноллор. Оҕонньоор били эһэҥ үөһүттэн баар дуо диэн Өлөксөөн Өлөксөөс Баабылаптан ыйытар баар. Суурайа түһэн иһэрдибэккин ээ. Билигин тоойуом билигин. Баабылап ноторуускалыы кэлэ кэтэ сылдьар халаабыһын өр соҕус хасыһан ылан эһэтин үөһүн кыһар онтун ылтаһын куруускаҕа итии чэйгэ кутан өр соҕус быһаҕынан булаан талырдатар уолга ууну мэ иһэн кэбис. Сарсыарда туран чэйдээт үлэлээбитинэн бараллар Федул Николаевич Владимир Ивановичтыын үөһэттэн көрбүт төҥүргэстэри төгүрүктэрин көрдүүллэр, этэрээ дьоно мас охторон суоран, сири үүттүүр станоктарын туруорар вышканы тутарга бэлэмнииллэр. Балааккаҕа ыарыһах Өлөксөөс уонна кырдьаҕас киһи Баабылап эрэ буолан хаалаллар. Күнүскү чэйгэ диэри Федор Николаевич Владимир Ивановичтыын үрэх тоҕойугар көрбүт төгүрүктэрин көрдүүллэр да булбаттар, өлө сылайан төннөллөр. Баабылап тугу да саҥарбат, хамсатын айаҕыттан түһэрбэт, биир кэм эмэн соппойо сылдьар. Салайааччылара кэлэллэрин кытта рабочайдара ыйыталаспытынан бараллар. Хайа тугу быһаардыгыт? Чахчы бу сир быһыылаах эбит дуо? Кэрийэн көрө сатаатыбыт да төгүрү төгүрүккэ маарыннаах томтор да хотоол да баара көстүбэт диир Федул Николаевич. Үөһэттэн көрөргүтүгэр онтон чугаһынан киһи сирдэтиэх бэриэтэ туох баарай? Үрэх тоҕойунан бэриэти көрбүппүт ээ. Оттон бу сирбит онно маарыннаабат эбит дуу? Эмиэ да маарынныыр курдук диир Федул Николаевич, оттон Владимир Иванович тугу да саҥарбат. Кини улаханнык сылайбыт көрүҥнээҕэ. Оннук буоллаҕына тэһитэ түһэн үүтээн Үүттээн көрүөххэ буоллаҕа дии, рабочайдар боруобалаан билэ охсор баҕалаахтар. Дьэ итинэн манна тохтоон сири үүттүүр станоктарын туруораллар, вышка туталлар. Ити үлэлэрэ икки күннэрин сиир. Тоҕойу булбуттара үһүс күнэ үүнүүтүгэр сири үүттээн бараллар. Бу кэмҥэ Өлөксөөс ыарыыта ааһан төһө да мөлтөҕүн иһин туран хаамар буолар. Нокоо, дьэ миэхэ махтан, кырдьыга да мин эмим суоҕа буоллар эн бачча сотору турбаккын. Баһыыба, баһыыба, Өлөксөөс Баабылапка махталын биллэрэр. Сэриигэ сылдьан төһө эмэ куйааска тиритэн буһан-хатан кэлээт уулаах бадарааҥҥа дьөлө түһэн сытар буоларым да хата муннубар тумуу да киирбэт этэ. Оттон манна биирдэ таҥаһым илийдэ да ойоҕос ойоҕостоппуппун дьикти баҕайы. Сири үүттээһин туох түмүктээх буоларын көрө этэрээ дьоно бары мусталлар. Маҥнай биир метр курдук түһүөхтэригэр диэри кумах арыттаах саһархай буор тахсар. Оттон аны чакыр үрүҥ кумах буолар. Ол кумахтара 2 метр курдук халыҥнааҕа, ол кэнниттэн күөхтүҥү өҥнөөх балык былыык тахсар. Сорохтор ону көрөн кимбирилииттэрэ арааһа дьэ бу таҕыстаҕа дии саныыллар. Владимир Иванович ол балык былыыгы ылан ытыһыгар имэрийэр онтон сытырҕаан көрөр. Хайа ити тугуй? Кимберлит буолбатах дуо? Владимир Иванович үөһэ тыынан баран суох, былыык дии-дии ытыһын тэбэнэр. Самолеттан көрдөхпүтүнэ, ото-маһа маннык буолбатахха дылы этэ ээ. Атын сиргэ сылдьабыт дуу, үөдэн дуу, Федор Николаевич саарбахтыыр санаатын биллэрэр. Да, ама сыыһа түһэ сылдьарбыт буолуо дуо? Ол эрээри Алексей Павлович сыыһыан сатаммат этэ. Дьэ итинник саҕалаан үрэх тоҕойун биир да бүттэтэ суох гына үүттүүллэр хааллар, ол эрээри Кимберликкэ маарыннааҕы тугу да булбаттар. Тоҕой буорун хаспыттара төрдүс күнэ буолар сарсыардатыгар Өлөксөө экспедиция начальнигар кэлэн этэр: «Федул Николаевич бу үрэх тоҕо эрэ Далдыҥҥа маарыннаабат курдук ээ, көҥүллээ эрэ, мин бүгүн үрэҕи кэрийэн көрөн кэлиим. Ыарыыҥ чахчы ааста дуо, кэбис тохтуу түс, сынньан, кыайан сылдьыаҥ суоҕа. Аргыый аҕай сылдьыам буллаҕа дии, сылайдахпына сотору төннүөм. Чэ, ыраатыма, сэрэнэн сырыт. Төрдүс да күнүгэр Кимберликкэ маарынныыр буор көстүбэт, күнү быһа буору хаһалларыттан өлө сылайбыт дьон киэһэлик отууларыгар кэлэн чэйдии олордохторуна хаппыт титирик тайахтаах Өлөксөөс тиийэн кэлэр. Улаханнык тириппит, илистибит. Кэлэн Федул Николаевич аттыгар олорор көлөһөнүн соттуммахтыыр. Павлов тоҕо эрэ сэрэммит дуу, куттаммыт дуу курдук Өлөксөөс диэки хатыылааҕынан көрүтэлиир. Туох да саҥата суох итии чэйин үрэн бурулатар. Семенов сотору-сотору Өлөксөөһү хайа тугу билэн кэллиҥ диэбиттии одуулаһар. Оҕонньоор, бу Далдын үрэҕин тоҕойуттан атын, Марха өрүһүн Сылбахтаах үрэҕин үөһээ өттүнээҕи тоҕойо эбит буолбат дуо? Өксөөс Баабылаптан сахалыы ыйытар. Ону-маны лахсыйыма, Сылбах. Сылбахтаах үөһээ өттүнээҕи тоҕойу билбэт үһүбүн дуо? Табаарыс Васильев хайа тугу билэн көрөн кэллиҥ, Федот Николаевич ыйытар. Тугу билэн диэн бу Далдын үрэҕэ буолбатах быһыылаах. Оччоҕо бэрт киһи билэриҥ буолуо, ханнык үрэҕий? Баабылап туорайдаспытынан барар. Мин көрдөхпүнэ бу Марха өрүһэ Биһи Сылбахтаах үрэҕин үөһээ өттүнээҕи тоҕойго сылдьабыт. Далдын үрэҕэ маннык буолбатах, кыра уонна тоҕойо да мантан атын. Далдыны мин эмиэ көрбүтүм ээ. Аҕабынаан сылдьыбыппыт төһө да кырам иһин ону, ону чуолкайдык өйдүүбүн. Онно тоҕой аттыгар икки киһи уҥуоҕа баара. Манна ол уҥуохтар суохтар, саатар оруннара көстүөх этэ. Өлөксөөс кэпсээнин дьэ бэркэ дьиктиргии истэллэр, Баабылап буоллаҕына сымыһаҕын быһа ытыран баран тугу да этиэн булбатах курдук турар уолу тонолуппакка супту көрөр. Хайаларын ыамайа сылдьара буолла дии саныыр. Онтон эмискэ нэк бэргэһэтин устан сиргэ быраҕар хараҕын муҥунан көрөр. Бу уол тугу сымыйалыы турарый? Мин чиэһинэй киһибин. Өлөксөй Баабылап хаһан да сымыйалаабатаҕа. Бу дойдуну миигиттэн ордук хантан билэр буолан кини миигин баһааҕырдар бырааптааҕый? Суох, суох, Алексей Павлович, эн итинтэн өһүргэнимэ ээ. Эйигин ким даҕаны атын сиргэ сирдээн аҕалбыт диэн буруйдаабат дии-дии Владимир Иванович туран кэлэр. Кини кырдьаҕас киһи кыыһырбытын көрөн табыгаһа суох быһыы таҕыста диэн Баабылабы уоскутарга сананар. Александр эйигин соруйан муҥнарбыт да, билбэт да диэн эппэт, баҕар алҕас атын тоҕойго сылдьабыт дуу диир. Владимир Иванович мин кырдьаҕас киһибин, чиэһинэй киһибин. Бу дойдуну бачча сааспар диэри икки атахпынан уһаты-туора оломноон сылдьыбыт киһибин дии-дии Павлов өссө ордук өрөһөлөнөн киирэн барар. Чэ, итинник буоллаҕына айылааҕын көтө сылдьыбыт самолеккутун ыҥыран ылан ол бэлиэтии көрбүт сиргит ханна баарын хат чуҥнаан көрүҥ. Алексей Павлович хата ити сөпкө этэр. Федул Николаевич кырдьык самолету ыҥыртарыахха. Аны Владимир Иванович ити этиигэ сөбүлэһэр киһи буолан биэрэр. Этэрээ дьоно даҕаны итини бары сөбүлүү истэллэр, кырдьык даҕаны Магайкаан тоҕойго баара буоллар, ол көрдүүр төгүрүктэрин хайдах булуохтара суоҕай уонна бородуукталара да бүтэн эрэр. Онон самолет кэллэр, таарыччы өйүө даҕалан быраҕыа этэ. Киһитэ ыытыаҕыҥ дэһэр саҥалар иһиллэллэр. Биллэн турар ыытарга сөптөөх икки эрэ киһи бу этэрээккэ баар Өлөксөөс уонна Баабылап оҕонньор. Ол эрээри Өлөксөөс ыалдьан баран саҥа туран эрэр, онон ыраах барар кыахтааҕа биллибэт. Оттон Өлөксөй Баабылап ыытыахтарын аҕыс уончатыгар чугаһаабыт кырдьаҕас киһи. Этэрээт дьоно дьэ итиннэ кэлэн мунааран саҥата суох олороллор. Күн лаппа киэһэрэн турар, ханна эрэ үөрүн сүтэрбит бөрө улуйар саҥата уу диэн киэһээҥҥи сииктээх салгыҥҥа дуораһыйан иһиллэр. Алексей Павлович, диир Федул Николаевич, биһиги сирдьиппит Александр Васильев билигин да улахан мөлтөх, Сунтаар курдук ыраах сиргэ тиийэн кыайан тиийиэ суоҕа, атын сири билэр киһибит эмиэ суох, онон көрдөһүүбүтүгэр көрдөһөрбүтүгэр тиийэбит, барыбыт интэриэспит туһугар эн эрэ бардаххына сатаныыһы. Ол кэриэтэ доҕор киһи биэриэхпит. Бар диигит буолан баран Павлов саарыырдыы туттар. Оттон уот аттыгар өттүгэстии түһэн сытар Өлөксөөс диэки хатыылаах баҕайытык көрөн ылар. Сири-дойдуну бэркэ билэбин диир киһигэ ити баар дии. Үтүөрбүт быһыылаах. Эдэр киһи Кини барар ини, мин оннооҕор бу дьиэм таһын билбэт буолан эрэр киһи аны ол Сунтааргытын булбакка мунан хаалан биир моһуок буолуо. Биллэн турар, Өксөс хайдах даҕаны билигин барар кыаҕа суоҕа, ону Баалап бэркэ билэр. Алексей Павлович самолету ыҥырар туһунан бэйэҥ бэрт сөпкө сүбэ биэрдиҥ. Ол туһугар баһыыба, аны ол сүбэҕин олоҕор киллэрэргэ көмөлөс, соҕотоҕун бараргыттан муҥарахсыйар буоллаххына киһи биэриэхпит диир Владимир Иванович. Павлов балайда саҥата суох дьиппиэрэн олорбохтуур. Өрдөөҕүтэ буолан ааспыт кини бандьыыттаан сылдьыбыт кэмэ субу баарын курдук санаатыгар көстөргө дылы уонча киһилээх Садын диэн сырыттаҕына абаҕата Бүөтүр Тэрэппиинэбис Баабылап улахан этэрээтэ Сунтаар сэлиэнньэтин ылбыт сураҕа тиийбитэ. Сунтаар хомуньуустарын баайдарыгар, малларыгар тииһинэ охсоору Өлөксөй дьонун тыаҕа үөскэ түһэрэн Сунтаарга киирэн иһэн Тойбохой аттыгар Бүөтүр Тэрэпиинэбис кыһылларга хотторон куотан иһэрин утары көрсүбүтэ. Онон кини Сунтаарга сылдьыбакка хомуньуустар малларыгар тииһиммэккэ хаалбыттааҕа. Ол Сунтаардарыгар билиҥҥэ Дьонтон миигин сирэй көрөн билэр киһилэрэ да суох ини дии санаан, чэ, хайыахпыный, айылааҕын сарсыарда баран көрөр баҕайым буолуо. Хаһан эрэ дойдум ааттаах сир этэ, онон хайдах эмэ бэйэм да булар инибин. Сарсыарда туран этэрээт дьоно ыраах айаҥҥа барар баабылабы тэрийэллэр, уон бааҥка эт тушенката баарыттан биэһин киниэхэ биэрэллэр, итинтэн да атын туох да астаахтарыттан барытыттан матарбакка өлүүлүүллэр. Алексей Павлович хаһан Сунтаарга тиийиэххиний? Федул Николаевич ыйытар. Хаһан диэн оттон сылдьыахпына сылдьа сатыам, ол эрээри сэттэ хонуга суох тиийбэтим буолуо. Чэ сөп, биһиги ол кэмҥэ сарын хайа тэллэҕэр сорох дьоннорбутун ыытан самолету тоһуйтарыахпыт. Кытаат, төһө кыалларынан түргэнник тиийэ сата. Федул Николаевич мин Сунтаарга киирбиччэ ол-бу наадабын да ылыныах этим, онон харчы бэрсэ түстэргит сөп буолуо этэ, кэлин хамнастар Хамнаспар аахсыахпыт буоллаа диэн. Сөп-сөп, мин сурук суруйуом. Ону билиги Белкин Степан Владимирович диэн киһиэхэ мин онно үлэлии солбуйааччыбар биэрээр кини эйиэхэ икки ыйдааҕы хамнаскын бэрдэриэҕэ. Чэ, үчүгэй. Федул Николаевич сурук суруйуор диэри Баабылап Өлөксөөс сытар балааккатыгар киирэр. Кини онно үтүө санаалаах киирбэтэҕэ ханнык эрэ албынынан, ньымаатынан Өлөксөөһү өлөрөр баҕалааҕа. Киирэн ыалдьан сытар Өлөксөөс аттыгар тохтуур. Хайа хайдаххыный бүгүн? Билигин да оччо үчүгэйэ суохпун бэҕэһээ хаампыппыттан, сылайбыппыттан эбитэ дуу, аны ыарыыбын ситэ аһарбакка тураммын бэргэппит бэйэм дуу. Баһым ыалдьара уҥуох-уҥуохтарым кыйаллар, Лөксөөс үөһэ тыынар. Били эмпиттэн суурайа түһэн биэриим, Урут сотору үтүөрдэр буолар ээ, тоҕо ааспат-арахпат баҕайыный дии-дии Баабылап тирии хаппарын салҕалас буолбут илиитинэн хасыһар. Урут кини эмтиир эһэтин үөһүн бэрт дөбөҥнүк булар буолара, оттон бу сырыытыгар тоҕо эрэ өр хасыһан хачыгыраһар. Дьэ онтон ылтаһын куруусканы ылан эһэтин үөһүн кыһыйан турдурҕатар, онтон киэр эргиллэн туран эһэ үөһүн кытта холбуу ботуччу тутан сылдьар дьэҥкир бытыылкатын бүөтүн аһар быһаҕын уһугунан тугу эрэ быһа охсон ылан куруускаҕа угар. Бэрт сэрэҕинэн Өлөксөөһү көрбөтөр ханнык диэбиттии бытыылкатын тирии халаабыс хаппарын түгэҕэр кистии охсор. Эһэттин үөһүгэр ити тугу булкуйар бэйэтэй диэн уол саҥата суох таайа сатыы сытар. Бэйи ити итии ууга суруйан киллэриим дии-дии Баабылап балааккаттан тахсар. Туох буолан кини дьаалы эмискэ Айыы санаата киирдэҕэй бэҕэһээ миигин сиир кыахтаах буоллар сиэн кэбиһиэх курдук көрүтэлиирэ дии дьикти аны бэҕэһээ миигиттэн кыһыйбытын ситиһээри албыннырар дуу эһэтин үөһүгэр тугу эрэ бытыылкаттан булкуйда ээ уол сэрэҕэдийэ саныыр сонно тута ээ кырдьаҕас киһи кыыһырбытын куруутун илдьэ сылдьыа дуо ыалдьы Ыалдьыбыппын көрөн аһынар буоллаҕа дии, Өлөксөөс тойоннуур, уоскуйар. Сотору соҕус Баабылап итии уулаах куруусканы буруолаппытынан тутан киирэр, туохтан эрэ сэрэммит курдук көрө-көрө Өлөксөөс аттыгар сиргэ куруускатын туруорар. Маны сойдоҕуна иһэн кэбиһээр. Өлөксөөс тамаҕа хатан уу иһиэн олус баҕарара сытар буолан, хатан хаалбыт уостарын салбана-салбана «Оҕонньоор, сылаастыы кыралаан иһиим, олус утаттым» Өлөксөөс куруускатын ылаары эргиллэн уонна илиитин уунар. Бэрт түргэнник сыпсахайдык Баабылап куруусканы эһэ охсон ылар уонна ыраатыннара уурар. «Кэбис, сылааһына иһимэ» биир тыынынан Сойдоҕуна түһэрэн кэбиһэр, оччоҕо ордук эмтээх көмөлөөх буолуоҕа, өйдөөтүҥ дуо? Алексей Павлович оҕонньору Федул Николаевич ыҥырар саҥата иһиллэр. Баарбын, баарбын, Павлов ыҥырбыттарын сөбүлээбэтэхтии уоһун иһигэр тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу турар. Кини да буоллар ыҥырбыттарын кэннэ куруускалаах эмэ сойорун кэтэһэн турара табыллыбат курдуга, тахсаары аан диэки баран иһэн Сойор илигинэ иһээйэҕин, сэрэтэр уонна хайдах эрэ Өлөксөөһү өлө сытар киһини көрөр курдук одууласпахтаан баран тахсар. «Ыарыыбыттан ама ити курдук дьүһүнүм кубулуйбутун оҕонньор көрөр дуу?» диэн Өлөксөөс куттанар. Оттон Баабылап тахсан иһэн уолу көрөн туран сата санаабыта: «Төһө да билигин чыыбырҕаатаргын ити мин кутан киллэрбит куруускалаах ээ мэҥиэбин истэргин эрэ эйигин хата арбаҕастаах да быраап буолар инигин итиччэ дьааттан оннооҕор бөрө тэбэн көрбөккө өлөр буолара чэ бэйи мин мантан дьаадьыйбытым кэннэ мэҥиэбин хабарыҥ буоллар ахсыс Федул Николаевич икки суругу суруйбут маны Белкиҥҥа ол Степан Владимирович диэн киһиэхэ туттарар самолетта уонна бородууктата ыытыҥ диэн суруйдум. Уонна оттон бу биһиги балаһыанньабытын тылгынан да кэпсиэҥ буоллаҕа дии. Оттон бу сурукка эн хамнаскын биэриэхтээхтэрин туһунан суруйдум. Чэ, үчүгэй. Баабылап суруктары ылан суумкатыгар угуталыыр. Хараҕа балааккаттан арахпат, тугу эрэ иһиллиир курдук туттар. Хайдах тиийдиҥ да, түүн буоллун, күнүс буоллун Белкины булаар. Дьэ, кытаатан туох ханнык иннинэ самолету ыыттарарга кыһан. Кытаатан-кытаатан, чэ мин бардым, дии-дии Павлов туохтан эрэ куотан эрэр курдук дьонугар илиитин да биэрбэккэ ойуур диэки дьулуһар. Ойуур иһигэр киирэн лаппа ыраатан баран Павлов дьэ көхсө кэҥиир. Аны көрдөөн да булбаттар сырсан да сиппэттэр дии саныыр. Өлөксөөһү билигин өлбүтүнэн ааҕар, ааҕымына даҕаны кини эмигэр үтүгэн соҕус стрих стрихнини түһэрбитэ. Оннооҕор букатын дуона суохха бөрө өлөр. Онуоха холоотоххо ити диэн хахай дуозата буолуохтаах этэ. Билигин Далдын тоҕойун сирдьитэ суох буларгыт Мэҥэлээх ини, Мэкэлээх ини итинник саныы-саныы Баабылап хаамыытын өссө түргэтэтэн биэрэр. Киэһэлик соҕус Марха өрүһүн биир тоҕойун тэҥкэтигэр тиийэн тохтуур, чэй өрүнэн иһэр, сытан сынньанар. Балай да сынньаммахтаан баран турар, өрүс сыырын хааһыгар үүммүт мастартан хаһы да охтортуур, мутуктарын сулуйар, ууга үҥкүрүтэн киллэртээн холбуу баайталыыр, онно уһун синньигэс болуот буолар, хаппыт мастан эрдии суорунар, малын болуотугар уурунан күн киириитэ барардыы тэринэр, мантан алын хоруулаах тааһа диэн таас барылҕан баар, ону этэҥҥэ мүччү түһэрим буоллар, ээ чэ, оннооҕор буолуох сырыыны сылдьыллара диэн ботугуруу-ботугуруу чэйдэммит чаанньыгар уу баһан тахсар, чаанньыгын тумугунан умайа сытар маска ууну чоккураппыта сырдьыгыныы-сырдьыгыныы борооххой буруо буолан сирэйигэр саба охсор. «Бэйэ эрэ» диэн саҥа аллайаат, чаанньыктаах уутун уотуттан киэр тутар. «Баҕар, аны самолеттара кэлэ сылдьыаҕа, кэбис» диэт, уотуттан умайа сытар мастарын ылан кураанах көтөҕөҕө уонна сэтиэнэххэ быраҕаттыыр. Маҥнай күөх буруо унаарыйа, онтон бэйэ-бэйэлэриттэн мөҕүспүт курдук кыһыл төлөннөр үөмэхтэһэллэр, умайан бараллар. Хантан эрэ сиккиэр тыал түһэр төлөннөөх буруону өрө ытыйан таһаарар, мас лабааларын хабан ылар, уот умайар тыаһа этиҥ этэринии тигиниир. Бэрт сотору Марха өрүһүн кытыла кутаа уотунан кытыастар, хара буруонан өрүкүйэр, кыымнар уот чыычаах буолан ыһыллаллар. Уоту ыыппыт ыыппытыттан Баабылап бэйэтэ да куттаммыт курдук ууга турар болуотугар сүүрэн киирэр, болуотун иҥиннэрэн турар быатын быһа охсор, өрүс үөһүгэр киириэр диэри ураҕаһынан анньынан дьирээлэһэр. Болуот сүүрүк үөһүгэр киирээт бэрт дьулурҕатык устан доллоһуйбутунан барар. Баабылап тугу эрэ көхсүн иһигэр илигир, киҥир-хаҥыр саҥара-саҥара уот ыыппыт сирин эргиллэн көрөн, өрүс кытыла хара буруонан кыһыл төлөнүнэн өрүкүйэн сүрдэммит этэ. Кини уоту ыыппыт ойуура олус халыҥ, ырааҕынан тайыыр сис тыа. Марха уонна кини салаата Мархаҕа Мархока кирбиилэрэ. Кыра тимир кыра тымыр сыдьаан үрэхтэр бааллар да кинилэр уоту тохтотор уулара да суоҕун, Баабыла бэрт үчүгэйдик өйдүүрэ. Ыыппыт уота аны 5-6 хонугунан тохтуура, умуллара биллибэт. Манна хаалбыт дьону өрт уота сиэтэҕинэ да кини ыыппытын ким да сатаан дакаастыа суоҕа. Бэйэлэрэ алҕас ыыппыт уоттарыттан өлбүттэрэ буолуо диэхтэрин сөп. Бииргэ сылдьыбыт дьоно ойуурга уот барарыттан олус сэрэнэр, куттанар этилэр. Куруутун этэллэрэ сэрэниҥ, ойуурга уот бардаҕына самолеппут кэлиэ суоҕа диэн. Көһүтэр самолеккут баҕас кэлбэтэх баҕайыта ини диэн баран кэриэс охсунан сапсыммыта. Уот сиэбэтэҕинэ хоргуйан өлөллөрө буолуо диэн Баабылап быһаарбыта. Куһаҕаны оҥорбутуттан астыммыт, дуоһуйбут курдук болуотугар сыппыта, хамсатыгар табах уурунан тардыбыта. Баабылап барбытын Өлөксөөс истэ сытара. Оҕонньор атаҕын тыаһа ыраатарын иһиллибэт буоларын кытта утаппыта, тамаҕа хаппыта бэрт буолан кини уостарын тылынан салбаммахтыыр, баҕарбыт ымсыырбыт хараҕынан тэйиччи турар ылтаһын куруускатын одууласпахтыыр уонна олоро түһэр. Сатаатар айаҕар силэ да суох, кураанахтыы хаста да ыйыстыбыта буолан көрөр, суох төһө да сылааһын иһин Ити ууну ылан истэҕинэ эрэ хараҕа сырдыыһык, көхсө кэҥиэһик, эһэ үөһэ суураллыбыт эмтээх ууну ылан иһээри төҥкөйөр төбөтө ыаҕастаах уу курдук дьалкыҥнас, хайдах эрэ сүрэҕэ көбөр, тамаҕын сиигирдиэн баҕаран кураанах уоһун салбаммахтыыр, оннооҕор тыла куурбут курдуга. Болоорхой паарынан буруолуу сылдьар сылаас уулаах куруусканы ылар төһө да сылаастыы иһээйэҕиний диэн Баабылап оҕонньор бопторо уол букатын тулуйуо суох, куруускатын айаҕар чугаһатан истэҕинэ киһи аҕынньыта төллүөх курдук сыта муннун саба биэрэр. Өлөксөөс куруускатын киэр тутар. Бээрэ, эһэ үөһүгэр тугу буккуйбута буолуой, уоһун иһигэр ботугуруур. Куруускалаах ууну кыҥастаһа-кыҥастаһа одуулаһар. Куруусканы ортотунан үөһээ өттүгэр барбатах балык миинин курдук уу баар. Ол үрдүгэр эргэ нэк курдук туох эрэ сылдьара. Ону көрөн Өлөксөөс эмискэ бу иннигэр төһө ууну иһиэн баҕарбытай да соччонон сиргэнэ санаабыта. Күтүр өстөөх киэнин киһилии киһи санаата буолан иһиэх да буолбатах. Кирэ-хаҕа да бэрт буолуо. Бу уу үрдүгэр ол кирэ нэк курдук дагдайа сылдьар баҕайыта буолуо эбээт дии саныыр уонна испэккэ эрэ куруускалаах уутун сиргэ түҥнэри тутан кэбиһэр. Дьэ ити курдук Өлөксөөс бандьыыт Баабылап кинини өлөрөргө бэлэмнээбит мэҥийэтин испэккэ өлөрүттэн быыһанар. Суоттаммытын курдук Баабылап төрдүс күнүгэр Маалыкайга тиийэр. Болуотун сэлиэнньэ утарыта уҥуор тиксэрэр сүгэһэрдэрин кумахха уурталыыр табах уурунан тардар уҥуор көстөр сэлиэнньэни олоотоон көрбөхтүүр. Онтон эмискэ өй ылбыттыы ким да туһамматын диэн саҥа аллайа болуотун үөскэ анньан кэбиһэр, үөһэ тахсан хайа сыҥаһатыгар сынньана олорон өрүскэ бара турбут болуотун одуулаһан олорбохтоон баран туран барар. Мантан быһа Ыгыатта үрэҕэр тахсар, иккис күнүгэр Сунтаар сэлиэнньэтигэр тиийэр. Маҥнай экспедиция хонтуоратыгар киирбэккэ, ырааҕынан чуҥнаан дьон тугу кэпсэтэллэрин иһиллиир. Суох, Далдын экспедициятын туһунан туох да иһиллибэт. Баабыла бэркэ сэрэхэдийэ туттан экспедиция хонтуоратыгар дьэ киирэр. Саҥата суох күлүк соҕус сири булан олорбохтуур дьон тугу кэпсэтэллэрин иһиллиир. Манна да Дьон ханнык эрэ бэйэлэрин тус наадаларын эрэ кэпсэтэллэрэ. Үгүстэр түгэх хоско киирэн тугу эрэ быһаартара тахсар курдуктара. От, онтон Баабылап итиннэ били Федул Николаевич этэ, эдэ, эдэр солбуйааччыта олорорун өйдүүр. Туран кабинет аанын тоҥсуйар. Хос иһиттэн туох эрэ диэн эппиэт иһиллэр да Баабылап ону арааран истибэт. Кини аргыый аҕай сэрэммит курдук туттан иһирдьэ киирэр, аанын кичэйэн сабар уонна нэк бэргэһэтин устан баран тоҥхох гынан ылар. Дорообо диир көлөһүн аллыбыт сүүһүн ытыһын көхсүнэн туора соттор. Хантан кэллиҥ? Белкин дьиктиргээбит курдук көрө-көрө ыйытар. Далдынтан. Ноо, дьэ туох наадалааххыный, кэпсээ. Онно сылдьар эһиги дьоҥҥутугар мин сирдьитинэн үлэлиибин дии-дии Баабыла бэргэһэтин иһиттэн көлөһүн буолан хаалбыт лоскуй кумааҕыны ылан илиитигэр тутар. Биһиги сарсын онно самолет ыытаары олоробут дии. Самолет бара сылдьыахтааҕын бэйэлэрэ да сэрэйиэхтэр эбит, бачча ыраах сиргэ сатыы киһини ыытар диэн. Белкин оҕонньору аһыммыт хараҕынан көрүтэлиир устуулга олордор. Таҥара көмөтүнэн тугу да билбэттэр эбит диэн Баабылап иһигэр бэркэ үөрэ саныыр, сирэйин бэркэ сылайбыт, эрэй бөҕөнү көрөн кэлбит киһилии туттар. Дьэ, ол дьоммут үлэлии хааллар, миигинэн илдьиттииллэр, самолету ыыппатыннар дииллэр. Хайдах? Оттон аһылыктара? Биир тайаҕы өлөрбүппүт, аһылыктаахтар. Хайа бу үчүгэй эбит. Биһиги сарсын хайаан да самолет ыытардаах этибит. Ити тугун кумааҕытай? Белкин Баавла тутан олоро кумааҕытын көрөн ыйытар. Мин үлэлээбит эрэйбэр көлөһүнүм харчытын дии-дии Баавла кумааҕытын уунар. Белкин туох суруллубутун бэрт эрэйинэн ааҕан өйдүүр, онно суруллубут этэ бу киһиэхэ икки ыйдаах хамнаһын төлөөҥ диэн. Мантан ураты туох да суругун ыыппатахтара дуо? Ыыппыттара да бу сордооҕун хоруулаах барылхааныгар ууга түһэммин ол кумааҕыларын сытытан алдьатан кэбистим ээ дии-дии бэйэтин буруйдаммыт курдук туттар. Белкин оҕонньору аһына көрөр. Кырдьык даҕаны хоруулаах барылханы оннооҕор эдэр кыанар дьоҥҥо дьоҥҥо кутталлаах сир. Маннык кырдьаҕас киһи ону хата туораан кэлбитигэр баһыыба. Ол суруктарыгар тугу суруйбуттарын эппэтэхтэрэ дуо? Этэн, оттон ити мин эппитим курдук самолету ыытарга тиэтэйбэтиннэр диэбиттэрэ. Ол аата аны төһөҕө диэри аһыыр астаах буолуохтарын сөбүй? Чэ, аны уонча хонукка диэри туох да буолбат дьон буолуохтара. Сөп, билигин хамнаскын бэрдэриэм. Дьоҥҥор билигин төннөҕүн дуу, самолет онно барарын көһүтэҕин дуу? Ээ, баран буоллаҕа дии, ол хаһан эһиги сөмөлүөккүт барыар диэри кэбис, сорукка кэлбит киһи манна хайаан наҕылыйа сытыам баарай дии-дии Баабылап субаҕай төннүөх киһи курдук буолар. Белкин кыракый лоскуй кумааҕыга сурук суруйар. Баабылап хараҕын кырыытынан кини тугу суруйарын одуулаһар. Аатыҥ Алексей Павлович Павлов диэн буоллаа дии. Аа, оннук Өлөксөй Баабылап диэммин. Алексей Павлович бу суругу бухгалтерияҕа Федул Николаевич биэрбит суругун кытта холбуу илдьэн биэр. Ол туоххутуй кимий дуу? Ханна баар киһиний? Баабылап кумааҕылары ылан эргитэ-урбата тутан көрө-көрө ыйытар. Бухгалтерия диэн харчы биэрэр докумуону оҥорор суоттуур сир. Биһиги бухгалтериябытын мантан тахсан уҥа илиигинэн бардаххына үһүс ыал үһүс аан буолуоҕа. Павлов кыдьы бухгалтерия диэн тугун билбэт этэ. Кини былыр атыыһыттаан, чаччыына кинээс буолан да сырыттаҕына ханнык да бухгалтерия диэн суоҕа. Харчыны илииттэн илиигэ бэрсиһии, ыпсы, ылсыһыы буолара. Хойут Бултаабыт түүлээҕи Ньурба сельпотугар туттарарыгар даҕаны түүлээҕи туппут киһи эмиэ киниэхэ төһө харчыны биэриэхтээҕин суокка тардан баран сонно тута харчытынан дуу, ылар табаарынан дуу биэрэрэ. Чэ баһыыба тойон, дьыалабын үчүгэйдик быһаарбытыҥ иһин улахан махтал дии-дии Баабылап суруктарын туппутунан Белка кабинетыттан тахсан барар. Кураан ичигэс күннэр тураллара, халлааҥҥа ытыс да саҕа былыт көстүбэт, салгын хамсаабат чуумпута. Буор хаһыытын курдук ыарахан үлэҕэ сылдьар дьон олус илистэллэр, итииргээн, тиритэн үрэххэ киирэн сөтүөлээн уоскуйаллар, астарын кэмчилээн аччык да кэриэтэ сылдьаллар. Симаков курдук тулуура суохтара оҕонньор тиийбитэ буолуо дуо, хаһан тиийиэҕэй диэн дьонноруттан сотору-сотору оҕо курдук ыйыталаһан сэмэлэнэллэр. Хайдах билигин тиийэн тиийэн этэҕиний бэҕэһээ асы да барбыта буолбат дуо? Ханна эрэ улахан уот турда быһыылаах күммүт тоҕо эрэ өлбөөдүйэн барда диир Өлөксөөс. Ээ суох киэһэрэн быһыыта ини дии-дии Симаков чаһытын көрөр. Кырдьык сотору салгын аһыы буруо сыттанар. Уот турбут дэһэр саҥалар онтон-мантан иһиллэллэр. Киэһэнэн хойуу буруо үрэх толоонун уҥуоргу кэриэтэ көстүбэт гына саба бүрүйэн киһи бэлэһин аһатар буолан барар. Тыал түһэр. Арааһа чугас турбут уот быһыылаах диир Өлөксөөс. Улахан курааҥҥа Саха сирин киэҥ тыаларыгар уот барара үгүс буолааччы, сороҕор булчут дьалаҕайыттан чэйдэммит уотун умуруорбакка хаалларарыттан барааччы. Арыт чаҕылхан маска саалыннаҕына эмиэ уот турар диэччилэр. Ол эрээри бу турбут уот манна үлэлии сылдьар дьон дьалаҕайдарыттан да чаҕылхан сааллыбытыттан да турбут буолуон сөбө суох. Дьэ, оччоҕуна туохтан барбыт буолуон сөбүй? Өлөксөөс ити ыйытыктарыгар эппиэт, эппиэтин кыайан булбат. Биллэн турар, дьыл баччатыгар манна бачча ыраах үрэх баһыгар ким сылдьыан сөбүй? Билигин хайа да булчут манна бултаабат, балыксыт да кэлбэт. Киэһэ халлаан борук-сорук буолуута аны уот төлөнө кытыастара көстөр. Бэйэм мин бараммын уот төһө ыраах турбутун билэн кэлиим дии-дии Өксөөс бараары гына тэринэр. Мин эмиэ барсабын диэбитинэн Федул Николаевич турар. Чэ, барсыаҕыҥ дэһэр саҥалар иһиллэллэр. Чугаһаабыт буоллаҕына бохсорго тиийиэхпит. Чэйиҥ барыаҕыҥ, рабочайдар туран лаппаакыларын, сүгэлэрин ылаллар. Отууларыгар Владимир Иванович уонна Симонов эрэ хаалаллар. Ээ, өр-өтөр буолбаттар, барбыт дьон төннөн кэлэллэр. Хайа уоккут төһө ыраах эбитий? Владимир Иванович ыйыта тоһуйар. Ээ, адьас бу тиийэн кэлбит ойуурга киһи сатаан бохсуо суох, диир Федул Николаевич. Бары саба түһэн ойууртан тэйиччи ыраас соҕус сиринэн быһыт балаһа оҥорон ыраастаабытынан бараллар. Сэрэйбиттэрин курдук уот бэрт сотору бу тигинээн тиийэн кэлэр. Тыал өссө күүһүрэр, кытыаста умайар төлөнү быһыта сынньан кыһыл солко былааты көтүтэн эрэрдии тэлимнэтэр. Ол көтөр төлөннөр хас чыпча, мас чыпчаалыттан мас чыпчаалыгар түһэ-түһэ уонунан ордук улаатан халлааны салыах курдук өрө үөмэхтэһэллэр. Дьон ыксыыр, бары лаппааҕы тутуурдаах быспыт сирдэригэр манаан тураллар. Ити икки ардыгар онтон-мантан уоттаах хатырыктар көтөн кэлэннэр кэннилэригэр кураанах сэтиэнэххэ түһүтэллэр. Түстүлэр да сонно тута умайан тахсаллар. Дьон аны Олору сабыта охсор, тэпсэр айдааныгар түһэллэр. Владимир Иванович буруоҕа чэчэйэн бобулла-бобулла сөтөллөр. Владимир Иванович балааккаҕар баран сынньана түс, диир Семенов. Суох, миигиттэн пожарник аны тахсыа суох. Владимир Иванович өс киирбэх күрдьэҕин тайахтанан балааккатын диэки аҕылыы-аҕылыы төннөр. Балааккаларыгар чугаһаан эрдэҕинэ умайа сылдьар мас лабаата иннигэр кэлэн окко түһэр, эмиэ өрө сириэдийбитинэн барар. Владимир Иванович ыксыы сүүрдээх буолан, тэмтээкэйдээн кэлэн уоту сабыта тэпсэ сатыыр, суох уот өрүһүттэрбэт өссө сирэлийэн барар. «Пожар!» диэн хаһыытыыр, иккистээн хаһыытыан буруота чэчэйэн сөтөлүн да сөтөлүн буолар, онтон тыынын бопторо хараҕа хараҥарар итинэн Итинтэн бэттэх Владимир Иванович тугу да өйдөөбөт. Владимир Иванович хаһыытаабытынан ким да истибэтэҕэ, үгүстүк да хаһыытаабыта буоллар, маннык үлүгэр уот тыаһыгар тыал баалыгар истэллэрэ биллибэт этэ. Ол эрээри Федул Николаевич кырдьаҕас академиктан хараҕын араарбакка сылдьыбыта. Сотору-сотору кинини Кэннин хайыһан көрөрө, биирдэ көрдөҕүнэ хойуу буруоҕа киирэн оҕонньоро эмискэ тохтуу түспүтэ, үҥкүүлээн эрэрдии өрүтэ ыстаҥалыырга дылы гыммыта. Ити икки ардыгар уот төлөнө аны оҕонньор аттыгар кытыаста түспүтэ. «Балааккабыт аттыгар уот турда!» диэт Федул Николаевич икки киһилээх онно ыстанар тиийэннэр уоту сабыта сынньан умуруоран бараллар. Федул Николаевич Великановы олордор Владимир Иванович салгыны эҕирийэ сатыыр сөтөллөр хара куруунньук буолбут ытыһынан сирэйин хараҕын соттуммахтыыр. «Балааккабытыгар барыах!» дии-дии Федул Николаевич өйөөн туруорар. «Федул Николаевич төнүн мин хайдах эмэ тиийиэм» дии-дии Владимир Иванович мичээрдээбитэ буолар. «Уой, саас, саас» диэмэхтиир. Белкинтэн ылбыт харчы аахсар кумааҕытын туппутунан Баабылап бухгалтерияҕа киирэр. Манна хас да киһи сорохторо суот суоттаан лаһырҕата, сорохторо тугу эрэ суруйан кикириһэ олороллоро. Аһаҕас ыскааптар долбуурдарыгар бэрт үгүс халыҥ кинигэлэр кыстанан сыталлара, сорохторо кырыыларынан анньыллан тураллара. Кимиэхэ да чопчу тиийэн хамнаһын аахтаран ылыаҕын булумуна, Баабылап утаа соҕус биир сиргэ тэпсэҥнии турда, онтон санаа булла быһыылаах ымах гына мичээрдээтэ, кимиэхэ да туһаайбакка ыйытта: «Хайа, хайаҕыт хамнаһым харчытын ааҕан биэрэрий?» «Хамнаһым да?» эдэр соҕус саха киһитэ суруйа олорбут кумааҕытын тэйиччи соҕус уурда. «Ханна үлэлиигиний? Хаһааҥҥы хамнаскын ыйытаҕыный? Чэ, мэ, маны көр. Баһаалыста түргэн соҕустук оҥоро охсон кулу. Баабылап кумааҕытын аҕалан бу киһи остуолугар ууран биэрдэ. Бу киһи Баабылап аҕалан уурбут кумааҕытын ылаары уунан эрдэҕинэ остуол үрдүгэр турар аппараат тыаһаан өрө кыыра түстэ. Туох ааттаах тыаһаата диэн Баабылап улаханнык соһуйда. Хата остуол аттыгар олорор эдэр киһи кыһаммата. Аппараат үрдүттэн икки өттүгэр төгүрүктээх уһун Быаҕа баалла сылдьар тимири ылан кулгааҕар даҕайда уонна холку диэн бэйэлээхтик «Бухгалтерия истэр» Да, да, диэн кэпсэтэн барда. Баабылап дьиктиргиэн иһин кулгааҕар даҕайан турар төгүрүгүттэн киһи саҥата чыҥ-чаҥ дииригэр дылы иһиллэрэ. Ити хантан кими кытта кэпсэтэрэ буолуой? Бэйэ эрэ, аны мин туспунан кэпсэтэллэрэ буолаарай дии санаан тэһииргээн турдаҕына бу киһи чахчы кини туһунан кэпсэтэрдии «Да-да, манна киирэн турар» диир уонна Баабылап куттаммыт санаатыгар чопчу кинини көрөр, одуулаһар курдуга. Ити мин туспунан. Били сирдьит уолларын Өлөксөөһү дьаат иһэрдэн өлөрбүтүм. Ойууру уоттаабыт тун туһунан кэпсэтэр быһыылаах. Куотуохха Баабылап таһырдьа ыстанаары аанын диэки көрүтэлиир, түлүпүөнүнэн кэпсэтэ турар киһи кини санаатын курдаттыы көрбүттүү илиитинэн киниэхэ ханна да барыма, ити устуулга олор диэн ыйбыта. Тутулуннаҕым дьэ ити, саатар билик Кынаачайап хамыһаартан ылбыт бэстилиэппин ойуурга кистээбит сорбун, бэстилиэтим баара буоллар сүгүн дьүгээр кинилэргэ туттарыа суох этим. Суох-суох тоҕо ыыттахпына ыытыам суоҕа диэт аппараатын трубкатын тыастаахтык уурбута. Баабылап уурбут кумааҕытын ылан көрөр, тугу эрэ хаҥас үөһээ муннугар суруйар, «Маны ити олорор табаарыска биэр». Павлов куттана-куттана кумааҕытын ылан бу киһи ыйбыт табаарыһыгар илдьэн уунар. Кумааҕыны ылан табаарыс аны бэрт өр суоттаабыта, тугу эрэ эппитэ-көҕүрэппитэ буолан суотун тоһурҕатар, Павлов тыына быара ыллар ыксыыр соруйан миигин сааратар албастара буоллаҕа. Дьэ баччааҥҥа диэри сур бөрө курдук сылдьан-сылдьан бараммын тутуллаары гыннаҕым. Оҕонньор тэһийбэтэх курдук тэпсэҥнээмэхтээн баран ыксаабыт куолаһынан «Олус тиэтэйэбин, суоттууруҥ тугун өрөй?» диэбитэ. Харчы ааҕылларын сөбүлүүр оҕонньоор. Мин тиэтэйэбин эбээт. Сип-сибилигин. Так, икки ыйдаах хамнаһыҥ итиччэ буолла. Тутуллар нолуогуҥ маннык дии-дии бу киһи Баабылапка харчытын ахсаанын барытын ааҕан биэрдэ. Мэ, маны. Ол табаарыска баран илии баттат. Бу суоттаабыт хамнаһын аахпыт киһиттэн аны Баабылап үһүс киһитигэр тиийэр. Кэриттэрин түһэҥҥит биир да киһи суоттаан суруйан биэрбэт бэйэтэ дуу. Аны бу киһи кини ылар, аахсар харчытын суоттаан лабырҕатар. Баабылап ону көрөн туран балай да харчыны суруйбуттар эбээт, ама ити барыта албастара буолуо дуо? Суох, аны сыыһа куттанарым буолуо дуо? Чэ бэйи, харчыбын ааҕан биэрэллэр дуу, аны саалаах дьон киирэн илдьэ баралларын кэтэһиннэрэллэрэ дуу? Мөҕөнньөр, ол кыыска баран харчыгын ыл. Баалып харчытын аахсар, тохтоо, мантан ханна да барыма дииллэрин кэтэһэ-кэтэһэ хонтуора дьиэттэн таһырдьа тахсар. Суох, Кинини ким да тохтоппот, туппат, дьэ кэҥиир. Ханна да былыт сыстыбатах күөх халлаанын эргиччи көрөр, салгын да хамсаабат чуумпу, куйаас күн этэ. Салгыҥҥа буруо сыта биллэрэ буолаары диэбиттии сытырҕаан көрөр, суох, буруо сыта муннугар биллибэтэҕэ. Хата олбуор иһигэр үүнэр анньыы сот минньигэс киһи сүрэҕин көрбүтүнэн киирэр сыта муннугар саба биэрбитэ. Уотум, ыыппыт уотум барбатах, умуллубут бэйэтэ дуу дии саныыр, хайаан да барыахтааҕа. Марха өрүһүнэн устан истэхпинэ син ыраахха диэри буруота багдайан көстөргө дылыта эбээт. Хайа үлүгэрэй умуллубата ини, ыраах буолан биллибэт баҕайыта ини, диэн быһаарбыта. Сунтаар сэлиэнньэтин ыалларыгар киириэн куттаммыта кини ойуур адьырҕа кыылыныы сур бөрөлүү хас уулуссаҕа көрсөр дьонноруттан сирэйин кистии туттан сукулдьуйан сэлиэнньэ кэтэх өттүнэн тулалаан турар тыаҕа тахсан хорҕойбута маннык истээбит тирии хаппарын ылан кэппитэ уонна харчытын сороҕун кистии уктубута. Алмаастара диэн ити аата Далдыҥҥа баар эбит буоллаҕа. Онно баран ити кинилэр хайдах көрдүүллэрин курдук көрдөөмүнэ дии санаата. Лааппыларыгар киирэн аара аһыыр аста атыылаһыахха. Куттаммыт курдук тула өттүн кэтэнэ-кэтэнэ Баабылап Сунтаар сэлиэнньэтин лааппытыгар киирбитэ. Хата кини дьолугар лааппыга биир да кырдьаҕас киһи суоҕа. Оҕо-дьахтар бааллар да киниэхэ киһи эрэ сылдьаҕын диэн аахайбатахтара. Ити курдук тирии хаппарын толору бааҥкалаах кэнсиэрбэлэммит аһы хааланан тахсыбыта. Бу күнтэн ыла Баабылап Сунтаар сэлиэнньэтин уулуссатыгар көстүбэт буолбута. Уот хайдах түргэнник эмискэ кэлбитэй да ол курдук кытыастан ааһа турар. Хара буруо буолбут ойууртан аһыы буруо унаарыйар хам-хаадьаа ырыы-ыраах хаппыт мастары сиир уот кытыастар. Көлөһүн аллыбыт хоруо курунньук сирэйдэммит дьон уот куттала ааспытын кэннэ дьэ балааккаларыгар төннөллөр. Илиилэрин уот хабылыннарбытын, саппыкыларын баһын уокка сиэппиттэрэ ойуттубут, тырыттыбыт үгүстэрэ дьэ өйдүүллэр. Балааккаларыгар ойуттубутун, тырыттыбытын үгүстэрэ дьэ өйдүүллэр. Балааккаларыгар киирээт таҥастыын сытынан кэбиһэллэр. Утаппыттара, тамахтара хаппыта төһө да улаханын иһин үрэххэ киирэн уу баһан таһаарар күүс суоҕа. Утуйар, сынньанар баҕалара утаппыттарынааҕар ордук күүстээҕэ. Утаттахпын, оо, уу баара буоллар, Симаков үлүгүнэйэр курдук саҥарбыта. Оттон тураҥҥын уу баһан таһаарыаххын, Федул Николаевич утаппыт дьону ордук уу иһиэхтэрин баҕарда гыммыттыы кигинэйэ сытар Симаковка эппитэ. Суох, мин уу баһан таһаарар күүһүм сэниэм суох. Оо, уу испит киһи! Төһө да сылайдар Өлөксөөс саҥата суох туран балааккаттан тахсан барар. Сотору соҕус чаанньыктар кылдьыылара кыыкырдаһаллар. Онтон Өлөксөөс балаакканы арыйар. Ким уу иһин баҕарарый? Уу бу баар. Мин, диэбитинэн Симаков кым хайа иннинэ чаанньыкка илиитин уунар. Тохсус. Уот туруоҕуттан ыла ырыа-тойук, күлүү-оонньуу хам барар, экспедиция дьоно бары санаарҕаабыт курдуктар, халлаан ыыс-быдаан буруо, күннэрэ ол буруо курдат барбах кып-кыһыл мээчик буолан көстөр. Биллэн турар, маннык үлүгэр буруоҕа туох самолета кэлиэ баарай, астарын тобоҕун кэмчилии сатыыллар да туох да өрөһүлтэтэ суох бүтэн барар. Билигин штурпаалары хас хаспаттар, сири үүттээбэттэр, үксүн балааккаларын иһигэр сытан тахсаллар. Тугу да гыммат киһи саныыр санаата үгүс буолааччы. Сорохтор төрөөбүт дойдуларын, дьоннорун саныыллар, сорохтор эдэр өттүлэрэ кыргыттарын кытта сылдьан тугу көрбүттэрэ, кэпсэппиттэрэ көбөн кэлэр. Ол эрээри барыларын санаата Баабылап оҕонньор хаһан эрэ Сунтаарга тиийэр, хаһан эрэ самолет кэлэр диэҥҥэ түмүллэрэ. Баабылап барбыта алтыс күнэ туолуута болдьообут курдук халлаан тыала уларыйар буруону атын сир диэки үүрэр. Күөх халлаан күндээрэ түһэр ыраас күн чэмэлийэ тыгар. Маннык күҥҥэ самолет кэлиэн сөп этэ. Кэлэр ини оттон. Бээрэ, кырдьык даҕаны бүгүн болдьообут күннэрэ этэ буолбат дуо? Аҕыйах киһини манна хаалларан баран Федул Николаевич сүгүөх-көтөҕүөх аҕай өттүлэрин барыларын илдьэ Сарын хайа анныгар барар. Баабылап олорбут үүтээнигэр диэри ойууру толооттору уот хара буруо хоруо оҥорон ааспыт этэ. Онтон бадарааны туораан эрэ баран күөх оту хоруорбатах маһы көрөллөр. Сарын хайа анныгар киэһээҥҥэ диэри кэтэһэллэр. Харахтара халлаантан арахпат, чуор кулгаахпыт дэһээччилэр бары иһиллиилэр, суох, самолет мотуорун тыаһа иһиллибэт. Түүн ким да утуйбат, отуу уотун аттыгар иттэн тахсаллар, сарсыарда күн тахсыаҕыттан ыла эмиэ кэтииллэр, иһиллииллэр. Арыт ким эрэ «Самолет иһэр» диэбитинэн ойон турар. Ханна? Истиҥ эрэ мотуор тыаһа иһиллэр булбат дуо? Эй, суох, иһиллии сатыыргыттан кулгааҕыҥ кулукута тыаһыырын этэҕин дэһэ-дэһэ эмиэ уоттарын аттыгар олороллор. Күн киэһэрэн барар, самолет эрэ биллибэт, аччыктыыллар, самолету урут көрсөн, аска урут тиксиэх дьон буоланнар өйүө ылымматахтара. Кырдьыга өйүөлэнэр астара да суоҕа, 200 бааҥка тушенка баарынан анаатыҥы дьонноругар хаалларбыттара. Хаалларымына анарааҥылары кинилэрдээҕэр ордук быстарар кутталлаах дьон. Самолет биллибэт. Тыый, бүгүн эмиэ кэлимээр гынна, дэһэр саҥалар хойдоллор. Оҕонньорбут да тиийбэтэҕин иһин кэлэр болдьохтоох күннэргэ кэлиэхтэрин сөп эбит. Туох буоллахтарай? Өлөксөөс оту ыстыы-ыстыы санаарҕаабыт курдук олорор. Сотору-сотору Федул Николаевич тэйэ көрүтэлиир. Онтон «Федул Николаевич» диир. «Самолет кэлбэтэ дьэ тугу гынабытый?» Хайыахпытый көһүтэрбитигэр эрэ тиийэбит. Суох мээнэ кэтэһэн эрэ олорорбут табыллыбатыгар тиийдэ. Онон хайаары гынаҕыный? Баран сибээстэһэр туһунан толкуйдаһыахха. Ханна баран? Сунтаарга дуо? Сунтаарга буолумна. Өйүөтэ суох бачча ыраах сиргэ хайдах тиийиэххиний? Сэниэлээх эрдэххэ барбыт киһи кэм суолу хорото туруо этэ. Бэйи тохтоо, самолет биллибэтэҕинэ сарсыҥҥа диэри. Баҕар онно ардыыра буолуо. Оннук буоллаҕына самолет кыайан көтөр кыаҕа суоҕуттан тардыллыы тахсыан эмиэ сөп. Степан Владимирович бэйэтэ да биһиги көһүтэрбитин аспыт бараммытын сэрэйэр буолуохтаах. Федул Николаевич бу киэһэ Өлөксөөс барарын көҥүллээбэт. Иккис түүннэрин эмиэ отуу уотун аттыгар олорон аһараллар, нөҥүө күнүгэр буруо арыый хойдор, ол эрээри самолет түһэрин мэһэйдиэ суохха дылы дьайҕа соҕус. Күн ортотугар диэри эмиэ кэтииллэр суох, син биир туох да биллибэт. Аны туран хотуттан болоорхой былыт өрүкүйэн тахсар, сотору буолаат сарын хайа төбөтүн саба бүрүйэн кэбиһэр, онтон самыырдаан, ибиирэн барар. Дьэ, кырдьык да ыксал буолар. Маннык намыһах былыкка самолет хайдах да көппөт. Федул Николаевич чэ, күүтэн туһа суох буолаары гынна, онон айылааҕын мин баран көрүүм, туох тахсар. Хас хонон тиийиэххиний? Үс-түөрт хонуга суох тиийбэтим буолуо, Өлөксөөс хайыһахха барардыы оҥостубутум барар иичикитин устан онньускатын кичэйэн эрэнэр эринэр хайа Александр ханна бараары гынна доҕотторо чөрөһө Александр ханна бараары гынна доҕотторо чөрөһө түһэллэр чэ табаарыстар мээнэ кэтэһэн олорор. олорортон туһа тахсыбатыгар тиийдэ. Онон кыахтаах эрдэххэ бу киһибитин Сунтаарга ыытарбытыгар тиийэбит. Бэйэтэ даҕаны барарга көрдөһөр. Федул Николаевич Өлөксөөс барар буолбутун дьонугар быһааран биэрэр. Хайа оччо ыраах сиргэ өйүөтэ суох тиийэр кыаллыа дуо? Александр тиийэр кыахтаахпын дии саныы, саныыгын дуо? Онтон-мантан саарбахтар ыйытыылар иһиллэллэр. Хайдах эмэ гынан тиийэр кинибин, билиҥҥитэ сэниэлээх курдукпун, хата бэйэҕэ кытаатан тулуйа сатаан санаарҕаамаҥ. Өлөксөөс чаанньыкка баар сойбут чэйтэн биир куруусканы куттан иһэр. Чэй быыбаркатын туох эрэ минньигэһи сиэн эрэрдии ыстыыр. Ким эрэ Өлөксөөскө билээгэтин устан чэй кутан биэрэр. Александр, аара уу куттан илдьэ сылдьаргар да наада буолуо, маны илдьэ бар. Баһыыба, кырдьык бу хайаан да наада буолар. Чэ, быраһаайдарын дии-дии Өлөксөөс дьонун кытта илии тутуһар. Быраһаай Александр, чэ этэҥҥэ айаннаа, ситиһиилээхтик сырыт. Түбэстэххинэ эһэни тайаҕы да аһыныма. Тоҕо баччааҥҥа диэри самолет ыыппакка олороллоруй? Тиийдэргин эрэ биһиги ааппытыттан үчүгэй аҕайдык маатыралаан биэр. Уолаттар күө-дьаа буолан Өлөксөөһү ити курдук атаараллар. Симилэх систэри быһыталаан, бадарааннаах маардары туораталаан, Өлөксөөс туох да бокуойа суох иннин диэки дьулуһан иһэр. Аччык, аччык курдук сотору буолаат илистэн барар. Тохтуу түһэн, билээгэлээх чэйиттэн омурдан тыын ылынар, хойуу, сугуннаах, отонноох сири көрдөҕүнэ тохтуу түһэн, сугуннаан, отонноон сиир. Киэһэ хараҥа буолуута биир сиргэ сыгынах сытарыгар олорон чаас курдук сынньанар, туран эмиэ айанын салгыыр, түүнү быһа тохтоло суох айаннаан сарсыарда халлаан сырдыыта Мороко үрэҕин туора охтубут маһынан далаһаланан туоруур, далаһалаан туоруур. Сотору соҕус булчуттар үүтээннэрэ баарын булар, үүтээҥҥэ киирбитэ хата кини дьолугар Тайах этин балаҕан өһүөтүгэр хатара ыйаабыттара, салыбыраһан тураллара. Өлөксөөс хаппыт эти быһаҕынан кыһан сиир. Оо, ол эт амтана үчүгэйиин, көхсүгэр турдаҕына билээгэлээх чэйиттэн бэрт кыратык омурдан ылар, ити курдук манна чаас кэриҥэ сынньанар. Хаппыт эттэн ылан хоонньугар уктар, эмиэ тахсан хаампытынан барар. Иккис күнүгэр Сүлдьүк ээргэ тиийэр, бу күөлтэн тахсар улахан Дьүктэли үрэҕин төрдүн болуот оҥостон туоруур, күн ойон салгын сылыйан Өлөксөөс уҥуоҕа ууллан барар, баһа ыаҕастаах уу курдук дьалкыҥнас буола ыарыыр, утуйуон баҕарар, оттон барар сирэ билигин да ыраах. Быстаран эрэр дьону өрүһүйэ иһэн утуйа сытыа баара дуо, мастары быыһынан түҥ-таҥ түһэн иһэн эмискэ чугурус гына түһэр. Өйдөөн кэлбитэ түһээбит эбит. Икки мас ыккардыгар сүр улахан эриэн үөн хатыллан суолун быһа түһэн сытара. Ити аата хааман иһэн утуйбут эбиппин буолбат дуо диэн дьиктиргии саныыр. Ыгыатта тардыытын түһүүтэ кэлэр. Манна хойуу отон уктаах сиргэ тохтуур, олорон отонноон сиир. Кыратык утуйа түһэн ылбыт киһи дии санаан отон угар тиэрэ түһэн сытар. Онтон сонно тута суох сытарым табыллыбат, уубар баттатан аны өр утуйан хаалан ол алдьархайа буолуо дии санаат ойон турар, эмиэ иннин диэки дьулуйар. Дьулуһар. Ыгыатта баһынааҕы хайалары ааһан Бүлүү өрүһүн тардыытыгар сырыынньа соҕус түһүүгэ кэлэр. Күн киэһэрэр, ойуур иһэ борук-сорук буолан барар, олус аччыктыыр, сылайар, хараҕа иирэрэ дуу, чахчы ханнык маннык хойуу отонноох сиринэн баран иһэрэ дуу, сир үрдэ барыта кытаран көстөр, төҥкөйөн отон баһа охсон ылаары гыммыта, борбуйун иҥиирэ быстыах курдук ыалдьар, уол сиргэ лах бааччы олорунан кэбиһэр, онтон өйүн сүтэрбит курдук илиитин ууммутунан отонугар охтор утуйан хаалар. Өлөксөөс утуйбута чаас курдук ааһыыта ойуур иһиттэн эһэ тахсан кэлэр. Отонноон сиэн уоһа ибигириир, эмискэ Өлөксөөс муннунан салгыны хаһыҥыраччы эҕирийэн ылбытын истэн эһэ хорос гына түһэр. Тула олоотоон көрөр, салгыны сытыргыыр, ол олордоҕуна мурун тыаһа өссө сэтэрээн кэлэр. Куттаары гыммыттыы эһэ ырдьыгынаан киҥинэйэр, суох мурун тыаһа уурайбат. Дьиктиргээбит курдук эһэ иһиллээн олорбохтоон баран аргыый аҕай утуйа сытар киһиэхэ тиийэр, сытырҕалаан көрөр. Ол турдаҕына Өлөксөөс уутугар баттатан ыҥыранан ылар курдук саҥарар. Эһэ соһуйан тиэрэ баран түһэн эрэрдии эргиллээт буута быстарынан ойуур диэки ыстанар, маһы-оту барчалыыр. Онтон уһуктан баран Ханна баарын тугу гына сылдьарын өйдөөбөтөх курдук аҥаарыйан олорбохтуур, отонноон сии олорон утуйан хаалбытын дьэ өйдүүр. Турар, Туохтан уһуктубутун билигин да билбэт. Эһэ тыаһаан уһугуннарбатаҕа буоллар төһө өр утуйуох утуйуон туох билиэ баарай. Сарын хайа аттыттан турбута үһүс сарсыардатыгар Өлөксөөс Сүрдьүкээр нэһилиэгинээҕи Кыһыл Ыллык сэлиэнньэтигэр кэлэр, сельсовет кэнсэлээрийэтигэр киирэр, дьиэ иччитэх этэ. Илиҥҥи түннүктэринэн сарсыардааҥы күн уотатыгар, бэрэссэдээтэл остуолугар түөрт муннуктаах красноармейскай шлем формата хаппахтаах чэрэниилэ иһитэ турар. Остуол туох да сабыыта суох, сирэйэ барыта чуоҕур, эбириэн чэрэниилэ буолбут, эркиҥҥэ телефон аппарата ыйанан турар. Киирээт Өлөксөөс бу аппарат үрдүгэр түһэр, тиэтэл муҥунан эрийэн куугунатар. Бу линия Сунтаартан арҕаа баар холкуостары, сэбиэт тэри барыларын холбуура, онон ким эрэ хайаан да истиэхтээх. Өлөксөөс иһиллээн көрөр, суох им-дьим, арай араадьыйа саҥарара эрэ иһиллэр, эмиэ эрийэр, иһиллиир син биир туох да иһиллибэт. Олоппо сылынан солонон олорон өр баҕайы эрий да эрий буолар, кэмниэ кэнэҕэс дьэ Сунтаар телефонистката эппиэттиир. «Миигин Белкини кытта холбоо эрэ» диир Өлөксөөс. «Кими? Кими кытта диигиний?» «Белкини кытта диибин, экспедицияны». «Холбоотум» Өлөксөөс телефон тутаҕын эрийэр, иһиллиир ким да эппиэттээбэт, тиритиэр диэри эрийэ сатаан кэбиһэр. Дьэ, ол кэнниттэн телефонистка кыыс «Экспедиция хонтуоратыгар билигин ким да суох буолуо, эрдэ» диир саҥата иһиллэр. «Мин хонтуораны холбоо диэбитим дуо? Биэркин дьиэтин холбооруй? Билигин утуйа сытара буолуо. Тоҕус кэнниттэн хонтуоратыгар кэллэҕинэ кэпсэтээр. Тохтоо, миэхэ кини сибилигин наада. Мин Далдыҥҥа барбыт экспедицияттан Федул Николаевичтан кэллим, диир Өлөксөөс. Чэ, холбоотум, ким эрэ «Алло» диир. Табаарыс Белкин, Степан Владимирович Киндо. Да, Белкин истэр, Табаарыс Белкин, Далдыҥҥа тахсыбыт дьон астара бүппүтэ биэс хонно. Тоҕо баччааҥҥа диэри самолету ыыппаккытый? Биһигиттэн оҕонньор сурук аҕалбатаҕа дуо? Өлөксөөс тугу этиэхтээҕин барытын биирдэ тоҕо сүөкүүр, ити кэнниттэн хайаан эрэ хайдах эрэ мэйиитэ эргийэр, хараҕа иирэр курдук буолан барар. Алло, ким саҥарарый? Белкин тугу да өйдөөмүнэ ыйытар. Үһүс чааһа бастакы. Кырдьыга Далдыҥҥа тахсыбыт экспедиция дьонуттан хантан да телефоннуохтарыгар табыллыбат курдуга. Уонна оттон илдьи тыыппыт оҕонньордоро кэлэн барбыта олох аҕыйах хонно эбээт. Онно астаахпыт, самолету ыытарга ыксаабатыннар диэбит этилэр уонна хайдах диэн белкин буккуллар. Ити бириэмэҕэ линия биир уһугар аччыктаан сылайан уута кэлэн балаҕадыйбыт Өлөксөөс телефон трубкатын туппутунан остуолга бүк түһээт тугу да билбэккэ барар. Алло, алло, Пелкин ким кинини кытта кэпсэппитин, хантан телефоннаабытын билээри ыҥыра сатаан кэбиһэр ким да эппиэттээбэт. Туох баҕайыный туруппатын ыйыыр. Тохтуу түһэн баран эмиэ эрийэр. Алло, станция истэр, диир саҥа иһиллэр. Ээ, хантан миэхэ билигин телефонуу сырыттылар? Сүлдьүкээр линиятыттан, онно биир линияҕа аҕыс телефон баар, онтон хайатыттан звоноктаабыттара буолла? Белкин тугу да гыныан булбакка оронугар баран олорор, Далдыҥҥа тахсыбыт дьон астара бүппүтэ биэс хонно. Ити сибилигин аҕай иһиллибит ыксаабыт саҥа кулгааҕар билигин да чоргуйа турарга дылы, суох бүгүн самолет ыытан билистэххэ табыллыыһы диэн ботугуруу-ботугуруу таҥныбытынан барар. Оо, көһүтэртэн ордук эрэйдээх туох баар үһү! Мүнүүтэ, чаас кэриҥнэнэр, чаас суукка усталанар. Итини киһи кыра сааһыттан билэр, билэр да киниэхэ үөрэнэн биэрбэт. Оҕо эрдэххэ ийэҥ ыалга таҕыстаҕына, кини киирэрин көһүтэн муҥнанар муҥнанаргын эриэхсит, эбэтэр билсэр кыыскыныын көрсөргө үлэспит кэмиҥ кэлэн биэрбэтиин, чаһы стрелката хам сыстыбыт курдук биир сиргэ турарын эмиэ ким билбэтэҕэй. Онтон ыал буолан оҕо төрөтөн ийэ-аҕа буолан олорон оҕоҥ улаатан киһи буоларын кэтэһэриҥ уһунуун, арай киһи өлөрө эрэ түргэнник кэлэр быһыылаах. Сарсын хайа анныгар экспедиция дьоно бука бары мустан самолет кэлэрин кэтэһэллэриттэн кэлтэгэй буоллулар. Сарын хайа анныгар. Кинилэр аһыыр астара диэн билигин сулумах чэй эрэ. Дьарыктара диэн сотору-сотору чаанньыктарын кыынньараллар, хойуу соҕус гына чэй куталлар. Биэс-алта ыстакаан чэйи истэхтэринэ хайдах эрэ топпукка дылы буолаллар, чаас аҥара ааспат эмиэ аччыктаан бараллар. Александр тиийбитэ буолуо дуо? Барбыта хас хонно? Бүгүн иккис суукката туолар. Суох оччоҕо тиийэ илик буолуо. Көһүтүмэҥ даҕаны, биһиги манна бары хоргуйан өлөбүт, Симаков бэрди эппит киһи курдук дьонун кэриччи көрөр. Лахсыйма, тоҕо көһүппэппитий? Симаков үрдүгэр түһэллэр. Мин сахаларга эрэммэппин. Хайдах? Тоҕо? Павловы ыыппыппыт. Самолет кэллэ дуо? Суох. Билигин ити Александры ыыттыбыт. Кини барбыта өр буолла да, самолет кэлбитэ ханна баарый? Кэлиэ даҕаны суоҕа. Эдэр соҕустара тугу да саҥарбаттар. Санаалара да түспүтэ бэрт. Мефодий Трофимович Симакову супту көрөр. Тугу эрэ ботугуруур курдук уоһа эбит онтон «Аккаары» диир. Александр барбыта икки эрэ суукка буолла буолбат дуо? Кини төһө ыраах сиргэ сатыы барарын билэҕин дуо? Миэнэ балтайдыыргын эрэ билэҕин. Да, Мефодий Трофимович сөпкө этэр, итинник мээнэ тыллаһыахха сатаммат, диир Владимир Иванович. Оннук-оннук, кэпсэтиигэ аны Федул Николаевич холбоһор. Хата мин бииртэн саарбаҕалыыбын. Александр хайдах үс суукканы Сунтаарга тиийиэм диэбитэ буолла. Бу мин картам көрдөрөрүнэн Сунтаар мантан кырата буоллаҕына 500-600 километр кэриҥэ. Аччык, сатыы киһи ону хайдах да үс суукканан түһэн табыллыбат. Көһүтүүлээх үһүс күннэрэ үүннэ. Халлааны ыраас. Уруккуларын курдук син биир эрдэ тураллар, чэй өрүнэллэр, ким да тугу да саҥарбат. Ол эрээри бары да бүгүҥҥү күнү ордук эрэнэ саныыр быһыылаахтар. Күн ортото ааһар, иккистээн чэй өрүнэллэр, сорохтор сугуннуу тарҕаһаллар. Эмискэ ханна эрэ самолет мотуорун тыаһа ньиргиэн иһиллэргэ дылы буолар. Ол да буоллар ким да самолет тыаһын иһиттим диэбэт. Урут бэрт үгүстүк самолет тыаһыр диэн үөрэллэрэ да сымыйа буолан хомотор этэ. Суох, мотуор тыаһа улам улаатан иһэргэ дылы бары халлааны олоотууллар. Ыраах, хайа кэтэҕиттэн кыракый хара тахсан кэлэр. Самолет иһэр, дэһэ бары отууларыгар сырсан кэлэллэр. Сытар дьон тураллар. Бары сэргииллэр. Аччык дьон харахтара үөрүүлэригэр чаҕылыҥныыр. Паабылаптан уонна Өлөксөөстөн хайалара Сунтаарга тиийэн самолет ыыттарбытын таайа сатаан ньамалаһаллар. Ким хайа иннинэ Симаков саҥата чаҕаарар. Алексей Павлович оҕонньорбут тиийэн самолету ыыттардаҕа. Тохтоо эрэ, Симаков, ким эттэтэй оҕонньор Сунтаарга барбатаҕа буолуо, миигин ойуурга хааллартаан баран күлүө-этэҕэ диэн Мефодий Трофимович уларыйа сылдьар быһаарыылаах Симакову үөстээҕинэн өрбөччү көрүтэлиир. 600 километр сиргэ Александр үс хонугунан тиийбэтэҕэ чахчы дэһэр саҥалар элбииллэр. Симаков онтон эр ылан Мефодий Трофимович оҕонньорго дьорҕойор. Ким да биир сууккаҕа иккилии сүүс километры сатыы хаампыта диэн аан дойду үрдүнэн суох. Сатыы киһи оннооҕор көнө суолунан сууккаҕа сүүстүү да километрынан кыайан хаампат. Александр кынаттаах үһү дуо ол? Да, табаарыстар, Симаков быраапсай, диэн Владимир Иванович сэҥээрэр. Өлөксөй Баабылап этэрээккэ куһаҕаны санаан эбэтэр оҥорон илдьиттэрин тиэрдибэтэҕэ эрэ буолуо дии кини санаабатаҕа. Алексей Павлович дьэ Сунтаарга тиийэн самолету ыыттардаҕа. Алексей Павлович барбыта уонтан тахса хонно буолбат дуо? Федул Николаевич эрэммэтэхтии ыйытар. Кырдьаҕас киһи эрэйдээх ыраах сиргэ хаамыытын да кыайбатаҕа буолуо. Баҕар, аара ыалдьыан да сөп. Онон хойутаан тиийээхтээтэҕэ дии, Великанов тоҕо бачча өр Баавылап суолга тутуллубутун быһаарардыы эппитэ. Александр мантан барбыта үс эрэ суукката буолла. Суох, кини Сунтаарга хайдах да тиийбэт. Оҕонньорбут тиийэн самолету ыыттардаҕа диэн этэрээт дьоно бары быһаараллар. Кинилэри өрүһүйэ кэлэн иһэр самолет хайаан да Баабылап кырдьаҕас үтүөтүнэн иһэригэр бары сөбүлэспиттэрэ. Киһи итинник үгэстээх, таайарын чахчы курдук саныыр. Үрдүк соҕуһунан самолет ааһан икки өттүнэн халбаҥныыр, кабинатыгар олорор летчик көстөр, кини кэннигэр иккис киһи баар, кинилэр туралларын сорохтор хаһыытаһа-хаһыытаһа илиилэринэн, бэргэһэлэринэн далбаатыылларын көрөллөр. Самолет хомотуон иһин намтаабакка да ыраах ааһа бара турбута. Сибилигин аҕай үөрэн үөмэхтэһэ турбут дьон сирэйгэ сырбаттарбыт курдук кэри-куру буолаллар. Хата, биһиэхэ кэлбэтэх, самолекка үөрээхтээбиппит, дии-дии Симаков доҕотторун сирэйдэрин кэрийэ көрүтэлиир. Биһиэхэ кэлбэтэҕиттэн үөрдүҥ доо, Мефодий Трофимович кырдьаҕас саҥа аллайар. Атыттар тугу да саҥарбаттар. Өскөтө ити самолет кинилэри быыһыы кэлбит, кэлбэтэх буоллаҕына, дьыалалара чахчы хаахтыйыан сөп. Биһигини манна хоргутан өлөртүү аҕалтаабыккыт. Мин итинник буоллаҕына, Симаков өрө тымтан эрдэҕинэ ким эрэ самолету кэтээн туран «Бэйи тохтооҥ, самолет эргийэн кэлээри барбыта буолуо, биһиги манна турарбытын көрбүттэрэ буолбат дуо?» диир. Хата эргиллэн эйиэхэ бэрт, эргиллибэттии бара турда буолбат дуо, Симаков дьонун санаатын ордук түһэрэрдии чаҕаарар. Санаарҕаан сайыспыт курдук ыраах бара турбут самолету көрөн турар дьонтон Эргиллэн эрэр, иһэр, биһиэхэ иһэр диэн үөрбүт куолаһа чугдаарар. Эмиэ үөрсүү, үөмэхтэһии бөҕө буолар. Самолет эргийэн кэлэригэр лаппа намтыыр, хоту дойду иинэҕэс уонна намыһах мастарын үрдүлэринэн аҕай кэлэр кыракый ырааһыйаларыгар түһэн сүүрэн дөгдөрүйэр. Көһүтэн олорбут дьон самолекка саба сырсан кэлэллэр. Самолеттан маҥнай летчик, онтон Белкин түһэн кэлэллэр. Асаҕаллыҥ дуо? Федул Белкинтэн быһаччы ыйытар. Аһылыккыт быһынна дуо? Онтон хайда өлөрбүт тайах өлөрбүт сурахтааххыт дии. Тайах да. Ол хантан иһиттиҥ? Ким кэпсээбит кэпсээнэй? Оттон Павлов диэн оҕонньор тиийэн кэпсээбитэ дии. Биир тайаҕы өлөрдүлэр, онон самолету аны ый аҥарынан ыытыаххыт үһү диэн. Ый аҥарынан? Бэйи тугу-тугу кэпсиигин? Оттон Александр Васильев диэн киһи тиийдэ дуу? Суох, оннук киһи биллибэтэҕэ. Вот дьиэти баар. Мин эппэтэҕим дуо? дии-дии Симаков Мефодий Трофимович оҕонньор иннигэр күөрэҥнээн кэбиһэр. Күөр, э, күөртэҥнээн кэбиһэр. Бэйи оччоҕо хайдах кэллигит? Оччо тугу быһаарбакка да кэллибит диэххэ сөп. Бу сарсыарда Сүрдьүкээр линияттан ким эрэ мин дьиэбэр телефонунан Далдыҥҥа тахсыбыт дьон аччыктаабыттара биэс хонно тоҕо самолет ыыппаккытый диэн этэ сырытта, онтон телефоммут быстан хаалла. Салгыы туох да кэпсэтии тахсыбата. Александр дэһэр саҥалар иһиллэллэр. Дьэ ол телефоннаһыыны истээт туох буоллахтарай диэн бу билсэ тахсыбыт быһыым. Алта хонук устата аччык олорбут дьон суухараны уонна кэнсиэрбэни сиэн мотуйбутунан бараллар. Өл киллэрэн харахтара сырдыыр, өссө да аһыахтарын Федул Николаевич буойсан тохтотор. Олус тото аһаамаҥ. Айаҕын тобус толору кэнсиэрбэни симинэн олорон Симаков тугу эрэ этээри Федул Николаевич диэки көрүтэлиир. Онтон дьүккүс гына ыйыстан баран дьэ кэҥээн ыйытар. Тоҕо? Аччык искэ эмискэ элбэхтик аһаатахха киһи оһоҕоһо бааллар кутталлаах. Минньигэс бэйэлээхтик аһаан үлүмнэһэ олорбут дьон улам кыатанан тохтоон бараллар. Сорохтор кэнсиэрбэлээх бааҥканы бэйэлэриттэн тэйиччи уураллар. Экспедиция дьоно көрдүүр төгүрүктэрин туһунан кэпсэтэ да барбаттар, хоргуйан быстан олорбут дьон эрэйдээх сырыыны, ыар үлэни тута салҕаан барар кыахтара суоҕа, онон Федул Николаевич уочаратынан дьонун Сунтаарга атаартыыр. Самолет маҥнайгы төннүүтүнэн Владимир Иванович Великанов уонна Мефодий Трофимович оҕонньоттору атаараллар. Экспедиция хонтуоратыгар ким да суох эбит. Белкин остуолун үрдүгэр телеграмма сытарын ылан Владимир Иванович ааҕар. Быйыл Горнай институту бүтэрбит үс эдэр инженер эһиэхэ үлэҕэ ананныбыт. Москваттан от ыйын 28 күнүгэр самолетунан турабыт. Да, эдэр инженердэр диэн ботугуруу-ботугуруу Великанов телеграмманы төттөрү уурар. Эдэрдэр кэлэн истиннэр. Эһиги үлэлиир үлэҕит уон манна көстүөҕэ. Күн арҕаалаан аллараа санньыйан эрэр, Владимир Иванович сүүһүн моонньун сотто-сотто түннүгү аһаары баран эрдэҕинэ телефон тырылыы түһэр. «Экспедиция истэр» диэн Великанов эппиэттиирин кытта телефонистка кыыс саҥата тылыгырыыр. «Эһигини кыһыл ыллыктан ыҥыраллар. Эппиэттээҥ эрэ» Сылайбыта, сэниэтэ истибитэ бэрт буолан Владимир Иванович кыыс туох диэбитин аанньа өйдөөбөккө да хаалар, онтон хантан эрэ ыраахтан «Бу Амакинская экспедиция хонтуората дуо?» диир саҥа иһиллэр. «Да, Степан Владимирович дуо? Суох, кини суох. Ким истэрий? Эн наадыйар киһиҥ суох, мин Великанов диэммин». «Владимир Иванович!» «Да-да, Владимир Иванович соһуйа түһэр. Эн кимҥиний?» Мин, мин, Александр Васильевичпин, бэйэҥ хайдах кэллиҥ, Владимир Иванович, самолет тиийдэ дуо? Аһаа, Александр, тиийэн, субаҕай самолетунан кэллибит. Бу манна эн телефоннаабытыҥ дуо? Баһыыба, дьэ маладьыас, барыбытын, барыбытыттан улахан баһыыба. Дьоммут өссө ситэ кэлэ иликтэр, самолет таһа сылдьар. Манна кэлэн сынньаннахтарына сатанар буолла. Александр, бу хантан саҥардыҥ? Ыраахтан, Владимир Иванович, Кыһыл Ыллык диэн холкуостан. Хаһан манна киириэххиний? Аны 200 хонугунан эрэ тиийэрим буолуо. Чэ, быраһаай, Владимир Иванович, хата Степан Владимирович мин эппиппин өйдөөбүт, кыайан өйдөөбөтөҕө буолуо диэн олус куттаммытым. Баһыыба, Александр, баһыыба. Иккис. Ленинградскай университет геологическай факультетын бүтэрбит Лариса Сорокина Москваҕа геология министерствотын дьаһалыгар кэлбитигэр Амакинскай экспедицияҕа үлэҕэ ананаҕын дии тоһуйбуттара. Ол ханна баар экспедицияный? Ыраах. Ырааҕыттан куттаммат инигин? Лариса тугу да саҥарбат. Биллэн турар, кинини ханна эмэ ыытыахтаахтар. Ол эрээри урут итинник ааттаах экспедицияны баарын кини истибэт этэ. Тугу көрдүүр экспедицияный? Кини тугу көрдүүрэ кистэлэҥ. Ол гынан баран онно үлэлии барар киһиэхэ этиэххэ да син. Аламааһы көрдүүр. Алмааһы? Лариса хайда эрэ соһуйбут курдук ыйытар. Дьиҥэр кини биһиги дойдубутугар итинник экспедиция баар буолуо дии санаабат да этэ. Арай университет тиһэх курсугар спецселекция диэн ким баҕалаахха ааҕан иһитинэрэр лекцияларыгар сылдьан Африкаҕа, Бельгийскэй, Конго алмаастаах бириискэлэригэр сылдьыбыт биир учуонай «Алмаас аргыстара» диэн темаҕа аахпыт лекциятын истибитэ. Ол учуонай «Алмаас аргыстара» диэн Перов, Оливин уонна Титан диэн породалары көрдөртөөбүтэ. Бу алмаас аргыстара таастар. Диэбитэ кини онно. Балар Кимберли тааска алмааһы кытта бииргэ үөскүүллэр, өскөтө кинилэртэн хайалара эмэ көһүннэр эрэ, ол аата ханна эрэ чугас алмаастаах кимберлитовай туруупка диэн баар буолуохтаах диэн түмүктээбитэ учуонай ол лекциятын. Да, ыраах Саха сиригэр алмааһы көрдүүр, диир Ларисаны кытта кэпсэтэ олорор киһи. Кыыс тугу да саҥарбат, аккаастанаары олорор киһи быһыылаах ээ диэн анараа киһи сэрэйэ олордоҕуна кыыһа туран «Хаһан бардахпына сөбүй?» диэн соһутта. Чэ, үчүгэй. Тиэтэйимэ, бүгүн сарсын Свердловскайтан Горнай институту бүтэрбит дьон кэлиэхтээхтэр, олор эмиэ ити экспедицияҕа ананыахтаахтар. Кинилэри кытта бииргэ барарыҥ сөп буолуоҕа. Билигин кадр отделыгар докумуоннаргын толортор. Лариса ити күн кадр отделыгар, отделыгар сылдьар бэрт үгүс лиистээх анкетаны, кадр учуотун лииһин уонна да атын докумуоннары толортуур. Нөҥүө күнүгэр министерствоҕа киирбитэ икки эдэр уол бэҕэһээ Кини киирэн кэпсэтэн тахсыбыт киһитин хоһуттан тахсан кэлэллэр, Лариса сэрэйбитин курдук били бэҕэһээ эппит уолаттара эбиттэр. Хайа, ханна анаатылар диэн ыйытар. Саха сиригэр Амакинскай экспедицияҕа. Мин эмиэ онно барабын ээ. Эн Кугастыҥы баттахтаах эдэркээн инженер уол соһуйбут курдук ыйытар: «Бу биһигини эр дьону ханна да ыыттыннар, сир кыраайыгар даҕаны барыахпыт, оттон эйигин, кыыһы, тоҕо онно ыыталларый?» «Тоҕо диэн, мин да үлэлиэм буоллаҕа дии». Сөп-сөп, чээн итинтэн өһүргэнимэ, үлэлээн буолумна, чэйин хата билсэн кэбиһиэҕим. Мин Володя Сомов диэммин. Бу мин табаарыһым, Саха сириттэн сылдьар эдэр инженер Гоша Торохов. Биһиги иккиэн Свердловскайдааҕы Артем аатынан Горнай институту бүтэрбиппит. Лариса сирэйэ кытара түһэр уонна илиитин уунар. Лариса Александровна Сорокина. Үһүн илии тутуһаллар. Билсиспит дьон быһыытынан үһүөн кадр отделыгар киирэллэр. Эмиэ дьыала толоруута буолар. Ол онтон киэһээтигэр Метропольга баран киинэ көрөллөр. Киинэ кэнниттэн улахан театр иннинээҕи сквергэ олорон кэпсэтэллэр. Экспедиция үлэтэ ыарахан үлэ, мин билэбин. Лариса Александровна, бэйэм экспедиция бэрт үгүстүк сылдьыбыт киһибин. Ол иһин эппитим, мааҕын ити эйигин тоҕо бу үлэҕэ ыыталларый диэн. Лариса бу уол хайа, хайатын үлэ ыараханын туһунан лэбэйэн хааллаҕай диэн абааһы көрөн кэпсэтиини атыҥҥа аралдьытыан баҕарар. Эн сахаҕын дуо? диэн кини Туорҕафтан ыйытар. Сахабын. Амакинскай экспедиция ханна баарын билэриҥ буолаарай? Билимнэ, мин төрөөбүт оройуоммар. Вот здорово, Лариса үөрэ түһэр. Эт эрэ, мантан төһө ырааҕый, хас хонон тиийиэхпитий? Ыраах, мантан ортотугар икки хонон тиийиэххэ сөп, диир Торохов. Бу киэһэ үс эдэр инженер ыраах Саха сирин туһунан кэпсэтэн тахсаллар. Биһиги Гошаҕа ыалдьыттыы тиийиэхпит дии-дии Сомов мичээрдиир. Баһаалыста, ол гынан баран мин дьонум олорор сирдэригэр мантан Сунтаарга тиийэрбитинээҕэр өр айаннаан тиийиэхпит. Буоллун, дии-дии Сомов күлэр. Гоша, ити Амакинскай диэн туох аатый? Букатын билбэппин, биһиги сахалар тылбытыгар итинник тыл суох. Туохтан итинник ааттаналлара эбитэ буолла, букатын билбэппин. Икки хонук иһинэн хомунан самолекка билиэт ылан, суолларын харчытын аахсан, эдэр инженердэр Саха сиригэр көтөр буолаллар. Экспедицияҕа телеграммата ыытыаҕыҥ, биһигини аэродромҥа көрүстүннэр, диир Володя Сомов. Чэйиҥ, барыбыт аатыттан биир телеграммата уонна илии баттааһынын оннугар эдэр инженердэр диэҕиҥ, диир Лариса. Үһүс. Москваттан иһэр эдэр инженердэр Якутскайга икки хонон баран үлэлиир сирдэригэр Амакинскай экспедицияҕа көтөллөр. Самолеттара Бүлүү куоратыгар тохтуур, манна хонон ааһар буоллулар. Эдэр дьон биир-икки дьиэлээх аэродромҥа тугу гына олоруохтарай куоракка тахсаллар. Куораты көрө үһүөн уулуссанан хаамса сылдьан музей диэн вывескалаах дьиэни көрөннөр онно киирэллэр. Кинилэри кырдьаҕас оҕонньор көрсөр, ачыкытын үрдүнэн одууласпахтаан баран ыйытар: «Эдэр дьон тугу көрүөххүтүн баҕараҕытый?» «Биһиги музейы көрө киирдибит. Баһаалыста киириҥ көрдөрүөм» дии-дии оҕонньор ыҥыртыыр. Бу хоско Саха сирин былыргыта көстөр. Манна Саха сиригэр былыр ичигэс эбит, көрүҥ бу, мааман кыыллар уҥуохтара. Бу носорогтар бастарын уҥуоҕа баар, мускуснай оҕустар төбөлөрүн уҥуоҕун көрөн кэбиһиҥ. Папаша, бу музей краеведческай аналлаах буоллаҕа дии, Сомов ыйытар. Да, краеведческай буолан баран мин бэйэм сир аннын баайын эмиэ интэриэһиргиибин, минералогияны таптыыбын. Онон биир хоско Бүлүү өрүһүн умнаһыгар көстөр минераллар, кристаллар бааллар. Оһо, интэриэһинэй, баһаалыста биһиэхэ ол хоһу көрдөрөрүҥ буоллар, Сомов оҕонньортон көрдөһөр, баһаалыста, эһиги эдэр дьон туох специальностаах буолаҕытый? Биһиги геологтарбыт. Ээ, геологтары мин улаханнык убаастыыбын. Мин аатым Староватов Петр Хрисанфович диэн. Бу музейга үлэлиибин, учуутал этим, геологиянан дьарыктаммытым өр буолла. Биһиги Бүлүүбүт өрүһэ геологическай өттүнэн олус баай өрүскэр. Кинини мин биир ыстатыйабар «Урал в миниатюре» диэн ааттаабытым. Эдэр дьон кэлиҥ эрэ манна көрүҥ диэн баран кыһыл гранат таас иһигэр кыракый алмаас баарын көрдөрөр. «Алмаас! Биһиги Амакинскай экспедицияҕа үлэлии баран иһэбит ээ», диир Сомов. Маны Петр Хрисанфович хантан булбуккунуй Турахов ыйытар. Сунтаартан ыыппыт этилэр. Эдэр инженердэр сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиһэллэр, олус дьиктиргии да, сөҕө да истэллэр. Эн ханна төрөөбүккүнүй, сахаҕын дуо? Староватов Торохову дьэ бэлиэтии көрөн ыйытар. Мин сахабын, Сунтаарга төрөөбүтүм. Староватов итини истэн олус үөрэр. Бэйэ киһитэ геолог буолбуккун, үчүгэй, олус үчүгэй диэмэхтиир. Староватов муспут геологическай коллекциятыгар бары-барыта баар. Ол гынан баран бу улахан, сыаналаах минераллар, кристаллар хантан хайдах көстүбүттэрэ ким булбута ыйыллыбатах этэ. Эдэр дьон Бүлүү өрүһүн геологиятын үчүгэйдик үөрэтиҥ, чинчийиҥ. Кини баайа билиҥҥэ диэри кыайан арылла илик. Дэҥ кэриэтэ эрэ сылдьыбыт инженердэр Бүлүү туһунан бэлиэ хааллараллар. Холобур, Бүлүү өрүһүн таастарын туһунан Маак учуонай улахан үлэтэ баар. Бүлүү Силурин геолог Ржосницкай үөрэппитэ. Оттон миигин кытта Чыбыыда үрэҕэр сылдьыбыт Зверев инженер Тымтайдаах диэн сиргэ алмаастаах урууда баарын быһаарбыта. Мин 1930 сыллаахха Фришенфельд геологы кытта фосфориты көрдөһөн Марха өрүһүн кэрийсибитим. Онно хоруулаах барылҕанын аттыгар Ржосницкай инженер этиитинэн Кембри, оттон Фришенфельд быһаарыытынан Кембро Силур кэминээҕи боруодалар бааллара быһаарыллыбыта. Биир тылынан эттэххэ, биһиги Бүлүүбүт өрүһэ баай, эдэр дьон ону эһиги булуоххут. Оһо, эдэрим мөбүтэ буоллар. Оҕонньор өссө да бэрт элбэҕи кэпсиир. Ол аайы тугу интэриэһиргээбиттэрин эдэр инженердэр блокноттарыгар бэлиэтэнэн иһэллэр. Москваттан кэлбит инженердэри Сунтаар аэродромугар экспедиция кылаабынай инженерэ Степан Владимирович Белкин көрсөр. Кинилэргэ дьиэ бэлэмнээбиттэр. Сарсыныгар экспедиция хонтуоратыгар кинилэри Федул Николаевич Семенов көрсөр. Бастакы билсиһии кэнниттэн үлэ туһунан быһаарсыы буолар. Быйыл экспедиция киинигэр камеральнай лабораторияҕа үлэлиэххит, диир Федул Николаевич. Тоҕо? Биһиги алмааһы көрдүөхпүтүн баҕарабыт, диир Володя Сомов. Сайын бүтэн эрэр. Манна киһи сайын эрэ алмааһы көрдүүр кыахтаах. Онон саас хаар хараардаҕына барыаххыт. Ити курдук кэпсэтэ олордохторуна Владимир Иванович Великанов киирэн кэлэр. Эдэр инженердэр сибилигин алмааһы көрдүү бараары гыналлар дуо? Кырдьаҕас академик мичээрдиир. Да, барыахтарын баҕараллар. Сөп буоллаҕа дии. Ол гынан баран эһиги эдэр дьоҥҥут иннигит Инникигит уһун, кэскилгит киэҥ, ону эмиэ учуоттаныахтааххыт. Мин бу билиҥҥи эһиги сааскытыгар сылдьан эмиэ эһиги курдук тиэтэйэр этим. Алмааһы була охсон Россияны соһутар баҕалааҕым. Онтум оччотооҕу кэмҥэ Россияҕа, Россияны ыраахтааҕы былааһа тууйан олордоҕуна олус саарбах баҕа санаа этэ. Ону эдэрбэр тэптэрэн чэпчэки курдук саныырым. Онтон туох да тахсыбатаҕа. Ол эрээри биһиги дойдубутугар Россияҕа алмаас баар диэн өйдөбүлү дьон санаатыгар син хаалларбыппыт. Ол эрэ диэххэ сөп. Мин үлэм түмүгэ диэн. Иккис сүһүөх көлүөнэ бу Федул Николаевичтаах Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн Сибиир киин щитин чинчийиигэ туруммуттара. Билигин Сибиир киин щита ол кэмҥэ үөскээбит Африка, Америка алмаастаах щиттэриттэн туох да уратыта суоҕун ким да утарсыбат. Ити алмаас көрдөөһүнүгэр иккис улахан хардыы буолар. Дьэ аны эһиги, эдэрдэр, иннигитигэр алмааһы булар сорук турар. Буолан баран бытархай эрэ алмааһы буолбатах, алмаас үөскээбит төрүт боруодатын кимберлити булуу. Эһиги иннигитигэр турар сорудах оннук. Мин сарсын мантан барабын, эһигини кытта бииргэ сылдьан үлэлэһиэхпин олус баҕарар этим, ол гынан баран бииринэн манна быстах сылдьабын, атын үлэ эмиэ күүтэр, иккиһинэн кырдьан хаалбыппын. Онон биһиги кырдьаҕастар эһиэхэ, эдэрдэргэ эрэ эрэнэбит кытаатыҥ, сотору кэм иһинэн алмаастаах сирдэри арыйан төрөөбүт дойдугутун үөрдүҥ. Төрдүс. Эдэр инженердэр Амакинскай экспедиция кэлиэхтэриттэн ыла уһун кыһын устата камералкаҕа үлэлээбиттэрэ Федул Николаевич ыйыытынан Сомов уонна Туорахов Чуонаттан улахан уонна оччугуй ботуобуйалартан кэлбит боруобалары боруодалары, оттон Лариса Сорокина Марха өрүһүттэн кини салааларыттан ылыллыбыт боруобалары чинчийбиттэрэ. Уһун кыһын устата камералка бииргэ үлэлиир уонна хас киэһэ аайы кулуупка кино көрөр, киинэ көрөр, арыт биэчэрдэргэ үҥкүүлүүр буоланнар бу үс эдэр инженердэр бэркэ бодоруспуттара, табаарыстаспыттара. Олунньу ыйтан ыла хотугу халлаан сырдаан, тымныы тыына сымнаан, күн уһаан барар. Күн уһуоҕуттан халлаан сылыйыаҕыттан ыла аны бу үс инженердэр кэлэр сайын тугу гыныахтарын кэпсэтэр буолбуттара. Бары полевой партияларга барар дойду наадыйар күндү тааһын алмааһы көрдүүр, була охсор баҕалаахтара. Сааһыары Сунтаар сэлиэнньэтин уулуссата эриэн-быраан буола хараарар, чалбахтар тахсаллар, суол хотооллорунан тиллибит уу чаккыргы сүүрүгүрдэри биир оннук киэһэ кулуупка баран иһэн Володя Сомов доҕотторугар эппитэ. Бу курдук бары үһүөн бииргэ полевой партияҕа тутуспутунан сылдьарбыт буоллар төһө эрэ үчүгэй, ситиһиилээх буолар этибит. Кырдьык даҕаны бииргэ сылдьарбыт буоллар биирдэспит билбэтин биирдэспит өйдөтөн, кыайбатахпытын көмөлөһөн улахан ситиһиилээх буолуо этибит. Туорахов доҕоро эппитин иилэ хабан ылан өйүүр. Лариса соҕотоҕун доҕотторуттан ойдом сылдьыахтааҕыттан куттана саныыра. Кырдьык үһүөн бииргэ сылдьаллара буоллар, дэлэлээх үчүгэй, көмөлөөх буолуох этэ дуо? Ити санаатыгар тэптэрэн, «Күн сарсын Федул Николаевичка киирин көрдөһүөҕүҥ» диэбитэ. Сарсыҥҥытыгар Федул Николаевичка үһүөн киирэн бэйэлэрин баҕа санааларын эппиттэрэ. «Суох, эһигини үс аҥыы ыыталыырга былааннаан олоробут. Эдэр инженердэр уоска бэрдэрбит курдук кэри-куру буолаллар, чобуо мугутаан Володя Сомов хатан ханна барарга былааннаммытын ыйытар Федул Николаевич мичээрдии-мичээрдии турар. Букатыннаахтык сити быһаарылла илик да ханна барарга былааннаммыккытын билиһиннэриэххэ син, дии-дии Федул Николаевич сейфэтин аһар. Үс чараас соҕус паапкалары ылан остуолугар уурар. Биирдии-биирдии арыйтаан көрүтэлиир. Алмаас баар диэн уорбалыыбыт Бүлүү өрүһүн уҥа өттүгэр. Улахан уонна оччугуй ботуобуйалары. Кинилэр Киллэрэр боруодаларыттан Бүлүү өрүһүн уһун сис кумаҕыттан алмаастары булуталаабыппыт. Ол кристаллар хайаан да ити үрэхтэртэн киирэр буолуохтаахтар. Бу икки үрэҕи чинчийэ быйыл сайын Сомов уонна Торохов барыаххыт. Табаарыс Сомов улахан, оттон табаарыс Торохов оччугуй ботуобуйалары чинчийэр партиялары салайыаххыт. Бу кэмҥэ Лариса «Оттон миигин ханна ыытаҕытый?» диэбиттии көһүтэн олорбута. Федул Николаевич киниэхэ хайыһан да көрбөккө олорон Алмааска иккис перспективнай диир сирбит Марха өрүһэ уонна кини салаалара. Мархаттан ааспыт сайын Фанин этэрээтэ бөдөҥ соҕус кристаллары булталаабыта. Онон Марха бассейныгар биһиги бу кэлэр сайын хас да партиялартан биирдэстэрин Лариса Александровнаҕа салаттарарга быһаарыммыппыт диир. Марха өрүһэ бэрт үгүс салаалардаах, олортон хайа салаатыгар миигин ыытаҕытый? Далдыҥҥа. Ырааҕын ыраах буолан баран улахан перспективэлээх учаастак. Лариса Александровна куттаммат инигин? Куттаммаппын. Били ааспыт сайын Великанов академик бара сылдьыбыт үрэҕэ дуо? Маҥнай манна кэллэхтэн утаа ити үрэх аатын бэрт үгүстүк истибиттэн өйдөөн суома ыйытар. Да, онно. Лариса сэрэнээр эрэ киһи мунар сирэ сурахтаа дии-дии Сомов күлэр. Мунар диэн биһигини сирдьиппит соруйан муннарбыта. Аараттан урут бандьыыттаан сылдьыбыт киһини билиминэ ылбыппыт диэн баран Федул Николаевич үөһээ тыынар. Кини биһигини Далдыҥҥа тиэрдибэтэх, атын сиргэ илдьибит быһыылааҕа. Ол киһи билигин да онно сылдьара буолаарай, Сомов соруйан Ларисаны куттаары ыйытар. Лариса Александровна куттаныма, биһиги быйыл эйиэхэ үчүгэй сирдьити биэриэхпит, кини муҥнарыа суоҕа. Өлөксөөс үрэх кытылыгар тахсан ыарахан үрүкзээгин түһэрэн баран сүүһүн көлөһүнүн соттор уонна тугу эрэ көрдөөн көрө сатыыр курдук турбахтаан баран үрэххэ сүүрэн түһэр. Бастаан хаста да ытыһынан сомсон ылан ууну ыйырбахтыыр онтон Эрэсиинэ саппыкытын оһун өрө тардынан баран үөс диэки киирэн барар. Үрэх ортотугар да син биир дьара эбит, уута тобугар да тиийбэт. Уһаты-туора оломноон кэспэхтээн көрөн баран үрэх кытылыгар төннөн тахсар. Кылгас остоох эрэсиинэ саппыкылаах, хараҥа күөх трикотажный спортивнай көстүүмнээх эдэркээн кыыс уу кытытыгар киирэн Өлөксөөс тахсарын кэтээн туран ыйыта тоһуйар. Александр, били былырыын Великанов академиктыын көрдүүргүтүгэр манан сылдьыбыккыт дуо? Суох, Лариса Александровна, дьэ, далдыммыт үрэҕэр бу кэлэн турабыт ээ. Владимир Иванович самолеттан көрөн бу тоҕойу бэлиэтии көрбүт курдук дьүһүннүүр этэ. Ону баара биир туора абааһы киһи түбэһэн сирдьит буоллаҕым буолан букатын атын сиргэ таһааран муннаран кэбиспитэ. Да, ол историятын истибитим. Оттон ол киһигит билиҥҥэ диэри көстө илик дуо? Суох. Милициянан көрдөтөллөр да, диэн баара да булбут сурахтара иһиллибэт. Тайҕа киэҥ, ханна эрэ үрэх бааһыгар түһэн хаалбыт да буолуо. Уруккуттан да бэйэтэ оннук ойууру ордууланан сылдьар киһи эбит этэ. Дьэ оннук. Бэйэрэ Лариса Александровна биһиги ханан туорааммыт ол уҥуор тахсан тохтуоҕуҥ, манан туорааммыт ол онон Ол уҥуор тахсан тохтуоҕуҥ. Үрэх уута түспүт, онон кэһэн туоруохха сөп. Манан туоруубут дуо? Киһи кэһэн туоруур буолуо дуо? кыыс сарбахтаабыт курдук хардары ыйытар. Лариса Александровна урут хаһан да дьону салайан үлэлэппэтэх, дьону командалыы үөрүйэҕэ суох буолан тугу да быһа-бааччы эппэт, бирикээстээбэт идэлээх. Ол иһин Өлөксөөс куруутун бу кыыска көмөлөһө, кини салайааччытын чорбото сатыыра. «Эй, бары манна кэлиҥ» диэн Өлөксөөс сыыр үөһэ кэлэн сынньанан олорор доҕотторугар хаһыытыыр. «Манан үрэҕи туоруурга начальникпыт бирикээстээтэ». Лариса мичээрдээбитин Өлөксөөс диэки көрөн кэбиһэр. Этэрээт Далдыҥҥа туораат тохтуур, балаакка туруорунан чэйдээн сирдэрин-уоттарын былааннаан көрөн бараннар шурфа хаһарга тэринэллэр. «Бэйи биһиги бу тугу гынар быһыыбытый? Киһи иинин хаһабыт дуу, алмаас көрдүүбүт дуу?» Симаков бэрдин эппит киһи курдук дьонун сирэйин кэриччи көрүтэлиир. Симаков ити саҥатын сөбүлүү истибэтэллэр да ким да тугу да саҥарбат. Кырдьыга урут ити курдук хаһан да дьаама хаһан алмааһы көрдөөбөт буолаллара. Үрэх тоҕойдоругар мустубут таастаах кумаҕы сууйан көрдүүллэрэ, оттон бу Лариса Александровна тоҕо эрэ ол курдук сууйтарбат дьаама хастарар. Биһиги алмааһы бэйэтин быһаччы көрдөөбөппүт, диир Лариса Александровна. Кини ити этиитин бары дьиктиргии истэллэр. Алмааһы көрдөөбөккө оччоҕо тугу көрдүүбүтүй диэн ыйытаары гынан эрдэхтэринэ Лариса Александровна салгыы быһааран биэрэр. Биһиги алмаас үөскүүр төрүт сирин, кимберлитовай трубка диэни көрдүүбүт. Ол трубкаҕа алмааһы кытта бииргэ үөскүүр ол гынан баран ол трубкаттан таска ыһыллан тахсар алмаастааҕар сүүһүнэн төгүл элбэх пироп диэн таас баар буолар. Биһиги ол тааһынан сиэттэрин кимберлитовай трубканы булуохтаахпыт. Дьэ ол тааһы булаарыбыт ити шурфалары хаһабыт. Ити, ити урукку өттүгэр туттуллубатах саҥа ньыма этэ. Онон экспедиция дьоно Лариса Александровна ити быһаарытын улаханнык сонургуу истэллэр, шурфалары хаһан бараллар. Пироптара диэн бу дуо? диэн ханнык эрэ хара тааһы тутан туран Симаков Лариса Александровнаттан ыйытар. Суох ити буолбатах, пироп хаан курдук кыһыл таас буолар. Дьоно уончалыы сантиметр кэриҥин түстэхтэрин аайы Лариса Александровна кэлэн боруобалар уонна үрэх уутугар киирэн лотуогунан сууйар. Маҥнайгы шурфааттан ылбыт боруобатыттан икки пиробу булар. «Бар!» диэн үөрэн саҥа аллайа түһэр. Дьоно бары сырсан кэлэллэр. Туох да ураты үчүгэй дьүһүнэ суох кытархай кыырпах тааһы чороччу тутан турарын көрөөт, Симаков сапсыҥ «Па! Итинник тааһы хас хардыы аайы көрүллээччи, оччоҕо сирбит анна барыта да алмааһынан туола сытар эбит буолбат дуо? Суох алҕаһыырыҥ буолуо, атын таастары булкуйаҕын. Бу көннөрү таастартан атын таас, дьиҥнээх пироп, алмаас аргыһа. Дьэ бу күнтэн ыла шурфа хаһар рабочайдар көтө-көтө да буоллар пиробу булар буолбуттара, хойут өйдөөтөххө кини бэлиэ таас буолар эбит. Онон рабочайдар бэйэлэрэ да боруоба ыларга үөрэнэн барбыттара. Биирдэ Өлөксөөс шурфатыттан боруоба ылан үрэххэ сууйа киирбитэ сотору соҕус кини «Табаарыс начальник» диэн ыҥырар саҥата иһиллибитэ. Лариса Александровна ону истэн үрэххэ киирэр, Өлөксөөс лотуогун түгэҕин супту көрөн олороро. «Табаарыс начальник көрөрө бу туох тааһый?» Лариса Александровна көрбүтэ. Лотуок түгэҕэр ып-ыраас алмаас кристалла сытара. Бэрт түргэнник кымаахтаан ылан эргитэ-урбата тутан көрөр алмаас. Ити тылы истээ дьоно эмиэ үмүөрүһэ түһэллэр. Кэритэ сылдьан тааһа кыҥастаһыы буолар. Дьэ ити аата алмааспыт манна сытар эбит. Онон ити кристалл көстүбүт дьааматын дириҥэтэ хаһыаҕыҥ дии-дии Симаков омуннурар. Суох, баран иһэрбит курдук салгыы хаһан барыахпыт диир Лариса Александровна. Хайдах? Алмаастаах сири булан баран таах хаалларабыт дуо? Товарищ Симаков, биһиги ити алмаас ханан кэлбит суолун суоллуохтаахпыт. Кини ханна эрэ үөскээн сытар төрүт трубкатын кэлбит буолуохтаах. Биһиги сорукпут ол трубкаҕа тиийии, ону өйдөө, Лариса Александровна аан бастаан салайааччы быһыытынан дьэ тимир-тамыр курдук эппитэ. Көрсүн салайааччы курдук туттар буолан эрэрэ, диэн Өлөксөөс итини үөрэ истэр уонна истиҥ баҕайытык мичээрдээн кэбиһээт кыбыстыбыт курдук туттан дьонуттан киэр хайыһан туора хаамар. Лариса Александровна Сорокин салайар этэрээтэ Далдын үрэҕин өрө шурфа хаһан, пироп тааһы көрдөөн баран иһэр. Кинилэр икки биэрэстэ курдук сири барбыттарын кэннэ пироптара сүтэн хаалар. Үрэх хаҥас кытылын хаһаллар, суох, аны уҥа өттүгэр тахсан хаһаллар эмиэ көстүбэт. Тула шурфалары хаһан чүүччэйэн кэбиһэллэр да, тугу да булбаттар. Биир киэһэ Симаков эмиэ били урут эппитин курдук куолулаан турар. Туохха наадалаах пироп тааһы көрдүүбүтүй, тоҕо биһиги алмаас баарын көрө-көрөбүт суйбаппытый. Саха сиригэр баара да биллибэт кимберлиити көрдүүбүт буолбат дуо? Дойду алмааска олус наадыйар. Ону билэн туран алмаастаах сири көрө-көрө ааһабыт. Дьон тугу да саҥарбаттар. Кырдьыга сайын үчүгэйин ити пироп диэн кыһыл тааһы көрдөөн бараатылар. Туох да туһа суох. Симаков этэрин курдук били алмаас көстүбүт тоҕойун хаһыспыттара буоллар, баҕар алмааһы син булбут буолуо этилэр. Лариса Александровна санаата улаханнык түһэр. Кини эрэммит эрэ эрэлэ ити пироп этэ. Онто манна кэлэн сүтэн хаалла. Билин хантан кинини булар, ханна баран сүппүт буолуох тустааҕый? Сирин быһыытыттан көрдөххө манна хайа да өттүттэн атын үрүйэ да сыдьаан да киирбэт эбит. Оччоҕо манна кэлэн хайдах быһаҕынан быһа баттаабыт курдук сүтэн хаалла. Мантан сүүрбэччэ метр алын хаспыт шурфаларыгар пироп баара, онтон үөһэ өттүгэр биир да таас көстүбэтэ. Бу тугуй? Тоҕо манныгый? Лариса Александровна итиннэ туох да диэн быһаарыыны булуон билбэккэ олорор. Баҕар Симаков сөпкө этэрэ буолаарай, Саха сиригэр алмаас үөскээбит, ким бирилиитэ баҕар кырдьык да суоҕа буолуо диэн санаа өйүгэр кииртэлээн тахсар. Ону утары аны Суох, кимберлит суох буоллаҕына хантан манна алмаас кэлиэн сөбүй? Алмаас аргыһа пироп эмиэ хантан кэлиэй? Хайаан да манна чугас кимберлит трубката баар диэн санаа утары харсыһан туран кэлэр. Лариса Александровна тугу да саҥарбат, балааккатыгар утуйа киирэр, этэрээ дьоно эмиэ туох да саҥата-иҥэтэ, күлүүтэ-оонньуута суох уку-суку утуйа тарҕаһаллар. Уот аттыгар соҕотох Өлөксөөс эрэ хаалар. Кини былырыын манна самолеттан бэлиэтии көрбүт сирдэрин көрдүү кэлэ сатаабыттарын, онтон хайдах кинилэри Баабылап албыннаан куоппутун, кини бэйэтэ сатыы 50-тан тахса көһү хаампытын, аара хоргуйан үлэ ыспытын барытын эргитэ санаан кэлэр. Оттон быйыл дьулуһан-дьулуһан манна Далдын үрэҕэр кэллилэр. Маҥнай утаа хайда эрэ табыллыах, эрэҥкэдитии эрэҥкэдитиилээх буолуох курдук буолан иһэн, дьэ ити көрдүүр пироптара сүтэн хаалла. Ол эрээри Лариса Александровна хайаан да билэн этэрэ буолуохтаах. Пироп биһигини Кимберли турпата тиэрдиэхтээх диэн. Дьэ оччоҕо ханна барда, тоҕо сүттэ. Бэйэрэ, ото мантан алын алтыс эрээт шурфаҕа кини олус хойуутук көстөр этэ буолбат дуо? Онтон тахсан истэх аайы аҕыйаан иһэр дии. Оччоҕо кини ханнык эрэ ойоҕос сүүрээнтэн киирэрэ буолаарай? Өлөксөөс ойон турар. Сип-сибилигин ол ойоҕос сүүрээн түһэр сирин көрдүү барыах курдук одуулаһар. Күһүҥҥү түүн ханан да быыһа-хайаҕаһа суох, ыас хара эркин буолан дьиппинийэн турар. Уол онтон Лариса Александровна балааккатын диэки көрбөхтүүр утуйа илик быһыылаах чүмэчи уота кылайар. Бэйэти санааны Лариса Александровнаҕа киирэн эппит киһи туох диэбитэ буолла дии санаан Өлөксөөс балаакка диэки барар. Ол эрээри түүн кыыс балааккатыгар баран иһэриттэн кини олус кыбыстар. Кэбис сүрэ бэрт сарсыарда этиэххэ диэн тохтуур. Бу кэмҥэ Симаков балааккаттан балааккатын иһиттэн Өлөксөөс хас хамсыырын барытын ааҕа көрө кэтии сытара. Ол иһин да кинилэр шашни оонньууллара өтө көстөр этэ. Дьэ билигин мин диэн санаан эрдэҕинэ уол тохтуур. Өлөксөөс утаа соҕус саараан турбахтаан баран Лариса Александровна балааккатыгар тиийэр, балаакка иһигэр чүмэчи уота умайан кылайар. Лариса Александровна киириэххэ иһин доо Кыыс эппиэттээбэт, Өлөксөөс турбахтыы түһэн баран балаакка сабыытын арыйан иһирдьэ киирэр Лариса Александровна оронугар таҥастыын сытара, дьааһык үрдүгэр чүмэчи умайа турара. Лариса Александровна диэн Өлөксөөс ыҥырар. «Аа» диэбитинэн Сорокина соһуйан олоро түһэр. Лариса Александровна утуйа сытарын уһугуннарбытыттан Өлөксөөс улаханнык кыбыста. «Утуй, утуй, чүмэчигин умуруораар» дии-дии Өлөксөөс кэннинэн аан диэки барар. «Туох буоллуҥ? Тоҕо?» диэн Лариса Александровна ыйыппытыгар тугу да булан эппиэккэ эппэккэ уол тахсан барар. Симаков итини көрө сытан туох эрэ бэйэлээҕи көрбүт курдук иһигэр улахан үөрэ дьээп билигин мин илиибэр киирдигитини дии саныы-саныы улаҕа диэки эргиллэ. Син биир утуйуом суоҕа баран көрөн кэлиим дии санаан Өлөксөөс үрэх кытылын устун барар. Алтыс эрээт шурфаларыгар тиийэн тохтуур, тула өттүн одуулаһар ханнык эрэ куоһа хомооно баарга дылыта. Пироп манан киирэр эбит буолла дии диэн тойоннуур. Куоһаҕы батыһа тахсар, олорор сирдэриттэн биэрэстэ аҥарын курдук сири барар, ханнык эрэ дьаамалар хараара оҥоһон сытар сирдэригэр тиийэр. Туох дьаамалар буоллахтарай диэн дьиктиргии саныы-саныы Өлөксөөс балааккаларыгар төннөр. Дьон бары Дьону бары утуйа сытар быһыылаахтара, ханна да уот көстүбэт, дьон муннун тыаһа эрэ хаһыҥырыыр, отууларын уота умуллан эрэр. Сарсыарда чэйдээн бүтээт, этэрээт дьоно эмиэ үлэҕэ тахсарга тэринэллэр. Лариса Александровна бүгүн ханан үлэлиибитий диэн ыйыталлар. Бэҕэһээ хаспыт шурпаахытыттан уон хаамыы үөһээнэн аны биир эрээттэ хаһыҥ. Лариса Александровна мин Курупааскылыы барыым, кэнсиэрбэттэн киһи олус салта диир Өлөксөөс бар, диир Лариса Александровна оччотугу да ахсарбатах курдук атын сир диэки көрөн туран. Бөөлүүн Александр киирэ сылдьыбытыттан саатар диэн Симаков Лариса Александровна диэки көрө-көрө дьиибэлээхтик мичээрдиир онтон. Биһиги Баара дуу Александр, сорох буор хаһан сордону, сорох саа тутан дьаарбайа сылдьыа дии-дии хараҕынан дьонун диэки имнэнэн кэбиһэр. Симаков ити толоос элэктээһинин ким да истибэтэх курдук аһаран кэбиһэллэр. Төһө да кыһыйдар Өлөксөөс тугу да саҥарбат, саа ылан бөөлүүн көрбүт хотоолугар быһа барар. Дьэ дьикти. Маҥнай хас да ханнык эрэ дьөлүтэ хаһыылар көстөллөр. Онтон биир сиргэ дириҥ соҕус гына кэҥэс дьаама хаһыллыбыт. Ким эрэ көмүс сууйбут дуу, тугу эрэ көрдөөбүт дуу курдук улахан дьаама ортотунан кэриҥэ уулааҕа сорох хаспахтар кураанах этилэр. Өлөксөөс дьаамалары өҥөйтөөн көрүтэлиир. Биир дьаама иһиттэн били пироп таастара кытара сытарын булар. Уол сүтүгүн булбут курдук таастары хомуйа охсон ылан кумааҕыга суулуур уонна бэрт тиэтэлинэн дьонугар төннөр. Лариса Александровна шурфа аттыгар турарын көрөн Лариса Александровна булуулаахпын дии-дии кумааҕыга сууламмытын ууммутунан кэлэр. Туох баарый табаарыс Васильев, Лариса Александровна дьиктиргээбит курдук ыйытар. Көрөрө табаарыс начальник бу пироп буолбат дуо? Лариса Александровна таастырылан көрөр. Маны хантан буллуҥ? Онтон, дии-дии Өлөксөөс кэлбит сирин диэки ыйар. Хайдах онтон? Лариса Александровна хаһан да пироп сир үрдүгэр ыһылла сытарын көрбөтөх буолан эмиэ дьиктиргир. Ээ, ойуурга барыах диир буолбат дуо? дии-дии Симаков кыайан алларастыыр. Өлөксөөс хараҕа хараҥара түһэр да Симаковы сырбатан кэбиспитин бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалар. Симаков тиэрэ таһылла түһэр. Тоҕо? диэн ыксаабыт куоланан саҥа аллайар Лариса Александровна Өлөксөөс диэки көрбөхтүүр. Эһиги шашни оонньуургутун чэ, оҕус эрэ диэбитинэн дьабадьытын хаанан сотто-сотто Симаков ойон турар. Охсуһуу буолан эрэрин көрөннөр үлэһиттэр бары сырсан кэлэллэр. Ким эрэ Симакову тутар, ким эрэ Өлөксөөһү киэр илдьэр. Суох, мин маны таах хаалларыам суоҕа. Эһиги быһыыгытын, эһиги шашни оонньуургутун хайаан да наада сиргэ биллэриэм дии-дии Симаков айдаарар. Ити курдук дьон тугу да үлэлээбэккэ бу иирсээни тохтото оҕорто сатыыр айдааныгар түһэллэр. Бу экспедиция буолбатах, бардак. Бөөлүүн кини ити салайааччы ааттанар дьахтарбыт балааккатыгар киирбитэ. Мин бу харахпынан көрбүтүм. Лариса Александровна икки кулгааҕын саба туттубутунан үрэх диэки куотар. Ким эрэ Симаков сирэйигэр тирээн туран сутуругун ыараҥнатар. Аны мин сирэйгин ойуулуом. Дьэ, аны биирдэ саҥар эрэ. Көрбүтүм диэбэппин дуо? Кириэс баарына чахчы, түүн кини киирбитин көрбүтүм, Симаков айдаарарын кубулуппат. Үлэһит салайааччытыттан наадатын ыйытара ханна барыай? Киирбитин көрбүт да эбит буоллаххына онно туох туората баарый? Биллэн турар, тоҕо түүн кини дьахтар балааккатыгар киирэрэ. Биһиги кыра оҕолор буолбатахпыт, ону-маны удумаҕалаһыыбыт. Симаков ити курдук айдааран хата бэ, бэлэм сылтах көһүннэ диэбиттии ити күн этэрээтиттэн баран хаалар. Симаков барбытын кэннэ Лариса Александровнаны үрэх талаҕын иһиттэн булан аҕалаллар. Кини харахтарын халтаһата кытарыар диэри таабыт, дьонун сирэйин таба көрбөт, бу күн туох да буоссалаах үлэ тахсыбат. Киэһэ аһылыктарын аһыы олорон Лариса Александровна «Табаарыс Васильев тоҕо Симакова оҕустуҥ?» диэн ыйытар. Охсумуна куһаҕан киһини, дьону аҥардастыы холуннара көҥүл быдьардык үөҕэ сылдьыахтаах дуо? Оттон кырдьык даҕаны бэҕэһээ киэһэ мин балааккабар тоҕо киирэ сылдьыбыккыный? Мин пироп, пироп ханна ба баран сүттэ диэн саныы олорон кини хайаан да ойоҕос сүүрээнтэн манна киирэр эбит буоллаҕа диэн ону көрдүөххэ диэри киирбитим. Чүмэчи умайа турара, онтон утуйа илик буоллаҕа диэн киирбитим. Өлөксөөс мух-мах кэпсиир. Кырдьык ити сөп тойоннооһун буолаарай, ким эрэ Өлөксөөс санаатын көтөҕөөрү кэпсэтиини үлэ тематыгар хайыһыннара сатыыр. Мин ол санаабын бэрэбиэркэлээн көрөөрү алтыс эрээт шурфалар тустарынан үрэхтэн куоһах тахсарын батыспытым. Мантан биэрэстэ аҥарын курдук сиргэ тиийбитим, ким эрэ хаспыт дьаамалара бааллара. Ону көрөөрү мааҕын хасыада бултуу барабын диэн барбытым. Дьэ-дьэ, Дьон Өлөксөөһө эмиэ сэҥээрэн бараллар. Онно кырдьык хас да дьаамаҕа хаһыллыбыт. Онтон биир дьааматыттан ити пироп тааһа булан Лариса Александровнаҕа көрдөрө кэлбитим. Оттон ол дьаамалары барын көрүөххэ буоллаа дии. Дьон бары Өлөксөөс кэпсиир куоһааҕынан дьаамалар баар сирдэригэр тиийэллэр. Кырдьык туох эрэ дьаамалара хаһыллыбыттар. Дьэ дьикти, бу туох дьаамалара буолуохтарын сөбүй? Биһиги иннибитинэ манна ханнык да экспедиция сылдьыбатах буолуохтаах этэ. Уонна хантан? Дьон ити курдук бу эргэ дьаамалар тоҕо хаһыллыбыттарын ким хаспытын була, таайа сатыыллар да тугун да кыайан быһаарбаттар. Бэһис. Ити курдук нөҥүө хасырдыттан этэрээ дьон аны бу биллэ-биллибэт куоһааҕы батыһан шурпаа хаһаллар. Хас боруобаларын аайы Пиробу булаллар. Биир боруобаларыгар бөдөҥ соҕус алмаас кристалла көстөр. Иккис күннэригэр пироптарын кытта өссө үс кристалл көстөр. Дьон үөрэ-көтө өрө көтөҕүллэн үлэлииллэр. Лариса Александровна бу күннэргэ санаата эмиэ көтөҕүллэр, дьонугар дьаһал биэрэрэ тэтимирэр, ханнык да үлэттэн көрөн турбакка көмөлөһөр. Билиҥҥи чинчитинэн буоллаҕына, Кимберлитовай туруупка ханна эрэ мантан бэрт чугас баар буолуон сөп курдуга. Үлэһиттэр пиробунан сирдэтэн хотоол устун шурфаларын хаһа-хаһа өрө тахсан иһэллэр, оттон пироптара буоллаҕына өссө хойдор, алмаас көстүбэт буоларын кытта рабочайдар тоҕо эрэ сынньаналлара табахтыыллара үксээн барар. Ону бэлиэтии көрөн табаарыстар бу сынньанаргыт табаахтаргыт тоҕо үксээн барды диэн тыл ыһыктар Лариса Александровна. Алмаастаах сири көрөн туран хайатын кураанах буору хаһабытый диэн харда иһиллэр итиниэхэ. Табаарыс Терентьев эн эмиэ били Симаков курдук буолбуккун дуу? Биһиги алмаас үөскээбит кимберлитовай труппатын көрдүүбүт диибит буолбат дуо? Кимберлитовай труппаттан көстөр алмаас ити шурфааттан булар алмаастарбытыттан туох уратылааҕый? Терентьев табахтыы олорон эҕэлээхтик ыйытар. Туох уратылаах буолуой, уратыта суох. Оччо ол көстөр эрэ, көстүбэт эрэ трубканы көрдөөн, тоҕо күммүтүн-дьылбытын ыытабытый? Чэ кэбис, Хадьар куллааһын эмиэ күөдьүтүмүөҕүҥ дэһэ-дэһэ рабочайда туран үлэлээбитинэн бараллар. Хас да күн устата ити курдук үлэлииллэр, билигин шурфалары дириҥинэн хаспаттар, пироп көһүннэр эрэ иннилэрин диэки түһэн иһэллэр. Ол эрээри Лариса Александровна пироп сүтүө диэн аны шурфалары иккилии хаамыыны бара-бара хастарар. Онон сыҕарыйыылара эмиэ да бытаарар. Бу күннэргэ Лариса Александровна аҥардас пироп эрэ туһунан пироп эрэ сүппэтэр диэн санааҕа ылларар, мэктиэтигэр түһээн түүлүгэр пироптары көрөр буолар. Күн кылгаан, мас от хагдарыйан барар, сотору-сотору хаһыҥ түһэр. Эмискэ пироптара эмиэ сүтэн хаалар. Рабочайдар эмиэ сүрэҕэлдьээбит курдук үлэлиир буолан бараллар. Айаҕалыы сатаан, ньыгыл тааһы хаһан Ону үлтүрүтэн сууйан эмиэ көрөллөр, суох барыта кураанах буолан иһэр. Лариса Александровна балааккатыгар соҕотох буола түстэр эрэ эмиэ уруккуну-хойуккуну аттаран саныыра үксээн, дойдутун доҕотторун ахтара суохтуура бэргээн кэлэр. Арыт быйыл кыһын бииргэ үлэлээбит табаарыстарын Володя Сомову, Гоша Турохову санаталаан ылар. Биһи көрдөспүппүт курдук барыбытын бииргэ манна ыыппыттара буоллар баҕар ити пироп таабырынын таайыа, ким бриллиантовай трубканы булуо этибит диэн иһигэр саныыр. Итинтэн салгыы Ол дьонум баҕар трубка буланнар күннээн эрэллэрэ буолаарай. Аны эмиэ мин курдук тугу да булбакка сордунаһа дьыллара дуу туох билиэй. Лариса Александровна бу түүн аанньа утуйбатаҕа. Сарсыарда тураат рациятынан экспедицияны ыҥырбыта. Амака истэр диэн Амакинская экспедиция рациятын дьуһуурунай радиһа Лариса Александровна ыҥырыытыгар хардарар. Саҥарар далдын, саҥарар далдын. Сомовтан уонна Тороховтан туох биллэрий? Торохов сүппүтэ үс хонно, көрдүүллэр да булбаттар, ханна барбыта туох буолбута биллибэт. Доҕотторо этэллэринэн кини сүтүөн иннинэ улаханнык ыалдьыбыт. Сүтэр киэһээтигэр итии чэйи кытта биир ыстакаан тыыннаах испиири испит. Үчүгэйдик үллүттэрэн сыппыт, сарсыарда туран көрбүттэрэ тэллэҕэ кураанах ханна барбыта биллибэт. Онтон ыла көстө илик. Оттон Сомов, Сомов этэрээтэ улахан Ботуобуйаҕа сылдьар, билиҥҥитэ туох булуулааҕа биллибэт, тугу да булбакка сылдьаллар. Лариса Александровна итинтэн салгыы били былырыын күһүн Сунтаарга маҥнай кэлээт Владимир Иванович Великанов академияга кытта кэпсэппиттэрин өйдөөн кэлэр. Биһиги кырдьаҕастар эһиэхэ эдэрдэргэ эрэ эрэнэбит кытаатыҥ сотору кэм иһинэн алмаастаах сирдэр арыйан төрөөбүт дойдугутун үөрдүҥ диэбитин. Суох, кини эрэлин биһиги кыайан толорумаары гыммыппыт. Гоша Торохов ыараханнык ыалдьан сүтэн сытан сүппүт буоллаҕына ол аата куһаҕан буолбут буоллаҕа. Оттон Володя Сомов эмиэ мин курдук кураанах сылдьар эбит. Итиэннэ хайдах биһиги толоруохпутуй? Бииргэ бары барбыппыт буоллар Гошаны сүтэриэ суох этибит. Биһиги кини аттыгар суохпутуттан сүттэҕэ дии санаан Лариса Александровна хараҕын уутун соттор. Кырдьыга ол кырдьаҕас академиягы кытта кэпсэтиэхтэриттэн ыла кинилэр түргэнник алмаастаах кимберлит трубканы көрдүү бара охсубут киһи. Хайаан да кини бу дойдуга баар эбит, ону биһиги бу эдэрдэр булан кэбиһиэхпитин да сөп диэн санааҕа киирбиттэрэ. Ол иһин түргэнник полевой партияҕа барыахтарын баҕараллара, саас сайын кэлэрин кэтэспиттэрэ, онто ыйытыы баар. Перо алмаас аргыһа дииллэрэ сымыйа буолаарай диэн саарбахтыыр санаа билигин кини өйүгэр сотору-сотору кииртэлиир буолла. Ол эрээри пироптаах сирдэртэн кинилэр алмаас кристалларын буллулар ээ. Онон сымыйа буолуон эмиэ хатаммакка дылы. Оччоҕо кини хайда биир сүнньэ суох курдук мунааран кэбиһэрий. Сүппүт пироптарын көрдөөн дьон ону-маны барытын оҥо-хаһа сатаатылар. Сатыыллар, тула кырдаллары, хотооллору кэрийэ хаамаллар. Ол сылдьан Терентьев «Кэлиҥ эрэ манна бу туох кыыл уҥуоҕай?» диэн доҕотторун ыҥыртыыр. Дьон онно тиийэн көрбүттэр туох эрэ кыыл уҥуохтара сыталлар. Ыт уҥуоҕар маарынныыр дии дэһэллэр сорохтор. Бөрө бөрөнү тутан сиэбит буолбат дуо? Ити курдук таайа сатыы тураннар чугас соҕус дьүрүөл Дюралевай лотуок сытарын булаллар. Бу биһиги экспедициябит лотуога дии. Бэйэ эрэ хайда-хайдаҕай, биһиги дьоммут сылдьыбыттар эбит буолбат дуо? Лариса Александровнаҕа илдьэн көрдөрүөххэ. Лотуогу ылан партияларын начальнигар бараары гынан эрдэхтэринэ ким эрэ саҥата «Бэйэ тохтооҥ эрэ, манна туох эрэ сытар ээ» диир. Бары эргиллэ түһэллэр. Лотуогу булбут сирдэриттэн тэйиччи соҕус аны түүрэ хатан хаалбыт эргэ тирии суумка сытара утаа соҕус дьиктиргээбит дуу, сиргэммит дуу курдук көрөн турбахтаан баран быатыттан маһынан иилэн ылаллар суумка иһигэр туох эрэ уктастаах курдуга ыарахан туох эрэ угулла сылдьар биир киһи суумканы ылан таҥнан тутар суумкаттан кыракый бытыылка дьэбинирбит маузер ботуруоннара уонна өрбөххө сууламмыт туох эрэ сылдьара түһэллэр ити ардыгар начальниктарын баран аҕалаллар кини кэлбитигэр Лариса Александровна биһиги дьиктини буллубут диэн тоһуйаллар дьон мустуутун көрөн Өлөксөөс эмиэ тиийэн кэлэр кини булумньу суумкатын көрөөт саҥалла өтүөр бу Баабылап оҕонньор суумката дии Манна сэппэрээк иһигэр сытарын буллубут. Суумка эрэ буолбатах бу өссө лотуок баар. Өлөксөөс суумка иһиттэн сүөкэми бытыылканы, маузер ботуруонун ылан көрөр, онтон кирдээх эргэ өрбөҕө бэрт сэрэҕинэн араҥалаан түүнүгүнэн силимнэспиттэрин арааран тэнитэр. Өрбөхтөн икки аламаас кристалла ону кытта түүнүгүрэ хаппыт эһэ үөһэ тоһугураһа түһэллэр. Даа, ити аата манна кэлэн алмаас көрдүү сылдьыбыта эбит буолбат дуо, диир Өлөксөөс. Ким? Баабылабы этэбин. Ол эн билэр киһиҥ дуо? Лариса Александровна Өлөксөөстөн бэркэ дьиктиргээбит курдук ыйытар. Оттон билин мин эйиэхэ кэпсиир этим дии. Былырыын биһигини манна Великанов академиктыын кэлэн иһэрбитин мунаарбыт киһи бэйэтэ Сунтаарга киирэн баран сүтэн хаалбыта. Дьэ, дьикти дии-дии Өлөксөөс чугаһаанан тула эргийэр. Төрдүн хатырыга дьуххатыйа хастаммыт сонос соҕус тиит анныттан аны дьэбин сиэбит маузера көстөр. Итинтэн сиэттэрин бары тарҕаһан бу сири үчүгэйдик чинчийэллэр, ол сылдьан сэппэрээк быһыттаннак буола сытыйбыт түүнү булаллар. Өссө салгыы көрдөөн чугас соҕустан бөрө төбөтүн уҥуоҕун булаллар, төрдүн хатырыга хастаммыт тииттэн тэйиччи соҕус аны кини чөмчөкөтүн уҥуоҕа көстөр. Ону өссө бөрө киирбит суола баар. Чөмчөкө уҥуоҕун булбут сирдэриттэн тэйиччи соҕус эргэ арбаҕас саҕынньах тырыта тыытыллыбыта сытыйан сытара. Бу сордооҕу бөрө сиэбит буолбат дуо, диир Терентьев. Алтыс. Сунтаарга Баабылап өр буолбатаҕа. Белкинтэн ылбыт харчытынан ас-таҥас атыылаһан баран төннүбүтэ. Ый аҥарын курдук буолан баран били экспедицияны хаалларбыт сиригэр тиийэн кэлбитэ кини мантан барарыгар лотуок кистээн кэбиспитэ. Ким да суоҕа, лааҕырдарын тула үүммүт оту-маһы уот хара хоруунан көрдөрбүт этэ. От-мас сэбирдэҕэ хагдарыйан бүппүт этэ, хас түүнүн аайы хаһыҥ хаһыҥныыра, хабдьы түүтэ маҥхайан эрэрэ, хаар түһэрэ чугаһаабыт быһыылааҕа. Бу тоҕойу ыйытар быһыылаахтара чэ бэйи били кинилэр хаһалларын курдук мин эмиэ хаһан көрүүм диэн ботугуруу-ботугуруу Баабылап тимир лаппаакытынан үрэх тоҕойун таастан кумаҕын хаһан хачыгыратан барар. Арсыын курдук дириҥ гына дьаама хаһан баран буору тааһы лотуогар кутан үрэххэ киирэр, табахтыы-табахтыы аргыый аҕай дьалкыҥнатан маҥнай кумаҕын ууга суурайан ыытар, онтон бөдөҥ таастарын ылҕаан быраҕаттыыр, лотуогун түгэҕэр сөҥмүт кыракый таастары эмиэ сууйар, хас биирдиилэрин бэркэ диэн чинчийэн эргитэ урбата тутан көрө-көрө быраҕаттыыр. Эмискэ лотуогун түгэҕэр ып-ыраас кырыылаах таас күн уотугар араас өҥнөнөн көстөр, Баабылап тарда олорор табах табахтаах хамсатын төлө түһэрэн кэбиһэр. «Байанай» диэн саҥа аллайаат, куотуо диэбиттии кымаахтыы охсон ылар алмаас, чахчы алмаас. Балай да өр ытыһын түгэҕэр төкүнүҥнэтэ турар, онтон ботугуруу-ботугуруу тирии суумкатыгар кистии охсор, боруоба ылбыт дьааматыгар төттөрү сүүрэн тахсар. Лотуоҕун таастаах кумаҕынан өрөһөлүү толорор эмиэ үрэҕэр аҕылаан-мэҥилээн киирэр, сууйар, суох бу сырыыга күн уотугар күлүмүрдүү оонньуур таас көстүбэт. Ол курдук били дьааматын өссө кэҥэтэ хаһа-хаһа тыас таастаах кумаҕы сууйа сатаан кэбиһэр да алмаас көстүбэт. Кини бу сирин эргийэ хас да күн хаһар, онто барыта кураанах буолан иһэр, онтон тэйиччи соҕус баран хаһар. Элэк гыммыт курдук иккис лотугуттан эмиэ оонньуур өҥнөөх таас көстөр. Итинник күлүһүйэн үлэлии сырыттаҕына биир киэһэ отуутун тула бөрөлөр элэгэлдьиһэллэр, харахтара күөх уот буолан онно-манна кылахачыһаллар. Баабылап киһи эрэ буоллар ыксыыр, били былыр бандьыыттыы сылдьан Игнатьев хамаһаартан устан ылбыт маузерин бэстилиэтин суумкатыгар кистээн илдьэ сылдьан сулбуойутан таһаарар. Чугас соҕус олорор бөрөнү ытар, бөрө орулуу-орулуу киэр дьаадьыйар. Аһаа, эн да буолларгын ыраах барбат инигин диэн саҥаллайар. Бу түүнү быһа уот от оттон тахсар. Бөрөлөр халлаан сырдыар диэри кини отуутун аттыттан арахпаттар. Аҕыйах хонон баран бөрөлөр эмиэ хаайаллар. Бу сырыыга уоттан да чаҕыйбат буолбуттар. Баабылап ыксаан обургу соҕус тииккэ ыттар. Ини гынарын кытта бөрөлөр өлөрө саба сырсан кэлэллэр. Тиитин өрө мыҥаан олорон улуй-долуй буолаллар, киһи ыксыыр, туох да харса суох ытыалыыр, хас да бөрө табыллар, сорохторо орулаһа-орулаһа ойуурга ыстаналлар, оттон табыллыбатах өттүлэрэ тиит анныттан ханна да барбаттар. Биирдэ өйдөммүтэ маузерыгар биир да ботуруон хаалбатах. Субу курдук олорон сэниэм эстэн үлтү түһэн кинилэргэ аһылык буолуом кэриэтин арыый кыанар эрдэхпинэ синэ биир өлөрсөн өлүөм диир да Баабылап сиргэ ыстанан кэбиһэр. Үөр бөрөнү кытта өлөрсүөх буолбут бэйэтэ кыыл тииһэ тыҥыраҕа тиийиэн иннинэ үрүҥ сүнньүн быһа түһэн кыл тыына быстар. Сэттис. Чуумпу баҕайы ичигэс киэһэ. Баабылап суумкатын уонна бөрө кирбит чөмчөкөтүн уҥуоҕун булбуттарыттан сиэттэрэн экспедиция үлэһиттэрэ отууларын уотун тула олорон киэһэ хараҥа буолуор диэри ону-маны ыы атаран сэбэ, сэбэ, сэһэргэһэллэр. Ыраах саҕахха сотору-сотору чаҕылҕан күлүмнээн ылар, түүн хараҥарар. Ити чаҕылҕан күлүмүн кэнниттэн хараҥа өссө ордук хойдорго дылы гынар. Өлөксөөс хайдах эрэ оҕо эрдэхтээҕи сонумсах санаата киирэн дьон кэпсэтиититтэн аралдьыйан аны ити чаҕылҕан хас саҕылларын ааҕа кэтээн көрөр. Чаҕылҕан уларыйа сылдьан арыт чаҕылхайдык, арыт симиктик күлүмнүүр. Кини сырдыгар кыһайан көрдөххө арыт былыт Арыт былыт кырыыта адаарыс гынан көстөн ааһар, арыт ойуур мастарын төбөлөрө дьөрбөлөһө түһэллэр, арыт онтон арай биирдэ чугас соҕус сэндигэ мастар быыстарынан букатын сириттэн кыһайа эрбэммит баараҕай тиит чөҥөчөгүн курдук лаппаҕар төбөлөөх томтороот үллэс гынан ылла. Туох дьикти томтороотой сарбыллан хаалбыкка дылы буолан дии саныы-саныы Лүксөөс өссө көрөөрү Кэтиир кыһыйыан иһин аны чаҕылхан ол томтороот улаҕаатынан күлүмнээбэт, атын эҥэрдэринэн күлүмнүүр. Чэйиҥ утуйуоҕун олус хойутаары гынныбыт. Лариса Александровна туран балааккатыгар барар. Бары утуйа тарҕаһаллар. Өлөксөөс бу түүн кини өйүгэр бииртэн биир тиһиллэн кэлэ турар. Ол-бу араас санаалар ииччэ-баачча хомоон суолларын батыһан аанньа утуйбата. Баҕар онтон сылтаан Буолуо. Сарсыарда турбута төбөтө ыаҕастаах уу курдук уҥуохтара ыалдьарга дылылар. Уотун оттон чэйдэрин өрөн баран аны ыалдьан хаалаан бу эмэ-томо суох сиргэ киһи быстарыа диэбит санаатыттан сиэттэрэн били Баабылап эһэтин үөһүн өйдүү биэрэр бэҕэһээ киэнэ туох эмтээх Баҕайы киэнэ туох эмтээх үһү эмтээх да эбит буоллаҕына көдьүүһэ аастан илии саныы-саныы ол курдук кучулла сытар тирии суумкатын баран били өрбөххө сууламмыт эһэ үөһүн хостоон таһаарар. Суутун өһүлэ туран бу кирдээх эргэ өрбөххө туох эрэ ачаҕай-иичэҕэй курдук сурук баарын өйдөөн көрөр. Бу посылка аадырыһа эҥин буолбатах быһыылаах өрбөххө тилэри суруллубут сурук. Бу сордоох тугу суруммута буолуой, өрбөхө өрбөххө буола-буола диэн Өлөксөөс уоһун иһигэр ботугуруур. Суруктаах өрбөҕө тэйиччи тутан өр соҕус ааҕа сатыыр да нууччалыы да сахалыы да биир да тылы таһаарбат. Сорох буукубалара эмиэ да нууччалыыга маарынныыллара, оттон сорохторо били урукку саха алфавитын курдуктара. Хайдах-хайдах нууччалыы да сахалыы да буолбатах суругуй эмиэ да дьикти дии, чэ бэйи Лариса Александровнаҕа көрдөрүөҕүм дии саныы-саныы Өлөксөөс Аны эһэтин үөһүн ылан эргим-ургум тутан көрөр. Лариса Александровна сиргэммит курдук кирдээх өрбөҕү бэйэтиттэн тэйиччи тутан туран бэрт өр кыҥастаһар. Дьикти, английскай тылынан суруллубут ээ. Павлов английскай тылы билэрэ буолуо дуо? Итэҕэйбэтэх курдук Лариса Александровна Өксөөс диэки көрөр. Ээ, суох доҕор. Оттон көннөрү нууччалыы кэпсэтэр тыла тылы билэр этэ. Ханнык эмэ былыргылыы кыра үөрэхтээҕэ эбитэ буолуо. Баҕар, уонна хантан кэлэн английскайдыы билбит үһүө кини баҕас. Сорох буквалара суураллан аанньа көстүбэт буолбуттар. Ол эрээри английскай тылынан суруллубута чахчы. Туох диэн суруллубутуй? Өлөксөөс ыйытар. Иосиф Крамер комиссарга үтүө табаарыс мин этэрээтим Ленаттан тахсан эһиэхэ көмөлөһө кэлэн иһэн суолга тоһуурга түбэстэ мин бааһыра сытарбын Бүөкэ диэн булчут буллан Бүөккэ диэбит диигин дуо? Даа, Бүөкэ диэн аат баар. Ону Лариса Александровна мин Бүөкэ диэн эһэлээх этим ээ. Хайа ол кини туһунан буолаарай? Аны ситэ аах эрэ. Лариса Александровна дьиктиргээбит курдук Өлөксөөһү көрбөхтөөн баран суругу салгыы ааҕан барар. Бүөкэ диэн булчут булан дьиэтигэр киллэрэн өлбөтүм. Билигин үтүөрэн эрэбин, кини миигин Сунтаарга киллэриэ, билигин чугаһынан бандьыыттар баалларын биллибэт ол эрээри кутталлаах. Онон сэрэххэ бу сурук суруйдум. Маны эн соҕотоҕун эрэ билиэхтээххин. Ол иһин английскай тылынан суруйабын. Лариса Александровна аны бэйэтэ улаханнык интэриэһиргээтэ быһыылаах. Өрбөҕө кылааккайдыы, имэрийэ-имэрийэ сорох тыллары бэрт эрэйинэн таһаара-таһаара өссө салгыы ааҕа олордо. Тыһыынчаҕа 199 сыллаахха Бүөккэ Оччугуй Ботуобуйа үрэҕиттэн улахан алмаас кристалын булан үс муунта табахха Ленаҕа олохтоох Кокорев атыыһыкка атыылаабыт. Буот, дьэ чахчыта кини буолла дии түстэ Өлөксөөс. Ким? Мин эһэм эбит. Мин оҕо сылдьан ити алмаас туһунан кэпсээни истэр этим. Ол таас Парижтааҕы аан дойду быыстапкатыгар 200 000 холкуобайга сыаналанан атыыламмыт. Горнай институтун приват-доцена Великанов Бүөкэни булан кэпсэтээри кини хантан ол кристаллы булбутун билээри кэлбитин Павлов көрүһүннэрбэтэх, өлбүтэ диэн сымыйалаабыт. Мин Великанов маҥнайгы медэкспедициятыгар Кыттыыны ылбытым Бүөккэ тыыннаах, мин көрүстүм, кини миигин өлөрбүттэн быыһаата. Сэрии бүттэҕинэ кинини хайаан да көрүс, кини алмаас кристалын хантан булбутун Москваҕа биллэр. Урут эппитим курдук бу суругу баҕар тиийиэм суоҕа диэн суруйдум. Быраһаай Иван Игнатьев муус устарай 1922 сыл. Дьэ остуоруйа дии, диэн Өлөксөөс үөһэ тыынан баран, ити аата мин эһэбин уонна Игнатьевы кини өлөртөөбүт эбит дии, хара суоллаах ити суругун ис хоһоонун аахтаран билбэккэ да сылдьан өллө ини, бөрө. Бөрө бөрөлүү өллөҕө ити. Саша ама манна суруллар Павлов былырыын Великанов академикка сирдьитинэн сылдьыбыта буолуо дуо? Кини-кини. Ити сурукка Великанов эмиэ ахтыллар. Былырыын бастаан көрсөллөрүгэр ол былыргы ол былыр көрсө сылдьыбыттарын туһунан ахтыспыттара. Ол гынан баран ити кинини албыннаабытын туһунан Владимир Иванович тугу да ахтыбатах этэ. Баҕар билиҥҥэ диэри ону билбэккэ сылдьара буолуо. Биллэр да саҥарбата эбитэ дуу, туох билиэй. Ахсыс. Этэрээт хас да күн устата букатын тугу да булбакка мэлийэ сылдьан баран биир сиргэ кэлэн аны туох да олус дэлэй пироптаах сиргэ кэтиллэ түһэр. Ханна шурфа хааллар да кыһыл таас тахсан иһэр. Икки күн устата тула өттүлэрин барытын чүүччэйэллэр син биир ханан хааллар да барытыттан пироп көстөр. Дьэ дьиибэ. Урут пироп сүт Сүтэриттэн куттанар буолуулара аны туран онтулара баһа-атаҕа суох элбээн хаалан хайысхатын хабаанын булларбакка биир туспа эрэйгэ түһэрдэ. Дьон онтон эмиэ да үөрэллэр, эмиэ да абара саныыллар. Ханныгын да иһин тааллыбатах таабырыннаах таас буолла. Кэнникинэн туох түмүктээх буолуох үлэни үлэлээн муҥнанарбыт буолла. Ити тааспыт алмааска тиэрдиэ диэбит да төһө кырдьыктааҕа өссө биллибэт ээ диэн дьон саарбахтыыр да буолан бардылар. Биир киэһэ чэйдии олордохторуна эмиэ саҕах улаҕатыттан чаҕылҕан күлүмнээн киирэн барда. Бу киэһэ эмиэ Баабылап туһунан кэпсэтии саҕаланна. Аны онтон сиэттэрэн Өлөксөөс эһэтигэр тиийдилэр. Кини хаһан ханна олорбутун, алмааһы хайдах булан атыыһыкка атыылаабытын, ол алмааһа хайдах Париж быыстапкатыгар тиийбитин таайыы, ырытыы буолла. Ол аймалаһа олордохтон хайа ол тугуй дии түстэ Лариса Александровна. Дьон соһуйбут дуу, дьиксиммит дуу курдук ах бара түстүлэр. Онтон Туох баарый? Тугуй Лариса Александровна диэн буолла. Ити кэнники шурфаларбы хаҥас өттүнэн үөһэ дьикти баҕайы томтор көстөр дии. Ону бачча хараҥа хайдах көрдүҥ? Ити чаҕылҕан уотун фонугар көстөн ааста ээ. Ол дьиктитэ диэн туохтааҕый? Хайдах эрэ лаппыйан кэбиспит курдук көннөрү томтортон ураты формалаахха дылы. Ээ, мин үнүр биир чаҕылҕаннаах киэһэ оннук томтор Томтороото эмиэ көрөн аһарбытым диир Өлөксөөс. Ону тоҕо кэпсээбэтэххиний Лариса Александровна хайдах эрэ сэмэлиир эҕэлээхтик ыйытар. Ону улахан суолта да биэрбэтэҕим, кэлин умнан да кэбиспиппин. Араас томтор ханна барыай, лаппаҕар да буолуо, мүлтүгүр да буолуо диир Терентьев туох да дуоспуна суох улахан баҕайы курдук кэпсэтэллэр диэн сүөргүлүү, сүөлүргүү санаан. Дьон эмиэ күө-дьаа кэпсэтэн сэһэргэспитин бараллар. Лариса Александровна тугу да саҥарбакка балаакатыгар киирэн хаалар. Кини ити элэгэскэ көтөн ааспыт томтортон көстөн ааспыт томтортон сылтаан Кимберли турукпатын туһунан институкка учуонай аахпыт лекциятын Сунтаарга Великанов академик кэпсээбитин уонна бэйэтэ хойут литератураттан тугу аахпытын сөргүтэн сыымайдыыр. Вулканическай төрүттээх порода дииллэр дии Кимберли туруккатын Оннук буоллаҕына кини тугунан эмэ вулкан форматыгар маарынныыр көрүҥнээх буолуон сөбө эбитэ дуу, суоҕа дуу. Холобур, ити көстөн ааспыт томтор формата хайдах эрэ оннук дьүһүнү санатар ээ дии саныы-саныы Лариса Александровнаҕа улаҕа диэки эргийэр хайдах-хайдах эбитэ буолла. Баҕар мин оннук буоллар ханнык диэбит санаабар ити курдук буолан көстөрө буолуо. Былырыын Великанов академия ханна эрэ бу Далдын оройуонугар самолеттан ураты төгүрүйэн көстөр миэстэни бэлиэтии көрөн баран булбакка барбыта эмиэ баар. Сарсыарда чэйдээт Лариса Александровна уһун түүнү быһа утуппакка муучу гыммыт томторун көрдөөһүҥҥэ турунар. Сорох дьонун урут хаһан испит учаастарыгар салгыы үлэлэтэ хаалларан баран хас да киһини илдьэ үрэх үөһээ кырдалыгар тахсар. Сир үрдүгэр турар томтор ханна иҥэн саһан хаалыа баарай, оччо бутуллубут мунаахсыйа барбакка булаллар, бэйэтэ да оччо тэйиччитэ суох турара. Ол эрээри хараҥаҕа уонна алларааттан көрөргө ордук улаатан көстөр быһыылаах эбит. Таһыгар кэллэххэ оннук бэлиэтик көстөр оччо улахан томтор буолбатахха дылы. Лариса Александровна томтор үрдүгэр тахсан туран тула өттүн эргиччи көрбөхтүүр. Биир өттө сырыынньа соҕустук тахсар сыыр, сорох ыарханан бүрүллэ үүммүт алын өттүнэн хотоол буолан барар. Онно ыалыкы аһылыга сэппэрээк үүнэр эбит уонна ханнык эмэ абына-табына мастардаах. Оттон биир өттүгэр эргиллэн көрдөххө, киһи соруйун олордон кэбиспитин курдук, төгүрүччү кэккэлии үүммүт ыарҕа буодьулаах кэҥэс соҕус дьэллигэс ыраайа түөлбэлэнэн сытар. Лариса Александровна хараҕа ити дьэллигэс ыраайаҕа хатана түһэр. Утаакы соҕус одуулаан турбахтаан баран кини Өлөксөөһү ыҥыран ылар. «Саша, манан хаһан көр эрэ» диир. Өлөксөөс лаппаахытын буорга батары үктүүр, тимирин ортотугар эрэ диэри киирээт лаппаахыта таастан иҥнэр. Олуйа баттаан буорун тиэрэр, харатыҥы өҥнөөх буор тахсар. Лариса Александровна буору ылан ытыһыгар имэрийэ бытарытан көрөр, туох да киһи хараҕа иҥнэрэ баарын булбат. Тааһа тахсыар диэри өссө хас эрэ диир. Өлөксөөс кэҥэс соҕус гына тааһы ыраастыыр, аны хойгуо ылан болоорхой тааһы ойута сынньан. таһаарар. Лариса Александровна таас тоорохойдорун ылан көрөр, эмискэ Лүксөөһү кууһан ылар. «Саша, Кимберлит! Саша, Кимберлит!» дии-дии уолу тула холоруктатар. Онтон ыһыктан кэбиһээт, ол курдук сылдьар дьонун ыҥырар. «Кэлиҥ! Кэлиҥ, кэлиҥ, түргэнник! Кимберлит!» дии-дии таас тоорохойун өрө уунар. Дьон саба сырсан кэлэллэр. «Кимберлит!» дии-дии Лариса Александровна болоорхойдуун хара таас тоорохойун дьонугар уунар. Тааһы Терентьев ылан көрбөхтөөн баран Па, маннык таас ханна баҕара баар буолбат дуо диир. Бу дуо кимберлиппит диэн дэһэлэр сурукта хайдар итэҕэйбэтэх курдук. Көрүҥ бу пироп кытара сылдьар буолбат дуо? Лариса Александровна тааска кыһыллар кыырпахтар кыбылла сылдьалларын ыйан көрдөрөр. Кырдьык пироптар быһыылаах дэһэ-дэһэ рабочайдар тааһы ылан кэритэ сылдьан одуулаһаллар. Били Өлөксөөс хаспыт сирин кэҥэтэллэр, сорохтор хойгуонан ньыгыл тааһы көрөтөллөр. Онно эмиэ пироп көстөр. Метр аҥарын курдук дириҥэтэ хаспыттарын кэннэ, аны таастарын өҥө уларыйар, хараҥатыгын күөх өҥнөнөр. Табаарыстар, манан хаһан иһиҥ эрэ, дии-дии Лариса Александровна төгүрүччү үүммүт ыарҕаны кыйа хаама сылдьан хастарар. Ол курдук үлэлии сырыттахпына мотуор тыаһа иһиллэр, бэрт сотору кинилэр аттыларыгар вертолет кэлэн түһэр. Летчик тахсан Лариса Александровнаҕа кыра кэмпиэри туттарар. Эмиэ бу туохпут ыҥырыыта кэллэ, хойутуу да түһэн баран кэлбэт буолбатах. Кыан Лариса Александровна хомойбут курдук дьонун диэки көрбөхтүүр. Мин диэн извозчикпын бар диэтэхтэнэ барабын, кэл диэтэхтэнэ кэлэбин диир летчик. Мин эйигин буруйдаабаппын, табаарыстар миигин Сунтаарга ыҥырбыттар, сарсын кэлэрим буолуой. Чэ, эһиги бу үлэлээбиккэ курдук үлэлии туруҥ. Сотору Лариса Александровна рюкзакка саҥа булбут таастарыттан уктан балааккатыттан тахсар вертолекка кэлэр. Табаарыс Сорокина бу барыта алмаас дуу? Летчик мичээрдии-мичээрдии ыйытар. Да, аламаас. Тохсус. Вертолет Сунтаары үрдүнэн эргийэр Лариса Александровна былырыын Ленинградтан кэлэригэр бу дэриэбинэни олус мыына көрбүтэ. Оттон быйыл ойууртан киирэн көрдөҕүнэ син улахан эбит. Экспедиция хонтуоратын уопсай хоһугар ким да суох, арай табах сыта аҥылыйар, субаҕай арааһа, үгүс киһи муста сылдьыбыт быһыылаах. Хайыахха, сибилигин киирэбин дуу, суунан-тараанан баран кэлин кэлиэххэ дуу. Лариса Александровна саарыыр. Суох, билигин киирэ сылдьыахха. Отчуоттатар да буоллахтарына, билигин мунньахтаан барбат инилэр. Килийээҥки бүрүөһүннээх экспедиция начальнига диэн суруктаах ааны кэлэн Лариса Александровна аргыый аҕай тоҥсуйар. Кабинекка Федул Николаевич соҕотоҕун олорор. Тугу эрэ суруйа олорон Лариса Александровна киирбитигэр ручкатын уурар. Тоҥуй соҕустук дорооболоһон баран кыыһы олор диэн устуулу ыйар. Лариса Александровна урут көстөр үөрүйэҕинэн начальник үөрэ-көтө туран дорооболоһуо дии санаабыта итинник тоҥуйдук көрсүбүтүттэн курус гына түһэр. Кини дьиҥэр Кимберлити буллубут диэн аантан хаһыытыахтаах этэ. Оттон ити баар. Онтон ити баар. Сэрэммит курдук туттан рюкзагын аан аттыгар ууран Баран кэлин олорор. Федул Николаевич Сорокинаны ыҥыртарбыт наадатын этиэн иннинэ бастаан куолутугар, куолутугар курдук үлэ-хамнас туһунан ыйыталаһар. Туох эмэ түмүктээх үлэлээх дьоҥҥут дуу, ол-бу атынынан дьарыктана сылдьаҕыт дуу? Хайдах куруубайдык кэпсэтэрий, ол-бу атынынан буола-буола Лариса Александровна кыһыйа саныыр ити санаатыттан түбэ тэбиэһирэн биһиги да үлэлээтэхпит диэн сырыттахпыт дии диэн хаадьар соҕустук хардарар. Хайдах үлэлииргитин истибитим диэбиттии Федул Николаевич кыыс диэки көрөн кэбиһэр. Дьэ ол үлэлээҥҥит Буллахпыт дии, ким көрдүүр, ол булар дииллэр буолбат дуо? Федул Николаевич мичээрдиир, билигин алмаас кристаллар көстөллөрө урукку курдук эриэккэс буолбатах. Биллэн турар, аҕыйах кристалл булбутунан өҥнөр ини дии саныыр. Тугу? Тугу буллугут ол? Кимберлитовай трубканы, соччо туох да улахан суолталаах булбатах курдук Лариса Александровна хардарар. Хайдах? Начальник соһуйа түһэр. Чахчы трубканы? Кимберли трубкатын буллугут дуо? Кырдьык буллугут дуо? Федул Николаевич истибитин итэҕэйбэтэх курдук үрүт үрдүгэ ыйыталаспытынан барар. Биһиги кырдьык буллубут дэһэбит. Оттон эһиги туох дииргит буолла? Лариса Александровна билигин да эҕэлээхтик эппиэттэһэр. Ну-ну, дьэ хата бу үчүгэй сонун буолла. Лариса Александровна хаһан буллугут? Бу сарсыарда. Бу сарсыарда да, Федот Николаевич ойон турар. Кээмэйэ төһөнү биллигит дуо, төһө улахан трубка быһыылааҕый? Сабыс-саа булан турдахпына вертолет тиийдэ, туох наадатыгар ыҥыртардыгыт? Чэ, Лариса Александровна ону кэлин, хата ол Кимберлит дииргититтэн тугу эмэни аҕаллыҥ дуо? Кыыс саҥата суох рюкзагын аҕалан ый... Ыйыллан хаалбыт быатын сүөрэ сатыы долгуйбутуттан эбитэ дуу, дьиэ сылааһыттан эбитэ дуу, муннун төбөтүгэр көлөһүн хааппылалара бытыгыраан тахсыбыттар, сирэйэ буспут дьэдьэн курдук буолбут. Федул Николаевич көрө охсоору ыксаан, «Лариса Александровна, мэ быһаҕынан быһа баттаа» дии дии биричиинэ быһаҕы уунар. Быа сөллөр, Сорокина болоорхой өҥнөөх таас тоорохойдорун остуолга ылан уурталыыр. Кырдьыга Федул Николаевич Кимберлит ханнык эрэ дьүһүннээх буолу маннык эрэ дьүһүннээх буолу дии санаабат этэ. Кимберлити харатыҥы күөх өҥнөөх таас диэн суруйаллар. Оттон Сорокина манна испиэскэ тааһын курдук буолан баран болоорхой өҥнөөх хара былдьырыыт кыбытыктардаах таастары уурталаата. Бу дуо кимберлитим диириҥ диэбиттии көрө-көрө экспедиция начальнига остуолун дьааһыгыттан луупа ылан тааһы одуулаһар. Биир сиргэ кыра соҕус кыһыл пироп көстөр. Хараларын үксэ роговай обманка уонна сүлүүдэ кырбахтара эбиттэр. Федул Николаевич хас да тааһы ылан лабораторияҕа чинчиттэрэ ыытар. Биир кыракый тоорохой ылан бэрт өр кыҥастаһар. Сотору лабораторияттан таас аналиһын аҕалаллар туох да саарбаҕалаана суох кимберлит эбит диэн буолла. Ити аата Федул Николаевич Советскай Союз үрдүнэн аан бастаан көстүбүт кимберлит боруодатын тутан олорор. Советскай Союз эрэ үрдүнэн да диэн буолуо дуо, бүтүн Евразия материгын үрдүнэн урут ким да була илигин тутан олордоҕо дии. Федул Николаевич ойон турар Лариса Александровнаны эҕэрдэлээн илиитин ыга тутар, онтон маҥнайгы үөрүүтүн үллэстээри кылаабынай инженерин ыҥырар. Белкин, киир эрэ манна. Белкин киириэр диэри Семенов тугу да саҥарбат, саҥа оонньууру бэлэхтэппит оҕо курдук Кимберлит тоорохойун эргитэ-урбата тута-тута одуулаһар. Белкин киирэр. Степан Владимирович көр эрэ бутугуй, Федул Николаевич тутан олорор тааһын уунар. Белкин туох да саҥата суох кэлэн тааһы ылар, одуулаһар, ыараҥнатан көрөр, онтон төттөрү уура уунар. Степан Владимирович туох тааһый, ханнык эрэ изверженнай порода быһыылаах. Да, ити биһиги өр сыллар усталарыгар көрдөөбүт кимберлиппит. Белкин истиэм эрэ дии санаабытаҕын истэн улахана суох. Кимберлит да, остуолга уурбут тааһын төттөрү эһэ охсон ылар. Бэрт элбэхтэ эргитэ урбата сылдьан хас да тааһы ылан көрүтэлии. Да, бу пироп көстөр, хара сүлүүдэ кыырпахтара умайбыт глинозем. Интересно, кимберлит Возможно, весьма даже возможно. Да, Владимир Степанович чахчы кимберлит аналиһа көр бу бар. Белкин таас аналиһын ылан көрөр олус үөрэр сирэйдиин харахтын уларыйа түһэр эмиэ өрүһүспүт курдук таас тоорохойун ылан кыҥастаһар эмтэритэ тутан сөҕөр. Да, кимберлит Чахчы Кимберлит. Степан Владимирович Москваны Владимир Ивановиһы кытта телефонунан кэпсэтэр кыах баара дуу, диир экспедиция начальнига. Да, геологияҕа телеграммата ыытыы ыыта охсуохха. Хантан Федул Николаевич хантан ким булла? Бу олорор Лариса Александровна булан аҕалла Далдынтан. Соһуччу үөрүү бастакы ухханыгар аралдьыйан кылаабынай инженер Лариса Александровна баарын өйдөөбөтөх да курдук буола сырытта. Белкин дьэ өйдөөн «Поздравляю, Лариса Александровна!» дии-дии Сорокин илиитин бобута туппахтыыр. Дьэ бу кэнниттэн Кимберлити төһөр хайдах ньыманан хайдах ньыманан көрдөөн тугунан мындырдаан булбуттарын туһунан Лариса Александровнаттан ыйыталаһыы, сиһилии кэпсэтии буолар. Лариса Александровна кэпсээн бүтэрин кытары Федул Николаевич этэр. Степан Владимирович атын участоктарга сылдьар партияларбыт начальниктарын барыларын ыҥыртыахха. Биһиги манна семинар курдук тэрийэн Кимберлитовай трубканы хайдах көрдүүргэ Лариса Александровнаҕа үөрэттэрдэрбит. Лариса Александровна сирэйэ кытара түһэр. Кини ханнык да саҥа ньыманы буллаҕым, арайдаҕым дии эрэ санаабат. Оттон Амакинскай экспедиция үгүс партияларын салайааччылара бу экспедицияҕа бэрт өрдөөҕүттэн үлэлээбит улахан уопуттаах, биллиилээх инженердэр. Хайдах ол дьону кини бэҕэһээ студентка үөрэтиэх тустааҕый? Ол дьону. Кыыс ыгылыйан үгүһү толкуйдуу барбакка аккаастана охсор. Суох-суох, Федул Николаевич, мин кинилэри хайдах үөрэтиэх тустаахпыный? Уонна миэхэ киһи үөрэнэрэ туох да суох. Да, Федул Николаевич быйылгы көрдөһөн сезона бүтэн эрэр, ол дьоннорбут манна кэлиэхтэригэр, мантан төннүөхтэригэр диэри хайа кыһын кэлиэ буоллаҕа дии диир Белкин. Онон, диир Федул Николаевич, онон итини тэрийэр сатаммат дуо диир гына диэри гынан баран, аҕыйах хонук иһинэн Кимберлитовай туруупканы Лариса Александровна ньыматынан булаллара биллибэт. Онон кыыһын камералкаҕа үлэлиир кэмнэригэр итинник семинары ыытыахпытын сөп этэ. Ол ордук буолуо дии саныыбын. Уонна ити кэпсииринэн буоллаҕына Лариса Александровна субу төннөрө сөп буолбат дуо? Эргитэ санаан көрдөххө, кырдьык главный инженер этэрэ олохтооххо дылы. Чэ сөп даҕаны, буоллун, диир Федот Николаевич. Москваҕа Владимир Ивановичка уонна геология министерствотыгар телеграммаларда ыыталыы охсуохха сөп ыытыам. Главный инженер тахсыбытын кэннэ Лариса Александровна манна тоҕо ыҥырыллыбытын эмиэ санатан начальниктан ыйыталаһар. Маннык үөрүүлээх событие кэнниттэн ону ахтыһар да наада суох этэ диэн баран Федот Николаевич хайдах эрэ саараабыт курдук тохтуур кыыс сирэйин хараҕын одуулаһар. Ити аата туох эрэ куһаҕан дьыала баар эбит буоллаҕа дуу, туохха туох куһаҕана баар буолуон сөбүй Лариса Александровна таайа сатыыр. Суох истибэтэҕэ Истибэтэҕинэ табыллыа суох, муучу буолан өлүүһү. Үчүгэйинэн куһаҕаны саптарыахха сатаммат, туох баарый, туохха ыҥыртарбыккыный? Ээ, манна Симаков кэлбитэ, ол киһи ону-маны бары туойар, өссө суукка дьыала киллэрбит, ону кэпсэтээри ыҥыртарбыппыт. Федул Николаевич буруйдаммыт курдук туттар. Симаков аатын истээт Лариса Александровна туохха ыҥырыллыбытын дьэ сэрэйэр. Тугу үҥсэрий? Үҥсэрий диэн Александр Васильев ити Симакову тоҕо сирэйин быһа охсон кэбистэ? Кини онон куоһурдуур. Лариса Александровна утаа соҕус саҥата суох олорбохтуур, онтон начальнигын диэки өрө көрөн олорон, ол аата миигин дьүүллээри ыҥырбыт буоллаххыт дии. Сорокина хараҕа уоттанан хаана кытаран кэлэр. Хас дьээбэлээх дьон бааһааҕырдан үҥүстэхтэрин аайы «Суох, Лариса Александровна, биһиги эйигин дьүүллээри ыҥырбатахпыт чахчытын тугун-ханныгын билээри, арай прокурор биһигиттэн ыйытыа буллаа дии уонна онтон дьиҥэр бу кэлбитиҥ да үчүгэй буолбат дуо, саҥа арыйыгын тута билиннэҕэ ити дии» Лариса Александровна сонньуйан ылар чахчытын диэн. Чахчытыгар тиийэр буоллахха Симаков бэйэтэ буруйдаах ол бу тылынан-өһүнэн тиийэн тииһэн дьону сүгүн үлэлэппэт этэ. Ол Василий биһиккинэн тииһин кирин сууйан тахсар. Василий биһикки таптаһар үһүбүт. Өскөтө биһиги баҕар таптаспыт да буолуох. Кини онно тугун кыһалҕатай? Тоҕо ордук хоһо тыллаһарый? Ол иһин кырдьык тулуйбакка Александр биирдэ охсубута. Мин ону хайҕаабаппын буолан баран, ыстырыыстыыра бэрдин тулуйумуна охсон турар. Дьиҥэр, Васильев күлүгээн буолбатах, олус көнө сүрдээх үлэһит киһи. Оттон Симаков буоллаҕына куруук үлэбитин туорайдаһа, мэһэйдэһэ сылдьар. Бэҕэһээ даҕаны сүгүн үлэлээбэ. Бэйэтэ даҕаны сүгүн үлэлээбэт. Васильев үлэһитин мин билэбин. Федул Николаевич тоҕо эрэ үөһэ тыынан ылла. Тулуйуо этэ, охсуо суох этэ, прокурор туох диирэ биллибэт. Суох, Федул Николаевич көрдөөбүн Васильевы сууттатымаҥ. Кини биһиги партиябытыгар олус көмөлөөх киһи. Өрүү үлэлии, көрдүү, үлэлии, көрдүү, көмөлөһө сатыы сылдьар. Олохтоох условияны билэр киһи быһыытынан туһалаах сүбэлэри да биэрэр. Үнүр биирдэ пироп суолун сүтэрэн кэбиспиппитигэр ханан эрэ көрдөөтөххө сөп буолуоҕун сүбэлэһээри киэһэ утуйары сырыттахпытына мин балааккабар киирэ сылдьыбыта. Дьэ ол үһү биһиги таптаһыыбытын Симаков көрбүтэ. Кырдьык даҕаны Александр ол сүбэлэһэ киирэ сылдьыбыт сылдьыбыт таайытын пиробу булбуппут. Онон сирдэтэн труппаны да буллубут диэххэ сөп. Арай прокурор Суукка тардар буоллаҕына миигин сууттаатын, ол айдаан төрүөтэ буолбут киһини. Лариса Александровна бөтө-бөтө кууркатын сиэбиттэн платогун ылан хараҕын уутун соттор. Лариса Александровна уоскуй, кыайбыттары сууттаабаттар дииллэр буолбат дуо? Эһиги кыайыгыт улахан, эн кэпсээбиккин барытын итэҕэйэбин. Оттон арай прокурор итэҕэйбэтин. Арай прокурору кытта кэпсэтиэм. Чэ, Лариса Александровна ити дьыала хааллын. Федул Николаевич Васильевы ханна эрэ үөрэттэрбит киһи, киниттэн үчүгэй үлэһит тахсыа этэ. Лариса Александровна сирэйин кистии тутар икки имин хаана кэйбитин Семенов бэлиэтии көрөр. Лариса Александровна били тыала суохха мас хамсаабат, уота суохха буруо тахсыбат дииллэригэр дылы. Сорокина ойон турар. Кини өһүргэммит көрүҥнээҕэ. Экспедиция салайааччытын уун-утары батары көрөн турар. Федул Николаевич мин кыра оҕо буолбатахпын, ис дууһабар ким да орооһорун сөбүлээбэппин. Лариса Александровна өһүргэнимэ, ким да эһигини буруйдаабат өскөтө эһиги кырдьык ис сүрэххититтэн сөбүлэһэр да эбит буоллаххытына онно туох боруок баарый, туох да суох. Васильевы үөрэххэ ыытар чааһынан ханнык эмэ курска табыгастаах түбэстэҕинэ ыыттарыам. Баһыыба Федул Николаевич Лариса Александровна тахсаары аан диэки барар. Лариса Александровна тахсан сынньан аһаа. Да, Федул Николаевич, били Туорахов көһүннэ дуо? Көстөн да диэн бэртээхэй инженер тахсыах киһитэ. Туох буолбутуй? Туорахов сүппүтүгэр баҕар бииргэ үлэлиир доҕотторо өлөрбүттэрэ буолуо диэн мантан арай прокурор бара сылдьыбыта. Сүттэҕин бэһис күнүгэр өлүгүн ууттан булбуттара. Якутскайтан республика прокуратуратыттан старшай следователь уонна криминалист луохтуур кэлэн эттээбиттэрэ, ким да кинини өлөрбөтөх, сэбиргэхтэппит, киэһэ испиири уонна хойуу чэйи иһэрдибиттэриттэн температурата үрдээн, уу иһэ түүн үрэххэ киирбит, ол сылдьан ууга түһэн өлбүт. Хаарыан киһи, улахан дьоҕурдаах инженер тахсыах киһитэ этэ. Кини дневнигэр Оччугуй Ботуобуйа бассейныгар кимберлитовай туруупка баар буолуохтаах диэн суруйбут. Да, Федул Николаевич, били былырыын эһиэхэ сирдьитинэн сылдьыбыт киһигитин бөрө сиэбит. Кими? Ото били Павлов диир киһигитин. Ону хантан биллиҥ? Биһиги булбут кимберлитовай трубкабыт аттытыттан кини тирии суумкатын, маузерын уонна аҕыйах алмаас кристалларын. Суох, атын киһи буолуо, Павлов буолуон табыллыбат. Кини хайдах далдыҥҥа тиийэй? Суох, Федул Николаевич атын киһи буолбатах Александр чахчы Павлов диир. Дьиктитэ диэн кини тирии суумкатыгар эһэ үөһүн суулаан илдьэ сылдьар өрбөҕө. Ол туохтаах өрбөҕүй? Ол өрбөҕү 1922 сыллааҕы саас Игнатьев суруйбут. Павлов сымыйанан Бүөккэни өлбүтэ диэн Великановка эппит. Мин Бүөккэни көрүстүм, кини алмааһы Оччугуй Ботуобуйа үрэхтэн булбут. Лариса Александровна Игнатьев аатын суруйбут дуо? Суруйан Иван Игнатьев Александр этиитинэн сыылынай большевик үһү. Иван Игнатьев Кини буолуо дуо? Великанов манна кэлэ сылдьыбытын билэр буоллаҕа кини. Да, да, кини ол сурук ханнаный? Васильевка. Эһэм кэриэһин илдьэ сылдьыам диир. Да, да, Бүөккэ оҕонньору көрдүү, кини хантан алмааһы булбутун билээри биһиги үһүө буолан Ленаҕа кэлэ сылдьыбыппыт. Владимир Иванович оччотооҕуга приват доцент Иван Игнатьев Петербургдааҕы горнай институтун студена уонна мин. Бүөккэни онно биһиги кыайан көрсүбэтэхпит. Кинини көрдүү Владимир Иванович хойут соҕотоҕун соҕотоҕун кэлэ сылдьыбыта. Мин Уралга үлэлиирим, оттон Иван Игнатьевы 1907 сыллааха хаайбыт этилэр. Онтон ыла кини ханна барбытын, туох буолбутун истэ илигим. Кинини манна ыраах Саха сиригэр ыыппыт эбиттэр. Революцияҕа кыттыбыт, манна советскай былааһы олохтоспут. Ол аата кинини 1922 сыллааҕы саас Павлов өлөрдөҕө дии. Ити курдук өр сылларга кыайан таайыллыбатах биир таабырын таайыллыбыта, бөрөлөр сиэбит баабылаптара кимэ-туга арыллыбыта, биллибитэ. Сорокина партията Кимберлити булбутун туһунан сураҕы Амакинскай экспедицияҕа үлэһиттэрэ бары истэллэр. Ыраах сылдьар партиялартан Лариса Александровна Сорокина аатыгар бэрт үгүс радиограммалар кэлитэлииллэр. Ол радиограммалар ортолоругар эдэр инженер-геологтан Володя Сомовтан эмиэ эҕэрдэ баар. Халлаан тымныйар, от-мас хагдарыйар, өтөр-өтөр хаар кыыдамныыр, сир ситэ тоҥо илигинэ кимберлитовай туруупканы тулалыы ханааба хаһан бүтэрээри ол куонтурунан туруупка кээмэйин быһаараары Далдын партиятын дьоно бэркэ дьулуһан үлэлииллэр ким да аны урукку курдук сылайдыбыт сынньаныаҕын диэн сыта-тура үлэлииргэ тыл быктарбат. Ыкса күһүн турукка контурун дьэ төгүрүйэллэр. Ол кээмэйин илдьэ Лариса Александровна эмиэ Сунтаарга кэлэр хонтуораҕа киирбитигэр «Аһаа, Лариса Александровна киир, олор баһаалыста. Эһиги булуугутун истэн Владимир Иванович Великанов олус үөрдэ, Москваттан манна көтөөрү сылдьар. Үйэтин тухары көрдөөбүт Кимберлитин бэйэтинэн кэлэн сирэй-харах көрүөн баҕарар, эйиэхэ олус махтанар, ис сүрэҕиттэн эҕэрдэлиир Федул Николаевич үөрэ көтө көрсөр. Баһыыба Федул Николаевич Лариса Александровна туох ханнык иннинэ Кимберли труппатын контурун оҥорон аҕалбытын көрдөрөр. Онтон ону-маны кэпсэппэхтээн иһэн хайа били дьыалабы ханна тиийдэ диир. Ханнык дьыала Федул Николаевич өйдөөбүнэн хардарар ыйытар. Оттон били Симаков үҥсүүтэ. Федул Николаевич сапсыйан кэбиһэр. Эй, па, ону ыйытар эбиккин дуо? Хаалбыта өр буолла. Ой, баһыыба Федул Николаевич, мин баҕар аны онно-манна тиэрдэ сылдьыахтар диэн ол муучутугар сылдьыбытым. Хаалбыт буоллаҕына чэ, үчүгэй. Васильев кырдьык үчүгэй үлэһит, ону баран олбу диэн. Федул Николаевич сөмүйэтин чочоҥнотор уонна күлэ-күлэ этэр: «Ээ, эй, Лариса Александровна, тоҕо эрэ олус хайгыгын ээ, били Симаков кэпсиирин сорҕотун итэҕэйээри гынным. Суох-суох, Лариса Александровна сирэйэ кытарар. Өс түбэһи даҕаны биһиэхэ миэстэ кэлэн турар. Новосибирскайга горнай маастардар курстара аһыллар. Онно биһиги экспедициябытыттан үс киһини көрдүүллэр. Дьэ, кырдьык даҕаны онно Васильевы ыытар сөп эбит. Үөрэҕэ төһөтө буолла, сэттэ кылаастан итэҕэһэ суох үөрэхтээх киһи барыахтаах. Аҕыс кылааһы бүтэрбитин кэннэ сэриигэ ылбыттар үһү. Да, онтон сааһа, онтубут эмиэ хааччахтаах эбээт. 35-ин ааһа илик саастаахтар эрэ ылаллар. 26-та сэттэтэ эрэ. Чэ, ол аата бары услуобуйаларыгар барытыгар сөп түбэһэр эбит. Курстара алтынньы маҥнайгы күнүттэн аһыллар. Эһиги партияҕыт ол иннинэ манна киирэр кыахтаах дуо? Суох буолуо ээ, билигин да трубкабытыгар бэрт үгүс үлэлээхпит, алтынньыга диэри бүтэрбит саарбах. Чэ, чоо, уолу эрдэ ыллартарыахпыт. Да, Лариса Александровна өссө маннык баар эбит. Эһиги трубкаҕытын хайдах ааттыыбытый? Ааттыыбытый да. Оттон ол аата да суох буоллаҕына табыллыбат үһү дуо? Үгэс курдук итинник сыаналаах булумньулары аат биэрээччилэр. Бэйэҥ билэҕин, оннооҕор биирдэ биирдии улахан алмаас кристалыгар аат биэрэллэр дии. Бүгүн кимберлит, бүтүн кимберлитовай туруупка ааттаах буолуохтаах. Туох билиэй, баҕар, мантан инньэ өссө уонунан туруупкалар көстүөхтэрэ. Көстөллөрө да буолуо, онно эрэниэххэ да сөп. Лариса Александровна кэннинэн кэнники этиигэ сөбүлэһэрин биллэрэр. Вот, дьэ оннук. Оннук буолла да хайаан да аат биэрдэххитинэ табыллар. Хайдах көннөрү нүөмэринэн эрэ ааттыы сылдьыахпытый? Ким билэр, кыыс чочумча тугу эрэ толкуйдуурдуу саҥата суох олорор. Онтон Федул Николаевич диэки көрө түһэн баран, «Оттон Зарница диэтэххэ диир. Биһиги били кэпсээбитим курдук труппа томторун бастаан түүҥҥү чаҕылҕан сардаҥатын фонугар көрөн баран булбуппут ээ. Сардаҥа Да, араас сөптөөх аат буолсу дуу. Кырдьык даҕаны кини тугу да булбакка сырыттаххытына хараҥаҕа чаҕылҕан чаҕылыйарын курдук күлүм гыммыт булумньу буоллаҕа дии. Хараҥа былыт халлааны саба бүрүйэн турар тымныы, сотору-сотору хаар түһэн намылытар Далдыҥҥа үлэлиир партия Зарница трубканы бүтэһиктээхтик контурдаан хас да сиринэн шурфалары тобулуталаан боруоба ылаттыыр. Биирдэ күнүһүөрэх дьон онно-манна быдана сырыттахтарына самолет кэлэн түһэр. Истэҕит дуо, академик кэлбит үһү дуо? Рабочайдар ортолоругар итинник сураһыы буолар. Ханна баар үһүнүй? Туруккаҕа барбыттар Лариса Александровналыын Федул Николаевич эмиэ кэлбит. Чэйиҥ, оттон онно барыахха буллаа дии. Великанов академик Кимберли труппатын көрө сырыттаҕына рабочайдар тиийэн мусталлар. Табаарыстар диир Великанов уонна бэргэһэтин устар. Бу булбут трубкаҕыт суолтатын эһиги ситэ өйдүүргүт дуу, суоҕа дуу өр кэм устата урукку үөрэхтээхтэр бары да кэриэтэ сөптөөҕүнэн ааҕа сылдьыбыт хоту тымныы климаттаах сиргэ алмаас үөскээбэт диэн сыыһа теорияларын эһиги бу арыйбыт булуугут түҥнэри охсон таһаарда. Баһыыба эйиэхэ Лариса Александровна, баһыыбаларын эһиэхэ хорсун рабочайдар. Алмааһы көрдөөччүлэр Владимир Иванович этиитин бэркэ чуумпуран туран истэллэр, ол эрээри бу тыйыс тымныылаах Саха сирин үрэҕин баһыгар кыһынын тоҥор муҥун, сайынын бырдахха сиэтэр эрэйин көрө сылдьан үлэлииллэрин бу мүнүүтэҕэ кинилэр саныы да барбаттар. Итиннэ баран эмиэ туох эрэ ураты хорсун быһыыга быһыыта тахсыбыт үһүнүй диэх курдук саныыллар. Владимир Иванович Шурфаттан Кимберлит тоорохойун ылар. Онтун чочоччу тутан туран кэпсээнин эмиэ салҕаан барар. Кимберлит Кини манна баар буолуохтааҕын нуучча учуонайдарын бэрт өрдөөҕүттэн сэрэйэллэрэ. Өссө Михаил Ломоносов суруйбута. Аспид уонна баҕар изумруд Яхон бэл өссө алмааска тиийэ хоту дойду буоругар үөскүүр кыахтаахтара бэрт элбэх өттүнэн дакаастанар диэн. Мин эдэр эрдэхпинэ учууталым Евграф Степанович Федотов учуонай этэр буолара. Алмаас даҕаны Россия буоругар баар буолуохтаах, ону көрдүөххэ наада диэн. Оттон Сибиир киин щита атын материктар платформаларыттан туох да уратыта суоҕун мин эрэ дакаастаабатаҕым. Миигин кытта сэргэ итини учуонай-геологтар Владимир Степанович Соболев уонна Александр Петрович Буров эмиэ ыйбыттара. Великанов академик Зарница трубка контурун эргиччи көрөр, күрэҥсийэн көстөр хойуу бытыгын имэрийэн, имэринэн ылар. Эһиги манан үлэбит бүттэ дии санаамаҥ. Эһиги көрдөөччүлэргит бу булбут кимберлитовай трубкаҕыт соҕотох эрэ буолуон сатаммат. Кинини эһиги Сибиир киин щитин илиҥҥи иититтэн буллугут, оттон щит хоту, арҕаа, соҕуруу өттүлэригэр даҕаны көрсөллөрө тоҕо сатамматый? Щит ортотугар эмиэ баар буолуохтарын сөп. Онон мин куруутун умнубат учууталым Федотов Евграф Степанович академик кэриэс этиитин хатылаан эһиэхэ этэбин: көрдөөҥ, булуоххут. Өссө да үгүс кылааттары булуоххут. Россия сирэ төһө киэҥий да, соччо кини баай. Саҥа көстүбүт Зарница Кимберлитовай туруупкаҕа Великанов академик икки хоммута кини геологтары кытта туруупканы чинчиспитэ. Кимберлит биир тоорохойуттан кыра соҕус алмаас кристалла көстүбүтүттэн олус үөрбүтэ. Алмаас, кимберлитовай трубка алмаас начинкалаах. Эһигитини өйдөөн көрүҥ. Биһиги дойдубутугар алмаастаах кимберлит көстүүтэ улахан историческай суолталаах. Суох-суох эһиги кини суолтатын ситэ өйдөөбөккүт, сыаналаабаккыт. Кырдьык, Саха сиригэр көстүбүт кимберлитовай туруупка улахан суолталааҕа. Кини бу кэмҥэ диэри баһылаан кэлбит тымныы климаттаах сиргэ алмаас үөскүөн түктэри диэн сымыйа быһаарыыны киэр сотон кэбиспитэ. Россия, Советскай Россия аны техническэй өттүнэн туох да тутулуга суох инники сайдар кыахтаммыта. Экспедиция кэнниттэн Сунтаартан Лариса Александровна радиограмманы туппута. Ааҕаат сирэйэ кытара түһэр. Кини төһө да уруккуттан бу радиограмманы көһүтэ сылдьыбытын иһин тоҕо эрэ улаханнык долгуйбута. Радиограммаҕа сарсын Великанов академигы Сунтаарга киллэрэ вертолет барар тычыкы, бу вертолетунан эһиги этэрээккит сирдьитин Александр Васильевы ыытыҥ тычыкы, кини Карпинскай куоракка экскаваторщиктар курстарыгар үөрэнэ барара быһаарылынна. Тычыкы экспедиция начальника Семенов диэн суруллубут этэ начальнига. Саша курска барар буолбут диэн санаатыттан Лариса тоҕо эрэ бөтө бэрдэрбитэ. Аны хаһан кинини көрөбүнүй дии санаабыта. Ити санаатыттан кыыс уолу таптыы саныырын өйдөөбүтэ. Ама киһи сүрэҕэр саан сылдьар таптал баара буолуо дуо? Баар эбит диэн быһаарбыта. Лариса Александровна бу түүн аанньа утуйбатаҕа кини санаата сарсын Өлөксөөс мантан барарын тула эргийэрэ ол сытан иһигэр санаабыта суох-суох ити таптал буолуон табыллыбат. Уһун сайын устата бииргэ сылдьан, киниэхэ үөрэнэн хааламмын, манна кинитэ суох хайдах эрэ хобдох буолсу дии саныырбын, тапталым дии саныырым буолаарай, оччоҕо тоҕо кини үөрэнэригэр кыһанным. Суох-суох мин кинини чахчы таптыы саныыр буол буоламмын кыһаммытым буолуо. Сайын устата туох буолбутун хайдах кинилэр манна алмааһы көрдөөн муҥнаммыттарын барытын эргитэр. Ол устатын тухары уол киниэхэ биир да тылынан таптыырын эппэтэҕэ, биллэрбэтэҕэ. Үчүгэй үлэһит буолан кыһанарын мин таптыыр быһыылаах дии саныырым буолаарай, Лариса курус гына түспүтэ. Таптыыра буоллар саатар биир тылынан этиэ, биллэриэ этэ. Суох, миигин таптаабат. Чэ, оччоҕо бардын, сырыттын. Сарсыарда туран бэҕэһээ киэһэ ылбыт радиограмматын Владимир Ивановичка көрдөрбүтэ уонна Өлөксөөһү ыҥыртаран ылан «Васильев бүгүн Сунтаарга киирэҕин, таһаҕаскын хомун» диэн салайааччы быһыытынан дьаһайбыта. «Тоҕо? Мин тоҕо Сунтаарга киирэбиний?» Карпинскай куоракка экскаваторщиктар курстарыгар үөрэттэрэ ыыталлар. Ол хаһан аһыллар кууруһуй? Алтынньы маҥнайгы күнүттэн. Өлөксөөс тугу да саҥарбат, үөрбүт да хомойбут да көрүҥэ көстүбэтэҕэ. Турбахтаан баран ыйытар: «Ол куурустарыгар ким миигин ыытарый?» Биһиги экспедициябыт салалтата. Тоҕо миигин чуо булан ыыталларый? Өлөксөөс тугу эрэ сэрэйбит курдук ыйытар. Бу иннигэр Лариса Александровна киниэхэ хас да төгүллээн «Александр, эн үөрэниэ этиҥ» диирэ. Онно орто оскуоланы бүтэрэ иликтэри ханна да үрдүк үөрэххэ ылбаттар уонна ханна үөрэниэхпиний диэн хоруйдаабыта. Баҕар, ханнык эрэ үчүгэй куурустар көстүөхтэрэ, хайаан да үөрэннэххинэ табыллар диэн Лариса Александровна тимир-тамыр курдук эппиттээҕэ. Миигин сөбүлээбэт этэрээтиттэн ханна эрэ атын сиргэ ыыта сатыыр диэн онно уол быһаарбыттааҕа. Кини ити санаатын бигэргэппиттии «Эйигин ыытарга мин эппитим» диэбитэ кыыс. Таптаабат, миигин абааһы көрөр дии саныыр Өлөксөөс уонна төһө куруубай буоларынан үчүгэй, хомунуом диэт тахсан барар. Суох чахчы миигин таптаабат. Ону мин сыыһа таптыыр дуу дии саныы сылдьыбыппын. Чэ бардын, саатар барарыгар таптыыра эбитэ буоллар, этиэ этэ дии санаан Лариса Александровна хараҕар уу-хаар баһар ытамньыйан ылар. Күн ортото ааһыта вертолет кэлэр. Бу вертолетунан Федул Николаевич кэлбит, кини Владимир Ивановиһы бэйэтэ көрөн-истэн киллэрэргэ быһаарыммыт. Владимир Иванович уонна Өлөксөөс вертолет кэлиэн инниттэн олороллоро. Вертолет сиргэ түһэрин кытта тиийэллэр. Бэлэмҥит дуу? Федул Николаевич кэлэ охсубуттарын көрөн үөрэр. Бэлэммит. Лариса Александровна биһигини сарсыардаттан эрдэттэн бэлэмнэниҥ диэбитэ. Дии-дии Великанов күлэр. Мин үлэлэрин мэһэйдэһэбин быһыылаах, түргэнник атаара охсоору гынар. Барааччылар вертолекка киирэллэр. Вертолет уһун биинтэлэрэ салгыны ытыйбытынан бараллар. Хаар өрө ыһыллар, күнү халлааны көрүһүннэрбэт будулҕана түһэр. Ону ол диэбэккэ Лариса Александровна сайыспыт курдук көрөн турара. Уҥа илиитин өрө далбаатыыра уонна ким да истибэт Тин билэ-билэ «Саша, мин эйигин, акаарыны, таптыыбын» дии хаалбыта. 1957, 65, 68 сыллар.